разоблачающий репортаж еш. И хӀума ца хилийта цхьа оза дуй. Может, оцу украинчу царний хӀинца хир дац те цхьа, и гуча бохуш, и гӀазкхий церан схема яц, работать там туда-сюда, опубликовать деш на весь мир дац. Иштта дискредитирующие диверсии еш бу аьлла дац. А вот такое запустить, а иштта новость цхьа гучаяьлча дуй, тӀаккха уже всё это, вся эта рухнула бы у них, вся эта тема. А иштта ца дича, вайн хаарх пайда бац, когда все СМИ начинают там, уроженец Украины, туда-сюда, аьлла, там, Ну, там, мелла цхьа технология шу. Не, иштта-м дара, но хӀинца тхуна доккха телевидени чохь дуьйцуш дерг ду журналисташа, что иза украинец ву, Донецкера ву, и подчеркивает в своих репортажах, что Донецк оккупированная территория Украины. И так, и стегга Всё равно, всё равно. Непонятно, он и непонятно боху, сенца они вот под текстом это говорят, как бы непонятно он откуда, кто его прислал, боху, понимаешь, и у него при себе нашли несколько паспортов разными данными. То есть, а, ну, это уже другой это, ну, да, это уже прекрасно, уже кхета ма кхета, если несколько паспортов, значит, он подготовленный, с таким подтекстом они не говорят, что именно гӀазкхаш дойтуш ду хӀара. Кхета, ну, вот такие тебе косвенные вот подозрения выдают в эфирах, вот, наталкивают на мысли. Вот, опять-таки, для обывателя это большинство, больше для основной массы это, скорее всего, ну, 50 на 50 его. Карты нет украинцев, карты нету. Русские карты все. Трампа орс гӀагран, карты нет у вас. Надо было Зеленскому карт научиться играть. ХӀуъ далахь, и шайн методаш, иза методаш шайн хийцам ца хуьлу иза гӀазкхаша. Бесполезно, цхьа а бехк бац, они вот, амма боху, проталкивать свои методы, они нисло, а истехь чекхдолу церан. Чекхдолу, уьш кхийраш ма ю. ГӀазкхах кхийраш. В течение 70-80 лет кхийраш лелла ма бу уьш. Я помню, ещё в 80-х годах Туркмении даха тхо институте практики. И туркменаш кхийраш, и гӀазкхаш чиш ваьхьаш бара. Цецваьлла со. Иштта по всему миру бу кхунна, и гӀазкхах кхийраш. Кхийрар-м дацара, яъни, кхийрар ша хӀума ду, опасаться олуш, гӀазкхах дош опасаются. Обезьяна с гранатой в руках санна ма бай гӀазкхий, цундела кхийрар дац. ГӀазкхий лар бо аша, гӀазкхий боьхна буй хууш нах. Тап аьлла ду, кӀентий. А? Халиф. И цхьа, иштта, массара собаре хилахьара, собаре хилахьара олуш. Дийца а дийца, ала а олу. Иштта цхьа жима тӀегӀийта царна. Самукъадаларх, хазахетарх. Иштта цхьа тхаьш дацахь, цхьа кӀентий хила лаарх тхуна баккхийчарна. Ала царна, хӀун алий цхьа, ала царна. Степан! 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 Я на месте, я на месте. Это хорошо. Туькан чохь ву со. Марша вогӀу, Степан. Дай маршалла хийла. Марханаш къобал дой, хьаькхна мел язбой. Юхашара кхаба ницкъ лой. Марханаш къобал хила. Дай маршалла. Алло. А, еду, еду, сейчас буду. Сейчас. 10 минут. Да, ну, расстояние здесь 8 километров. Ну, я еду, в принципе, сейчас буду буквально. А? Куда подойти? А вы лучше оставайтесь, где точка, потому что сейчас будем друг друга искать, и это легче будет. А, сейчас, секунду. А какой Филатов? Куда именно? Вот? Филатов блок, там прям давайте под этим, под мостом. Метро, да? Да, прям под мостом я буду стоять. Вы точно меня увидите. Филатов луг, что-то я не вижу метро здесь. А вот он в другую сторону просто, а вы в другую сторону, у вас точка. То есть... Да, да, да. Но мы поедем в эту сторону. Ну, лучше, где точка стоит, я все равно тут ближе, первее туда доеду, как бы, не раньше. Хорошо. Марша Ӏойла, хӀун деш ду, бардой ма таппа Ӏаш ду шу, марханаш дош ду шу. Маьждигехь ву вац. Мосо маьждигехь ма бу. ДӀадолу со маьждиге ван цхьа кхо шо ду хан ю. Маьждиге тахана Ӏийд ламаз дум бац, бархӀ даьлча ду те со. Со ван дуккха, ну, балахь ву со, болх беш иза лара ма ца ву массо да. Бун чуьра араваьлла со хьайта. Дин чуьра, хӀуй, хӀокхарна цхьа дуьхьал хабар ма аьллинехь, эс и къобал ца дало соьга, оццул пайда боцу ма хила ала йиш яц бохуш хилча, сразу дин чуьра ара ма гӀу со кхара, со хала хилийта бохуш Ӏаш ву со. Хьуна Ӏаш ву цаьрга ара кхоссича, чу кхоссича, Ӏай корта бацахь, ара вала, чу вала, цаьрга ара кхоссича, чу кхоссича, уьш мишта бу ара кхосса, чу кхосса. Ӏай коьрта царний ахь хабар дийца ма волавелла, дӀабуьйлу уьш, тӀаккха. ТӀаккха хӀора дӀавала, короче, гур бу хьуна, пал бу хьуна бохуш. Ашхаду биллахӀ, хьо дуй бууш, яздина ма ду, и муха ду и? О. Вай цӀахь цхьа человек 30-40 ву, дуьхьан, дуьхьан бохуш. А гӀалгӀай бочохь поголовно мел вега ашхаду биллахӀ, ашхаду биллахӀ. Ца олуш ма дац. Дуй баар ду и, хӀун дуй, ашхаду биллахӀ боху, хӀун дуй? Иза юкъа иза, дон, дон бохуш дац. Дуьхьан, дуьхьан. И санна ду-кх. Ӏац болчара, дой хьуна олу, вукхара ашхаду биллахӀ олу, казахаш кам бохуш цхьа хабар дуьйцу цара. И ду, и церан ду, цхьа кам, мам бохуш цхьа хабарш дуьйцу цара, для связки слова. Ма дац, Ӏийд ламазехь хилла шу? Лаьтташ бохуш ма со. Со воцург, со чу вахаза ву, хӀорш чохь бу. Со ма чуьра ара волуш вац, ма со вистхуьлуш вац, видаш, хабарш дийца йиш ма ца олий чохь. Хьан хабар дийца йиш яц. Арахь кхара хьешаш бу. И вай нохчаш марханаш дош хӀокху Нохчийчохь вац со, Россия ма вай со, Дела. И охьа а хиъна, яа муьуш ма хазула и. Цхьа а бусалба дин ца хьехадо хьуна, цхьа а ма ца хьехадо хьуна, иза белхаш хьехош. Цкъа а хьехийна дац и вай нохчаш охьа а хиъна. ХӀинца хьалакхуьуш йолу молодёжь даже. Кхин баш цхьа а цӀа а хьеха ца до и бусалба динах лаьцна хӀума. Хьайн нохчийн хӀума хоьтту, дуьйцуш и хӀума гӀуллакх тхан нох хӀокху иман ду, цунца кхидӀа хӀун ду. Степан! Чохь вуй хьо? Алло, ладугӀуш ву. Кто стрелял в Степана? Понятно. Марнаш къобал хила бара сан. Далрек, хьан къобал ву. ГӀуллакх хуьлий, гӀуллакх хуьлий, хьал дузий пакеташ? Всё нормально. Пакеты вон набиты, вся торпеда в пакетах. И весь салон. Копаешь, хьан туьйсу чо копаешь? Чо копаешь, шу шайга? И сан интерес яра, и вай нохчийн къамс, и высылкера хьадаьхкина шайна. Иштта марханчу дошца иштта хӀумаш лелош хилла те, цхьа бераш пакеташ айбина лелаш, цунах лаьцна ма хаьа те. Даиман хилла. Сибре садевзичи, цига арадахале, даиман хилла бераш лелаш, царна шекар луш, кхаллум, мерзум луш, даиман хилла ду-кх вай. Марша догӀийла дерриге. Насчёт вопроса. Суна ца хаьа, со жима волчу хенахь, сан ненан ден нанас, ненан ден нанас, Айти-махкахь, Ножар-Туьххахь, готтура ша Сибре цӀа йиъчхьана, бӀаьрш декъа бара цо, цо бӀаьрш декъура готтура марха досучу хенахь. Да, декъара вай, со жима волуш дагадогӀу сан. Я помню, бӀаьрш до того уже дукха долуш, уже кӀорда а дой. Цхьа кхин хӀума лахьара бохуш, сатийсарх. Цхьацца разведкаш йора, да, цхьа хӀу лохьуш. Цунна кӀоргера ойла йича дац, и доккха хӀума ду шуна, доккха сагӀа ма ду и вообще, хӀинца хьан керта веанчу хенахь ахь цхьа хӀума елча кхалла, цо и кхаьлча, доккха сагӀа ма ду и. Просто и кӀоргера хӀумаш дац, и нахана дицло. Ӏарбаш леладой и хӀума? Ца до меца суна, цу Ӏарбаший дац и, вай гӀиллакхаш ду уьш. Олуш ду, сагӀано бала бух туху, бух тоьхна бохуш, бух туху олу, цхьа хӀума ду. О, бала юха туху боху, аса олуш аса деза. Бала юха туху олу. Ахь хийла, ахь елла йолу хӀуманна, зимбан хӀума дацахь, хийла иттуза, алсамо хӀума хьалуш хӀума дан ду хӀара дуьне. Керстагана гӀо дичи, хьан адамана гӀо дичи, хийла Дала гӀо дан до, цхьа хан яьлча хьайна, хьуна ца моьтту хьайна. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Марханаш къобал деш дуй шу? Со го бехкана Ӏан веа массо а меттехь. Со веза цунна, со ца веза цунна, марха къобал дина Ӏан веа со. Сунцхой болчу вогӀур ю. Цхьа юрт ю кхуза, имени Иса запись дӀасакхоьссина юрт, оцу юрта ван массанхьа къобал дина. Юрт йита, в первую очередь, сунцхой болчу ван веш ма ву. Сунцхой. Муха? Хьайн сунцхой болчу ван веш ма ву, в первую очередь. На, иштта дукха генахь бу бахьана. Ава, Эльбурак лата яхь, Ӏайкхина ву. Да, суна каркхац, Ӏуьрг дара ту Албуракъ кана. И тӀам каглур бара Ӏонтун хьовжас бо, и тӀам бойр бара Ӏонтун. Аш лидер хиту Албуракъ. Лидер яц ван что? Бусург да, хьан хӀума дуй. Цхьа виъний вай, кхел хӀума дуй кхузахь. Цкъа кула ма лаьцна, ма аллара дац, я Къуръан дислур, я ровно, я каку лаьцна. Я футбол дерсиг яц, рога. Дийца суна, со дийца лац, диттеллакх суна. Суна дага ца до, я щит, я свисток гар болх беш хир яцар бохуш, цхьа хӀума дара цигахь и до. Кораблекрушение, кораблекрушение хилча ваш дац. А, и мелла дагди, са. И кем дарх де, чу душ, да галдел. А чир да, кем. Ара воле. Ар шок юсун, ар кем чу дуяш чул тя, а шаш океан чу вахьяг, чу шок тувору, а шен та бос акул га, а чу, а саму хая, ле ба. Да, сунам ца уьш хьуна я. ХӀунда ца оьшу хьуна? И ахь суна хьаелча, и шок болх беш хир яцара хьуна, я ас и шок тоьхча, и кихт къорхар бара хьуна, суна ес яц яц. Оку къорнаг дислар яра хьуна, суна валиса. Тула, аьлла дара, и дагадеа. А по сути, акула, по сути, и глухая, и слепая. Она по обонянию ориентируется. Ну, это ясно, вукхо шен. Шен нисъелча иштта дари аьлла дац. Иза Пхьармат хазвеллера суна, и цуьнан стрим йолчунна, и цхьа вопрос задавать деш вара и. А, хӀун яра вопрос? Финикс йиъча, цхьа цамга дӀовш хьакхалур дац, шайтӀа хьакхалур дац, цхьа вопрос хаттар дара цунна, дагадогӀий шуна? Лёха, хьажа, ца хьажа. И он перечисляет выборы ответа. Открывай, открыто здесь. Открывай. Здесь не закрыто, здесь. Открывай, заходи. Как дела? Всё нормально? Микрофон. А это что за красавица? Да, красавица. Интересно, хӀун ду хьан шуна? ДӀакхаччалц меттехь, хьан жима къамеле волуш, кхо-диъ доцу чекхдаьллачул тӀаьхьа антитеррор ву-кх массарна а вуьйцу муха хета шуна хьала. Мел чӀогӀа дӀасадаьржина цуьнан пайхамаралла, цуьнан элчалла, цуьнан дин, массо а меттехь ОМОН дела хьехош ву-кх. Цо перечислять деш, масийтта хаттарна жоп ду, финики он в одном, потом банан, юха чеснок и длинный толстый огурец. Цо фрукташ аьлла йира цо, финики, там, я не знаю, банан, да, эти фрукты можно, даже финики плодаш ю. Банан единственный фрукт из этого списка, а важа, я, огурец, чеснок, овощи моей. И там надо, что подправить, Пхьармат. Иза нахана политик баш интересный яц, Пхьармат ву-кх интересный, муха яц цунна. Мишта вуьйцу ву-кх иза. ТӀо цхьа ши-кхо бутт хьан Германи хьошалла вахана цунна. Цигахь вуьйцу вара иза, массара а вуьйцу ву-кх иза. Бала чӀогӀа бечвахтар ду тӀо, несан чӀогӀа. Вай ма хӀокху юкъа Ӏаш долу вайна, иштта ца хета, ца хетара. ТӀохал Ӏаш дика дӀабуьйцу хетар ду бала. Не по теме хилла, бехк ма биллас. ТӀо аса жимонаш анекдот хиларх дуьйцу даима. Молла эсал, молла эсал олий, анекдот хиларх. Иштта цхьа а дага ца догӀу суна иза. ХӀаза хиларх дуьйцурш. Халиф, хьуна хезий, молла эсалахь лаьцна цхьа анекдот туьйра дуьйцу хезий хьуна? Хорошо, думаю, со машен тӀехь волуш ву шуна, хезаш ву шуна ма дугӀуш, жимма хьайна волу со. Ӏуьйранна молла, суьйранна хӀун яздинг волуш анекдот дагадогӀу суна молланаша, блядь. Цхьа молла эцар вуьйцу, аса-м дуьйцур дац, кхеташ верг кхетар ву. Цхьана дийнахь, цхьа накъост валаво, аса молла эцар ву. Кеттахь болх беш, дитта хьалаволар иза. И дитта хьалаваьлча, молла эцар лахахь лаьцна хуьлура. Дитта волчо мохь тухура молла эцарга. ХӀей, накъост, хьо хӀун деш ву? Ма эхь ма ду ахь лелош дерг, аьлла цара. Молла эцар. Со мохь хӀумма а деш. Меттаца лаьцна ву хьо кхунна юххехь, со мохь кхунна хӀумма деш, аьлла цара. Оцу вукху диттехь волчо олура: «Оцу кху тӀера чу хьаьжча-м иштта гуш дац хьуна, цуьра и сурт. Хьалаваьлла хьо метта дитта», олий, оцу молла эцар хьала а воккхура. Оцу и палба ю олура молла эцаро, коьртахь мара а, оцу хьажахь боккъала, иштта хила а ма хилла, кху тӀера охьахьажа олура. Иштта молла кхаьрдаш дукха анекдоташ дара, хьалха тӀом болуш, шолгӀа тӀом болуш. Цу хенахь ма ца олура кхара хӀумма, стенгахь дара кхин иман. Молла ву, молла эцар ву. Молла эцар вала, оцу анекдот тӀехь, и ша мел ву наркоман, и нах лелош верг, ша верг, и молла хуьлуш вара оцу анекдот тӀехь, и дӀакхето гӀерташ вара со цунна. Иштта молла кхарчаш, молла кхарчаш, цо дина хӀуманаш дуьйцуш дукха хуьлура и анекдот. Ца дуьйцуш хан яр де, дицделла ма дац суна. Цхьа хӀума ду бакъ. И молли тӀаьхье ю, и тӀаьхье. ЙоӀ ялахь, кӀант валахь, латӀе ца хилла церан. ХӀа, кхин цхьаъ дагадеа суна. ЦӀахь жамаӀат йолуш хенахь, и цхьа анаша йохуш гуча а даьлла, цхьана тхов тӀехь анаша ю, цхьа молло дӀайиллина, боккъала хилча лучи йоккха. ШолгӀа тӀам тӀехь жамаӀат яха а яха, и анаша гуча а яьлла. Керта а бахана, хӀара анаша, хьо бахьана доккха зулам ду, хьо молла ма ву, юьртанна а вовза стаг ма ву, эхь ма ду ахь лелош дерг, хӀара хӀун ду ахь динарг аьлла. ХӀара динан масал ма дара хьо боху цара, юьхь Ӏаза волавелла, молло элира бакъ. Ас хӀун дуьйцу, дуьйцу мукъана, шу лартӀахь дуй? Эцу хьалха тӀам тӀехь, эцу тхов тӀехь цхьа пхи яхьа анаша ца хиллехьара, и гӀала хӀинца хьаяккхача хир ма яра, ара йолу кху кертара аьлла, лаьхкина ма хӀетта вай жамаӀат, яц иза бакъдерг дӀа а аьлла. Шу вай, хӀай, аьлла, села анаша уьш лаьцна хьа а дехкина, ма чӀогӀа нах хилла аса. Цхьана юьртахь хилла ду-кх иза. Са ца хууш ву, совцабина хьуна цхьаберш. Ассаламу алейкум. Баранаш къобалдойла шун, Ӏедало мел язйойла. Массеран Дела. Маршалла ду шуьга массаьрга, хӀун де? ХӀокху чохь Ӏаш ду тхо. Оша анекдоташ дийцаш. Молла эцар, молла и. Халам ца кхийби? А то йогӀал лелайтар ваш. Ай. Кушинайгар, тахке бара, ба, бой цургар. ХӀун дира аьлча, гар, тӀаьхьа йогӀал лелайтар шайш гар. Вахьа тӀе, тӀехула вай. ТӀехула баханчунна-м хӀун дендара буххула ца бахчахьана. Игорь фильтрца. Грубые очистки делал, да? Для глубокой очистки, да. Основательно, так сказать. Игорь фильтр. Маму Хербаска, да. Бог было, да. Машалла, машалла. Ца хезна, микрофон ближе поднести. Ца хезна. маьждигехь ду. Ца хезна, если муха. Цхьа анекдот дара 90-х годах. 90-х годах цхьа анекдот дара. Цхьаъ чу лелхина, цхьа бизнесмен хьалаьцна, ван чу хий даийтина. Где деньги и валюта бохуш. Где валюта, где золото бохуш. Хьалоций, хи чу таӀош, хьалавоккхуш. Йо-йо, хоьттуш хилла цуьнга. Где деньги, где золото бохуш. Вукху бала боху, говорит, очередной хьалаваьккхина шайн ша, говорит, или глубже опускайте, или дольше держите, не вижу, бала боху цо. Цо малар ца хезна. Или микрофон ближе, или громче говори. Марш вогӀало. Громко говорить ему нельзя, он дома. Хези со, хези со. ХӀинца хезна. ХӀун дара те, хӀун хилла те, галлал хилла, вообще цу вайнах къамел деш хезна вац со. Марнаш къобалдойла шу, шаьш къахьегахь. Ахал марнаш къобал, лайн халонаш. Нохчий къам ду, нохчий къам ду хаза ара даьлла. Марзу уьш, хаза ца гинарг, итт чохь ца гинарг гуш. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. И цхьа хӀу иза, АЭС хьаэца, цунна тӀе куьг таӀадай, хьай АЭС язйина полоса яц, цунна тӀе куьг таӀадай, там звук добавлять еш, убавлять еш хӀума ю хьуна цигахь. Там 100%, 200, до 200% ю хьуна добавить ела звук. Между микрофоном и АЭС язйина метта юкъе цу куьг таӀаделла, тӀаккха хьан выявиться дийр ду хьуна цигахь. Выключить микрофон, записать, исключить, высветиться дийр ду хьуна. Давай. Вот звук. Ашхаду биллах. Валлахи, биллахи, вай ма алла. Цало, шадолу ма дой. Хези со, хеза, хези али, ца хеза, ца хези али, ца али ши. ХӀинца хезаш ву, хезаш ву хӀинца. Ашхаду биллах, ашхаду биллах боху, хӀун боху, дай а, язйина ник ма ю, хӀун боху ала ши. Дуьхьан бохуш, хӀун ду хезара, дуьхьан олуш. Иштта ду-кх иза, ашхаду биллах. ГӀалгӀайша ашхаду биллах олу. Вай юкъарчара дуьхьан олу цхьаццаболчара. Хьан олу, хьан олу, боху, хьан олу, суна хеза ма дац, иштта долуш ахь, хьуна хеза, цхьаммо шимма олуш хеза, хеза хир ду. Полностью дукхо болуш, 70-80% гӀалгӀайша олуш хӀума ду и. Каждое слово юкъа. ГӀалгӀайша, суна ма нохчо олу боху. Хьо гӀалгӀай ву? ГӀалгӀай ву. Ашхаду. Хила ма дуй тхан? Марнаш къобалдойла. Маьрша вахар ву хьавеана. Халифа а ву, аш чӀогӀа хаза дуьйцура ши дисталиш, хӀун хилла чат юьйгӀа яра. Ламазчух даккхийталахь, ламазчух даккхийталахь, дистар ду тхо. Эй! ХӀун дина баьхна, ца хийтар. Ламазчух даккхийта тхоьга, ламаз межигахь ду тхо. Там мел тӀехь хуьуш, ца хуьуш положение. Тахан ма дукха банкеташ хир ю вай цӀахь, Кавказехь. Суьйранна банкеташ хир ю, званый ужинаш, вечерний коктейльный платьеш ю, мехкарий хир бу. Ловзаршний къерамаш хир ду. Хьавал, сегодня салюты будут в Грозном. Ваьлла, вистхила мегар дуй, дика веа. Давай, давай, давай. Де, давай. Ху, ловзарш хуьлу, мичахь ду уьш? Мичахь ду ловзар? Но се къерамаш ца хитта бо праздник религиозный. Ху праздники? Муха хьо космосехь вац, марха дош де дац тахана? Хеза, космосехь со ма вац, нормально къамел де, ас нормально къамел, космосехь хьо ву, со хаттар де, бехк ма билла, хӀинца вахиа нохчо, аьлла, хьайн пулемёт дӀатуьйгӀа. Йо, ма дика до, чу веана аьлла, марша вогӀийла аьлла, марша вогӀийла аьлла, хьалеца цхьа, боху, хӀинца хьажалахь, тахана сарахь ловзаргаш хир ду, хӀинца цхьа хӀума ша ца дуьйцу, тахана сарахь ловзаргаш хир ду, боху ахь, хӀинца хӀун ловзаргаш хир ду, мичахь хир долуш ду со, тӀегӀур вара цига. НагӀо, хьайна говро вадийна валийна, хьо ма гӀо коча веана суна. Ас хьайга гӀо ма ца аьллера. ХӀинца хьо, деца аьлла, ас хьоьга ца аьлла, ахь соьга, ас хьоьга эр да. Аса эр дац, я хьоьга, я кхечуьнга. ТӀаккха хӀинца тема йита, хӀинца тема чу, мичара валийна, оккхара валийна. Аьлла дера, баьра сан. ХӀинца ахь баьхна ма баьри, баьри. Ма билла, бах ас хьоьга. Вай, не, просто интерес ю суна, бехк ма билла, баьхна хӀума дац цига. Аса хӀума ца боху. Ну, ахь баьхна баьра, баьри. ХӀун? Тахана сарахь ловзаргаш хир ду. Тахана вечеринка хир ю-кх праздновать деш. Ма вайн, хьайн запись дала, я запись ма ю, юьч. Йо, запись дала ладугӀур ду ахь. Та дерриг дика хир ду ахь. Ну, эла хин, вечеринка лета ловзар хуьлуш ма дуй, не, дуй. Ловзар синкъерамаш хир бу бах асан, а хир бац, самукъадоккхуш хир бац тахана нах суьйранна. Мичахь цӀа гиний хьо мара дохча ловзаргаш деш? Ловзар дела, хаза вистхилийта вац. Хеза, хеза. Просто хаза вистхилийта вац, цхьа хӀума доцуш дац, нормально ца хуьлу. Ас просто нохчо ву-кх ваьши. Вай нохчи маттахь, хаза ваьши нохчи маттахь. Юкъаметтиг ларъеш, вистхила йиш йолуш ву ваьш. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. ТӀаккха, ахь цхьа эла соьга, ахь аьлларг ас хьа а лаьцна, цу тӀе цхьа ас эла, хӀинца ю ас и ала ма аьлла ас. Ас со вала, хьо вала, разница яц, просто кхин тема тӀе а ца кхуьйсуш, окху говро валийний, оцо валийний, аса суна ца, сайна серьёзно ца хета, дуьйцур хета. Ну, просто къамел дечу ца валийна, ца ловзар хир ду, ловзаран тӀе гӀур вара со, мичахь ду ала соьга. ЦӀахь вац, вац, цӀахь вац, вац. Вац, со цӀера ваьлла ду, кханна. Ткъа деваш волар, гулда гуьда волар. Да, да, да. Дарас. Ловзар, хьан ца олу хьайна, хьажа, хьуьлланаг, муьнан динаг, ткъа дукха хӀумаш дийца, хьо иштта хӀумаш дийца воллуьйту, ткъа со къамел дан дог ца до, бехк ма билла. Дела, Дела реза хуьлда хьуна. Обоюдное желание ю хьуна бохург дийцича, мегар. ДӀадела. ДӀадела. Иштта дӀахаьддича, дика дац, кхин дийца ца дуьйцуш. Хьуна къамел дан лаьаш вара иза. ДӀа ца даха ваьшна къамел. Вечеринкаш, ловзаргаш хир ю аьлча, мичахь хир те уьш, тӀеваха воллура со. Хилла меца кхузахь пока. Алло. Хезаш вуй, хезаш? Ва. Фома сильно верующий аьлла яздинарг. Тахана маркъо болу дан вон хилла вуй. ХӀун дера? Са а тасале. Са а тасале, да вуй цига, газо самма ваьлла ван йиш йолуш вац. Ну, дика компьютер, хӀума хьагулъян диканиг. Кто первый приходит, ему лучшее попадается. Компьютер гулъян ван вара. Вар, вар. Радин бехкам вела, не, оц тӀе веана, цуьнан виста лоллар. Ва алейкум ассалам. Ва Дала атта бойла. ДӀа ма гӀо, дӀа ма гӀо. Къамел дан дийш, Радин, хьан Мила а делар ву? Суна минута, гӀо коча воху со буьйцу. Отдела дежурный ву, шлагбаум уьллехь. Видимо, парню скучно. Нашёл жертву себе в моём лице. Йоккха разочарование хила мегаш ю цунах. ХӀинца тӀе саниг лехаш бара шу, хӀинца замолчали все. Со хӀинца YouTube чу ваьлла, хьан чу вогӀур ву, цхьа ролик хьажа везаш вара со цига. Халиф вообще чу ца бохуш сагатлаш вара. Чу веача вистхуьлуш сага вац. Ассаламу алейкум. Бусалба нах боху те? Иштта хила. АС ву-кх. Алла реза хила, АС, сан жима всё равно нет, нет, интересно ма дуй цунна бусалба дин. Аса хьуна аят деш цунна Ибн Касире тафсир дина, къобал ца бой, аса дер хьасан бу, нохчалла дисна цуьнга. Степанов вадити цо. Боккъал шен коша веана ваьлла бен Степанов. Вай, суна хӀумаш дийцахь. Мила варий, Шмаков хьалха воцур ву. Тахана ма кӀезиг бу. Наверное, все празднуют людоедский праздник. Нет, пиздец. А тахана дуй у людоедов? Да, да, сегодня. А, сегодня. Не ходи пока, да, пока не ходи. Зачем? Не надо туда ходить. Не, не, туда не надо. Здесь все находимся, здесь пока. Сань, тебя сейчас спалят, вылезь оттуда. Желудкашна нагрузкаш еш ду адам, Ӏохкуш, чутоьхчаш, ом, уьст, мерза, буйда, еттан, жареный, вареный. Кхаа баттахь бен, кхаа баттахь витинарш бу, баттахь йитинарш бу. Короче, желудок мецайн цецъяхка ма езий. Но желудки набивать-то это не грех. Грех верить в это, покорённые. Им в прямом смысле подсказывают: ты покорённый, они с этим согласны и стоят на коленях покорённые. На коленях это, можно сказать, лайт-версия, там ещё другая польза есть. Какая? После колен, когда руки, ноги на земле и головой туда вниз уходишь, так, в этой позе такое обозначение есть. А, да, да, хаьа суна. Тоже им намёк, что с ними делают. А им вообще шек бац. Аллахьан лаьа бохуш. Аллахьан тӀе лаьа шайна хьалха Ӏункар. И не задаются вопросом, это что за Бог, который меня ставит на колени? Вот я раньше, когда ещё не знала, вот где-то лет 25 назад, у меня всегда были вот внутренние разговоры с собой, и я думала, и хӀун Дала ву, что ас бисмилла ца даьккхича, йоӀ-м соьга яа ца меги, это, такой жестокий. И вот я сама себе говорила, это что за такой злой Бог? Тогда истреби меня, я не хочу ходить под тобой. Вот этот диалог у меня был, вот, несмотря на то, что я была ребёнком. А эти старые пни даже не... Сколько щас? Раньше-то вообще глухое время было, никаких подсказок. В Ютьюбе не было вот этих роликов, гуча ца бохуш. Мы ничего не знали про вот эти хьажийца, как там они в этой толпе, что творят друг с другом. В таком глухом время я себе задавала вопрос, а щас же всё разжёвано, просто проглоти информацию. Оццул рабыш ю-кх. А ещё слово скажу насчёт того, что вот ши де хьалха дара аша эцу видео гӀоттина, эцу хьажийцахь вот эти толкучки, они там давят друг друга. Специально толкучки на, искусственно. И потом я вот 23 года назад меня заинтересовал, забудоражил вопрос, почему эцу хьажийца, эцу юккъе воьдучу хенахь нижнее бельё тӀеюха ца мега. Вот эти вот 23 года я думала, почему у мужчины там два, ши парчу, низ какой-то, как пояс называется, как шаршу, и сверху шаршу. А у зударей вот так вот сверху просто ю коч, но чугӀул хӀума юха ца мега. Представляете, в этой толкучке их покоряют. Маршалла ду шуьга. Зама. Дукха вахана. Марнаш къобалдойла. Дера еза хир массеран а дойла. Ен халу Дала мелехь язйойла иза. Я хотела по поводу сказать то, что Маржан сказала. Это такая грязь, да, вот чем дальше я в это погружаюсь, потому что я после всех вот этих вот эфиров, когда я слышу вот это вот, у меня такое, знаешь, бывает состояние, что мне хочется отмыться, мыться, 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 чтобы да... Ну, единственное, что мозги свои промыть не могу от этой грязи, вот что я слышу про них. Это прямо животных, это животные. Смотри, я сейчас прочитаю в этом подробно, чтобы не отсебятиной заниматься. А, прошло, что, ну, на DeepSeek или в GPT-чат набей, как нужно быть одетым на хьажийца. И там в подробностях. А у меня вот 23 года назад мой бывший, они хотели меня туда повезти, я их послала, и он поехал с сестрой. И вот, когда они вот готовились туда, я слышала, цара шайна юкъахь дуьйцуш долу. А и юха ца мега хьуна, и хьарам ду хьуна, чугӀул underwear, хӀуй, как они на английском, underwear юха ца мега хьуна. Иштта хьарам ду хьуна. И я вот это, меня раз, я это услышала, ху-ху-ху, хьарам ду. Нижнее бельё тӀеюху. И вот эти 23 года я с собой ношу этот вопрос, почему? И вот сейчас, 3 года назад я поняла, почему. Когда Анти поставила вот эти видео, как там вот это видела, филиппинку, вот такая вся издушенная. Да, да. И вот это, Упёртая в этот камень, баха. Да, да, и вот это, и 23 года, и потом зашла я быстро, как истеричка, в этот GPT-чат набила, посмотрела, что это строго категорически запрещено одевать, потому что и там какие-то причины. Это шито, то, что зашито, нельзя, потому что нижнее бельё застрачивает, там вот эти строчки, это махрам. И у меня просто шок, хӀара яхь йоцурш, эццахь дариш суьйли, кийрахь дог дерг, нохчий дог дерг, он же вообще же, особенно вай тегри муха бу. Они такие щепетильные же, такие капризные. Там кто-то там посмеет ему сказать на колени, он что сделал? Он же разорвет его в клочья. А вот эти такие беспрекословные идут, покоряются, их там еще допокоряют. Поэтому это процедура обязательная, цига ваха, душу твою покоряют, а там тело допокоряривают. Да, вот это бесхребетчина, бесхребетчина, она проявляется во всей своей... Это. И когда оттуда они приезжают, если ты заметила, вот я просто, у меня родственники ездили туда, да, и потом же едешь, къобал, да, дань почтения отдать-то надо. Глаза в пол, или бегают. Какой-то они ощущают внутренний дискомфорт, психологический внутренний дискомфорт. Как женщины, так и мужчины. Да, да. А потом я начала понимать, и потом, когда я разговорила взрослую женщину, которая там была еще, вон, знаешь, лет 40 тому назад, одна из первых, которая туда ездила, я ее разговорила, и она говорит: «Да, это все понятно, перед людьми этого всего нет, не скажешь». Къобал да дийза, иза да дийза. Но буьгӀа меттиг кхин хир юй-те аьлла, хӀокху дуьнен чохь. Кхин цул буьгӀа меттиг суна карор яц, элира цо. И ни за какие деньги я бы второй раз туда не поехала. Понимаешь ты? Ну, много недосказанности, потом в приступ откровенности её хьадийцахь хӀу цига, это, во-первых, это не я бы была, и не хотела я просто уже йоккха ма йий, цу хенахь жима ма ярий цига яхча. И вот это все понимаешь, понимаешь, и даже уьш хьахайча, и так я их никогда не любила. Я никогда их не любила. Вот такая неприязнь какая-то внутренняя была. А сейчас вообще даже не хочу, да, вот, цӀе яккхича, мне кажется, я беркат хир дац, я цхьа хӀума хир дац, этот день будет испорчен. Да. Ну вот их поколение можно понять. Эцу хенахь цхьа хӀума массо а къайлах ма дара, массо а хӀума дӀалачкъийна дара. И хьажий цӀа вайна гуш яцара. И цхьа хӀума, вот я вот, то, что я была в этом, как и в логове этих арабов, я это услышала, как бывший муж со своей сестрой. Там говорят: «А, и хьарам ду хьуна, хочу, чугӀул, и ца мега хьуна, хӀума». И вот это вот, я то, что там жила, это вот эти тонкости все знала. А в основном же вот это старшее поколение же не знало. Но вот сейчас они все узнали, и все равно яхь йоцурш празднуют сегодня то, что шадолу къам гулаш тӀегӀоттийна. На всю нацию наклеили клеймо террористы, как ты говоришь, чеченец, там, француз, ассоциация. Батон, багет, шоколад, там, поцелуй, там, шляпа, чеченец, террорист, дебил, кишлак, что там ещё, и вот вся грязная работа. И вот за это они благодарят ФСБ, и сегодня они празднуют людоедский праздник, то, что весь народ сделали этими душманами. У нас нет элиты. Я вот пошла на вот этот, на прошлой неделе в посольство азербайджанское, ну, ихнее сообщество сделали какой-то концерт, и мне пришлось туда идти, пригласили нас. И сижу, весь зал, азербайджанки сидят такие женственные, с причёсками, накрашенные, в своих национальных этих, свою национальную, такие, знаешь, на голове вуалька, вот такая диадемка, такие женственные. Я вот в эти полтора часа первый раз я узнала, что такое зависть. Я сидела как крыса ошпаренная и представила, думаю, вот если бы чеченское сообщество сделало какую-то там, ну, какой-то там концерт, весь зал был бы вот этих личинках, от которых жареным луком воняет. И вот эти вот эти безусовые тигри. Со цундела царна юкъе ма ца йоьду, мне стыдно. И вот я эти полтора часа прозавидовала эти азербайджанцы. Думаю, везёт вам. Вы азербайджанцы, у вас есть нация, а у меня нет нации. Мою нацию покорили. Женщины не женщины, мужчины не мужчины. Да, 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 к сожалению, это так. И эти были готовы взять и нести это знамя святое, которое ни одна нация так не взяла, как вот эти вот всё это взяли, подхватили. А знаешь, Де дика хила шу, марша могуш догӀу изжи, марха кхаьбчун марха дала, марха кхаьбчунна Дала шен дуьхьа бевлла бакъволу Дала, хьайца мела. Со хӀун ала гӀерта, изжи бехкам шу бацара, бехк тхо бу, дис ца волуш, хьатта йина дала хӀокхе цхьа чувство ши, хӀокхунна хазахетар дуй, вукхунна халахетар дуй, хӀара оьгӀаз вуй, вуй. Бехк тхо бу, хӀара хӀокху тӀе кхаччалц долуш хьабахкийтина. Тхо бехк бу, шуьга айн тӀе довла доьху, аша дист дезаш хӀуманаш дацара аша, шу, Дела, шу бакъдерг собар долуш нах хилий нохчийн къоман зударий. Полностью бакъо яра тхан нохчийн зударий, шу нах яц шу ала. Шу хӀун хилла хила шу, шу мича догӀун до, шу дӀайойла шу аьлла. Ну, шу собаре хили, Дела реза хила шуна, Дала сий дойла шу. Тхоьга далуш дерг дийр ду, кхин юхадовла меттиг хӀара йитина яц тахана, тезет, зикар, вай обычай, культура, шичина мара эккха мегар дац, и нехан муха баьлла, цо боьрша стаг, стаг цӀийнан де гергара нах, цу несам мара лелха дий бохуш. Цхьа осал, цхьа меттаза хӀуманаш ду, хӀокху тӀе кхаьчча, бехк тхо ма буй уьш бахьара и дийца. Царна и дийца магар ду моттар, бехк тхо бу. Это, тхо бехк бу, массо а ша таг хетачул, таг бехк бу тахана. ХӀора нохчичун бехк бу, хӀора де бу, хӀора кӀанта бу, хӀора веший бу. Это, и къамелаш йоцу, и нах йоцу хӀумаш, и нохчийн мотт Ӏамийна, кхин а яьржина. И къоцӀалина хӀумаш, хӀокху тӀе кхаччалц уьш хьаяьккхитар бехк нохчий бу, хӀора нохчичун. Ну, тахана хӀара ша дӀадоьрзур ду, ша устаканиться дийр ду бохуш, Ӏаш йолу хачи эли йистхила ца яхьаш. И вообще двойной бехкехь ву кхунна. И вообще дӀаяьлла хӀума ю. Шен дайши сий тӀе, шайн зударши сий тӀе хӀотта ца яхьаш, хетий хьо? Сийна цӀарах дакъара дуьне. Сийна цӀарах. Кхин дӀа ваьхха хӀун ду, хьайн дайши сий тӀе хӀотта, хьайн зударий буй, охьа а хиъна, закай бо, тота кхуьйцу, хьан естан хьакха яц гӀазкхи, цуьнга охьа а хиъна. Тумсо вийциш, я не комментирую, вы мне сказали, обсудим ваших женщин. Хьо таг яларин буйца тар бацара, закай, цхьана дега нохчи зударий. Это хьо таг я, хьо я, чу вообще цхьа я, цо, цхьа шарипат, ши бури, цхьа бусалба дин, у нас другой мусульман, у нас. Хьайн хӀума защитить де ду, Ӏарбой боьрш боцу нехан хӀуманна тӀе ца хуьлуш. Хета таг хила, хьайн дайши хӀума сий тӀе хӀотта, хьо йоӀарш хӀуттур ма вацара, цу Карпенко Ӏала, цхьанне Ӏала. Это. Бехк ма биллалаш, иза юха тӀаккха шуьга боху, ненга, йишиг, несиг, йоӀиг, массаьрга къинтӀера довла доьху тхойна, тхо бехк бу. Ну, кхин Ӏийр дац. Халиф, баркалла, Дела реза хуьлийла дац, даггара элира дац, и да а ду, иштта дац. Йижарий, марша дойла шу, марша, Ӏар, дахар, далар хуьлийла вай массерий, бакъ ду шуна. Халифас ма аллара дац, тхан бехк. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, вахархо Халиф, иштта вистхиларна Дела реза хуьлда шуна, баркалла. Иштта тхайн бехк тӀелоцур болуш, иштта шуьга дийца иштта. Ну, атта дац тхуна, дац, и дийца ала атта дац тхуна, кийрахь хала ду тхуна. ДӀадийшар, гӀоттар хала ду тхуна, шуна хьалха. ХӀунда аьлча шу ду тхан, тхан наной ду шу, тхан несарий ду шу, тхан йижарий ду шу. Шу ду оха гуттара а айбина лелийна нохчийн къамо. ДӀо лам буьххье хьала а даьхна лелийна ду оха шу. Шуна тӀекхача гӀерташ, олна къахьоьгуш хилла ду тхан дайша дац. Тахана юьхькӀам ца би шуна. Ницкъ ца кхечи тхан. Иштта кӀезиг хили тхох. Политически агӀо, вуьшта физически агӀо, материальни агӀо, нахана хьалха селхана шуна юьхькӀам беш, и тхан дайша дӀабахара, тхан уггар кӀентий ца нисдели тхо. Ца хили тхан. Бакъ ду, кийрахь ду тхан иза. Шоьл доккха хӀума дан ма дац тхан. Хир дац шуна, хуьлийла а ма дац иза. ХӀара политический деятельш балахь дац, цаьргара хан-зама царна дац, жоп ца доьхуш тхо Ӏийр дац шуна. Шуна мила болу ницкъ, аша лайна долу хӀума дуй, цу тӀехь мел йолу агӀо, нохчийн мотт буьйцуш лелла болу нах шоьх ца беш болу бошуьйтур бу шуна. Тхо 10 стаг бен вацахь, 5 стаг бен вацахь хӀокху дуьнен чохь. Оха дуьтур дац шуна. Вахархо. Я не могу забыть, ахь цхьа кӀира ду-кх и аьлла, сан дало со, сан далан лайш ца оьшу, элира ахь. В этот день ты меня прям током ударил. Вот эти слова так пронзились, да ма ду, когда ты сказал, сан далан лайш ца оьшу. Вот как ты это сказал? Ну, вай Дела ву-кх иза, дац, цунна ву шена луъург кхолла йиш йолуш ву иза, цунна лайш ца оьшу, цунна гӀорта волуш оьшу, ша кхоьллина долу хӀума дац и, вай нохчий гуттар хилла ду иза, вай нохчий иштта гӀорта волуш хилла ю иза, Дела лайш хилла дац, цо ша кхоьллина долу хӀума дуй, цуьнан тергало елаш, цуьнан пусар делаш, цуьнан ларам белаш аьлла, ша кхоьллина долу хӀуманна тӀехь мотт белла вайна, Ӏар-дахар делла вайна, тӀаккха и культурный хӀума ша дегделла, цунна лайш ца оьшу, вай гӀорта волуш ю цуьнан. Это я, сын солнца, это я, племянник луны, это я, вечная опора Всевышнего, это меня зовут Нохчо. Баркалла. Я сих-сих сан йишица иштта хабар дуьйцу. Вай, я своей сестре всегда говорю. Вот я всех тут не знаю, и я говорю, представляешь, если бы в чеченской нации все мужчины были бы как Лёхуг, как Вахархо, как халиф православных, вот Тесла, Ибрагим. Ты представляешь, как бы они нас не поставили на колени? И мы с ней так размечтались, она говорит, да, и ещё самое главное, Булат. Вот у меня Булат, я всегда представляю, вот хьалха хилла нохчий бац, до того, как их покорили, вот мне кажется, они все как Булат были. Вот как он, я его всегда представляю, вот такой на коне, такой весь в бурке и в папахе. Дала мукъалахь, йижарий. И 10 бен вацахь, 15 бен вацахь, хӀокху дуьнен чохь висина и нохчий бац. Цара дукха хӀума дийр ду шуна, шу даккхийдайта шайн нохчийн хӀумах, шайн адамаллех, Дала мукъалахь. Юьхькан бийр бу шуна, ца беш буьсур бац шуна. И кӀентий болуш бу шуна, суна-м хаьа уьш буй, цара царна иштта нисвала гӀерташ, и кӀант хила гӀерташ, хӀокху хене велира со, кхузткъа шо эр ду-кх иза. Кхузткъа шаре велира со кӀант хила гӀерташ. Йижаршна хьалха, несаршна хьалха, лулахошна хьалха, накъосташна хьалха, адам хир дацара те бохуш дац хӀокху хене ваьлла, тахана абсолютно муха эр ду иза, юьхьӀаьржа цхьана хӀуманна тӀехь хӀоьттина а вац, хӀунда аьлча сайн адамаллица лелла волун дела, тахана сайн доьзал хьалха юьхькан бу суна, сайн нохчалла ду ас лелош дерг, сайн адамалла ю ас лелош дерг. Сан дайша лелийна долу хӀума ду иза соьга кхаьчна. Цу тӀехь со воккха а ву, и тахана хаза а хета суна, самукъане а ву со, хӀунда ду со, единственный хӀара халонаш, хӀара дац вай нохчийшкахь ца догӀуш долу хӀума дац, иза переваривать ду ас, наб кхетар хала а ду, кхидерг ду, ну, со нохчий волуш, со адамалла йолуш, и сан Дела, и бакъ а хилар, и тешане хилар, цунна и юьхькӀам бан йиш йолуш, и баккъалла долу вай дайша, и хаза хила ма-беззара, и Делах тешар бакъ а долуш дац, дийцар доцуш, алар доцуш дац, иза Делах тешар хила ма-деззара, хила а хила, дӀабахана бу уьш, тӀаккха царах висина со а ву, соьга а кхаьчна, и мел кхаьчна, ткъа оцу хӀуманна тӀехь чекхвала гӀерташ, къахьоьгуш со а ву, ткъа иштта цхьа паргӀато йоху соьга, ткъа иштта цхьа, муха эр ду иза, валар аьлла дагадогӀу, и валар дагадеъча а дац, мел паргӀат хуьлу, муьлххачу хенахь тӀелоцур ду олий дац, цхьа а проблема а йоцуш. Делахь ма дика ду, сайн нохчех со ву, сайн адамех со ву, Далла дуьхьа ду, ду а ду, ву а ду. Далла тӀаьхье беркате йойла вай. Шуна, йоӀарий, шуьга юха а эр ду ас, юха а эр ду ас, дац. Шу бен тхан доккха хӀума дац шуна. Шух бен, муха эр ду, тхан турпал кӀентий кхиъна а бац, тхан турпал йоӀарий аша кхиийна бу. Шух даккхий деш, тхан дайша лелла, церан вара да лелла, церан массерий, оха дайша аларх дац, и дайша бац, цхьана наноша бина ма бу уьш, тӀаккха наноша бу цигахь хьахош берш. И дайша алар и цхьа жоьпехь хила беза бохург ду иза, но бакъ ду, я цу наноша бина ма бу тхайн вара да, тхуна тхайн наношах даккхий деш ду тхо, даккхий дина тхо. Иза тахана хӀокхара лелош долу хӀума царна дац, иштта цхьа айхьа динаш санна хетий тхуна нохчашна, тхуна хетий бакъалла дийцаш дац, цхьа динаш санна хета, суна-м хета иза изначально. И сайгара цхьа даьллаш санна хета, и цаьргара дала а ца лаьара иза, цаьргара далам долу иза, тӀаккха юха ойла а йо, вай нохчий бац уьш олий дац. Хуьлийла а дац уьш нохчий. Оцу кепара дац, шайн йижарех, шайн нанойх, шайн несарех ца безаш болу, шайн йоӀарех ца безаш болу, уьш муха, хӀун нохчий хир бу уьш олий дац. Иштта ойла а хуьлу. Дела реза хуьлийла шуна, шайн хӀуманна тӀехь аша бен тхуна юьхькӀам бина бац шуна, шу бен тхуна накъостий хилла а дац шуна, шу бен а тхан бераш кхиош, тхан берийн дола деш, тхан иштта гӀийла бисина болу нехан, церан хӀума хьалха даьккхина, я вукхаьрца царна гӀиллакх муха лело деза, дӀо Европе дахча, цаьрца гӀиллакх муха лело деза, цаьрца муха хила веза аьлла дац, шоьца царна тардала гӀерташ хьадаьхкина, кӀезиг далахь, дам ду тхо, муха далахь, шух даккхий деш дац. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлийла шуна массарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марханаш къобал, лайна хало мел язйойла. Ва Ӏалайкум ассалам, амма баӀд. Вассалату вассаламу Ӏала винегрет Цезарь. Массара хи марханаш къобал. Вайна хьуна мел язйойла, желудкашна хаадина хир йолу нагрузка шен дуьхьа йойла. Муха мегаш маьрша дуй вай? Дика ву со, Ӏаш ду, дика Ӏаш ду. Шу хӀун деш ду? Мы оплакиваем народ, поставленный на колени. Нам плохо. Йиш ма аллара, шорта кхача а бу, Ӏардахар вон дац. ДехьаваьлчиӀ, сехьаваьлчиӀ хуьлуш юьхькӀам бац. Нахана юккъехь лелачу хенахь юьхькӀам ца хуьлу. Селхана хилар иза тахана бац, нохчи ву аьлча, юьхькӀам хуьлуш бац. И тхайн къоман иштта са а гатдеш Ӏаш ду тхо. Нислур дацара теша, и селхана хилла долу адамалли тӀедогӀур дацара теша, адам хир дацара теша бохуш. Тахана ца хилахь, кхана мукъане хир дацара те бохуш дац. И адамалла берашна гойтур яцара теша. И тхан дайша гайтам гайтинера иза, тхан наноша гайтинера иза. ТӀаккха иштта са адамаш хир дац те бохуш, цхьаннех тардала а ца гӀерташ, цхьаьнгара хӀума хьаэца а ца гӀерташ, тхуна деллера и шадерг а, тхан да а дара иза, тхан дайшкара хӀума хьа а эцна, эцу хӀуманна тӀехь чекхдовла гӀерташ, иштта Ӏар-дахар долуш, иштта лелаш ду-кх тхо. Марша а вогӀийла хьо, Дела реза хуьлийла чу варна. Адреналин ца мала. Дала мукъалахь, диканиг хир ду. Дикачу хӀуманна сатесна ду-кх вай. Ца ду, ца доӀуш ду, дӀа а оьхкуш, машенаш схьа а оьхкуш. Марханаш къобал хуьлда бохуш, Дала аьтто бойла. Празднуют своё поражение, бедные. Самое интересное, кхузахь хӀун ду догӀу, бухарик вуй тиллан, маьхьа сеш ваьхна, типа, нохчи ву веана аьлла. Ӏарб-махка а вахана, цигара хьан мохь бетташ, нохчи къоме, со еза меттехь ву, хӀокху сийлахь йолу еза метта, священный метта. Кхара иштта шуьга марха дӀахеца бакъо ло аьлла, шуна бакъо дӀакховдош ву со кхара стаг хьан аьлларг. Со лай ма йий хӀокхеран. Со кхеран а гӀазкхи шнир ю, со кхуза а еана, кхаьрга ца хаьттича. Марханаш маца даста деза а дац, ца хаьа суна шуьга маца ала деза. Йо, гӀазкхаша иза маьждиг чохь хӀун дийца деза те аьлча, и дийца а ца хаьа суна. Шнир ю со, гӀазкхаший, Ӏарбоший, шуьга дӀаала гӀертар со иштта. Отпускаю. Запускаю Кракена, Ӏарб-махка а вахана, хьан мохь бетташ. Цхьа хачи эйла ю-кх. Сала, хьажа, нохчи дайша бац цӀа ца лелла хьуна, цхьаьнгге марха маца достий, марха маца лоций, бутт хьалабаьллий, гучубаьллий, ца баьллий, малх чу бузний, ламаз маса даьлча дой. Это, нохчи дайша цӀа ца лелла цхьаьнгге хӀума, нохчи дайшна шадерг хаьара. Хьо хачи эйла ю. Это, хьан цундела хетта деза, Ӏарбашка хетта деза, гӀазкхашка хетта деза, хӀун дийца деза. Аша маьждиг чохь туьйранаш муха дуьйцу нохчашна? ХӀара пайхамарс, хӀара асхьабаш, хӀара хаза нах бац? Цара лелийнарг ма-дарра нохчийн къомига дӀадийца шуна нах ма яц. Шуна хаа ма гӀай, шайн юьхь дуьхьал шеташ еттарий, тхо бисинчу баккхийчара. Это, шуна нах яц, хӀунда аьлча шу шайн хӀуманна тӀехь яц. Это. ХӀаъ, ду, нехан дин гиъ доьллина лелаш бу. А и нах те нах тера ю, чёрные уроды, все геи, все. Да у них нету, чтоб там 99%, все стопроцентные геи они все. И церан дин гиъ доьллина. Давай, ма нийса бахьа иза дац, чӀогӀа нийса эрна хӀума дац иза. И цхьа муха эр ду иза, цхьа адам хьесапехь нах а бац, иштта хьастагӀа алар хилира сан, и дийцар хилира сан, иза дац. И селхана хилла болу и нохчий, и кӀентий дац, йоӀарий. Цхьа хаза товш дац, хӀинца тера-мера боцуш, шайн патяннатий болуш дац, шайн леларца а дац, и цхьа походкица а дац, цхьа выделяться а деш нахана юккъехь дац, тера-мера нах бацара уьш дац. ХӀинца муха эр ду, делахь, Ӏаьрбой, иштта цхьа, тхо божарша нах бу, иштта цхьа Ӏаьрбой зуда, иштта цхьа хазахетар яра тхуна аьлла дац, хӀинца суна сайгара боху аса, суна муха хетта. Суна ца гина цуьнгахь куп, кец, цхьа а агӀо юьхькӀам болуш дац, цуьнан тӀе а вахана вистхилла, хӀара хаза товш стаг ю-кх аьлла, суна ца гина уьш дац. И Европа мел ю лелла а ву со дац, суна гина бац уьш дац. Цхьа тамашийна биъ кӀов болуш бу хӀинца тахана вай зударий, цӀахь болу зударий, хӀетте-ветте цхьа биъ кӀов бу уьш, цхьа селхана хиларх вай баба, нус елахь, йиша елахь, цхьа патана, цхьа хаза болуш дац, цхьа товш болуш хиларх уьш дац, ший хӀума уццул чӀогӀа долу иза дац, а царах тара вай муха лур ду, вай муха лелар ду дац, тахана эца Ӏаьрбойх тарбала гӀерташ, церан хӀума хьаэца гӀерташ, чу церан мебель хӀоттайо вай, лелош ду хӀума церниг ду вай, тӀедухар церниг ду вай, и балдаш церниш ду, эца зударша лелош долу. И цхьа муха эр ду иза дац, оьздангалла бохуш долу хӀума дан а дац, и царах тӀаккха тахана воккхо суна-м иштта юьхькӀам бац иза, эца хӀуманна тӀехь, хӀунда аьлча иштта адамаллехь кхиъна а ву со, эца нохчашах воккхавина а ву со, цаьргахь и адамалла хила а хилла, тахана чӀогӀа новкъа а ду, иштта цхьаьнгара примераш оьцуш дац, вай маца леллера, цкъа а ца леллера вай, необычный тӀедухар долуш дац, вешан зударий, шуна дага ца догӀу, хӀинца тахана сайн хӀусамнано, суна-м хазахета цо и косынка тиллича, дац, тӀехьа дӀадоьхкуш цо и тиллаш дац, сайн нохчалла дагадогӀу суна, сайн нохчийн зударий дагабогӀу суна. И тӀаккха вай нохчалла ду олий, хета суна иза дац. И косынка, уьш, шарф елахь, баш дац иза, цхьа оьзда ца тиллара вай зударша. ТӀедухар цхьа оьзда дацара вай. Цхьа, хӀинца, и выделяться ца деш, цхьа шен и форманаш выделить ца еш, тахана бусулба а хила йолуш, эца Ӏаьрбойн хӀуманна тӀе а хӀитта йолуш делахь, всё равно чам боцуш болуш, лелар, дийцар, алар чам боцуш ду вай, зударий а ду, кхечерий а ду. Скорее всего, иштта вайн юккъе далийна хир ду иза, и бакъболу нохчий хир бу аьлла ца хета суна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дера реза хилийла, дика ду шу. Естественно, вахархо, хьуна на вид и церан дегӀанаш ца гина хьуна, церан тегри, этот узкий таз, мерзкий, чёрный, вот как будто смола по ним. А в это Саудовской Аравии ты видел их? Под глазами, как у панды. Слушайте, вас слушать уже даже боюсь я тут сидеть. Не, а я понимаю. Ну, они уроды, это же надо признать, уроды в платьях. Они ещё без нижнего белья ходят. В этом, ну, там у них свои эти причиндалы. Я понимаю, это дин японцы, и там самураи, ихние сабли, чистоплотные такие. И я бы, наверное, там первая была бы в ряду, кто в японских этих ходил. А тут хьан тӀедоссина уроды, такие аморальные, тӀехьажа хӀума яц. Хотя бы там были бы красивые, на вид такие какие-нибудь. Это вот такие бесплетие. Дийр дош, батош, чуба, дийр дош. А, да, я понимаю, там японцы тӀедоссийна и вай японский дин, церан культура вообще хьери, вообще голову кружит японская культура, чистоплотный минимализм. Де хӀу ду те, самурайш, японцаш даго, тӀалоц, и Ӏарбо бат ма гина, сразу отвращение олу. Ага, потому что так и есть. У японцев как вот минимализм. Мебели много не должно быть. А, наверное. И я узнавала, почему мебели мало. Они мне говорят, что вот, что поменьше пыли, а потом кровати у них какие, на твёрдом, чтобы меньше спать, и это как и зарядка, как и йога для тела. Потом какие-то у них герба эти, икебаны, мать обучает ребёнка с 3 или с 2 лет, что ли, икебанам. И поэтому среди них не бывает безвкусных людей, потому что с детства ребёнок, собирая вот эти икебаны, сочетание цветов, коричневое с зелёным, с оранжевым, ещё что там было, и с красным. И вот у ребёнка с детства вот это вот ихнее. Врать нельзя. Там мужчина, если соврал или какой-то плохой поступок совершил, он себе отрубает палец, и всю жизнь он видит свою руку без одного пальца, чтобы он никогда не забывал, что он когда-то кому-то наврал. И вот он вот должен всю жизнь, вот это, то, что он соврал один раз в жизни, смотря на свою руку, он должен всегда помнить о своём грехе, что он опустился так низко, что он солгал кому-то. Вот такой. Вот я понимаю, царна тӀедожийна и, а хӀорш, это ужас мой, хӀорш. Среди них даже нации, которые среди них другие живут, Миша, это у якудза было, мизинец, палец отрезать. Это не у всех японцев, это у бандформирований якудза. Ну, у них да, только. Я щас так, тонкости нет, я вообще говорю. «Разборки в маленьком Токио» кино чу Ӏабах, и пел, «Разборки в маленьком Токио», а шиш, чу там пел бах, там на острову. И это всё, разве этого недостаточно, чу гайч. И урс отпуск, он на острову. Свои цел, мощное кино, это. Фильм детства. Шайна хала далахь дац иза, тӀехкхуьуш хир ду шу йиш, йистхила ялийтийша. Я всё сказала. Я имела в виду, я не вот эти детали, там, что кто, я имею в виду в общем, в целом. Вот если бы нам эту религию показывали вот такие люди, как они, ещё можно было бы понять, там, женщины все ходят в кимоно, церан кимоно мел обалденный, вот, тонкий шёлк. Я сколько вот искала его, потом еле нашла, вот этот тончайший шёлк, и на этом шёлке вот эти цвета, и как они, все цвета не бывает, ну, например, пять-шесть цветов, они должны быть все пастельные цвета. Такой baby rose, baby blue, вот, нежно-голубой, нежно-розовый, вот такие все. И вот даже вот в этом, в самом кимоно их обучают. Вот у меня и была знакомая японка, она меня повела на несколько уроков ихнего вот этого дресс-код. И вот они мне там объясняли, что посмотри, наша вот эта национальная одежда, она не просто материя, на ней подобраны цвета, они должны соответствовать. И вот это всё, вот это слушая всё, у меня аж крышу снесло. Думаю, вот это да. Цундела бац царна юкъа, я никогда не видела плохо одетого японца или японку. Всё у них вот потом минимализм в одежде. Они много не накупают вещей, чтобы, потому что когда у тебя много вещей в гардеробе, это занимает, берёт твою энергию, когда ты не знаешь, что одеть. И у них вот так вот это с этим. И цвета сочетаются, вот эти все цвета. Потом что делают? Каждое утро она моет полы, а у них вот и в белых носках специально ходят, чтобы узнавать. И вот эти вот тонкости, когда ты про них, вот ихняя культура. И я вот так сижу и своей сестре говорю, я понимаю, японский и дин царна, если мы были бы помешаны, церан дин тӀехь бехк бацара, иштта хьера болу церан и кимонош лелой, церан иштта икебанаш ей. Вот так на цветах, на чистоте быть помешаны. А эти, чью они взяли? Чью линию они взяли? Грязных. Они, знаете, какие грязные? Я среди них жила. И вот я вот хотела сказать, царна юкъахь Ӏийна къам, вот Иорданехь Ӏийна нохчий, черкси, и ша берш буй, они уже не нохчи, не черкси. Они все, не хочу наговаривать, но они все трансформируют, они становятся как они. Для них уже это нормально бывает. Они все там геи, вот это все. Они забирают. И вот я вот смотрю и думаю, какая, как болото. Даже те, кто среди них живет, они засасывают и пачкают. С ними даже просто общаться нельзя, они заразные. Японцаш бу ламаз, марха дац, эрна ду царна лелош дерг массо а ма. И ламаз, марха, иза цхьа муха эр ду иза, и Далла кхоьллина далахьара дац, дика хир дара иза дац, адамаш иштта цхьа агӀо йина ю иза, нохчийн маттахь ламаз бохург шен агӀо йолуш ду, шен бух болуш ду. ТӀаккха и мархица шен агӀо ю, бух бу и цу хӀуманна дац. И дац, и Ӏарбо агӀо йолуш дац иза, дац, вай вешан адамаллица ду иза. Эца йиш вай дуьйцуш дерг адамалла ю цаьргахь бохург дара иза, дац. Эца Ӏарбошкара хӀума хьаэцна, вайна хилла хӀинццалц а юьхькӀам бацара, доккха хӀума дацара. ТӀаккха и японцаш балахь, китайцаш балахь, и адамалла лелош болу нах буй, вайна юххера бу уьш, нохчашна юххе хилла бу уьш, дац. И ламаз, мархи бохуш долу хӀума дуй, ахь я ас сайн каш хьур долуш ду и хӀума дац иза. Со ву эццехь жуьйпехь хила верг дац, эца ламаз, мархица а дац. И ламаз, марха хьуна тахана обязательно навязывать деш ду. Иза адамалла, и нохчий селхана хилла ю иза. Шайн паргӀат хилла бу уьш, маьрша хилла бу уьш. Шайн хенахь дац, хӀинца сайн дайша бийца йиш йолуш ву со, бух болуш стаг а ву со эцу хӀуманна тӀехь. И церан и ламаз, и марха далахь, церан хӀора баттахь дара иза. И бутт бузучу хенахь дара церан и бутт, жимлуш хенахь дара церан, шайн агӀонаш яра церан, шайн нохчалла дара церан иза, адамалла яра иза. Тахана и Ӏаьрбойн хӀума ду иза, навязать дина, хӀара иштта дан дезий, и ламаз ши ког иштта дӀахӀотто безий, хьаьжцӀа ваха везий, цхьа тӀунган цӀе обнаш яха езий, цхьа бойш доцу хӀумаш ду, шиш яло мегар дуй, мегар даций бохуш дац, и нохчашкахь адамаллица догӀуш доцуш долу хӀумаш ду уьш. Уьш нохчашкахь я адамаллица догӀуш далахьара, эца японцашкара санна, я вукхаьргара санна, эца адамаллехь догӀуш долу хӀума дуй, и тӀе а лаьцна лелор дара нохчаша. Тахана эца нохчашна ца хаьа и муха лело деза, хӀунда аьлча шайн адамалли тӀера бевлла дела. Уьш галбевлла, уьш ехат деш бу. ХӀинца массара а и цхьа: «Хьо ламаз деш вуй, хьо марха кхобуш вуй?» Хьан хӀун бала бу, со марха кхобуш валахь, вацахь? И маца хилла вай и вовшийн хоьттуш а дац? И муха эр ду ахь, дац? Сайн каш хьур долуш дац ас и, дац? ХӀинца аша шу АллахӀ ву-кх, шу АллахӀан хьалха дац, хӀун жоьпехь хир верг со вац? Ву. Шу ма дац цхьа жоьпехь хир. И вопрос свой-чужой къастош луш ма ду и вопрос. Марха кхобуш вуй, ламаз деш вуй. Свой-чужой проверяют. Ну, и свой-чужой а хир ду, и хӀу далахь дац, но адамаллица догӀуш хӀума ма дац, и цхьанне а агӀо, я религица догӀуш хӀума ма дац, и дац, хьан гӀуллакх ду иза, дац. Хьан хӀун бала бу? ТӀаккха маршалла ду. Вахархо, ас хьуна цхьа лайфхак олу, цхьа хӀума олу, цхьа келла даьлла хӀумах. И хьайга ламаз хаьттича, хӀоранна хаа дезаш дерг хӀун ду, хьан хӀун бала бу аьлча, хьо цхьа веза вуьйцуш хӀума мотту. ХӀинца суна кхин хӀума дагадеана. Ас ламаз до-кх, Къуръан чохь аят, ламаз дош, я ламаз муха дан деза гайтахь. Аллахо тӀедиллина фарз, цо хьааьлла хила дезаш ду, и аят хила деза. И гайташ яц хьуна вай ши минца дӀахӀоьттина, жамаӀатца ламаз ду ала а варо юххо. Цо хьуна и гойтий, аса а догӀун шу царна дӀа а хӀуттуш. Иза а нийса хир ду, факт любой дац, шай, царна хаа ма деза, эс бусулба нахана а хаа деза, и вукхайна а хаа деза иза, и муьлххачара а дац, и шен ламаз деш далахь, марха кхобуш далахь, ши каш хьуш дац цо, и стаго дац. Хаа ма деза царна иза дац, ши каш хьур дуй цо, ши кашах жоп дала дезаш вац и стаг. Ву, тӀаккха и цуьнан маршо тӀе муха гӀертар ву и дац? Муьлхачу динехь далахь, какая разница? И муьлхачу динехь валахь а дац, шен хӀумах жоп дала дезаш верг, шен каша вахана, и бай вуй, цуьнан кашах жоп лур долуш хӀорш бу, я кхеран халифаш бу, я кхеран, хӀу, шайхаш бу, я молланаш бу, мила ву цунах жоп лур долуш? Цхьа а ма вац. Цхьа простой хӀума дац и? Маршалла. Марша могуш вогӀийла, Макрон. Дела Ӏалаш, Азар бала ваьлла хир. Амин. Амин. Дела реза хуьлда шуна. Валлахи, и бакъ ас тахана лерчу дийнахь, валлахи, тахана Дела дӀа боху боккха дуй бу, вай нохчий дуй бу иза. Тахана и сайн доьзалхой хӀуъа а ламаз деш валахь, вацахь, и кочахь жӀар далахь, дин бахьана долуш, сайн доьзалхочун царна къовсам бийр болуш ма вац, со Дела шен дуьхьа Дала мукъалахь. Суна бен дӀа дац, со церкаш чу вуьза везаш вац, ца каш чу вуьза везаш вац. ТӀаккха сайн доьзал юккъахь долу стаг ас нисдина хилча иза, наха ас ламаз ца дора аьлла, со вен везаш ву техьа дакъаза ма валар, хӀинца со тӀаьхьа дерг догӀуш дац аьлла, со вен веза, тӀаккха хӀун дина ду иза, тӀаккха хӀун ду цигахь хаза дерг, цхьа хӀума а ма дац. ХӀокху меттехь керста нахана юккъахь ву со, хӀокху керста наха тахана юучунца, молчунца, висчунца, дарбанца дерг массо а ма хьовсуш бохуш, тӀаккха хӀокху муха бойур бу, муха байа бохуш соьга хӀорш тӀаккха. Харц дац, харц дина дац, харц ма ду иза, и хӀума тӀаккха дуьйцуш хилча. ТӀаккха, Делан да, хазам дац иза, вай нохчалла тӀедехча, адамалла тӀедехча хаза дара-кх вай, вай дин царна долу хӀумано йишах-вешах ма даьхна вай. Вай ша долу хӀума, оцу дино хаза ду а ма бохура вайга иза, оцу дино вовшах тухур ду а ма элира вайга иза. Вай вовшах ма ца туьйхира цу дино, хьажахь, тахана хьо оцу ву ахьа лелош дерг хӀара ду, хьо иза ву, хьо ахьа лелош дерг хӀара ду боху. Оцу дино деккъа-кх вай къам, доккха хӀума ду-кх иза. Ламаз, марха хилча дика дара иза, ткъа долчо шена ду-кх и дика, хӀуъа делахь, аса тахана марха, ламаз, марха делахь, суна дика дуй, ас лелор ду иза. Но соьга леладайта ма хьажахь, хьо а ма хьажа, цхьа а цхьаъ соьга ма леладайтийша иза, аса сайн лаахь лелор ду, сайн ца лаахь лелор дац иза. Но шуьга адамалла хир ю шуьга, шуьга тахана гӀийла стаге хьожур ву со, мискачу стаге хьожур ву со, оьшучу накъост ву со, керста вуй, иштта вуй, вуьшта вуй аьлла, аса динца къастам бийр бац аса адам царна. Ма баьхьа тӀаккха соьца, ма баьхьа къастам, ша динахь, муьлха динахь ву а ма хьежа, ас деш долу, ас беш болу кортане а ма хьежа ламаз, ас ма ламаз муха до а ма хьежа, ас когаш муха гӀитто а ма хьежа. Иштта вай оцу хӀуманна тӀе вай дӀа ца нислахь, нохчалла дӀаер ю-кх вай, вай нохчий дӀадевлла вай уже, тахана вайн гуш ду-кх хӀара коьртана. Нохчалла тӀера дӀадевлча, адамалла тӀера дӀадолу вай, адамалла тӀера дӀадевлча. Вообще дан а дац-кх вай тӀаккха, мостагӀий ду-кх вай. Дийна долуш а вовшан мостагӀий муха хир ду вай, дакъаза вай ма довлуш, а, венти. А ткъа вай, амма ма гӀерти вай, массо а са каш чу вуьйш, цхьа а цхьаъ ма гӀерта, со цхьаьнца каш къуьйсуш вацара, и 2 метр латта вай массарна а кхочур долуш ду и кхочушйина. Аса со лахь кхузахь вага а вай, цхьа дикачу поле тӀехь, цхьа хаза картол хӀума а йолуш, меттехь дӀатаса аьлла со. ВаллахӀи, аьлла, тӀе Дела ву-кх. Со лахь ца декъа Макро, хьан дешо, эхкхитла къинтӀера вала, гечдела, аьлчара, къамел бух буй, хӀора дин дӀагайта вай бух ма буй, кхаьн тысяча пример, шо дино хӀу Дела, да, ду, ца шеш дуьйцу, ду. Анзам хьажа, хьой сой хӀинца дешан таг вац, веш дин чӀогӀа Ӏамин вац, но дин любой хӀума тахана, муьлхачу матте хьа, я шен хууш болу цхьа матта, кего йиш йолуш ма дуй, охьа хӀан бо, Ӏарбо мотт хаа беза. ХӀун дика ду тӀаккха, хӀокху хьажал ас хӀинца Ӏарбо мотт, чад, сол дуьззина жайнаш, массо а хӀуманаш вай, хӀокху бохкуш болчаьрга хьовсийша просто. О, хьажа, иштта гайта безаш бу, хьо хаа безаш бу. Хьайгара дуьйцуш ду. Хьажа, вай дуьйцуш ма дац. Аса дуьйцуш ма дац, дац и хали. Вайшин Къуръанца, вайшин жайнаца, вайшин хьадисаца. Но хӀорш хӀу деш бу, хӀокху объединять хӀокху чӀогӀа уммат цхьаъ 1 миллиард, 1 миллиард, гӀалгӀай къом, Вай вежарий бац, вай мотт хууш, вай къоман бара уьш, вай бу уьш, хӀунда аьлча цхьа къам ши мотт буьйцуш, ши мотт буьйцуш, ши къам ца хуьлу цхьа мотт буьйцуш аьлла, гӀерта иза, хӀара дӀахӀитта боху. ДӀахӀитта бе, дӀахӀитта бе. Ма ду аса. Пайда гӀур ду. Аллах чӀогӀа ю, со къонах вац, аша доступ вац. Аллах чӀогӀа ю, со къонах вац, аша доступ вац. Аллах. Хьо тахана вац хьуна, хьаьнца тӀаьхьа вац. Къийма дан Аллах ю вац. Хьо къонах яц. Кхалхьам. Аллах. Это какой-то позор. И цхьа картина ду, а хӀинца вай дайша бац, сийлахь болу, Дала сий дойла церан, Дела реза хила церан. Иштта хӀинца оха барт беш хилча, дайшца, йижаршца, вежаршца, массеран барт бан безаш ма ду оха, Делера хилча. Но хӀумано хӀун до, цхьа хьайн дайшна луьй тохо, хьайн гӀиллакхаш дӀадохуй тохо. Цхьа шичой бац, цаьрца доху ма оьгӀаз доху, вай йижарий санна болу. Лулахь йолу йоӀ тӀехь, йиша санна, лулара йоӀ яьлла, йиша хила йоцуш болу нах бац, цаьрга уже шичиг дӀа ма ежий бохуш. Ну, синца юха дӀагойту хӀорш. Вай дайша хӀара дин, хӀара нах йоцу хӀумаш, хӀара дин дохьуш яьккхина шош. Цхьаъ ма яц вай дайша санна и дин цӀена лелийна. Это ламаз цӀена лелийна, и цуьнан сий дина. Иза суна дагадогӀу, и ткъе цу ахьарчу ден уггар лакха метте дӀадуьллуш дара и. ЦӀена метте, екъа метте, йовха метте, хаза метте. Валлахь, элп кардеш, лаьттахь кардина долу хали, хьан деш юкъахь дала, Ӏарбо элп, оцу тӀаьхьа деш дерг вайн дена далахь, вай и Ӏарбо элп кардеш, и мел лакхачу метте, мел даккха дарже охьадуьллуш дара вай, мел ларам бина вай. Вай дукха ларам вай. Лай, и вай дайша эрна аьлла дацара, и хӀума, и барамал совдаьккхина хӀоттийна долу гӀиллакх, лай амале дирзина олуш долу вай, аьлла долу вай дайша ду, аьлла долу. Дала сагӀа дойла. Ну, вай, Макрон, хьажал, хӀокхара вай дайша и сий ларам бац, хӀокху нахе чул сов иза диниг ма хӀоттинери, но хӀорш тахана иза динах бешаш бац, и дин къобалде хӀокху чу цхьаъ и дин тӀелоцуш вац, хӀинца цу хенца ма дара и дойша ма ца хилли, цаьрга тӀуьллаг йиттина молланаш. Это. ХӀинца ас, хӀинца кхара уже цӀена дин хьакхаьчча, и вай дин лелийна болу дайшна хӀун боху, дӀагойту ас наха. Нах йоцуш. Хьажайта, хьажайта. То есть это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе, он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша Ойла, оставайтесь свободными. أعوذ بالله. Халиб, Халиб, и эцу хӀуманна догӀуш а хир дара иза, и гимн яхийтахьа вай, вешан нохчийн хӀума. Вешан. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. И гимн йолаелла вай, хӀокхаьрга. ЦӀена бусалба нах буй, Аллахьан лайш ю шу, Ӏайна лайш ю, уже тхо тӀаьхьа а ца кхуьу. Ну, шу цхьана лайш хуьлу, шу даим, тхо дайша маьрша ван езаш бу, тхо а ду иштта маьрша ван езаш. Цара хьалха а хиллаш тхо маьрша ван езаш, хила маьрша ван дуьхьа бала бу, нехан маьрша ван ца хиъбина, и шайх хадо веанарг вац, и цунна, и цец а ваьккхина. И зикар хӀинца нововведенческий обряд ду элира хӀокхара, зикаре масс эзар шо ду хьажа, хӀокхерара хӀара хаза хӀума юкъадаьлла хӀинца царна. ДӀалехча цхьа ор а дац, целый карош. 500 лет назад цхьа дарий до, 110 килограмм цхьа ор а хила, цхьа ара а тоттуш до, халифа гӀордан тӀехь уьйтӀа доккхуш, короче. Да Аллаху хӀара боху, цхьанний вообще, хӀара хӀинца таханлера ситуация муха ю хӀокхара ФСБшнара молланаш, маьждиг чу йогӀу гара цхьа кехат дуьйций, цхьа туьйранаш дуьйций, дӀайоьду хьо шен ор а хьа а эцна, дӀа а деш, цу тӀе перевод дан езаш ма вуй чу баьхкинчарна. Прихожанаш буй, паства. Цунна и бакъдерг дӀа ца дуьйцу хӀокхара. Ну, хӀокхара хӀун до? ХӀара кхин агенташ яц шайн, тухуьйтахь, хьовша реза йоцу кепа со мажа тӀера озиний, со хача эла озиний, суна чӀир кхайкхиний, нохчий хӀума а ду юкъе чӀир. Это, нохчий чӀир ма кхийде, хьовша шу бусалба нах ма ду шу, да у бусалба таг. Это, юха. Со хӀара сен а дало вала, хӀара хӀумаш яц уьш, шайн вовше цхьа юкъахь цхьа разногласие ю моттийш, нохчий а ехбеш, нохчий шен демири бу, чо шаьш цхьаъ ю шуна. Это ж и молланаш цхьаъ ю шуна, хӀара келлел, хӀара къотӀаллин хӀумаш яц вай дайшин, уьш хӀорш царах ю шуна. ХӀокхера нохчий хӀума уничтожить дича шайла цел ю шуна. Вовше хӀокхарна хӀун бусалба ву, ваша ваций, вуьш бусалба хетий, иштта хетий бохуш цхьа. Иза а хьийзош, да, вовше цхьа луьйка епши тоша, шаьш цхьаъ ю шуна. ХӀокхера нохчий хӀуманна тӀехӀотта йиш яц. Бусалба дин тӀехӀуттуш, Ӏарбашна тӀехӀуттуш, гӀазкхашна тӀехӀуттуш, гӀазкхи конституци тӀехӀуттуш. Ну, нохчий цхьана хӀуманна тӀехӀитта хӀокхе бакъо яц, хӀунда аьлча уьш йохкаелла, уьш лайш ю. Цундела хӀокхарна йийца мега. Ну, цхьа хӀума дара, и зикарна реза воцург вай дайша лелийнарг цхьа вон хӀума хетарг. Цу къоман кхин вообще цу агӀор хьахьежа а ца веза. Нохчий хӀума Ӏад битта деза, шишан, мунядинг бохуш, и цхьа боьрша доцуш даьккхина, нохчий дош а цхьа и лелош. Но, например, Ӏарбо нохчо ала ца луш ма вацара. Это шу, хӀара вайн, хӀара шаьц, хӀара гниданаш, гӀазкхаш, цара тиллина погонял ма ю чеченец. Это чернохунядин бохуш, цхьа кхин хӀумаш ю, чхата, Чингисхано кхарна тиллина яра уьш, хӀара гӀазкхи до пеша чу дӀалечкъаш дац, уьш баьхкича, короче, зударий, ара а бовлуьйту, нету дома бохуш, вукхачо пеша чу йолу, и бунт хуьйцу, иза кӀозарш тӀе лаче, вылезай, чернохунядин говори. Ара йоккхуш хилла цу чохь. И шайна тиллинарг вайна тӀе хьоккхара. Иштта Ӏарбош ю шуна, и шишанний, вай дайша хуьттаренна иштта олуш тилла, нохчи ца алалуш ма бацара уьш. Нахе ца алалуш бацара уьш. Вайга почему-то Ӏарбой алало церан маттахь санна. Ӏарбо, проблема яц. Ну, тахана ас кхин цара эр долуш дац, хӀунда аьлча бедуинаш ю уьш, грязные, аморальные бедуины, варвары, хӀара гӀазкхи санна. Царна тӀе а хӀиттина, хӀара къотӀаллин хӀумаш, вай дайшна луьйш бохуш. Зикар деш, хӀунединг хуже, хӀунединг. ТӀаккха шуьга хӀун ас, тхо муха хӀитта деза аша деш долу къамелан тӀе, тхо шуьца муха хила деза, тхо мичахь бакъо ю шу, аша дуьйцуш долчун тӀе а тевжина, шу дӀалела. Дела возалора яц, сан яц лично ша хетачун, ша хир ву цо а ву. Ну, юха до цхьа шайн до и личный интерес яц, цигахь нохчи ма хила. Кефирш болчу пачхьалкхе хьадогӀучу хенахь нохчи национальность ца язйойтуш, муслик язйойт, араб язйойт, русский язйойт, ай, де дакъа язйойт, цу тӀе кхета. Хьо нохчи ю олий, хьан йогӀу кефиршан, такие ю хьакхаьчча яьлча, Ӏарбо хуьлу хьо, ша долу Ӏарбой хӀума ду, нохчашан луьйш, нохчи дайшах ваша ца веш. Нийса дац. Цундела вай Дала мукъ лахь хӀокху аренца болу, нохчи къоман гӀо дина болу къаьмнаш дуй, аша кефирш бохуш шу до. Открыто царна-м ле ца яхь шу бадай, тхо дайшана-м ле чӀогӀа кӀентий хилла шу тахана къаьмнийн къомъарг лаьцча. Ну, кефиршка шайн аяташкахь шаьш дайн зударий карабаьхча, хӀун дийр ду ала ца яхь шу. ХӀета шу? И АллахӀан закон массанхьа дӀахӀоттор ду ала ца яхь шу. Тхо дайшана ле-м чӀогӀа кӀентий хилла шу. ХӀета? Цундела вай Дала мукъ лахь, вай нийят ду-кх, шу хӀокху кефир, хӀокху дуьненна дӀа а йовзийтина, шу цхьана къаьммо шайна юкъахь ца йитуш, шу цхьана къаьммо тӀе ца лоцуш, шу цхьа къам, шух тешам ма бац, шу ямарта нийданаш ма ду, хӀунда аьлча нохчи дайша до охьадиллина хӀума ду, ямарто, кӀело, ша дӀаяьлла хӀума йий. Пайда боцу хӀума ю и. Ша шен долу хӀума таге дӀа а аьлла, ша ве цара мостагӀалла ду аьлла, дӀа а аьлла, шу ямарта, шун букъ тӀе яла, шун дуй баа мега, дуй къарба мега, стаг ямарта ву, вен а мега шайн къайладо даха, ну, ца даьхьа шу кефирша, вуьшта аша дийр дара шайн нуьцкъа балахь. ХӀета шу? Шайн оха шу хӀума, шу и дӀадийца нах яц, оха дӀадовзийтар ду шу муьлххачу идеологи тӀехь ду. ХӀунда аьлча царна кхин хӀумма гайта оьшуш дац. Шен къоман дай, нохчи къоман дай бац хӀокху дуьненна тӀехь бовзуш яхь йолу. Царах дайш доцуш, царна шайн дай нохчи мотт буьйцу, шайн дайшна луьйш йолу шу, и царна дӀахаийтича, шу нах йоцург ду вообще. ХӀета, шен дайша уважать ца беш йолу таг ма яц и. Шу иштта дӀайовзийтар ю, шу цу пачхьалкхашкахь Ӏа йиш йоций хоуьйтур ду, шу грязные, аморальные, языческие, это, человеконенавистники, фашистки, нацистки, цхьа полный, ша дерг ду-кх цу юкъахь комплект ю-кх ша дерг. И идеология, цу тӀехь дуй хаийтина, и цӀогангара бечу мира болуш, шу АллахӀан аят, хьадисаш, пайхамаре къобал деш яц, оха къобал дойтур ду-кх шуьга. Дала мукъ лахь дойтур ду, оха шуьга шайн дин тӀелоцуьйтур ду. Аша нохчашна навязывать деш долу дин дуй, тхо дайшна лелуьйш, оха шуьга къобал дойтур ду. И ца дича хьуна гӀуллакх дац. И долччи шу дӀа ца йоьдий, и долччи оха шу ара ца хьокху оха дуьненна тӀе, нийсса шу до бачи-базисча буй шу вежарий, хӀунда аьлча афганцы шу вежарий ма буй, иншааллах. Палестинцы шу вежарий ю. Это иштта ямартлой, нехан керта а лелаш, зударий бераш дойуш, зударий дӀа а бигина, насиловать деш. ХӀинца 21, хӀинца гуш ма ду вайна шу вежарш динарг. Соьга хьокхара хӀун боху хаьий шуна? Хьо лартӀахь вац боху, ас шайн ден дакъа текха дойла цара. Иштта нах, хӀун дуьйцу бохуш, цец бу, иштта вай вежарий ма бу уьш. Уьш вежарий бу ахь муха олу, уьш вообще нах яц уьш, вообще зударий, бераш, нехан керта а лелхина, нах бойуш, церан плен нах дӀа а бигина, царна тӀехь латтина къизалла до, еллачул тӀаьхьа ца тоьуш, шаьш йийр цхьа хӀуманаш Ӏуьттуш, вообще аша хӀун юьйцу хаьий шуна? Хьадерзийша, цундела ма боху тхо дайши цӀий а ца бехъеш, шаьш нохчий ду а ца бохуш, хьайна а вежарий хилий шу, маьрша ду шу. Ну, шу совца ца дича ма ца долу тхо, аша тхо ша долу хӀума просто цхьа хӀума ма ца дитина аша тхо дайши, цхьа хӀума аша шу тӀекховдаза хӀума мичахь ду аьлла, хьагайта шу, аша сена тӀекховдаза бисина. Цундела вай Дала мукъ лахь шу шайн вежарий болчу дӀахьовсур ду. Дела возалора хьовсур ду, я и нохчи чохь Ӏийр дац шу, я и хӀунда аьлча Европехь шу Ӏийча шу бала йойур ю. ХӀета тхо цӀарца дӀалела ма йохку шу цигахь, Делан дуьхьа юьтур яц. Тхой пачхьалкх хилча юьтур яц. Нохчичу, да, шишан тӀе хьовсур бу, уьш Нохчичохь, действительно. Не, хӀинца, бац, бац, цхьа хӀума дийр дац, Нохчичохь, именно нохчи хӀуманна тӀе хӀуттуш верг вуй, цунна зе дийр ду, кха, нохчи да. А царна дийр дац, хӀорш а, уьш а цхьаъ ю. Ну, ас хӀун боху, хӀорш Нохчичу дӀа а хьовсина, уьш цига охьаховшур яц, хӀорш шариӀат долчу, хӀорш шариӀат долчу хӀуманаш, хӀорш нохчи цхьа хӀума дуьйцуш бац. Хьажа, иза АллахӀан аятий, пайхамаран хьадисаш кхаьрга тӀелацийта деза вай, хӀокхарах полный вай ца бахьаш, бусалба хила ца Дезаш хилча, нийса ду, къамел дац цу тӀехь. Вай вовшийн каш чу дийша дезаш дац, вай нис цара дуй шаьш бусулба, шайн бусулба дин дӀатехьа боху, вай нохчий ду а ца боху. Вай нохчий бусулба ца боху, ца боху, харцо ца боху. Дела да, цхьа хӀуманна тӀехь харцо ма. Просто дӀа жима жестко ву хьо, тӀаккха ца гӀийта. Хьай жестко ца гӀийта, ца вуьтуш ву хьо, тӀаккха къинтӀера дала. Тахан чӀогӀа праздничный день бара вай, цхьа праздничный атмосфера еш кху чу. Цундела и веш дог-ойла иштта дӀагайта йиш яра халиф, дац, и ягӀийта вай гимн, дац, вай дог-ойла, дац. Варо, бехк ма билла, вахана дӀайогӀийта вай. Вай дайшан тӀера дӀайогӀийта вай, Дала мо, Дала сий дойла церан. Правильно, такой праздничный день, нужно что-нибудь хорошее, вечное, светлое, так сказать. Какой Кхул светлый хӀун хир ду? Кхул светлый хӀун хир ду? Хьан дайши, хьан даймахках ямартло йинарш бац, царна гӀаз доьгӀна, шайн доьгӀна, цхьа жимма а шайн хӀума диснехь, хьажахь ша вукху цу юкъа вуьйцуш аьлла царна, цхьа жимма цхьа хьаса биснехь дац, иза юкъа ца вогӀу хьажийта, иштта царна локхуьйтуш ю-кх, и цунах ларвалийта, хӀора а нохчи ша хетачунна. Шен къоман ямарт верг, шен доьзална ямарт ву, шен денан, нанна ямарт ву, шен йиш-вешин ямарт ву. Это, цундела ша цунах ларвалийта, хьакъ ца валийта, хьакъ велларг цӀанвалийта, кхетий хьо, шена юхавала меттиг битина. Дела, ма дой, ма мича вуьйцу те, ма бале дер ду суна, ойла йита хӀума ду-кх массарна. ДӀалокхуьйту вай царна. НаьӀалт аганна хьо цу чохь техкинчу декъаш чу куьйгашна, гаьххьара ког боккхуш хьо гинчу санна. НаьӀалт хьан хотана хьан гуьцах йоккха еш хьийзинчу хьананна, хьо хьоьстуш цо хьоьга дийцинчу хабаршна, даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. НаьӀалт хьан дадийна хьо кхиош цо хьуна дайинчу рицкъанна, хьан хьашташ кхочуш деш дийлинчу хьацарна. НаьӀалт хьан некъашна, ахь цу тӀехь мел ечу боьхачу лерашна, хьан ларах лелачу массо а адамашна, даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. НаьӀалт хьан уьйрашна, хьо емал ца вечу массо а маттана, хьоьга мел кховдийначу вашаллин куьйгана. НаьӀалт хьан амалшна, хьо кхуьуш даккхийдеш хьийжинчу бӀаьргашна, хьо хьоьгуш хиллачу массо а дегнашна, даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. НаьӀалт хьан маттана, хьан багара дуьйлучу дӀаьвшечу дешнашна, цаьргала доьгӀучу Ӏовдалчу лергашна. НаьӀалт хьан орамна, мохь туххуш хьуна ца кхайкхочу наьӀалтна, бехказа хьо вохуш дуьйцучу хабаршна, даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. НаьӀалт хьан вахарна, дуьненахь ахь ечу боьхачу Ӏамалшна, нах Ӏехош нахана ахь дечу хьехаршна. НаьӀалт хьан заманна, хьо шайна чохь ловчу массо а деношна, хьуна тем бахьачу хӀора а буьйсанна, даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. ХьалххьалдӀа схьаваларна, хьо велча хьан тезет хӀотточу нахана, зударша цигахь мел деш долчу белхашна. НеӀалт хьан кошана, хьан кош тӀе йолучу сийначу бацана, цу беца бос хьозбеш хир йолчу серлонна. Даймехкан ямарт хьо, даймехкан ямарт хьо. Халил, Дела реза хилийла, иштта цхьа, муха эр ду, цхьа часами даккхий хӀумаш дуьйцу, эцу накъосто хаддоккху шадолу хӀума дац, за каких-то 3-4 минуты дац, эцу кӀанто дан ма-дарра объяснить до иза, хаа хоуьйту иза дац, хӀун ду, мила ду дац. Бакъ ду-кх иза, факт ю-кх иза дац. Со валахь, суна а ма дойла, суна а алийла иштта дац, кхиниг валахь, кхечунна а алийла дац. Цхьанне хӀума шен нахана ямарто хила волу стаг вац цуьнан, цуьнан каш тӀе буц ма ялийла. И буц ялийла, буц а геч ма дойла эцу буцана. Дала мукъалахь. Иштта хирг хир дац вай, вай дайшна ца хилла уьш. Цара-м лелийна иза, юьхькӀам бу, шаккха бевлла уьш дац, шайна и хӀума ала диц ца дитина, тахана и илли дохуш дуккха нах бу-кх вай, дуккха нах бу. Царна юкъахь вай хила а тарло. И мух далахь, тӀелоцуш ма ду вай. И мух нисделлехь, Дала мукъалахь, тӀелоцур ду. Со валахь, аса, шу далахь, аша тӀелаца деза-кх вай иза, дац. Бакъдерг ду-кх иза. Эцу иллино дан ма-дарра хьагойтуш ду-кх и, муха хила деза вай. Мел юьхькӀам хир бу вайн, муха хир бу бац а. Дела реза хилийла, Халиф. Сих-сиха хьан юьраш хазахетар ду хьуна. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дела реза массарна а хилийла. Дала оцу кулличохь дуьйцуш болчу къобалдойла, оцу къонахчо деш долу и илли дуй, и нигат Дала къобалдойла, эр ду-кх ас. Оцу дечу фондарца деш долу. Дала дукха бойла, сан чохь балахь, сан ширнаш ма кхиа бойла уьш, везан Дела. Нохчийла тӀе дӀавер волу доьзалхо ма кхиа войла сан, везан Дела, воккхун Дела. Нахана оцу сайна эр ду, ас чохь ялх доьзалхо ву сан, везан Дела, воккха дуьйцуш товш дац, везан Дела, воккхун Дела. Оцу къонахчо ма боху дика а болуш, иза нохчийла пайдехь а болуш, иза хир бацахь, цо бохург хуьлу оцу доьзална, суна а хуьлу, иза доьзал айса кхиабар сан доьналла ца хилла долу сан дуй, иштта уьш хир балахь. Аса уьш дуьненахь аса цаьрга зама а йоккхуьйтур ялахь, кхин нах йоцуш уьш хилахь. ТӀаккха Дала аьтто бойла, Дала нохчалла тӀе дерзадойла, везан Дела. Нохчалла дӀадаьржа ем яц вай, хӀумма йоцурш ю-кх вай тахана нохчалла дӀадаьржа дӀахьоьжуш. Дела реза хуьлда хьуна, Халил, бакъал сих-сиха хӀоттош, иштта промежутками хӀоттош хилча дика дара илли, бакъал дика илли ду иза. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, бакъал, Дела реза массарна хилийла. Дела реза хуьлда хьуна. Амин, амин. Сайх ца баьхчи, сайх ца баьхчи, сайн доьзалх ца баьхчи, сатугӀур дара. Ну, вай дайша хорш ца беш, уже открыто, да, кхин а Ӏийр вац, да, Дела уза. Иза бах, аса сайх ца баьхчи, сайн доьзалхо ца баьхчи, иштта ду-кх, хьан йолу дог-ойла йолуш ву-кх со, хьан йолу дог-ойла. Халил, азан хӀотта, вообще нормально хир ду. Ца вити хьо, хьалха ма вацара хьо иштта. Мел дика чекхвала гӀоьртира хьо, чекхвала гӀоьртира, ца вити хьо цара, Халил. Дала Ӏалаш войла хьо, Дала мукъалахь. Хьайна хаа ца хууш, эскар ду хьуна тӀехь, хьо ларвеш хьуна тӀехь, эскар хир ду хьуна, Дала мукъалахь. Цара хьуна тешнабехк бойтур бац хьуна вай, Дала мукъалахь. Вовшан ларвар ду вай, вовшан бойтур бац вай тешнабехк, Дала мукъалахь. Дала вовшан тӀекхача дойла вай, вовшан Дала лардан, Дала пурба лойла вайна, везан Дела. Дала боьхамаш юкъара дӀаяха Дала пурба лойла вайна. Дала мукъалахь, лаххьана тӀе дӀа ма йогӀур ю хьуна вай уьш. Дала мукъалахь. Вообще, сан дегӀа тӀе цхьа чо ца беш цара, хӀунда аьлча уьш сан дайшка беш бац, нохчийн къоман дайшка. ХӀусар хан сан дегӀа тӀе цхьа чо вообще беш бац цара. Церан ямартлонах ца веш со, церан доьналлах ца веш со, церан цхьана хӀуманах ца веш со. Вообще, хӀусар хан хӀинца вайчу лаьтташехь дӀавахар веза ву со, хӀунда аьлча со бакъ хӀуманна тӀехь ву со, сайн дайшна сий тохучу ву. Со муьлхачу къоман хьалха, муьлхачу Далла хьалха бакъ ву. Дела вазлора вац, церан пусар хам беш. Пусар хам ца бо ас церан. Дела, Дела, Дала Ӏала, вот айбин Дала дуьхьал йиш йолуш ду вай. Макрон, нийса кхеташ хӀуманна тӀехь, нийса кхетар ду шу. Хьуна а дац хьуна пурба. Я халифина а дац хьуна пурба. Дала йиш а яц и дац. Шайн дайшах ца беш болу нахана дац юьхькӀам бан. Шуна цхьанне пурба дац шуна. Дала мукъ лахь, аша суна а лур доций хаьа суна и пурба дац. И тӀаккха цундела иштта цхьа пурба дац вай, вай дайшах ца башар дац, халифас ма-аллара дац, вешна хӀума аьлча ловр дара вай иза дац. Вай дайшах ца беш болу нах буй, царна ала дийца хӀума дацахь вай дац, нах доций хаа деза вайна, пурба дац вайна, дац вешан дайша бехбайта, пурба дац вайна, цхьанне дена а дац. Дала гечдойла вайна. Нах хуьлийла вай. Дала мукъ лахь, юьхькӀам болуш чекхдевр ду вай. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дала Ӏалашвойла хьо, везан Дела. Дала ларвойла хьо, доьхучунна яйманца ло, теш бехка. Ма а ву шуна, вайна шталик, ладугӀуш ру шуна ша. Иштта мет-мет. Реза массарна хуьлу. И молларчий бац, и молларчий хӀоттаме, и цхьа, ой, марма яхка. Тхан чӀогӀа грустный эфир ю кху чохь дӀайоьдуш, дӀа жимма праздничный дехий. Грустно мухул, грустно мухул шен дайша хӀума дуьйцуш, дӀавала хьо дог гӀортача чӀагӀделла дуьйна даьӀам санна. Кхусар хам дӀаеш дац, цхьанне хӀума вай дайша сий байн, кхин цхьана хӀуманна дайша дац. Это, ца нух ца беш болчара. ДӀахьалвате, Азан, хьалвате. ДӀапаргӀат даьлча, дӀапаргӀат йо тевча, вайшимма Чехова библиотека а уьйш, вай иштта къамел дийр ду вай, Дала мукъ лахь. Дала хиллиг, Дала дерг дуьйцу, хиллиг дуьйцур ду вай. ХӀинца цхьа жимма крутить бен, вай дай, дуьш беш крутить бен, дин дуьйцурш гайтахьа цхьа жиммал. Муха дуьйцу цара вайна. Эр гойту, кхо кхана шайн шичой муха хета гойту вай, оха нах йоцу шаьш. Шен ден веши, ден йиши, нен веши, нен йиши, бераш царна хьокхеран кху юкъаметтиге хьовса, оха нах йоцу ши. Девеш кӀанта чу веача, могуш паргӀат хаьттина, дечу я дижуш я. Майрачо олу, шича яло магийна ду, цуьнан йист ма хила олу шайга баха. Вай нохчашна юкъахь шуна хьал довза ма девзий боху, дино магийна далахь а, сай ваша санна ма хийтий суна иза боху, сан шичой. Цунах лаьцна эр дарий аша баха? Эр ду, иншаллахӀ. Вай цо ма-аллара, лаьцна хьал Ӏадат, хьал цхьа жиммала кхечу агӀор дӀагуш чула. Делахь шарӀагахь яло мегаш делахь, вай ялуш ца хилар билгал, вайн хууш ду иза, вай ялуш яц иза. Цхьадолу экаш долу хьоьца хьарам долу хӀуманаш дуй, масалан, цхьа редко хуьлуш долу. Уьш вежаршна, йижаршна юкъахь а, Ӏарбошна юкъахь а, кхечарна юкъахь а, то есть дуьнен тӀехь шайтӀано Ӏехар бина хуьлуш долу хӀуманаш ду, и дуьхьал хьукам хуьлуш дац. Девешин кӀанта, цунна марха кхета а мегар дац. Иза а мегар дац. ТӀаккха чу веача могуш барт хатта йист хила, цу отдельно юьсур яц иза, нагахь санна цуьнан молочный йиш яцахь. Отдельно юьсур яц иза. Амма иза цунна ялале мегаш ду, цундела хьо цуьнга вообще йист хила мегар дац бохуш дерг. Иза вуьшта даже, масалана, Я без хиджаба выхожу перед двоюродными. Это портит мне омовение? Просто если ты вышла перед двоюродным братом без хиджаба, омовение не портит, но грех зарабатываешь. Что тебе стоит одеть платок? Они для тебя чужие люди. Хоть ты считаешь близкими, они для тебя чужие люди. Хоть ты их считаешь братьями, хоть ты считаешь их выше, чем братья, но они по исламу для тебя чужие. И пред ним тебе ходить харам открытым волосами. Они для тебя как чужие мужчины. То, что харам перед чужим мужчиной делать, перед ним делать тоже харам. Из этого то, что вы считаете их братьями, выше братьями, это не имеет значения. Покрывайтесь перед двоюродными братьями. Веш ма юхум шу, алейла, извращенцы конченые. Эдер, и ма ду вай дуьйцу, цу ма дац вай дуьйцу, цу хӀун ду? Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду. Цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегарий, зударий марбетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стеган, хьан хӀусамненан маркхетар, я шичой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀе ирча, оьзда доцу хӀума ду. Хаза дика Ӏадат ду. Цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегарий, зударий марбетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стеган, хьан хӀусамненан маркхетар, я шичой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. Куьйгаш со тӀекхача Ӏуьттар ду хьуна хьан боьршалгӀа баттий, ас хьан боьршалгӀа батте Ӏуьттар ду куьйгаш со тӀекхочий, ас домна а хьадийр ду. Шу таг, шу хӀу тӀехь таг валаре хьо хьан дола дан. Хьо хьайн Ӏуьрг екар яцара, кхета, ас дийр ду хьан дола. Ас хьо мичахь ю хиъна, хьо мичахь шу, ас хьан дола деш гойтур ду хьуна. Ас хӀокху нохчийн къоман хьайн дешнаш юха ца оьцу те хьоьга, сан 2 копейка мах бац хьуна со тӀекхоччахь хьалахь. Ахь и дешнаш юха ца эца. Хали, хӀокху Франция вуй те моьтту со, хийцавелла, ас сурт тоуьйту хьуна, вуй, хьажа, Нийса кхеташ, кӀентий, нийса кхеташ, суман тӀа дац, кхетар ду аьлла хета, Дала мукъалахь дац, и хьан дог олий дика ю, ткъа иштта хӀокху чохь болу кӀентий иштта хир ю, и дог олий дац, тӀекхаьчча, иштта йоккхур ю аьлла. Факт другой, и самое главное, хаа деза вайна, и хӀума дац иза, соьга хаьттича бохург ду иза дац. Хьажа, и хӀума дуьйцуш, и дийцийта йиш а йолуш а дац, хӀинца вай вешан нохчийн хӀума а дуьйцуш, нохчийн хӀуманна тӀехь чекхдовла гӀерташ ду вай, вай корта баккха гӀерташ бу уьш, а хӀара хӀумаш, уьш миччарахь балахь а дац, уьш буьтуш а бу кхара, цаьрга хӀума олуш а бац уьш, тӀаккха и далахь, бац, далахь, дан дацара иза. И Ӏедал мича хьоьжуш ду иза? Цара хӀун деш ду? Хьаьнга ала деза иза? Муха ала деза иза? Ну, бакъ ду, вай вешан адамал бохуш долу хӀуманна тӀегӀерташ долу вай-м кортеш бан гӀерта уьш, а иштта болу нехан хӀумма а олуш ма бац уьш, я салахь а ма вац вистхуьлуш, я важа а ма вац, я важа а ма вац. ХӀун вистхила ца безара, церан коьртеш даха ца дезара? ХӀун, иза дин тӀегӀертина дац? Оха шуна хӀун динера тхан коьртеш даххал? А церан ма ца догӀу аша, цхьа а корта а ма ца боккху аша, уьш Турцехь балахь, миччанхьа балахь дац, какая разница дац. Ну, и нах мага а ма гойтуш дац. Тахана селхана ца мегира шуна иза, Ӏалсунна бохуш дерг дац иза. Тахана мага ма де аша. И Тумсо селхана мегаш вацара шуна иза. Цо бохуш дерг тахана мага а деш, лелаш ма ду шу. Шу хӀун нах ю я вообще? Общем, хьаэцна шу хӀун нах ю я? А? Шу хӀун, нохчийн хӀуманна тӀехь ду шу? Хьан хӀуманна тӀехь ду шу? Я бусалба динехь ду шу? Шайн далахь и бусалба дин дац, хьагайта йиш яц шу? А? Цуьнан мел юьхькӀам бу, гайта йиш яц шу? Салахь хьоьга а боху. ДӀо Ниццехь болу, дӀо хӀокхахь болу дац, и молланашка шоьга а боху шуна дац, шайн хӀуманна тӀехь жоп дала нах доцуш долу шу дац, тхан нохчаллий тӀе ма гӀерта шу. Тхан нохчаллех жоп деха деза бохуш дац, тхан коьртеш даха ма гӀерта шу. Шун дац, цӀеллиг цӀа хилла дац, тхан коьртеш даха дац, нах а ца хилла шу, я хир дац шу дац. Шу тешнабехке, гӀийш, пиш ю шу дац, хилла ю шу, хир ю шу дац. И аша тешнабехке доцуш дац, цхьа дин, цхьана хӀуманна тӀехь дац, дин хӀума гайтийша, ша дерг тешнабехке болуш дин ду-кх аша дац. Мел долу хӀума, шаьш Ӏаш долу эца Европехь дац, эца Европехь Ӏаш ду шу дац, цигахь эца нахана тешнабехк беш Ӏаш ду шу. ЮьхькӀам мичахь бина аша? А? Нохчалла мичахь гайтина аша, адамалла мичахь гайтина аша? Я дин тӀехь дац шу, я адамал тӀехь дац шу. Шу хӀумма а яц, нах яц шу. Дика ду, и тахана со вахархо ву шуна, шуна эшахь адрес лур ду шуна, шуна эшахь дац цӀе, агӀо эр ду шуна дац, ала а аьлла шуна, йийца а йийцина, шуна массарна а со вовза вевза шуна. Бакъ ду, шуьга жоп-м доьхур ду шуна, шу дуьтур дац шуна. Цхьанний айгӀо дуьтур дац тахана тхан йижарий белха а боьлхуьйтуш, тхан наной тхох баккхий а ца бойтуш, тхан несарий тхоьца ларам боцуш. Аша тхуна тӀедеана долу хӀуманна тӀехь дуьтур ду аьлла хета шуна, дуьтур дац шуна. Валла, билла дуьтур дац-кх. Шу керта а догӀур ду шуна, шу керта-м яцара. И керт елхьаре шу. Шу жипехь далхьаре дац. О, йист йоккхур яра эцу хӀуманна тӀехь дац. Керт йоцуш нах ду шу, бух боцуш нах ду шу. Шу цхьа а хӀума а дац шу, дац. И кхана Ӏуьйранна шайн юьхькӀам хир бу аьлла, хеташ далахь дац, хьагайта йиш яра шу и. Гайтахьара аша и. Шайн бусулба дин далахь, и бусулба дин гайтахьара аша. Шайн шариӀат далахь, и шариӀат гайтахьара аша. Мичахь, мел юьхькӀам хилла гайтахьара аша и. Аша цхьа а хӀума дац гойтуш. Боршалла яц аша гойтуш, я гӀиллакх дац аша гойтуш, я хазалла яц аша гойтуш. ХӀара кӀордийна хӀара хӀума дац иза. Тхоьгахь ду и, тхан дайша тхуна делла а, и адамалла елла тхуна. ТӀаккха и нохчалла ду. Эс тхайн нохчалла тӀехь дац, тхо Ӏа а, даха а дита гӀерташ дац шу. Ну, бакъ ду, жоп доцуш, дуьтур ма дац шу. Дала мукъалахь дуьтур дац. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дикане а гойтийла вай. Борш бу бохуш болу кӀентий, бу бохуш болу йоӀарий дикане а гойтийла вай. Амин, амин, я Аллах. Амин. Со мичахь Ӏаш ву, ца хууш дац шу. Сан адрес ца хууш дац шу. Шу, шуьл хьалха шуна болх белла болу нах бац, и работодательш бац, царна массарна а хаьа шуна. Тахана сан чу богӀуш бу шуна уьш. Дехьа а, сехьа а дац, бакъ ду, сайн адамаллин тӀехь волун дела дац суна цаьрца лела а хаьа, вукху агӀо а хаьа. Шу ма дац, цаьрга бай, мотт тохий, царна суна тешнабехк байтий, бай, кхин нах ма дац шу. ХӀунда ца догӀу шу сан кета? ХӀунда ца догӀу шу? Шайх со вешаш воций хаьа шуна, вешар воций хаьа шуна. А? ХӀунда ца догӀу шу? Я дибачашка а ца догӀу шу, я дистхила а дац шу, я ала а дац шу, я кӀеда даккха а дац шу, цхьанне аго а дац шу, нах дац шу, борша яц шу, кӀиллош ю шу, ворхӀаш ду шу, тхан къам доьхкий аша дац, и тахана шаьш нах ду бохуш лелаш а ду, шайна и могуьйтур ду моьтту шуна, шайна и дуьтур ду моьтту шуна. А? Шу умный ду, шу развитый ду, а? Шу, ну, хӀокху чу а даьхкина дац дистхила. Бух болуш нах-м дац шу. Аша дуьйцур-м ду, дуккха хӀума, шайн нах, до, шестеркаш яц, шестерка эр ду цунах, лайш эр ду цунах, дац. Уьш-м йохкийта аша хӀокху чу бистхилий. ХӀа, иштта ма де, хӀа, Закаевна тӀехӀотта ма везий бохуш, дац, и цхьа кхахьпанаш дохкийта аша, шайх тера долуш дац. Шайх тера долуш дац. И тахана нах дац шу, шайн хӀуманна тӀехь чекхдовлур дац. Цундела шух Европа а ца езаш, я украинаш а ца безаш, я гӀазкхий а ца безаш, я нохчий а ца безаш шух. Массанхьа а питанаш а туьйсуш дац, борша а доцуш нах ду-кх шу. Шоьга боху ас дац, Закаев валахь а боху, хӀара Идигов валахь а дац, аша тхан къам доьхкина. Шу ду тхан 360 тысяч таг вац, Уьш боьхкинарш шу ду. Шуьгара доьхур ду, оха Кадыровгара доьхур ду, оха шуьгара доьхур ду жоп. Шу ду и кхахьпанаш дац, шу ду уьш дац, кӀордийна хьех, мерх чекхйевлларш дац, шу ю уьш дац, селхана мажош вахкхуьйш, тахана мажош юхане дӀаяржош дац, лелларш дац. ХӀара иштта цхьа просто так дуьйцуш дац шуьга, дац. Сайн бух болуш стаг ву шуна со, дац, и дади юьрт юй, цу тӀера хьавогӀуш. Сайн бух болуш стаг ву шуна со, дац, ас и дуьтур далахь, дац, Дала геч ма дойла суна, Дала каш ма лойла суна. Дала ма лахь дуьтур дац шуна. Цхьанне ахь бохучун тӀехь хир дац, и боху хуьлу суна, везан Дела. Ахь бохучун тӀехь со хир вац, ахь бохуш долу хьайна доьхуш болу болх хуьлу суна, везан Дела. Хали, ас дӀаяийтинарг хьажахьа, и вуй, и Мухаммад, терам ву и чӀогӀа, просто дади личка чу яийтина суна иза. Накъост, и вуй, терам ву и чӀогӀа. Дала къобалдойла хьан нигат, везан Дела. Вай царех ду хьуна Дала мукъалахь. Дага хӀокху шинкой тӀе ирхӀоттахьара, хала бацара уьш тӀаккха Дала мукъалахь. Доьхур бу хьуна вай уьш Дала мукъалахь. Дала делла, вай делла коррупционер. Вац, ма хӀара кхин ву. Валла, аз чӀогӀа тера ду цунна, аз и мажи та, просто воккха хилийта те иза бохуш та. Тоже Ваша къамел дина дукха хан яц, ваша къамел а ду, хӀинца дукха хан йолуш дина къамел ду. Лела, цунна ваша вала, ден ваша вала, ца Ӏамони да. Тера ма ву, аз мел тера ду, ана. Да, ца, дума да, ца. Ма хуьлу. Баттахьчунна волуш цхьа илли, хаза хета суна илли дагга. Иза илли аьлла те суна. Баттахьчу волуш. Дега къайле хьуна яста, дог леттачу маттаха. Сийлахь волчу Далла хастам хьо валарна доттагӀа. Суна дика ваша хилла, ахь хьайн тешам суна ло. ДоттагӀа хьо газа тесна, хьан хӀусам я боху со. ДоттагӀа хьо газа тесна, хьан хӀусам я боху со. Нохчи хилла комаьршалла, ши дош хьайца латтадеш. Кхачош хилла хьайн вашалла, дегала ам гӀаттабеш. Деза довзачо маьхьмерза гергарлонаш кхачош беш. Хьо хиларна лоруш хасту доттагӀа и хьан сийлахь цӀе. Хьо хиларна лоруш хасту доттагӀа и хьан сийлахь цӀе. Къонахчунан амалица вехнарг сийлахь вийцина. Шен сий духкуш санна даржех цо шен цӀе ца хийцина. Вуйла барх дог сан дешо, дог лелачу лаьттаха. Хир ву хьо сан даим цӀийца, веза сийлахь доттагӀа. Ӏехо са даим цӀийца, веза сийлахь са ваша. Нохчийн гӀиллакх, комаьршалла ши дош айца латтадеш. Кхачош хилла хьайн вашалла, дегала ам гӀаттадеш. Деза довза чӀогӀа маьӀ-мерза, кергара ломаш кхачош дерг. Хьо хиларна лоруш хьоьсту, доттагӀа, и хьан сийлахь цӀе. Хьо хиларна лоруш хьоьсту, доттагӀа, и хьан сийлахь цӀе. Дела реза хуьлийла. Иштта хила дийш дара иза, цхьа муха эр ду иза, цхьа гуттар иштта цхьа Ӏаьттина хуьлу иза, хӀума дац иза, дан ма дара, ала ца аьлча дац, паргӀат а ца волу, тӀаккха хьан коьрта волу болх а ца бо, цхьа муха эр ду иза, хьайн берашна, берийн берашна, вухавошна, массарна дера хуьлу хьо. Хьан аьлла долу хӀуманна тӀехь дац иза. И дан ма дара, дӀаала лаара суна хӀуманна тӀехь. Селхана тхо нохчий, тхайн Сибрехара цӀа а даьхкина, юха повторяться деш ву хьо, юха, юха повторяться до эр ду иза, дац, ну, факт ю иза, дац, эцу хӀуманна тӀехь. Сибрехара цӀа а даьхкина, тхайн керч цӀанъеш, тхайн керт ца дуьтушехь дац, тхайн хиш цӀандеш, тхайн татолаш цӀандеш, адамаш а хилла, дӀадахана нах ду тхо. ГӀазкхий балахь, цаьрца юьхькӀам карийна тхуна. Муьжгий балахь, цаьрца карийна тхуна. Жуьгтий балахь, цаьрца карийна тхуна, тхайн некъ карийна тхуна. Адамал хилла дела дац. И дуьххьарлера тӀом бели, и тӀом ма оха, тхан наха, бахархой эр ду царах. Иза бахархоша баьккхи и тӀом. Оьшучун даа хӀума а луш, оьшучун накъосталла деш, шайн куз дӀабохкуш, шайн телевизор дӀаюхкуш, шайн йишина гулдина долу чӀагарш дӀаюхкуш, деши заьӀнаш дӀаюхкуш, кхерг дӀаюхкуш. Оха и тӀом баьккхи, тхуна хили юьхькӀам. Тхох баккхий бен нах. А тӀаккха шу арадевлли шаьш нах ду аьлла. ЖамаӀаташ еш. Къемат де и оха нах выбрать вина волу президент Аслан, иза вехки аша. Цунна хӀумаш тӀе а кхоьлли аша. Цо боху, цунга шайна луург дайта а дайти аша. Шадерг ди, хӀетте а цунна реза дац шу. ТӀаккха хӀинца хан, зама дӀаели, тахана хӀун юьхькӀам бе аша тхуна? ХӀа? Шайн шариӀатца хӀун юьхькӀам бе аша? Шайн бусулба динца хӀун юьхькӀам бе аша? Миче дагӀа тхан нохчалла? ХӀа? Тхан адамалла хӀун Далла ца дезаш дара иза? Тхан Дела дӀа ма тетти аша. Тхо хӀун шуьгара я кхечаьргара, я лулахошкара хӀума даьккхина дара тхо? Цхьа хӀума даьккхина дацара. Шуьга боху шуна, хӀинца боху шуна, дан ма-дарра боху шуна. ХӀара кӀентий буй, Ӏийр болуш бац шуна. Дала мукъалахь, царна хьекъал хир ду шуна, са а хир ду шуна, суна а кхочур ду шуна, сан доьзална а кхочур ду шуна, ас сайн доьзалга а дуьйцуш ду шуна хӀара, дӀакхачош а ду шуна, церан бераш а ду шуна, эцу сан доьзалийн бераш а ду шуна, цаьрга а кхачо долуш а ду шуна. Шу цхьаъ вуьтур волуш вац шуна. Закаев! Идигов! Шу дуккха а ду дац, шу къамелаш дан тхоьца хьа а даьхкина, дебаташ а ца дезаш нах ду шу, хӀунда аьлча гӀазкхийн хӀумаш йохкаелла хилла ю шу постоянно. Тхан нохчалла дийца шуьгахь дийнал хир дац. Шуьга массаьрга а боху шуна дац, ХӀара мила ву иза? Дац, до, эццехь волу хӀара, цуьнан цӀе а ца хаьа суна, дац. Ну, ша беш бу-кх уьш, дац, церан цӀераш дагахь латто дац, уццул дийнал дац соьгахь, дац, я память яц суна, оьшуш а яц, дац, суна хаьа-кх, бохкабелла ма нах бац уьш, муьлш бу. Шуьга массаьрга дӀакхийдош ду шуна. Тумсо, хьоьга а боху хьуна, дац, хьан вешига а боху хьуна, хьан ваша а таг вахийрий хьо, цунах хир вацара иза, дац, хьоьх-м хӀетте-ветте а ца хиллера и таг, дац. Кхечаьрга а, Аслан, хьоьга а боху хьуна, дац, эцарна тӀе а хӀоьттина, дац, цхьа хӀума дан гӀерташ хир ву хьо, дац. Хьоьга а боху хьуна, шуьга массаьрга а боху шуна, дац. Тхан нохчийн хӀума Ӏаддита. Ма кегаде хӀара хӀума. Шуьга кегадойтур ду моттахь, дац, бакъ дац шуна, дац. Шуьга ца аьлча ца волура, дац. Воккха а хиллера, кӀорда а динера, дац, кула а даьлла, дац. Сан уже берийн бераш долуш стаг ву со, дац. Сан йиш яц сайн берийн бераш кхачо нохчалла доцуш долу хӀума, борш доцуш долу хӀума, аша лелош долу хӀума. Шух вашийта йиш яц сан, сайн берийн бераш дуй уьш, шух дашийта йиш яц. И тахана тхан вара дас лелийна долу хӀума дац, и хӀумма доцуш санна дац, ара а даьккхина дац, тхан дог даьккхи аша. Оха шуна гайта ма гайтира, шуна массаьрна а, оха дуьненна а ма гайтира, оха тхаьш нах дуй, тхаьш лела хууш дуй, тхаьш маслаӀате дуй, тхо муьлха Делех дезаш дуй, хаа ма хаийтира шуна массарна. ХӀокху дуьненна а хаийтира оха иза. Ӏадитахьара аша, аша дуьтуш даций, шуьга боху шуна, дан ма-дарра боху шуна. Шу кӀетӀа догӀур ду шуна, шу цхьаъ вуьтур вац шуна. Шу кӀетӀа а догӀур ду шуна, шу бераш дуьтур дац шуна, я берийн бераш дуьтур дац шуна. ХӀунда аьлча тхан берийн бераш царна дац юьхькӀам болуш, марзо лело езар ю церан, тӀаккха маре дахарий, зуда яларий, и хӀумаш дац, гена довла уьш дац, цундела тхуна ца деза, шоьх хьесапехь болу лайш бац, тхуна ца лаьа царна гергарнаш лело. Тхуна ца деза и, лай амал йолу болу нах бац уьш царна. Шаьш нах далахь, шаьш божа далахь, шоьга массаьрга а боху, Хезаш вац хьо, ваша, шуьга массаьрга боху аьлла, раз аьлла, прервалось, цхьа хезаш вац хьуна, микрофон хьалатӀе. Связь дӀаяьлла. Связь дӀаяьлча. Рука Москвы. Азан латадай вай, Халил? Нормально взбодрить веш, шаверг хьагуллур вара-кх. А потом это, песню Муслима Магомаева. «Краше тебя, краше тебя нету нигде», бохуш, цхьа эшар, вот. Праздник же есть, праздник. Это день траура. Это не Магомаев, это Муцараев. Вам праздничный азан мега. Не знаю, у меня записано Магомаев. Моя любимая часть была. Вот вижу оживление в зале немножко. Вот это я понимаю, праздник. Бандера, шоьжа тӀе лаьцна а цӀанца. Муха, я не расслышал, бехк ма билла. Шоьжа дац, шоьжа дацара вай, шоьжа тӀе лаьцна. Марханаш къобалдойла массеран. Амин, амин, амин. Хьадойла, къобалдойла. А, ну, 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 ну. Дела да, бакъ ма Билулга, Сиврюлга чӀара барх вай оцу шоьжа чохь. Иштта кхин нах доьлху, удар чу а луш, хьалаьцча. Тхуна акула лаьцна нах дара, акула бу бохуш дера, бу ой. ЦӀечӀара буй хьуна, воккхийчу баьхийна, да, цунна мега. Билулга наг-нагахь Сунжа чу ма кхочура. Билулга, осетри. Бар, бар, стабильно бар хӀокху Сиврюлга, Билулга, кӀорнеш яра я только, да, там, 2 килограмма, 3 килограмма, 5 килограмма болу. Да, да. А самый 10-15 килограмм сом бохура цу чохь дера. Сунжа чохь самыш дар, ну, разновидность рыбы там большая была. Усач баьхча, иза кху схьавалли лаьцна, цхьа шо, ах шо, 7 кийла усач баьхна ас цу чуьра. Дела да ма мел чӀара хилира хила. Мел хаза беттан Сунжа чуьра баьхна, Макрон. И Сунжа? Дера баьхна, валлахи баьхна. И усач мел беза чӀара бу хаьий шуна, на самом деле. Вай цӀахь-м шорта бу иза. Вай цӀахь дукха бу, вай цӀахь усач лаца, севере, Сибире рыбакаш боху, хӀуллакх вай цӀахь, в данное время именно усач бу, вай Орган чохь чӀогӀа ма бу иза. Орган чохь, Сунжа чохь, усачий, голавликий чӀогӀа бу вай иза. Шаьш долчохь бу боху цара, усач, голавлик, но шаьш долчохь 200-300 грамм, кхин даккхий ца хуьлу боху. Вайн уьш 7, 8, 10, 12 килограмм даккхий догӀу оцу Сунжа чуьра. Ян ду усачий, голавликий. Мер чӀара бу хьуна, Щука биъний? Дера биъний, Делахь биъний. А ас ца биъний хаьий, по сегодняшний день ни разу я его не пробовал, потому что жима волуш дуьйна бусалба нахана ладийна дац. Да, да. Цуьнан коьртехь цхьана жӀар ю бохуш дац, и жӀар лехна, суна жӀар ца карий. Иштта хьаьжча хьуна, ши бӀаьрг юкъа волу, иштта ши бӀаьрг хьаьжча йолуш санна нисло, и жӀаран яц иза. И жӀаран ца. А я на... Скрещённый. Не, я на затылок смотрел. Не, у него по морде она идёт, и ши бӀаьрг бац. Вот ши бӀаьрг болчу дӀай разойтись, что дика хьаьжча жӀар болуш санна, гонин жӀаран бац, иштта болуш санна жӀаран бац. Короче, жима волуш дуьйна, короче, и по сегодняшний день никогда не пробовал, не ел и не буду. И сомми, щуки, хьакъ яц, хьакъи, вот эти три существ, которые я никогда не ел и не буду. Потому что усач бац. Усач бац, она считается как красная рыба. И бакъду, бакъала ба, чӀо чӀара бу бо, на самом деле, не, чӀара бу, а хӀун дуьйцу, кхеза, шадик, хьонал цани, а ва, усач, не, чӀара бу. Жимниг бакъду, я даьхка дукха хуьлу жимчун. Уже 2 кила уже бу, 2 килограмма уже сов бели, тӀаккха даьхка уже, том даьхка йолуш, хьуна, баалуш бу иза. А цу кегийна ша даьхкаш дукха хуьлу. И усач, он как выглядит? Он как карп или там? Не, не, как голавлик, как толстолоб, как голавлик, белый амур. А, всё, всё, понял. Даккхий мекхаш долуш, короче. Им боккха чӀара ма бу, слушай. Вай цӀахь ду кхечанхьа, Россия даккхий дац уьш. В России, ну, не в России, в ресторанах он дорогая рыба считается, на уровне этой. форели как бы, форель санна. Доля хада бо, это поперёк, я дукла, доля, поперёк, цхьа позвоночник, по позвоночнику чисто, там. И чё, у нас на родине их много водится, да? А, да, да, а, да, да. Именно, и усач буква самая дорогая порода считается у нас. А Аркен, там бизнесменов нету, что ли, чтобы взять, допустим, законно сделать какую-то ферму, вылавливать и продавать? Гуш буква, Степан. Артель шайонаш. Мел бакъибина. Итум кхал чу агӀор лелош бу и суна, ган гина суна, итум кхалла, кхечӀара, усач, галавлик лелош бет бан бу цига. Хьалха, тхо кегий долчу хенахь, совхоз яц, Мичурин посёлке, ну, совхоз шерх цига. Оцу прудиш чохь лела деш, хи чу выпускать деш, дара хьуна уьш, Беркъалара до Пригородный, Байсаровский прудиш, тӀаьхьара Байсаровский ларх цара цхьа прудиш, цхьа лагерь ма яра цига хьалха, трудовой лагерь йолуш. Меттиг яра иза. Цига оцу хиш чохь лела а деш, Ӏедало. Канал чу спускать дора уьш по осени всегда. И по весне, да, те? Нет, осенью они спускали эту рыбу. На нерест, наверное. Да, они осенью, нет, они наоборот. И нерест, как корни шу, яккхий хуьлу. Осенью отпускали, всё, всё. ХӀокху хенахь она, сейчас она идёт на нерест, вверх она сейчас идёт. Всё, всё, понял. Ага. Производить деш, а инсан наха дӀадууш ду иза, хьалха совхоз палехь специально лела а деш, они вай канал чу спускать дора цара, тхо долчу Мичурино чекхдолуш дара и канал, доккха канал дара, инсан цхьа жима цхьа хӀума даьлла ца йисна цуьнан, орган хи дара, Мичурин юккъула чекхдолуш. Но на самом деле, иштта востребованный чӀара хилча, дорогой, если в ресторане подача у него дорогая, то надо было действительно бизнес, нормальный бизнес, пускай это не, можно и крупный из него сделать, а ферм съешь. Главное, да, Степан, вот именно и усач, который на Кавказе у нас, на Шахер будет, именно вот так этот сорт усача, он считается самым дорогим. Он чуть ли не дороже форели. Ему движение надо, ле, да, бабу, да, хьажа, пруд чу кхоьссича, пруд чохь он не выживает, он в пруду не живёт, он умирает. Ну, как бизнес-карта, это хорошая карта, просто я не знаю, дадут работать или нет, но ему течение нужно. Бизнес он хороший. Течение есть, он, хин течение, а? Речкаш, хиш чохь ма хуьлий вай текущий, рекаш дукха ма ю вай, лам чуьра ван оьхуш. Эцу хиш чохь хуьлу уьш, да, и форель есть, там валом форель есть, и усача валом там, именно. Ай, Дюбель, дьявол, что, дата, шу тавеча, чишколчу, на Дюбель, да, дьявол, налево, тайдар, та, дуадир, та, да, да, наводнение, я дюр. Вот эти чуккаш удаш, дел да, по 5, по 6 килограммов, усачиш, головлиш. Именно вот ин цархан юкъе март месяц, вот, до 15 апреля хьабогӀур бу и чӀара. Именно вот этот усач, головлик будет сейчас идти вот эта рыба. Шу меттахь хуьлура уьш крупный. Цигахь яра ферма, да, юьйцуш. Только она была вот орган чуьра, пруд бар, как бы, вот пруд чу, пруд чуьра водопадом она вот уходила вниз, чишка, Дюбель, дьявол, что, дьявол, ваьлла, вона де, руир, да, цементный завод жал, хӀун яра цементный завод жал, я? Чири-Юрт, да? Чири-Юрт, а. Вис оцу тӀай дьявол, Чири-Юрт, йола лучше, с левой стороны, именно и усач, головлик болуш, хи дар оцу чӀара ларвеш, гитоп хуьлу цу хенахь при коммунизме, карабин топ йолуш сторож вара и ларвеш чӀара. Оцу чохь нерест вора цо шен, спокойно шен, хьала болу, течение, то водопад, то, она туда заходила, цу чуьра ца лоцуьйтура, а вуьшта лоцуьйтура и чӀара, тӀай лоцуш бара. Краснодарехь шина чӀара тӀехула суна 5000 штраф туьйхира. Кубань чохь и чӀара лаьцна аьлла. Баба, цара хьуна ши 200 грамм ма яц, цара хьуна ши хьовша туьйхира. Это было 2007 год. Макро. А. Хьажа, хӀокхуза Укрой махкахь, да, суна хууш, от столицы гена йоцчу цхьа посёлок ю, цигахь ферма ю, чӀара бац, они там выращивают, но там фишка у них, знаешь, в чём заключается? Они вообще не внутренний рынок это продают, шайн и чӀери дуй, я не знаю, какие там породы, а за границу конкретно шайн контракт йолуш, и цхьа еза ресторанаш, эциг поставлять ечух тера ду-кх цара и продукция Европе. Но цига главная фишка хӀун ю хаьий хьуна? Хи дац. У них там какие-то цхьа чӀогӀа, по несколько сот тысяч евро, да, оборудование ю по очистке воды. Да. И вот эта очищенная вода, знаешь, идентична той, которая была до нашей эры вообще, динозавраш лелла хан юй, цу хенахь хилла долу хи дац, вот до этого очистки ю-кх цигахь, там ни одной никакой химии внешних, ничего нету в этой воде, настолько идеально. И именно в этой среде, ну, в этой воде, вот эти рыбы, они, ну, выращивают их и продают в Европу какие-то рестораны. Я так слышал, отели, там, за границу, короче. Не для внутреннего рынка. Итум-Кхаьлла, Итум-Кхаьлла, на границе Грузии, ду-кх вай, как бы, да, даже граница Грузии царна иза, меттахь ду прудаш лелош, цу чохь гина суна, усач а гина суна, форель бу цу чохь лелош. Ахьа ма боху, и насос, и очистительный насос, цу ваьлча, оцу чохь давление, прямо пруд бу и ша ба. Ну, там такая течение, разворот, поворот, да, насос качать деш. Прямо ты покупаешь эту рыбу, да, садоӀа вахча цигахь, да, площадь ваха меттигаш болуш, меттигаш бу. Цара оцу хи чуьра прямо хьала бохку, чӀара харза а кхозу, шашлык тӀехь, фольга юкъе Ӏаш бара, фольга юкъе Ӏаш яц. Сан пхи шо хьалха, ялх шо хьалха хилла со цигахь. Вай цӀахь дона иштта прудаш дина, мел хаза прудаш ду ала. Вай гӀала юккъахь а даже, и цхьа кегий бассейнаш йина, цӀе чӀара лелош, бассейнаш юй хаьий хьуна, Первомайский улицехь, нехан кечгахь лелош ду, билуш. Не, дуьххьара хезна ду суна. Со дукха хьуна хилла. Частные питомники, да, хезна суна, частные питомники. А, ну, не запрещает государство? Не, не, не. 3-4 килограмма они, туда ты целуешь, и ферм чу лелош, что, ну, просто и всё равно, он, который в питомниках, и натуральный санна дика ца хуьлу всё равно. Разница. Так, это хуьлу натуральный чуьниг, жёсткий хуьлу, цхьа жижиган, цхьа муха дара, кролики жижиги, зайчики жижиги муха ду, вот, иштта разница. Кролики дерг цхьа котаме санна хуьлу, а зайцы дерг оздина церг ца деш хуьлу, цхьа примерно, вот, иштта жёсткий хуьлу, цу чохь болчун. Вуьш пруд чуьра мягкий хуьлу жижиг. УЗВ олу царах, установка замкнутого цикла. И бассейнаш чохь кхиадо и чӀерий иштта. Уьш кӀедо хуьлу, хӀунда аьлча у них срок созревания быстрее. Там поддерживается температура, свет, всё. И он растёт в два раза быстрее, чем в естественных условиях. Он на зимовку не уходит. Да, да, как курица, лаьаме ваша котамашна санна кормаш ю царна специально туьйсуш. Да, со и ву иштта чӀерий кхобуш сай. Уьш лелош цундела сайн хуург ала ас аьлла. Молодец, молодец, да, это будет. КӀентий, иштта, юкъара валар нисделира сан иза. Иштта нислокхар, цхьа хила ма езара нисъян ца хаьа суна тӀаккха. Оха гонахь болчара, и муха нисъян иза хаа ца хоуьйту суна иза. И цхьа, ну, иштта цхьа юкъа положение дац иза, оха чу вала ца лаьа-кх, гонахь болчу хенахь, оха чохь аса къамел дан ца лаьа, кхидерг, ну, ши-ши агӀо ю-кх иза, хӀума дац. И шадерг дийцина вер вац. Делахь ларвеш, хьуна сагатдеш бу-кх уьш тӀаккха. Дала лардойла вай, Дала Ӏалашдойла вай. Да, и цхьа агӀо ю иза дац, и царна цхьанне дена, вай бехкаш бохкуш а дац, иза тахана сай бехк била йиш йолу агӀо ала лаьара суна, дац, Ӏаьттина хӀума дац иза. Цундела и дийца лууш, и ала лууш воллуш вара со, и тӀаккха и ца нисделла хир ду-кх со иза, дац, тӀаккха хӀинца тахана иштта нисделчара эр дара-кх аса иза, сайн дагахь дерг дац, кхана эр дуй, лам эр дуй бохуш дац, Ӏад Ӏаш вара со. Оцу хӀуманна тӀехь ала-м аьлла йира аса и, ну, дан ма дара, ца аьлча тера ду аса иза, дац. ХӀинца тахана ала йиш йолуш а ву со, маьрша а ву со, дац. Шозза кхоллалур валахь, кхузза кхоллалур валахь, цхьа Ӏоза дӀакхоллалур валахь, дика ду-кх сан, ала йиш йолуш дац. И ду хьуна, тӀом дӀабаьллачу хенахь, тхан адамо Баьккхинера иза. Тхо, дӀа а даьхьна дац тхан къам, сан шишой, сан маьхчой, сан лулахой. Тхан къам ду-кх иза. Сан ша верг гергара стаг ву-кх, сан къам дац иза. Сан гергара хилла а бу уьш дац, хир а бу уьш Дала мукъалахь дац. И къам дӀа а даьхьна дац, кибишкаш лахье, эчиг лахьде аьлла дац. Оха баьккхина бара и тӀом. Оха тхайн деши, тхайн шабашка лелаш, тхайн йижаришна эцна долу деши дӀадоьхкира оха. Оха тхайн чохь хазахилийта эцна долу куш дӀадоьхкира оха. Иза тӀом бахьана долуш. Тхаьш гулдина долу мел долу хӀума а шабашка лелаш, тхан вежарша, тхан баккхийчара, тхан лулахоша гулдина долу хӀума шадерг оха дӀаделира и тӀом бахьана долуш. Цигахь тӀом бинарш дукха нах бац. Бакъ ду, и адам дара эццехь, дӀа а хӀоьттина лелаш. Эцу адамо хаийтира шайна маршо езий, эцу маршо тӀехь чекхдовлуш дуй, массо а хӀокху дуьненна а хаийтира иза. Дац. Оха и хьа а баьккхира, оха къамел хьа а ца яйтира цхьанне дега. И тӀом дӀа ма баьллинехь, аша шуьга боху шуна, шуьга дуьйцуш ду шуна. Аша жамаӀаташ кхоьллира, аша шариӀат кхоьллира. Шу тхан государствох а ца дешира, тхан президент Аслан Масхадов оха хаьржина волу. Иза аша вийра. Аша вийна ву иза, гӀазкхаша вийна вац, аша вийна ву иза. Шу ду уьш дохкаделларш, кхахьпанаш еш ма дара долу дац. Аша тхан и государство ваьа а кхоьссина, Идигов, Закаев, шуьга массаьрга боху шуна дац, кхахьпанаш еш ма дара долу дац, шайн хӀуманна бух ца балош дац, тхан къам 360 тысячи велла волу стаг вац, шу хьакъехь бу шуна, уьш Рамзане хьакъехь бац шуна, уьш Путине хьакъехь бац шуна. Шу ду шуна уьш, тхан къаман пусар ца дина. Шу ду шуна уьш, тхан государствох пусар ца динарш. Шу ду шуна уьш, тхан конституцех ца дешнарш. Шу ду шуна тахана тхо духкуш дерш. Шуна моьтту те шаьш духка оьцу? Нах дац шу, цӀеллиг цӀа хилла а дац, хир ду аьлчи, цхьанне агӀо дац, бух бац шу. Шу до блогерш бу, хӀун аьлла, Аслан ву, хӀун аьлла, Тумсов ву, кхин вер дуккха а ду шу блогерш а дац, шуьга боху, шу ду шуна тхуна юкъехь маршо ца хуьлуьйтуш дерш. Шу ду шуна тхуна юкъехь юьхкан ца хуьлуьйтуш дерш. Шу ду шуна уьш, ша долу борш мел доцуш долу хӀума тхуна нохчашна юкъе далийнарш. Шу ду шуна кхахьпанаш еш ма дара долу дац. До Турци ваххуьйшина ду шу, дехьа ваххуьйшина ду шу, сехьа ваххуьйшина ю шу. Тхан нохчалла хӀуманна тӀехь тхо ца дуьтуш дерш шу ду шуна. Шу ду шуна тхан нагахь санна нахаца лелаш йоӀарий балахь, уьш лоьруьйтуш берш шу ду шуна. Тхо борш дацахь дац, шу ду шуна. Тхо борш ца хилар дац, шуна тӀехь хир долуш ду шуна иза. Оха цхьаьнгге бохур дац шуна. Тхуна бойуш шуна тхайн мостагӀий. Оха ала аьлла шуна, ещё тогда аьлла шуна, тхайн конституци кхуллуш хенахь, тхайн государство кхуллуш хенахь дац, аьлла ду шуна, тхуна Россия а ца оьшу, цхьа хӀума а ца оьшу, тхо маьрша а долуш нах ду аьлла. А шу ду тхан маршо тӀегӀерташ дерш. Шу ду тхан нохчийн мотт буьйцуш тхо доьхкинарш. Шу ду тхан йишин, тхан нанан, тхан хӀунех динчун, кхечун, тхан зударш уггар тхуна деза долу хӀуманна тӀе гӀертийтина и гӀазкхийн муьжгийн хьажа йогӀуш йолу хӀумаш, уьш оьхьазбаьхна тхан зударш царний шу ду. Шу ду тхо эцу Ӏаьрбошна кӀел кхиссинарш а, тахана 1500 маьждиг дайтинарш а шу ду. И Рамзан вац, аша Рамзан вуьйцур ву, важа вуьйцур ву. Шу ду и кхахьпанаш дац. Шу ду уьш тахана а дац, эцу гӀазкхашна бохка а делла, лелаш дерш дац хӀокху дуьнен чохь дац. Варраш хилла дац. Оха 30 шарахь дац, цхьана а меттехь дац, эцу нохчех лаьцна Юьхькам болуш, хазалла ца дийцийтий аша, боршалла ца йийцийтий аша. Юьхькам болуш, эца тхайн зударшна хьалха, тхайн несаршна хьалха, тхайн йоӀаршна хьалха дӀа а ца хӀиттийтий аша тхо. Шу ю уьш, вараш дац. Уьш-м бохкабелла буй хууш дац, уьш мостагӀий буй хууш, мостагӀий бара, а шу ду уьш дац, тхан нохчийн хӀумаш дуьйцуш, тхан нохчийн хӀума доьхкинарш шу ду, шу ду тхан мохк охьакхоьссинарш, шу ду тхан кӀентий байийтинарш, шу ду и, шуьгара жоп а хир ду эцу хӀуманна тӀехь дац. Шу цхьаъ вуьтур вац, ас цхьана цӀераш ца яхар дац, хаалаш. Эца Закаевн гонахь берш дац, хоргӀазконаш дехкина дац, кхахьпанаш дац, шуьгара жоп доьхур ду шуна, шу цхьаъ вуьтур вац шуна дац. ДӀогахь йолу молланаш, ницкъахь йолу молланаш, я важа дӀогахь йолу молланаш, шу цхьаъ вуьтур вац шуна, аша мел хаза мотт бийцарх вуьтур вац шу цхьаъ. Шу шайша цхьаъ ю шу дац. Сан къам доьхкина нах ду шу. Сан къоман тӀехь издеваться дина шу ду, гӀазкхий бац, муьжгий бац, шу ду. Шу ду со воьхкинарш, сан шичой боьхкинарш, сан мехчой боьхкинарш. Шу ду, шуьга ала дезаш ду хӀара хӀума, ала ца аьлча ца долу хӀара. Шу тахана хӀокху кхо шо, диъ шо ду, со ву простой вахархо ву со дац, и шайн дуьйцуш лаьтташехь, шу даша а ца деш, ас деш долу къамелах. Шу хӀокхе дибачка догӀуш дац шу, дистхуьлуш дац шу, хазалла олуш дац шу, дикалла олуш, шу даша шайн и чу яхкийтина йолу и шнириш яц, и шнириш яц, бистхила хууш а дац. Шу хӀун ю вообще, я шайх тӀаккха тхо даша деза аьлла хета шуна? Со вац шуна, политик вац шуна, шуна массарна а хаьа а хаьа дац. Со вац шуна, хӀара простой вахархо ву шуна со дац. Со санна хӀара бахархой дац, хӀокхара дӀадехьа ду иза. И тӀом балахь даьхьна иза, кхидерг даьхьна иза, тахана дӀахьуш а ду вогӀу и дац, тхайна тӀе а лаьцна а дац, и мискал хало. Аша тхуна юкъе ялийна йолу ямартло яц, иза дӀахьуш Ӏаш ду тхо. Простой дахар ду. Шу тахана а ца дезаш тхоьх. Шоьга боху шуна. Тхан мостагӀа Путин вац шуна. Тхан мостагӀа Кадыров вац шуна. Шу ду шуна. Тхо доьхкина долу дац. Кхахьпанаш еш ма-дарра долу дац. Шаьш нах барша а елахь дац. Хьагайта, хьаала, я эца информаци чохь гайта. Шаьш мел нах ду, кхечу агӀо ца гайти аша, эца агӀо ца гайти, цхьанне агӀо ца гайти. Шуна деза, сан адрес дезахь. Со санна волу накъостий адрес дезахь дац, Дала ма хала карор дац шуна. Шу санна информаци йолуш нах а бац шуна, 5 секунд карор ву шуна. Ну, бакъ ду, аш цӀа дӀакхоллур валахь дац, ван ма ван со нохчий волуш дац, гӀарчӀаьлла а волуш дац. Сайн вара дех ваша а веш кӀант ма ван со, и сайн доьзална, сайн берий берашна дӀакхачор долуш дац, и сайн накъосташна хьалха юьхькӀам болуш. ХӀокху дуьненна хьалха со лелаш йолу меттехь дац, со нохчий вуй кхаийтина кӀант ву со, тӀаккха и со санна и кӀентий шорта а бу, тахана дийне а бу уьш а дац, цара шайна дуьтур ду аьлла хета шуна. Шуна дуьтур дац шуна иза дац. Шаьш нах барша а елахь дац, хьан гучудовла, хаийта. ХӀун ду, мила ду ца хоуьйтуш дац, шу дохкаделла дуй тхуна хаьа шуна, аша хӀумма баха а ца оьшу шуна, ну, ца дашарш ма леладахьара аша. Тхан вара дех ца дашар шу ду лелош дерш. Шу нах а бу, шу контора а цхьаъ ю. И милла валахь хӀокху чу веана дац, и бусулба дин дуьйцуш валахь, хӀара дин дуьйцуш валахь, и тумсо санна дала дац, и кхахьпанаш шорта ду хӀокху дуьнен чохь дац. И тхан вара де хӀума Ӏаддита, шу гена долуш ду шу. Ӏадда а дитий дац, шайн кӀезий а хилий лела хӀокху дуьнен чохь дац, так и так кӀезий ду, хӀокху дуьненна а хаьа шу кӀезий дуй. Шу нах йоций хаьа, массарна а дац, до жима берана а хаьа и дац, садике лелаш долу. Цунна а хаьа шу нах доций дац. И тхан дайшна тӀе ма гӀерта, шу уже гена долуш ду шу. И дин, и шариӀат бохуш дац. ШариӀат шариӀат бохуш дац, шу оьздангалла шу уже. Бакъ шуна, дӀа ма гойтур ду шуна, кхана Ӏуьйранна, и муха нисло, и муха хир ду. Иштта ца валара со, кӀентий, шуьга боху шуна, дац, хӀокху чохь болчаьрга боху шуна, дац. Гечделаш, томехь ца хиллехь, иштта ца нисделлехь, дац, иштта Ӏатта а Ӏаттий, ца аьлча ца волу, иштта ала дезаш хуьлу иза, хӀунда аьлча, ненан да а ву со, ден да а ву со, тӀаккха сайн хӀуманах жоп дала дезаш ву со, тӀаккха и сайн дайша сайна аьлча мегар дара суна, сайн дайша аьлча новкъа догӀу суна, хала ду суна. Сан дайша тӀекхийдаш бозуш дац. ТӀаккха шуна иштта хир хир ду-кх и. Шу шадерш сан шичой, маьхчой, сан лулахой, сан накъостий ду шу, вовшийн чучу гергарло долуш нах ду вай, дац. Цхьа адамаш хилла, лелла а ду вай, хӀинццалц хьадаьхкина а ду вай. Вай цхьанне дена тешнабехк ца бина, цхьанне керта дахана дац вай, цхьаьнггера хӀумма бехха дац вай. Вешан хӀуманна тӀехь чекхдовла гӀерташ ду вай, но бакъ ду, хьуна тӀехьоьхуш нехаш хилча, и хӀумма дац, и лаловш хьадаьхкина вай, ну, бакъ ду, уже дайша тӀе гӀерташ бозуш, дай, Ӏадаташ тӀе гӀерташ бозуш, чам болуш, бовлуш бозуш, хӀорш нах бац, цундела хаийта деза шаьш мел нах бу. Шуьга боху ас, юха накъостий, Дела реза хуьлийла шуна, Дала гечдойла вайн массарна, иштта, гечдийлаш суна. Шуьга боху шуна, ас цаьрга цхьаьнгге ца боху шуна. Шуьга боху шуна, царна гечде. Ас аьлла долу хӀуманна тӀехь и нийса ца хиллехь, и товш ца хиллехь, шуьга доьху ас и гечдар. ХӀунда аьлча шу са долу хӀума дела. Дела реза хуьлийла вайн массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин ва ахир. Ахь мел аьлларг ас аьлла ду хьуна, Дала мукъалахь. Ахь мел дийцинарг сан багарца. Со ала суна, со ца кхиъна, со ала суна ца хиънарг ду-кх ахь дийцинарг. Ахь мел аьлла долу дешан тӀаьхьа ву-кх со, Дала мукъалахь, со санна деш ворхӀ бу хӀокху чохь, Дала мукъалахь. Просто дика хилча шайн йиш йоцуш, ладоьгӀуш просто Ӏа а хир бу уьш, тӀаккха кхерам болуш Ӏа а хир бу, кхечу агӀор Ӏа а хир бу. Делахь ма доцург ца дуьйцу ахь. Къонахий къамел ду-кх ахь дехкий, нохчийн къамел ду-кх ахь дехкий, вахархо. Дела реза хуьлда хьуна. Дала сий дойла хьан, везан Дела. Цхьа доцург ца дуьйцу-кх ахь, дерг ду-кх ахь дуьйцург. Цхьа дош доцуш долу, цхьа хӀума ца эли-кх ахь цу чохь. Ахь мел аьлла долу дешан тӀаьхьа ву-кх со, Дала мукъалахь. Вуй, Дала мукъалахь, вай хоуьйтур ма ду керста. Дуккха ца йисна, Дала мукъалахь хоуьйтур ду, Дала мукъалахь. Дела дац хьуна царна. Дала мукъалахь. Дуьненас боху полностью согласен ву. Со дерг дуьйцу цо, цхьа хӀума доций дац цо дуьйцург. Лазам бу-кх тахана, суна хаьа, кӀант, иза вай къамел дина ваьлла, и меттехь къурдаш деш, хорам хилла Ӏаш ву-кх и тахана деш дийнахь. Иза хуьлу шуна, иштта хуьлу со, и нохчий дуьйцучохь даккха олий, дагана хорам бой, да. ХӀума доккху суна, нохчий дуьйцучохь шовкъ йогӀуш ву со. Дела реза хуьлда хьуна, везан Дела, воккхун Дела, вахархо. ХӀума дац хьуна, вай дӀанисъйо ду хӀара, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Ай, мужа Аллаха вази мила вообще дин чуьра араваьлла? Дин чуьра араваьлла цхьа а цхьаъ вац вай, Дала мукъалахь, ша верг дин чохь ду вай. Просто разный дин чохь ду, нохчийн дин чохь ву со, например. Со Дела цхьаъ вина, элча бакъ вина, устазаш къобалдина винчарах ву со, например. Кхин кхечу агӀор ву, кхин кхечу агӀор ву. Ну, и шадерг сайн нохчий а волуш ду сайниг. Дала мукъалахь. Маситтаза ала аьлла оха чохь, дийца а дийцина. Айса йоккхуш йолу хан чохь суна ца гина, я дехьа а ца гина, сехьа а ца гина, дуккха метте кхаьчна а ву со, суна гина бац нохчий санна Делах тешаш нах. И Делах тешар а дац иза обязательно дин чуьра аравалой, я ца ваьлла, вер ву, я и бусулба хӀума дац иза. Я бусулба дац, цӀеллиг цӀа нохчий хилла а бац, нохчий бакъ болу нах хилла бу. Уьш шайн Деле а волуш дац, тахана бийца шайн Деле а волуш нах бу уьш дац и нохчий. Церан Дела санна дац, хӀокху дуьнен чохь доккха хӀума дан а дац, хилла а дац. И дуьххьара Дала кхоьллина долу дин тӀехь хьабохуш бу и нохчий. Уьш санна Делах тешаш нах суна гина бац со лелашехь. Делла дахь ца гина суна. Дуй ма бу аса. Дукха нах ма гина суна. Аса нахана юккъехь дац и нохчий санна шайн Делах тешаш нах гина бац суна. А тахана Аллах валий вайна, хӀунех динарг валий, все равно ца теша со аса. ХӀунда аьлча борш доцуш хӀума долун дела. ХӀунда аьлча оьхьаз долун дела, чам боцуш долун дела. А и Дела бохуш долу дуй, иза хьа а лаьцна лелаш болу и нохчий бац, цара юьхькӀам болуш чекхбевлла уьш. Бевлла а бевлла уьш, тахана а юьхькӀам хуьлу царна, шайн Деле царний. Аллахь царний юьхькӀам хилла, суна цхьа молла а ца гинах, цхьа а таг ца гинах суна, цу тӀехь юьхькӀам хилла. Уьш бакъ болу. ТӀаккха вай оцу Аллахьан бохуш хӀума даза вахар ван деши къа далахь, цара шаьш хьадуьйцуш ма дуй вайна меттачохь, цу Аллахо боху, цара дуьйцуш ду вайна. Вай тӀаккха иштта валахь а даже, вай цара бохуш хӀума дацара, вай Ӏаддитинехьара, вай цхьа хӀума ца боху, я Аллахьан ца боху, я Буддин ца боху, я Кришнан ца боху, я Иисусан ца боху. Вай Ӏаддитча, вай Дела царний, вай Ӏаддитинехьара, вай цхьа хӀума бохуш адам дацара вай. Ма ца дитта, ойхьаз дегӀиц вай цара шайн царний. Дала мукъалахь, толам вайгахь хир бу хьуна. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. КъинтӀера валалахь вахар ву ас, юкъ яхкана. Дала гечдойла вайн. Иштта, муха эр ду иза, нисло и хӀума дац иза. ТӀаккха хӀинца и тӀелаьцна, вай муфтият ю, вай бусулба вежарий олу царах, кхиберш олу дац, хӀара а олу, важа а олу дац, дукха хӀумаш ду-кх. Ну, Аллах ву-кх церан. Вуй, Мухьаммад пайхамар ву, тӀаккха и цунна тӀе а лаьцна, царна тӀехьа а ца лаьцна дац, и шай, и Аллахьица долу хӀума, Мухьаммад пайхамарера долу хӀума, и цуьнан хазал, дикал гайтчхьана бовлуш бац и нах. Вешан Деле а волуш а дац, нах ду вай, и цо кхоьллина долу хӀуманна тӀехь вай гайта ма гайтина иза, хӀокху дуьненна а ма гайтина вай, вешан Дела мел благородный ву, мел цӀена ву, мел лела хууш ву. Гайтиний, церан йиш яц иштта гайта. Ну, гойтуш а ма дац цара. Просто новкъа ду бохург дара сан иза дац. ХӀо-хӀо, вай Дела цхьаъ веш, вай тӀом беттачу хенахь, керста веана, кера веана волу керста ду, тӀеман юкъахь хи ду сан. И керста хенахь кера веача Делан Къуръан вара. Оцу керстан цхьаьш догӀана хиъна муьйлу, оцу керстан, малош ду, цӀена хиъ дара, цӀена яа мера, тхайна догӀана хиъ молура, болота чу хиъ молура, оха иштта лелабора и керста. Цундела шина стаго дӀа а воьдий, пост дӀа а оций, русский Иван, сдавайся, сопротивление бесполезно аьлла, мохь тоьхча, уьш арабовла болабелча, оцу герзаш охьа а доьхуш, уьш арабовла болабелча, кӀентий, вай кхарна хӀун дийр ду кхаша, иза дац, ма ди тхуна цхьаъ шиъ валахь, вайра ву олий, кхин дагахь а ца волура. Делан Къуръан ши стаг, кхо стаг тӀе а воьдий, пост мохь тоьхча, человек 200 иза дац ца ма дора цу заман чохь. Аса дац ца дичи, ойхьаз ца довлара тхо цара царний. Оха уьш тхан вежарий санна лелабора, мостагӀий бара уьш бан, но однако, тхайла а гӀолехь лелабора оха уьш вахархо. Оха цкъа телеграмма йохьуьйтий, шайн наношка дега дӀалора оха нах. ТӀаккха шовкъ тӀом болабелча, цара оцу телевизорехь тракторист, макторист боху, и арш хьоьхуш, и пайда боццуш даьккхина, къизалла гайтина. ТӀаккха и къизалла цара вайна тӀехь йира иза, вайна тӀехь гайтара цара, тӀаккха и дара-кх вайна хилла дерг. Цара Аллахь царний тӀом беттачу хенахь бина болу тӀомий, Дела волчу Делица бина болу тӀомий разница мера. Просто масал, хьажа-хьажана, масал далда, тахана пример ма юй оцу хӀуманна, хьажа, доцчул хьекъал оьшуш дац, дукха йоккха зама яц цу юкъахь дӀаяхана зама. Жимма юха хьаьжча, и Дела вуьйцуш хилла хан муха яра, АллахӀ вуьйцуш йолу хан боьдуш болу тӀом муха бара аьлла хьаьвсича, тӀаккха хууш ду иза. ХӀара шолгӀа тӀом бохуш царна юкъахь хила вац, могуш а лаьцна, човнаш йолуш, оцу коган иштта лазар, дуьххьара лазийчхьана лазийна, хӀара ког меттан база воцуш, оцу бераша оцу юкъахь хилла долу хьадуьйцуш, жамаӀат шаьш дӀадоьлхуш лазийна волу шена юкъара стаг мацалла леш хьагвелла хилла вай шена аьлла, дӀаваккха шена, лийр вала а велла хьо дӀавийр волуш ву, шена хьо Далла дуьхьал дӀавур волуш ву, хьайн нормально хьо гӀазотехь ву, дуьненахь тхо даха дезаш ма ду, тхо тӀом бан дезаш ма ду бохуш, мацалла мала хи ца луш вовшашна болуьйтур бохуш. Шаьш оцу юкъахь хилчара дийца а дуьйцуш хӀумаш ма ду уьш, лаьтташ ма ду иза таханлерчу дийнахь. ТӀаккха и вара АллахӀа царна бина болу, АллахӀ дагахь волуш беш болу тӀом, иштта тӀом бара шолгӀа бина болу тӀом. ТӀаккха хааммаре дара адамна юхахьаьжча ган гора иза. Ца гуш шен бацара уьш, тӀаккха вахта хьовзийна хир бу-кх суна-м ца хаьа. Даккхий къамелаш деш, оцу тӀехь буьйцуш болу Закаев вара, оцу кӀотарчаш. Делан неӀалт хуьлда царна, везан Дела, воккхун Дела. Делан неӀалт. И шолгӀа разница яцара иза, вай кӀентий дӀатасалур болуш а бара дац. Ну, факт, хьалхабевлла бу шаьш, тахана хьалхабевлла бу шаьш бохуш, лелаш болу хӀокху наха боьхкира-кх уьш. Шайн пачхьалкх йоьхкира цара, шайн президент йоьхкира цара, дац. Шадерг дохка а доьхкина дац, тахана хӀокхе хьа а яьккхина дац, юха а вай къам дохка а духкуш, Ӏаш а, божаш а, шайна и могуьйтур ду моьтту хенахь дац, цхьа нах ду шаьш моьтту хенахь, тӀаккха йиш юй вай, а? Хьан шиш, сан шиш, сан маьхча, сан лулахо, хьо суна хӀинца тахана, хӀа, иштта вовзуш ву суна, дӀа кего даьккхича, йиш егахула, шиш егахула кего даьккхича, цхьа гергара нах дац вай? Цхьа нах дац вай? Дела дуьхьа ду, хӀинца вай шин, хӀинца вай ши хьенан, мичара ву хьенан, хӀун ду аьлла, вай ши кегадан дола дела, Делан Къуръано цхьана агӀор гергарло доцуш, тунцхо агӀор, ненан веши агӀор, ненан йиши агӀор, цхьана агӀор гергарло доцуш нислур ма дац вай. Цхьа нохчи, цхьа нохчи нислур вац. Да, иштта, цхьа нах а доцуш, дац, ара а девлла лелира вай, и шолгӀа тӀом, иза нахана оьшуш а бацара, хӀокхара варраш еш ма-дарра долу. И гӀазкхий лаахь а ца лаахь а, чу а балийна дац, шаьш евда дӀа а яхана дац, тахана хӀинца Европехь, хӀокху Европехь дац, ваха а хевшина дац, шаьш цхьа нах ду бохуш, лелаш бохуш дац. Юха-юха дац, и хӀумаш кега а деш дац. ТӀаккха царна тӀехуьттуш блогерш бу. ХӀара Тумсо, хӀара Мумсо, хӀара Аслан дац. Аслан, хьуна мел чӀогӀа и нохчийн хӀума, хьуна довзахь, всё равно цу тӀехь вац хьо, хӀунда вац хаьий хьуна? И вохкавелла волу дац, и сан къам доьхкина болу, и дийго вац, оцунна тӀе а хӀоьттина, лелаш ву хьо. Всё равно хьох нохчий хир вац и хӀуманна тӀехь дац. Хьан мел чӀогӀа дог лаза. Хьуна хаа дезара иза, юрист вац хьо. Вукхарна а хаа дезара, вукхарна а хаа дезара дац. Шаьш долччу чу а даьхкина дац, вистхила а ца вуьту цара дац, нохчийн хӀума а ца дуьйцуьйту цара. Шаьш цхьа нах ду бах цара дац. Хьажахь, сан къам дохка а доьхкина, хьа а баьхкина, Кадыровна лийчахьана шаьш нах ду бах цара. Вай, шу хьажа волу ду иза, варраш шаьш ма-дарра долу дац, уццул дац, сан нахах ца бешаш болу варраш дац, хӀокхарах ваша веза со. А? Я сан шичой, я лулахой, я шу, хӀокху чохь долу кӀентий. А? Шуна шайна ца хаьа, 25 шо хан ю-кх цара хӀокху дуьненна а хьалха вай тӀе нехаш хьоькхуьйтуш дац, нохчий, нохчий бохуш мел йолу меттехь, пляжехь Ӏад къовкъ дичи нохчий ву вуьйцуш верг дац, дӀогахь хӀара дичи нохчий ву вуьйцуш, жвачка лачкъийнарг нохчий хуьлуш ву, корта баьхнарг нохчий хуьлуш ву, хӀунех динарг динарг нохчий хуьлуш ву, шен предатель нохчий хуьлуш вац, дера ву. ХӀокху дуьненна а хоуьйтуш ма ду иза, предатель нохчий бен хуьлуьйтуш вац. Уццул бех дийр ду аьлла ца хетара суна. А тахана Рамзанас цхьа а хӀума а ца дина-кх иза, Рамзан, аша дина-кх иза. Аша дина-кх и кхахьпанаш еш ма-дарра долу. Варраш еш ма-дарра долу. Шайн президент йоьхкий аша, шайн государство йоьхкий аша, шайн конституци йоьхкий аша, юха тӀехула тӀе дац шайн къам дуй, шу бахьана долуш дац, делла долу и къам а шуна тӀехь лаьттар долуш ду шуна. Шу берий берашкара а жоп доьхур ду шуна, цу хӀуманна тӀехь дац. Дала мукъалахь. Шен хан-зама йогӀур ю шуна. ХӀинца тхуна массарна веза а везаш, юьхькӀам болуш волу Лаврент вац, и шуна моьтту хир ду, иштта дӀа а таьӀна Ӏаш ву, вац шуна. Цо шуна массарна кечдеш, делаш ду шуна, гӀуллакхаш ду шуна, шен балхахь ву шуна иза дац. И санна кӀант лела хууш, кӀезиг хир бу, бакъдолуш дац, кхана Ӏуьйранна жоп-м мировом масштабе дац, жоп доьхур ду хьуна шуьгара. Дала дикане дойла ша дерг. Амин. Дала мукъалахь аьлла, Дала мукъалахь боху. ДоӀанаш дийр ду вай. Аша дина долу доӀа суна-м дарба дира тӀаккха. Суна дина долу дарба вай халкъана хир ду шуна дарба. Со чу воьдучохь дийна аравер вац со, уьш 20, 8 число ду-кх со больница чу воьдучун, хьуна дагадогӀу, ца догӀу ца хаьа суна. Операционный чу вахара со. ТӀаккха хӀокху кӀентий, хӀокху чохь дина долу доӀано дина дарба ду-кх суна доӀа. Цхьанна хӀуманах тешна вацара со, аса хӀокху чохь прямой эфир къамел деш, оцу операционный стол тӀе дӀавахана а ву со. Хьоьга хьуна деш доӀанаш ду хьуна боху, доӀанаш дира суна, латина, иза а яра сан хьаллатина, волчун телефонаш дитина латина яра сан. Операци еш лаьтташехь лоьраш, муьлш бу уьш аьлла, иштта тхан вежарий бу уьш, тхан нохчий ду тхо, уьш тховшех кхетта. Шу новкъа елахь, дӀайоккху шуна, новкъа яцахь, ладугӀур дара аса аьлча, ладогӀа новкъа дац аьлла, иштта сайн ладугӀуш. Операци полный наркоз ца йира цара, цуьнан позвоночник тӀера отключить ван йоккха, хьуна еш агӀор наркоз йо, цара хьекъал чохь волуш чекхвелира цара операци еш шайна. Делан Къуръано со-м хӀокху доӀанаш таьвира шуна. ТӀаккха вай деш долу доӀа, цӀена доӀа ду вай, Дала мукъалахь вай доӀанаш къобалам хир ду вай, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, цхьа а кӀелхьарвер вац хьуна уьш, Дала мукъалахь. Дала кӀелхьар ма бовлийла уьш. Хара талхуш иза хьавеанчу хенахь, цкъа дуьххьара чохь телевизор чохь гойтуш иза мажош иштта дуй, оццул къаьхьанаш дуй боху дийцина, дийцина. Цунна бакъвала а и бусулба дин бахьана долуш, шена дуьхьал халкъ дала мега аьлла, Ӏеха а велла, юха а тӀаккха Ӏеха а велла, ша цхьаъ леладо аьлла, дехьаваьлла хир ву и цаьрга. Дала мукъалахь, я дехьаваьлла воцуш, и может ладугӀуш Ӏаш хир ву иза. Дала мукъалахь, цӀера а, кхузара а хьан цӀанам бийр бу вай уьш. Дала мукъалахь, цхьа де догӀур дац, кӀентий, шуна а Дела реза хуьйла аьлла дуй. Оцу цӀера дуьйна дӀа уьш хьан цӀандеш, дӀабохуш, дӀадиза, де догӀур дац, вайна лур дац. Дела, везан Дела, тӀегойла вайна. Вай нохчех мел ца везаш волу, вай нохчий дуьйцуш долу, вай хӀуманах мел ца везаш волу стаг хьан цӀано Дала пурба войла. Цу Рамзанна, цу цӀахь волу муфти ву бохуш, оцу Салахьна Дала хьекъал лойла царна, нохчалла тӀедахьа, везан Дела. ДогӀур дац те, ца тесна ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Макрон, муха эр ду хьуна, цӀахь болчарна хӀунда ца олу ахьа, ала, царна ала де, мел верг а царна ала гӀерташ ма вай. Уьш открыто шаьш хиттийна ду бах цара, шаьш лояльный ду бах, шаьш гӀазкхашна лояльный ду бохуш, дац, открыто ма бай уьш, дац. Бах, пехотинец ву боху цо ша, цхьанна деха лачкъош дац, ша пехотинец ву ша боху цо, и цӀахь долу хӀума дац, и цӀахь долу хӀума ду иза, юха вай нахана проблемаш хилийта, Делла дахьа ца лаьа суна, дац. Шайн иза баха гӀерташ бу уьш, Ӏа гӀерташ бу уьш. ХӀорш бу уьш, муьтӀахь дац, хӀорш бу уьш, дац. И движенеш кегош берш, дац. Уьш цара открыто ма баха шаьш дохкаделла ду. Ас молла валахь, и Салахь валахь, дац. Цо а баха ша, церан бара лай ву ша. Цара аьлларг бай дийр дац. Вукхо а баха ша, цара аьлларг бай дийр дац шаьш. Уьш бохкабелла буй хууш, нах ма бай уьш-м, дац. Но факт, эца вай цӀа кхачо дезаш дац, и хӀума дац, юха, эца нахана кхачо дезаш дац, и дац. ХӀокхара царна яккха еза йист дац, хӀара кхахьпанаш хӀорш ду вай разделять деш дац, хӀорш бу уьш дац вайна питанаш туьйсуш дац, вай кешнаш, вай черташ декъаш хӀорш бу, по всей Европе, Запада, кхечанхьа дац. ХӀорш бу уьш дац, Турци ваха а хевшина, цхьа нах хилла дац, хьан шича яло еза бохуш берш. Турцехь ма бу. И мегар ду, хӀара мегар ду бохуш дац. И йиъ ков батта а йина дац, бехбелла санна, хӀу ю иза, маж а йина, Лелаш, и шен ваша вохка а воьхкина дац, за Россию, НАТО не надо, за Россию будем бохуш дац. Лелаш дерг иштта ду, кхахьпанаш дац вай доьхканаша. Ткъа хӀорш-м вайна бохкабеллий хууш нах ма бай, хӀорш-м. Факт ма ю. Степан, чохь ву? Ву, ву. Чохь ву. Степан, чӀарлацалой. Дела, хӀинца чӀарлоцуш вац со. Оцу цхьа догӀа эца ваханера со, банкаш консервировать еш. ДӀахьовзош, закрутка дац догӀа. Берёзовый сок яц. И ю цхьа 300 литров. Короче, есть положение. Берёзовый сок. И чӀогӀа полезный боху, хезира, бакъ дуй? Бакъ ду-м боху ара. Ца хаьа. Я не любитель его, бакъдерг дийцича. Ну, хӀара чӀогӀа прозрачный, шовдан хи санна дуй, короче, цӀена. Ага. ЧӀогӀа хаза. О, цхьа со стороны ладоьгӀуш, цхьа зашифрованный къамел деш долуш санна хийтий хьуна. Давай, не включай мне этот панику. Берёза, берёза, как слышно. Да и лаца есть суна бодыгаш. И ни дерево мне не нравилось никогда. Лучше нашего бука нет ни одного дерева. До того хаза дитт ду иза. Лекха долуш дац, гладким стволом, цхьа пятнистый, как белуга. ЧӀогӀа хаза дитт ду иза, бук. Деза дечиг ю иза. В своё время за куб. Раньше, ну, раньше, аьлча иштта, мелла хьалха ду иза. 7000 евро за куб кавказского бука давали европейцы. Не знаю насчёт кавказского, за весь Кавказ не скажу, но именно вай цӀахь дуй, вай нохчийн махкахь, и бук, первый тӀом чекхбаьллачу хенахь, сайн хууш дерг бах ас точно, Москва хьаеана цхьа пару вагонов было, сушки дӀахӀоттийна, вай накъостий. Дуьххьара суна сайн жизнехь вообще хезна порода яра кхин бук. Я, да, ну, я никогда и не интересовался. Дуб, берёза, орех, там, такое. Степан, вай хьанаш ма ю, наши все леса практически, буковые леса ж ма ю вайш. Полностью от Муравьёва до Ачаматан. По цене дуб сан даже, по-моему, дороже хуьлуш дац и бук. Ю дера, это красное дерево, оно, это вообще. Да, да, да. А вай хьуьнаш юкъ юй целые леса у нас, да, этого бука? Полностью от Добавок, с востока на запад полностью, это 100 с чем-то километров, хьанаш. Ничего себе. Чисто буковый хьанаш ма ю, где-то весь буковый лес практически. Там другие деревья тоже есть, конечно, но основная порода — это буковый лес. На весь Кавказ гремит. Именно чеченские леса. У вас кавказские аллеи, как бы, это чисто вот так. А на самом деле, вай хьанаш ю, буковые леса, да, Дагестане, а яц хьанаш практически. Вай дозанца ю, вай доза ду, и то до Кизилюрта, и ю, зажим, лесополоса ю церан. Ага. А вот у нас это огромное, короче, это самое, пространство именно буковый лес занимает, буковые леса. От Ножай-Юртовского района, если с востока, если взять, и до Ачхой-Мартановского района. Полностью, нохчий яц. Буковый. Да, я не знаю. Не, я слышал, что есть, но я не знал, и шорт дуй и древесин, именно и бук. Я знаю, что вай цӀахь дубаш дуй, хаьа суна, были, по крайней мере, что есть дубы, есть разные деревья, есть. Я же говорю, именно основная порода, из чего состоит лес, это буковый. Чабалы. Чабалы боху. Дикая черешня, цӀий а, гӀади, черешня, дича, черешня тера ду ша дит. Букк санна дахло иза, а гӀади. Но вишня бал сан, жим юксанаш. А? Ну, там у него эти, юйцал, ах, черешня, юйцин, меньше, чем вот дички, этот, вишни, короче, бал я сам вот это. Да, его, я слышал, что его сок, нектар его используют для брожения, ну, самого, чтоб спирт из него сделать, бохуш, хезах суна. Я вообще вариант бояться, Я, тенги чохь, дуьйцу, буковый лес, я, тенги чу дӀайолалой, и сокки тӀехула дӀайоьду иза, Олжир котар, Сади котар, лам тӀехула, Мартан чу, йоккха хьуьн юкъа. Оцу юкъахь, поп дечхьи, пхьон дечхьи, оцу шиннах де къастало суна, ши и буковый дунаш чу, со поп дечхьи, пхьон дечхьи. Йо, цунах чабал олура цара. Чабал яккхаш а яцара вай, дайша ца муьлхха олий, цхьа лажа, цхьа охьайоьжура, мебелин юкъа йоцу, красное дерево санна, цӀа у цӀе дац, о, цӀа, Ӏа хадина, циркуляшка чекхйоккхуш лаьтташ, цӀий охьа а йохуш, цӀа у цӀе. Да, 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 да. А кхин цуьнан и плод юй, и черешня, и ах черешня. Цуьнан, у него ещё свойство было, ю и нагахь сан, я вообще невозможно, къаьхьа еш, я ел их, ну, пробовал. Уьш зӀажиммал сов яьлча дац, галлюцинацеш хуьлу бохуш, дац, корта бех бохуш, ду, и хӀума дара дуьйцуш. Цундела вот мы, дети, это и не ели, но при этом мы решили залезть и попробовать, короче. Вообще, я лучше боялся, шкаф прям вообще. Я не знаю даже, как его научное название, цуьнан хӀу ю са, а, сон. Иштта вайн, чабал олу боху, шу цунах. Ха, сон, чабал ол, ю, ах, черешни ол, са уже более современный матта. Ага, чабал и нохчи матта ду. Ца, короче, там непонятный фрукт, олу цунах, и юкъа, короче, вообще странное. Для чего она, не знаю. Валлахь, ахьа ма боху, чӀогӀа къаьхьа йолуш. Хаза черешни, хӀун тӀаьхьа, тӀаьхьа, чӀогӀа там заманчивая такая, чӀогӀа черешни. Цхьана хенахь и чабал яц, цуьнан и дитт далахь, хӀумма иштта цхьа лелош дара вай иза, в каком смысле лелош дара иза? Юкъ яккхар, юкъ, хуу хир ду шуна, юкъ яккхар цунах. И пепел. И юкъ а йоккхий, и юкъ а тӀаккха, арахь огород делахь, там, ну, иштта цхьа дӀадуьйш синтур далахь, циге тош лелайора иза, дац, чӀогӀа иштта цхьа дарбане ю и бохуш, дац, и чӀогӀа, ну, витамин хила хир ду-кх цуьнан, цхьа витамин, не знаю, цхьа агӀо хила хир ю-кх цуьнан царний, дац. И цундела лелош яра иза. ХӀинца и сравнить деш дац иза, и поп елахь, дуб далахь, хьаьмца балахь, элхьамца балахь, и хӀинца хьо Ӏаш волу меттиг яц, хьо нохчи ву хьо, хьо цигахь эца лаьмнашкахь Ӏаш ву хьо, и дичча дона делла, и шадерг хьан характере хьаьжжина дац, Дала нисдина ду хьуна и шадолу хӀума. ХӀинца и поп яц юьйцуш йолу. Иза мел йолу меттехь использовать еш яра и АКМ, и автомат, и цуьнан ствол ца хилча, хуьлийла а доцуш яра иза. И попа хӀинца тӀуьни, иза тӀуьна йолуш хьан дар дика доьхуш дац, яккхуш ю иза, якъаелча хьостам ма ца кхета цунах. Цхьа и адамийн характере хьаьжжина иштта Дала кхоьллина, иштта цхьа хӀума ду олий, иштта, ну, баккхийчара иштта дийцар кхин дац, хьан хӀуме хьаьжжина Дала иштта мохк а белла хьуна, хьаьмца балахь, элхьамца балахь, поп дешка елахь, кхиэг далахь, хи далахь, дӀадоьдуш долу дац иза. Хьоьга хьаьжжина делла ду хьуна и Дала олий дац хӀинца. Тхо, муха эр ду вай, песчаный нах бу-кх вай хӀинца, Ӏаьрбой бу-кх вай буьйцуш. Уьш муха хуьлу уьш? Цхьа а куц-кеп доцуш, цхьа тамашийна хуьлу-кх уьш дац, хӀунда аьлча эца песокаш юккъехь Ӏаш бу уьш. Ну, цхьа целый система ю аьлла хета суна и дац, иштта И хӀуманна тӀаьхьакхуьуш хилча, дика дара вай бакъалла дийцича. Вахархо, пхьон дечу хьенан олар дагадогӀу, поп дечиг дара. Пхьон дечиг, поп дечиг тера а долуш дарий и пхьон дечиг? И цхьа цӀе бос бохуш хиларх вай, и пхьон дечиг и дац, и пхьон дечиг а вай гуттара а использовать деш хилахь. Цхьа муха эр ду иза? ХӀинца хӀара тал дац, ара хьаладолуш долу тал дац. И санна дара иза, ну, плодородный дацара, кхин цхьа зезаг далара цу тӀехь, пхьон дечиг тӀехь. Ну, бакъ ду, кӀегаш а чӀогӀа балара цунах, кӀегаш а дика хилар, и тӀаккха йоккхучу хенахь ша берг шад хилар цунах, ахь дика дечу хенахь цхьа шад болуш хилар. Цхьана агӀор дика тоьхча бен юкъо бекъалуш дацара иза. Вукхара противоположный агӀор, а дика тоьхча, дика латар дара цунах. И цхьа плод яцарх цуьнан, цхьа плод ца хиларх цуьнан, цхьа зезаг санна хӀума яларх цу тӀе иштта цхьа. Примерно иштта дагадогӀу суна. Дела ма хазанаш ду вайн дагайоьхуш дерш. Дела реза хуьлда. Ца дӀанислур хила догӀанар вай, Дала мукъалахь вай, кегий долуш санна хаза цхьаьна тӀедала йиш йолуш. Цу юкъахь садоӀа йиш йолуш. Со ала Ӏийна, со ши тӀе пхьаьнкар ву со, со цӀе. Иштта, хьастагӀа масийттаза дийцина ас и Дела вайн муха вовзийтар, и Дела вац иза. И Дела вовзийтар иза баккхийчара вайна аяташ дацара далош, вайна я Къуръан тӀера хӀумаш дацара далош. И Дела вовзуьйтуш, иштта суна иштта вовзийтина иза, да, со жима волчу хенахь. ХӀан, хьуьнчу вуй доьлху тхо дешка даккха. И дешка даккха дахча, тӀаккха суна, жима гӀерг ву со, тӀаккха йиъ чоьчу дешка даккха дезаш ву со, суна и поп еза, и сразу тхьахь олий, эккха ма эккхарий, цхьа хаза а йолуш ма ярий и поп. Суна чӀогӀа лаарх, и поп яккха лаарх суна. Суна сразу ас баккхийчара, суна, ну, хьааларх соьга дац, хьажал олий дац, нийса дац, товш дац, Далла хьалха юьхькӀам хир бац хьуна. ХӀара нисделла дитт ахьа муха дожор ду? Хьажал, Дала хьуна дӀогӀе вахьа йожийна ю, мохо вахьа йожийна. Дечиг ца хуьлу? И дечиг кагге. И яхь еза. И яхь еза. И дӀаяьхчи, тӀаккха сан дика детта ма деза цигахь дац, и уже мур йоьлла ю, и якъъелла ю иза дац. ТӀаккха суна ца лаара иза, всё равно суна иштта вовзуьйтуш вара и Дела. ТӀаккха со кертахь траншея йоккхуш ву, цхьа рагӀу деш ду тхо, я кхин хӀума деш ду тхо. И зингат бен нисло эццехь. И бен Ӏадбита олий дац. Дехьа а валахь, цара шаьш буьйсина дӀабоккхур бу и бен. ХӀунда боккхур бу? Хьо, ахь и дӀа ца баккхахь дац, ахь и бохабахь дац, Далла хьалха хьуна юьхькӀам хир бац, хьо воккхавийр вац и хӀуманна. ТӀаккха, ну, иштта нислуш дарх и хӀумаш дац, и Дела иштта вовзийтара суна. ХӀа? Мангал бина суна, мангале дахана, тхо мангал бутт а бу и, май бу-кх вай и, дац, май олу цунах, дац, мангал бутт бу-кх иза, дац. И мангал бутт болуш хенахь, и бутт а мангалица связанный ю иза, кхин йоккха хилале хьакха езаш ю, кхин йоккха хилале хьакха еза иза, цигахь хьуьнцӀа азам хуьлу, цигахь дуккха зезагаш хуьлу, дуккха иштта цхьа питательный хӀума долуш хӀума ду-кх иза. ТӀаккха цига иштта Ӏамош ву-кх со, мангал тоха Ӏамош ву со, и мангал тоха со дӀахӀуттучу хенахь, соьга бах, дӀахо вай, вало, юкъе вало, вало бах соьга. Ахь кхесса дӀаяхьале. Кхесса юй дӀахьуш йолу. Вай, со хӀун дан воьдуш ву, ма вахийта со циге, бах ас, дац баккхийчаьрга. ХӀан, ваха веза, хӀунда ваха веза, хаьий хьуна, бах. Цигахь хьоза хир ду, шен къайлаха бен а бина, шен кӀорнеш а долуш Ӏаш. Ахь и бен бохабахь, Далла хьалха юьхькӀам хир бац, тӀаккха и хӀара рицкъ даийча, и вай бежний шура дика хир яц. Дела вовзийтар ду-кх суна. Суна вовзуьйтуш ву-кх и Дела, вац иза муха. Иштта вайна массарна а вовзийтина ву и Дела, вац вай. Вайн аяташкахь вовзийтина ма вац и дера. Вайн кхечу агӀо вовзийтина ма вац и цхьа хӀумаш яздина. И иштта вовзийтина ву и дера. Хьан керта веана волу таг лулахочуьнца муха лела веза? Керта вогӀуш волу сагӀа деха веана волу тагица муха лела веза? ТӀевеана волу тагца муха лела веза? Акхарошца муха хила веза? Муьлхачу хенахь хьо талла воьдуш валахь, муьлхачу хенахь ваха веза, муьлхачу хенахь ваха ца веза? Хаа а хууш, и Дела вовзар ду иза, дац. И Дела агӀо чӀогӀа лелийна ю вай, дац, цундела олу ас и, дац. И Дела вайна действительно вевзаш хилла вай баккхийчарна хӀете-вете. Тахана АллахӀ ца вевзаш дакъаза девлли вай. Ца вевза вайна и, АллахӀ вац иза. Ца вевза вайна. Цундела къийсамаш бу вай. Цундела иштта цхьа барт ца хуьлу вай. Цхьанне а агӀо барт хуьлуш бац вай цу хӀуманна тӀехь. Ну, сайн гуш дерг дуьйцуш ву со. ДӀа вахархо, ма бакъдерг дуьйцу ахь, дийца, хӀинца суна дагадогӀуш, хӀинца хьуьнах везаш, дечу даккха везаш хенахь, сайн отец вели, как теш вала, дика шарх хьада аьлла. Сайн дӀавахана дика шарх лаьцна, хьавогӀуш, видимо, ша дӀавахийтина шайна, он понял, ша, хӀинца хьан муха вогӀур, ша цхьана юккъе ша юкъа муха вогӀур хиъна аьлла хир дара цунна, суна ма ца хаьа. Шайн шарх дика лаьцна, хьавогӀуш, тӀекхочуш а яхьа даьхна, гӀортанчунна чонна, эхь ца хета хьуна, хӀара хӀун ду ахь дехка, дӀахьарча де, гали юккъе дили, дӀахьарча де, дика шарх аьлла. Ой, хӀунда, хӀун хилла, кхерадер, дитт дадаран ца кхоьру вай, да, да, дитт дадар ма дацара, хьо меттиг лаьцна ду. Ой, муха кхеравар ма ду иза, юхахь дерг иштта ма ду, вуьшта ма ду, олий, дов дина цо суна. И шарх иштта олий, оцу дан гале царна, иштта муьш гале хилар, цу хенахь муьш гале хилар, шарх иштта олий, оцу гале дӀаӀача вай, дика оцу гале юккъе а дуьллий. Ахьа ма боху дӀавахча, охьадоьжна долу дечиг доьхуш, охьадоьжна долу дечиг ца кхаъдина дехьа даккха йиш яц, шарха хьалабоккхуш бацара, дитт шуха дехьа даккха таро хир, дехьа даккха таро ца хилча, тӀаккха а баьй, шарха дика тухуш дацара оцу хьуна юккъахь. Юккъара ара такхдой трактор царна карадиниг. ТӀаккха баьй, догӀуш дацара иза. ТӀаккха дагадоуьйту кхин хӀумаш да, хӀумаш дика деллера. Вайн вахана тӀаккха вахархо, хӀара шина тӀамо вай всё равно даккхий ма хилийна, хӀинца хьажал тахана, деда со а ву, деда а ву со, ненан да а ву со тахана. ХӀинца ас вуьйцу хан 30 шо хьалха хилла долу зама, ас 30 шо, 40 шо хьалха хилла тахана ас вуьйцу зама. ТӀаккха вай доьзал оцу хьуьнан юкъе дигана, вай гайта ца кхиий вай, адамалла, Дела, вуьйцуш волу Дела, гайта ца гай, и бехк вай бехк а бу цхьана агӀор тӀаккха. Бехк хилара, вай бехк бу оцу тӀамо вай хӀаллакдина ца хиллехьара, вай гойтур дара, вай дайша санна хотя бы цхьа промежуток, цхьа юкъе, и Дела вовзийта ца кхиий вай оцу доьзална. ТӀаккха Дала мукъалахь вовза ма вовзийтар ву вай иза. ХӀинца тӀехь дац вайна иза, хӀинца вовзийта. Дела, хаза хӀумаш дагадаийта ахь, Дела реза хуьлда хьуна. Кхетам болуш хӀума дагадаийта ахь. Иштта хӀума вовшийн дагадоуьйтуш вай хӀума олуш хилча, дагадогӀуш дицлур дацара вайна и тӀаккха. Иштта дицдаларна кхераме а ду вай, дицлахь вайх дан хӀума а дац, дицдала дӀадаьлла ду-кх вай. Дела реза хуьлда хьуна, вахархо. Тахана Грозныхь цхьа концерт ю яц хьажа гӀерташ вара со, массо а афиши, массо а и театральный кассаш сайташ чу хьаьжча, не запустили меня. Выкинули. Тахана концерташ хир яц те? Зона есть концерт, билет свободы. Где есть? Да концерт Кобзону. Билет что, шорт. А, не, хӀара концерт ца юьйцу ас. Закаев хир ю, шорт, сейчас постановка. Театральная пьеса сейчас. Обратиться сюда. Сеньора Шпага, вот он был, роль ма бац. А, Фома, и всё равно, ну, душ, и насчёт этого концерта. И всё равно, и стан, и поставить еш йолу и концерт ша, и спектакль ша, шайн ладдехь бай хуьлуьйтур ю цара уьш, дац, хуьлуьйтур ю аьлла, ца хета суна, шайн. Было бы глупо церан лад тӀехь а йоцуш хилча. Только на ихний лад, а как ты хотел? Это тебе не демократия. Да, шайниг бай цара нисдийр ду, шайниг бай истори йийцуьйтур ю, шайниг бай спектакль хӀоттуьйтур ю, хӀоттуьйтур ма яц цара иза, дац? Яц церан, хьо дуьйцу, там совсем другая, а хӀоттуьйтур яри церан метта хилча. Цундела надо думать с разных позиций, так сказать. Ракурсы разные должны быть. Ну, взгляд на это вопрос. Сон бакъалла хьажа гӀерташ вара, может, там какой-то новый прорыв будет, там праздник ду, мархадош. Массо а вовшийн хьошалгӀа оьхуш иштта цхьа. ХӀинца гӀаьскхичеран цхьа Новый год санна цхьа пал бу, а кхузахь иштта как бы тоже иштта концерташ хӀума йолуш, чтоб люди баттахь марханаш кхаьбна. Хало лайна, думал, может, концерт, спектакль, хӀума гайташ телевизор чу. Дика хир дара аьлла хета суна. Цундела хьалаийдеш ду сан хаттар, йо-йо. Бакъалла дийш дац, баш ма дац, и до бераший самукъа долуш хезаш дац, и хӀуъа праздник далахь дац, берий, нехий самукъа долуш хезаш дац, мегаш дуй, дац, и ца бохуш дац, самукъа долуш далахь нехан, баш дац, хи дац, чӀогӀа товш хила дезаш ду кхин, массарна цхьа разница йоцуш дац. Я именно про это и говорю, короче. Суна, наоборот, приветствовать надо. Нехан самукъадаьлча. Да, да, вот именно. Нехан самукъа долуш далахь, тем более бераший самукъа долуш далахь дац, и хӀуъа праздник далахь, какая нам разница, дац? Магадеш ду. И тем более, кхин самукъадаьлла, кхин баш шорта выбор йолуш положение яцар бая. Де-факто ду. Всё-таки, я думаю, песню Муслима Магомаева надо включить. О море, море, бохуш, да? Да, да. Хасагори. ГӀаьскхи театре волу иза. Не иссякли ещё богатыри на земле русской, бохуш, да? И до кегий долуш хенахь, и цхьа всё равно дац, и цхьаъ яра тхан, и дац, хӀунда аьлча ша верг и влюблённый вара, тӀехьийза лууш вара, йоӀараш дац. ТӀаккха и цхьа зуламий бай ца нислора тхан, и дац. Ну, тайп-тайпана бес-бесара лакхара оха, и дац. Балалайки тӀехь лакхара иза, гитари тӀехь лакхара иза, йовр йоцу цӀе бохуш. Ахь латий соьх бохуш, дац. И цхьа зулам яра тхан постоянно, дац. ТӀаккха и цхьа къоьнахий буьйцуш хенахь, дӀахьовсийша малх болийхьа, ма чехка бо и сиридин бохуш, дац, сирдин бара иза. Иза а яра тхан, кхин тӀаккха уже гӀехь даккхий хила доладелча, ну, 16-17 кхаьчча, Ведь сегодня Ибрагиму 23 бохуш, да, цхьа бой яхийтара оха, джанг-джик, джанг-джик бохуш, бой хилар тхан. И цхьа бой вай хуьлуш яцара тхан. Иштта яра жималла тхан. Лайла ма ца тайра, хьай хӀун вай шина. Период джахилии бохуш, когда мы были ещё... Грех жаловаться на джахилию. Да. Невежество, период невежества, если цара описывать деш. Ну, чего подогнать, цара, массо а, да, дика олу цара. Дика олу, наверное, не сказать, что они такие умные, но такие, цара, на среднего обывателя, короче, постарались. Восток — дело тонкое, баьхча. Дело усугубляется ещё тем, что ты, когда вступаешь в личный контакт с этими людьми, ты понимаешь, что на них смотришь, думаешь, а дохун де, хӀорш бу, короче говоря. ХӀорш бу вайга бохуш, короче говоря. Акхарна ахчанаш дуьйш, тӀаьхьара копейкаш далуш, нах дӀабоьхуш царна, духкуш, баьхча. Просто дохун ду. Это же энергия огромная, которую люди просто выкидывают. А столько полезного можно было на это сделать. Иза шуна дагайогӀу хир ю шуна, цхьа Афоня бохуш, дац? «Афоня мне рубль должен» бохуш, кино дагайогӀу хир ю шуна. Два. И юххехь волчо элира кхин, дац? Два, аьлла, дац? Ну, дуьххьара шайн гастроном хьалха тӀе ца вахарий, цхьа накъостана тӀе вахара кхин, цхьа шляпа а тиллина, очкиш доьхна. ТӀе а вахана, «Третьим будешь?» элира цо. «Чего?» элира вукхо. «Третьим будешь?» аьлла, юха тӀетаьӀира кхин. Юха вукхо: «Чего?» аьлча, дац? «Домой иди», бахара цо, шех ца кхетий. Дац, «Домой иди», бахара цо. ТӀаккха иштта ду-кх кхаьрца дерг, дац, и уьш кхеташ а бац. ТӀаккха «Домой иди» аьлча ца кхета уьш. Хьуна дика хӀума дагадогӀуш ма хилла вара. Сан везавиш элира цо цига. Чего, чего? Домой иди. Иштта ду боху дара со, дац и. ДӀадуьйцуш лаьттачохь кхеташ бац уьш, дац. Шайн цӀа а ма, цӀа а мукъане а Ӏара уьш. Иза Ӏаш бац. Германи бара? Муха ду цигахь погода, муха ю? Да, всё хорошо. Жить можно. Цигахь. Швеция, хӀинца, жимма догӀа ду тхан. Всегда хуьлу иза под конец Рамадана. ДогӀа ваьхна хӀума. Вот те доказательства. Бохуш дац. Вот те крест, о, штыка и ну. Угара? Ну, кху севере, а усо кхузахь ло ду дохуш. Мичахь, мичахь ду да, бара, догӀа дохуш? Аляска, Аляска, Аляска ца боху, Аляска, ло ду кхузахь дохуш, догӀа ду доху кхузахь. Иза-м Къуръан чудо ю, это ещё как это описать? Всё. Да, да, Оранчохь, Оранчохь цхьана метте хьахийна доцуш ло ду кхузахь дохуш, хӀара цига относиться деш яц ма цхьана метте Оран. Всё, Даджал уже хьавеана вайна. Кечдала деза вай. Мича ву Даджал? Мича кхаьчна? Походу в Сирии, это, Аляске. Ава цигара цкъа а ара волуш, имам. Цига сян вахана ха, марамаш ца кхаба, нехан малх чу буш боций хууш. Иза дика яра. ДӀа кхочуш а хаийта, хьан кхочуш ца воцу кхача а, и мича кхочу хаийта, кхидӀа а воцуш вара. Бор, дӀа, ну, положение муха ю, а? Вообще, Къуръан чохь цхьана метта Аллахьан йицъелла меттиг ма яра. ТӀаккха ша лохуш хилча, цигахь лохур вац цара аьлла. Марха бутт тӀехь а бац, как раз шарӀан ялх ламаз дан а ца деза. Даджал, короче, цига веанина, цундела царна мичахь ву ца хаьа кхин. Хьалкхайкхича хьовр вара те, хьалкхайкхи. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ремикс йина эц азанан. Алла реза хила, чӀогӀа аз иштта хаза хила деза аз, валкхойкхучунна. Маршалла ду массаьрга, висинчаьрга, салам алейкум. Марша могуш ву, вассалам, амма баъд. Эй, хӀун деш? Иза абарда, хӀун деш дуй тхо, со абарда, син дӀайоьшун, цхьа фильтри, абарда, иштта хӀун. Так, кхузахь яздина. ХӀара дешан таг ма еза, хӀара хьажалахь кхузахь яздина ду. Вообще священный маттахь хӀун ала деза? ТӀакъо бале лохху мина ва минкум. И ала деза. Это лохха. И марха къобалдар ду-кх, марха къобалдар боху. Ду, Ураза байрам дуй, и цунна ала дезаш дерг, бусалба стаг ала дезарг. ТӀакъо бале лохху мина ва минкум ала деза, хьайнца вай ца олу, Дала марханаш къобалдойла, Дала шен. И ду боху хьенан маттахь ду, хьенан маттахь ду. Ӏарбойн маттахь. Лоххи балай боху. Дела да, Дела да, юкъ тире йиллина. ТӀакъо бале ду, тӀаккха тире лохху, и боху ду, бале лох боху, цхьаъ хир дуй ду, гӀазкхашо, тера ма буй кхин, наиб нуьйт, цхьа тера ду кхин дешнаш. Наиб, наиб, Хали, ид ад фильтр, и тӀе тоха деза? Иза, и дуй, и ша, и де дуй, ид ад фильтр. Йо, короче, и праздничный название, и цуьнан, но и бусалба стаг вац, Ӏарбо маттахь олуш дерг, и бале лоху минна, хьо чу ю, и таси дуьхьал кхочу, ала. Короче, мал дан, мал къобалдойла, вайн хьалха мел яздар бу, вообще мегаш дац, короче, царна мегаш дац. Муфти России ца гина, и хӀумаш дийча вара как раз. Вай боьхамаш дийча ма ву и бохуш. Кечвелла вара, кечвелла вара. А сайгара дуьйцуш дац, иштта, ша тоьшалла догӀу, иштта ала деза аьлла, Ӏарбо маттахь, иштта ду бара. Вай группе чу йойту аса, хӀинца дуьхьал Ӏарбо кхеттачу цуьнга нохчийн маттахь марха къобалдийр ма дац, цуьнан боху ду ца. ТӀаккха цо хӀу жахилийский мотт буьйцу. Жахилийский мотт буьйцу вара шайн дайша язычникаш, цхьа Дела а вуьйцу аьлла, цо послать ван сахьт ма дац, хӀинца дӀаяьлла, короче, кафир хьо ма ярила. ТӀаккха цо хӀотта везар ву, цулли, цулли. Хали, лох, бля, дӀадерзийча мегаш дац, я кхайдишна. Важа вацара, хӀинца Украина вонаг вацара, мила вара, вара. Я бусалба нахе, ассаламу алейкум, вукхан. Бусалба нахе, ассаламу алейкум, Кадыров, шуна хӀун яздина хир бохург вацара. Цо олу, машалла, бале, олу, суна цо просто, аьлла, ма моттара, оказывается, иштта ала дезаш вай. Короче, дукха лох, бля, аьлча дӀадоьрзур ду, туьйш дац, коротко. Сенца чу это йоккху суна, яийтинера иштта яздина, бакъала иштта догӀу. Машалла. Иштта аьлча мел хир буй те? Тысячи, тысячи, тысячи ял дӀаязйо кхунна, тысячи штук. А, нохчийн мотт цунна хаа ма ца хаьа, Ӏарбо ма вуй цигахь, эгга вац хӀара. Завхоз вуй, заведующий, жоьжахати, ялсаманчи, тӀаккха гуреш цигахь. Нохчийн мотт аьлча, цо сразу кафир олу, печать вуй, жехӀили, царга языческий дела вуьйцуш, шу шен цӀе ца яьккхина аьлла, оьгӀаз ма вуй де, ветталуш трон тӀехь хенаш. ОьгӀаз вуй де. Юха хьох шашлык йо цо, вечно. И ахьа ма боху, иштта ма боху, тиша ду те, гӀуллакх бусалбане, оццул доьбарш юьйцуш. Нохчийн мотт а, аса-м ца боху. Коренной зубы сами держать придётся, если нохчийн мотт ала. Ас хӀинца дӀахӀоттайо кху язйина, хьажал, ас сайгара дика ма вац. Экран. Окха, иштта, зачитай, тӀаккха, баля, тире, лоху, мина ва минкум, аьлла деза боху иштта. Короче, бусалба динехь ю ас хӀара вай нуц ваьлла, хӀара ла олуш ма дакъон иштта. Машалла, блядь. Да примет, и боху перевод хуьйцу тӀаккха, блядь, лоху. Цуьнан перевод: да примет Аллах от нас и от вас, боху, боху. А, Халиф, со ма вара цхьа буьйхамаш дуьйцуш. Оказывается, шайн цхьа кхин хӀума доьшуш хилла кхин. Хьажа Дела, къа латийна ас. Боху доцуш. Иштта хуьлуш ма ду и священный мотт, беза ма буй иза, хьайн маттахь хьуна. Иштта мотт а, церан маттахь деза ду-кх и, бале, лоху, наиб, наиб, ну, наиб, это, наибина олу, наибатина олу, къасаш, окха наибина олу. Такъия олу. КӀант, хьан байн тухут вало. Тон и церий деза дешнаш дуьйцуш ву. Халиф, хьажа, нохчийн маттахь, хӀинца хьан веана Делан элча ву, тӀаккха и къамел деш хенахь хьо юкъ яккха. ТӀаккха эцу юккъахь къамел ца ца до, тӀаккха ахь олу, хӀай Делан элча, алахь, алахь, кхидӀа алахь олу нохчийн маттахь. Ӏарбойн маттахь алахь, хӀай Делан элча, муха олу хаьий шуна? На, дукха жима волу дуьйна цхьа, заметить дина хаьий шуна? Бала, я Расулаллах, бала! Не, Мустаг, цигахь, ша веана ца хуьлуьйту вай. Посол вац, посол ма хилли, буделли, Ӏур вай. И шиъ хьакхаьчча нохчичу. Уьш шуьга бусалба дин хьадохуш дац. Дела волуш ву, Халиф. Дела, Дела да боху, ас бакъал церан цӀераш ма ю, Дела воккхавора ю. Буделли, Ӏур вай церан цӀераш ю. Сацуета. Дела, Дела, Дела да ю, Дела да ю. Бакъал Дела чӀагӀо ю, кхунна церан цӀераш хилар. Кстати, Нохчийчу ши посол вайтан, иштта дахкийтинера шаьш-шаьш, Ӏана иштта бой, вай баккхий нах бац, Дала сий дойла церан, уьш бу хойшинаш. Ӏана цӀе хӀун ю хӀокхунна аьлла, переводчик ву аьлла, короче. ХӀокхунна цӀе хӀара ю. Ва, хьан цӀе хӀун ю, сан цӀе хӀара ю. Иццара дуьйна бетташ мийра болуш, цхьа къиза лахка ца ло. И цӀоганга лаьттара, и куча ма шу яха баьхкина, цхьа нах бу-кх цхьа тамашийна цӀераш йолуш. Шайн Дела вайзан, тхо Дала хӀара боху. Халиф, хьан хетарехь, суьйла махкахь дӀабоьхкина бу 40 асхьаб вац. Иза тоже самое, иштта къамел дан дуьйла, дуьйла бан цара. Да. Да, да. Ой, ду дера, нахьас кхаьрбуьйтуш боху гӀурт, короче, а хӀун ду, связь дӀакъийр ву, ма бу цига. Та, дина, гӀазкхи мотт ца хууш нохчий бу, Ӏарбо мотт ца хаьа, тӀаккха царна даим хезаш гӀазкхаш царна леташ бала, бала, иза буьйха мотт ма буьйций, аса гӀазкхаш. Юха боху, самый православный бусалба нах а боху, То же самое, бала, бала, вала, дӀабуьллу. Вон и орца, иштта цхьаъ шоьш ма ю. ДӀакъадве еза вай, я, лаьтта бохкан чохь тера дукха дара. Подожди. Злата, шадол айч дийца ма деза вай дайшка, дика ду, цӀершам, цӀармат яла, термер буйгӀа цӀерш яц, а, просто приход тухуш тиллан хӀара юкъ цара иштта. ХӀума дац, а, дин дийца вахойшан. Кху боху цу Дала аьлла. Дала аша цу Дела, иштта цӀе ю, вай цӀе муха хуьлу Дела олу вайчара. Шуна иштта цӀе хаьа цунна. А, цунна 99 хаьа, тхуна 100 ю боху цунна цӀе. БӀе ю боху. БӀе, 100, сотенник пока цхьанне хууш дац, цига дӀакхаьчча бан эр долуш дац. Ва, хӀара ма тамашийна боху, бо, ладогӀа охьабой. ТӀаккха ген, аьлча дац, первый йоккхара гарз уллуш такие еш до. Иза дац, унадиниг дика хила бохуй бохуш. Цхьа, наша религии нету принуждения бохуш. Туьйранаш дуьйций до, дӀакхаччалц дийцахь, ваша сразу ген, хӀара дицделла моч, ваша генахь, ваша ма ди, рубите их крест-накрест. Унадиниг заставьте их платить джизу, держите в униженном состоянии бохуш. Хето. Юха цхьа лайш буьйцуш, короче. Представь, да, аш вай вари дайш ладоьгӀуш стаг. Ну, хӀокхера Дала ху аьлла. Йо, 4-й сура, 24-й аят тӀе кхаьчча, и ситуация яц шаьш, и иштта хӀокхахь и дира оха бохуш, дийца ма деза, хӀунда аьлча живой участник санна хьадуьйцур ма дуьйцу аьлла. Шайн дайша хӀокхахь хӀара дира, тхо вари дай, тхо вари дай аьлча, нийса дац, я тхо вио дай, я пхиъолгӀа хилийта, пайхамарий иш цхьаьний болуш. Цара Ӏовтас, я Ухуд, я ХӀунайдин метте, иштта зударий хьабаьхкира, церан цӀийнан дай дийна биснера. Ва, зударий хьан муха боху бохуш, уьш Ӏаш лаьтташехь. ТӀаккха юха аят доьссира цигахь, иштта пайхамарна тӀебаьхкинера асхьабаш, беза нах, даший нах, ва дуьнен тӀе уггар ялсаманехь кхаъ баьхкина нах, пайхамарна тӀебаьхкина. О, Дала ваийтина ву аьлча, Дала вазвина ву аьлча, сас аьлла, цуьнга иза а аьлла, короче, хӀара хӀокхеран цӀийнан дай дийна бисина, иштта хӀокхахь хӀун дан деза аьлла, тхо дайша хаьттича, пайхамаро аят даийтина шуна АллахӀо, шуна уьш карабаьхкинехь, шу, аша тӀам тӀехь аша хьабаьхна балахь, уьш дӀанисбан мега шуна, элира цо. ТӀаккха иза аят царна оха тхуна уьш дӀанисбан магадира. МашаАллахӀ. Йо, баккхийнарш бац вай, хьоьжуш Ӏаш бу, багош гӀиттина хӀокхаьрга. Акхаро яц Ӏа яьккхина. Куча маш веа, хьожан уллий ца волуш, ехкина хӀумаш. Представь, де вай дайшка дуьйцуш, хьожан дин хьакхайкхош. Ва, ма хаза ду и. МашаАллахӀ. Вай Ӏадаташ дохуш ду, оха а ду иштта карабаьхкинарш, оха а ма нисбо дӀа. Ва, ма хаза, вай вежарий ду-кх, иншаАллахӀ, тахана дуьйна. Мара а баьхкинарш. Йо, царна яа хӀума еана, йо, цхьа гай лаздаьлла иштта, чу йоӀойзан, тӀаьхьа ларт яа хӀума еана, ца гӀо, кийра ларт иза дон. Хали, собарне, тӀетуху. Тул тӀехь и хӀума дӀа а даьлла, тул тӀехь 1000, 5000 шо дӀа а даьлла, цхьа хан яьлча шайна, юха гӀазкхи хьан чу а богӀу вайна. 1000, 5000 шо хьалха, пайхамар заманахь хилла долу суннат дӀатесна долу, хӀокху уммато дӀатесна долу. И хьадис юхане а ден доккху цара, гӀазкхаша хьан чу а богӀу, ден деш, это, и доккху цара тӀаккха. ТӀаккха вай бехк а ма бац, на самом деле, бусалба динахь цӀена ма бу уьш тӀаккха, хьийза беш хилча, чу бухуш хилча, насильно хьийзош хилча, тӀаккха йовлакхаш охьадогӀуш а хилча, вай доӀа дича, ламаз ца дан йиш ю вай, любой хӀума а дан йиш ю, вай лайш ма дай тӀаккха. ТӀаккха законно цара дуьйцуш долу дин хуьлу-кх цу гӀазкхаша вайна чу дийр. Ас вай зундаш ца олу, миллион пример. Миллион пример яьлла-кх аса, гӀазкхий, Ӏарбой вежарий хилар. ХӀунда аьлча насилие, церан карабаьхкинчарна насилие. Мудар, Ӏумар бин Хаттаб йовлакх охьадаьккхина, лайни, йовлакх лело бакъо яц, ламаз дан йиш яц. Собар де, собар де, хӀуша, хӀу йовлакх, хӀу йовлакх, цӀонгит кхаччалц, тӀе бедар, тӀера, дӀавехкаш хӀума, вихе тӀейохум хир, хӀума ма яхха, тӀейохум я ца хаьа. Просто гонда Ӏаршош, марчо ца олу, дег лаьтта волуш, иза хӀума ши тӀо-тӀо тӀейохуш. Царна тӀейохум я хууш ца. И ду-кх, и тӀера охьайоккхий, гӀарто, охьато Ӏумар бин Хаттаб, чӀогӀа кӀант ма хиллий, мощный кӀант. О, хьоштагӀни боху, зударий ца буьйцуш, ночной охотник. Цо, короче, ахьа йовлакх дуьйцу, цӀонгит кхаччалц, тӀера бедарш охьа озий, охьайохуш хилла цо, зударий бац, хьалаьцна дӀабигина бой. Хьо иштта лела еза ший ца хаьа хьуна. Хьо лай ю, хьо кхеттий олий, Рембо санна ши куьг дӀасаьдда вахийта. ХӀара ву боху уггар чӀогӀа кӀант, меттачу Аллахьа ву боху, хӀара лев ду боху, хӀара хӀу ю. Ца хаьа суна, короче. ХӀара хьокху вайна халхолаш верг стаг вац аьлла, со, баан бац тхо дайша тегри. Ва, ма чӀогӀа стаг ву, Ӏумар бин Хаттаб. Аллах реза хуьлда, машалла. Меттачу Аллахьа аьлла, хӀокхунна тӀаьхьа хӀоттавеш ву со, тхо дай дӀа а кхиссина. ХӀара санна йолу пришман дохуш, дӀа а бохуш, ял боху дай бац сайн дай. Уьш голубой шалхужи бу бохуш, Ӏан веза со хӀокху пришман дохкан тӀе а тойжина. ХӀара стаг йоцу хӀума яц, нехан зударий сий тӀе а кхийдаш лела йолу. ХӀара мудак ю, хӀокхунга тхой дайшна тӀе а тоьлича, со, ахьа чӀогӀа дика тоьла тхо дайшна тӀе. Ва, ма чӀогӀа кӀентий ду шу, тхо дайша ма нах ца хилла аьлла, хӀокхарна тӀаьхьа хӀоттавеш ву-кх со, бусалба хилла. А? Хьажа, тахана чӀогӀа хьехам бара хӀуна беш, дукха нах боьлхуш бара хӀуна маьждиг чохь. И цхьа феникс юьйцу, феникс юьйцу, цхьа велха дог догӀу аьлла. Феникс юьйцуш-м ца хаьа, аса хӀинца цхьа сурт дӀахӀоттийна, цу тӀехь дерг доьшу хӀума, и до Аль-Бакъара чуьра и сура доьшу. Боьлхуш нах, и до, шен сийнах боьлхуш бу ма ца хаьа. Маршалла ду массаьрга а, де беркате догӀийла, марханаш къобалдойла. ХӀумма а дуй кхел. Дела маршалла хуьлда, марша могуш вогӀу, Дала бакъволу Дала марханаш къобалдойла, кхаьбча шен дуьхьа дойла. Ца кхаьбчарна кхаба йиш ца хилчарна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла, къинхетам вуй. Амин. Как раз вуьйцуш ладугӀуш Ӏаш вара со до пояса. Раздевать беш дац. Кхин хӀумма а дуй кхел. Марша вогӀий, де дика дойла, хьа а дойла, марша. Мустанг, хӀун ду, хӀун ду ши гол? Цуьнга агӀор хӀун ду, нормально всё? Нормально, марханаш къобалдеш, иштта лелаш муса кхузахь тахана. ТӀоьрмиг хьалабизний пакет? Кегий носкаш. Абба, носкаш вовшахкхетий те цхьа, носкаш ма хуьлу мода, носки, йовлакх ши носки. Носкеш уже баккхийчарна дара, хьалха кегий болуш, пакеташ, кампеташ юзий, хьайна дукхох мел Ӏаьна хьожуш. Моменташ хиларах. Ягаръеш бахьа, охьа йохуш, сан кхоссадигира сий, ахьа хӀун аьллинге. Да, да, да. Да, хаза хенаш яра. Шунца да. ХӀунда дезахь, цхьа а вац, вогӀу хьалха шорта чу а вогӀур, дӀа а оьдур, хӀунда все сыты, уже башка Карах ца дала меттан суна, WhatsApp чул марха къобалдайла. А, и дац, мила вай, нохчалла вайгахь долчу хенахь, вай, именно и де дац, цу дийнахь, цхьа марадош дийнахь ца бода, мичча хенахь вовшийн чу а доьдуш, рицкъ кхечу ма дарий вай. А, бусалба динехь, хьуна хаьа, хьо цӀахь ву вац ца хилча, вообще хьолчу вогӀу мегаш дац, цхьанна хаьа хьо цигара цхьанна дӀавоьдучуьнгахь. ХӀета, ма хӀара мочу ду, церан чохь хилла хьуна хӀара бохуш хӀокхара. Вуьйцур ма вуй хьо, хӀета. А, хӀара доцург. Как раз марха баьхкина жуьйна, жуьнаш. А, хӀунда цу тӀе даьлла уже. ХӀета телефонаш эцар, цхьа а хӀума эцар, хетта чу воьдар, чу вахча, хьан веш вуй, гена вуй, мичча а велахь. Хьуна эцци езарг стол тӀе а хӀоттий, всё. Ай, в дороге велахь, тӀехволуш воьдуш велахь. Велахь, дарах иштта, дарах хетта чу воьдар. Адамал яр, доьналла дар, яхь яр, нохчалла дар, хьаьнга вуьйцуш ву хаар, веанарг мила ву хаар, веанарг шен мила ву хаар, ша вахча бухахь берш шен муьлш бу хаар, хӀокхеран долу цхьа боьрша доцу хӀумаш дац, дагахь цхьа осал хӀумаш, цхьа меттаз хӀумаш. Уьш дацара. ХӀунда уже диччи а, хилла ца хилла а ца хаьа дукхахчарна, иштта хьалха иштта дара аьлча, дера бохуш, цец а буьллуш, дац? Дела вазлора а дара-кх, Дела вазлора дара, лулахой а даьржа бара-кх вежарий, йижарий санна, хӀунда аьлча, хьан чохь цхьа хӀума раса чу кхаьчча, шел тӀехь шекар ца хилча, я туьха ца хилча, любой бер, вала доцург, ваша, дадас, я хӀун яздинчу вайтина аьлча, срочно дуьйхьа, туьха, шекар а. Цхьа проблема яцара-кх, цхьа вообще цхьа эхь, хьий, иза цигахь дан а дацара, хӀунда аьлча хьан йиша ваша санна ма дарий хьан лулахь берш. Хьан чохь дерг церан чохь дара, церан чохь дерг хьан чохь дара. Это полностью рицкъ дуй, иман берт ма дуй, вовше цхьанна и рицкъа дийар. ПӀераскан буьйсанна шен йолуш шега дуьйхьа, шен чохь йиннаг цу тӀе дакъа дахьийтора, кхаъ хӀузми чу дохьуьйтий, кхин а нуьцкъ балахь, кхин а совнах чу, кхетий, хӀора пӀераскан буьйсанна. СагӀан дакъа дора, шен лулахочунна тӀаьхьадаьккхина до, шен ден дукъе бохуш, хӀун ю, мила ю ца хууш, бидӀа йолу хӀумашна гӀунаш ца яхара, тысячи еврош луш, кхетий. Шен лулахочун, шен гергарчун, шен къоман тӀолу деш сагӀанаш ца дахара, дуьне мел ду. Тохе эццан дина белхи а бай, хьалхӀоттар цӀено поппар хьахий дой. Дукха ихна хаьа со цу белхоша, со и санна самукъа долуш меттиг, я самукъа долуш меттиг я а ма яра ас, хазнех санна дой, цигахь вовзар хилар, нормально, хьай самукъа долуш дац, дика дар хилар къаз, чӀогӀа дар, аба, чӀогӀа марзо яра цигахь. ДегӀа юьртара, сегӀа юьртара, цу тайга гергара нах хилла вара, сунтхой хилла вара, ненахой хилла вара, дехой хилла вара, юьртарнаш хилла вара. ТӀаккха цу юьртара хьуна, кхечанна баьхкина нехан мех, царна гӀуллакх даха, яа хӀума еш мехкарий хилла вара, я поппар беш мехкарий хилла вара, зударий, гергара нах санна, зало деш дора кхин метте, аба. Зало деш дора. Дара вовшахкхетар, 3 километр елахь, 6 километр елахь цига белхи бу аьлча, тасалай дӀабоьлхура-кх цига гӀо дан. Хьан чуьра, хьан хӀусамера цхьаъ вахана цига гӀо веш вара, кхинаш занят балахь цхьаъ. До и цига вара, кешнашкахь белхи болуш бара, юьртахь кешнашкахь белхи болуш, хӀора доьзалчуьра цхьаъ гӀо веш вара. Дера вара. Самукъадалар, вовзар а хилар, ахьа ма бохура, хийла захлош хилар. Цундела муьлххачу юрта дӀавахча, хьан чу ваха меттиг хиларх къехьаза дуй хетта. Цига чохь, цигахь вевзаш хьуна цхьаъ нислар. Даже ца хилча а хьо рас цхьаъ эшча, первый бен дӀа а эцар хьайна а керта вахана. Яра эшар суна, яра лол дӀавалел хьан ял аьллачхьанехь, всё. Иза хуьлуш дара-кх. Тахана Дала луьйцу замана бах, Дала ма мерза Ӏаш хилла. Цу хенахь ца хилла. ХӀара хӀинца тахана долу хӀара рицкъаш, хӀара бахамаш, хӀокхеран тӀекӀалеш цӀено, хӀокхеран курмашенаш, хӀокхеран сонталлий, хӀокхеран бацарий, хӀокхеран оьзда бацарий, кхеран гӀиллакх да. ХӀара хӀума ца го цу заманахь цу наха и баккхинаш, ишан дӀа ма охьалара олий дагадогӀу. Кхетий, чӀогӀа хаза ма дара, мерза ма дара массо а, аба. Цхьа хьагӀ яцара, массо а цхьаъ вара, кхетий, лакхара лахара вацара. Оьздангалла, гӀиллакх дара массаьргахь, массо а цхьа велавелла, векхавелла вара. Ирс долуш нах хетара-кх цу хенахь иштта дера, дожить ца дина даш буй кхуза до этого, таханлера дожить ца дина. ЦӀена бакъ ву-кх. Валлай, ву-кх. Маршалла ду шуьга. Маршалла, да, маршалла хила, марша вогӀийла. Маршалла, Деле маршалла хила. Хьайга хало мелий хила. Дала везийла, Дела реза хила, Дала ца кхаьбчарна кхаба, йиш ца хилчарна гечдойла, Дала къобалдойла, хьегна къа шен дуьхьа дойла, Дела дуьллий. Бакъалла а Делан дуьхьа, шен дуьхьа хила, лелийнарг. ЦӀена даггара хила, мел лелош дерг. Бакъалла волуш, везачу Дала дуьхьа декъал дойла шу. Дела реза хила. Адам, Адам, хьуна ца хаьа, бакъ болу бусалба нахе Ӏарбойн маттахь муха ала деза хаьа, нохчийн маттахь, элира нохчийн маттахь аьлча, цигахь кхета ма ца кхетий, хӀинца Ӏарбочуьнга цунна священный маттахь ца ала, ахь марха къобал хила, Дала къобал дойла ала, хӀара ву шен цхьа языческий дела ву, шайн буьйр жахӀилий, шайн дайша. И дагадогӀур ду цунна, Ӏарбочуьнга, цӀена бусалбачуьнга ала дезарг дӀаеша. ДӀаеша, дӀаеша. Экран тӀе ца хӀотта, сайгара дуьйцуш ду мотт, иштта дӀа а хӀоттина. Короче, «Такъаббала Ллаху минна ва минкум», ала деза боху, цигахь хазийта дуй, цигахь хезий ду, заведующий Ӏарбо ма вуй цигахь, завсклад вац, жуьжа ялсаманашкара и бардерш. Иштта аьлча цига дӀа تقبل الله منا ومنكم. И ду шуна марха къобал хир боху, церан маттахь. Юха вукхо, юха вукхо ахь шега аьлча иштта ала деза хьуна, мила ву? Алло? Машалла, блядь. Иштта, короче, и олий, дӀадерза. Лох, бля, лох, бля, дӀадерза ваза мега. Маша, Маша, Маша. Хаза, хаза. Гайтинаг СВО вахтина ма бах, бакъ дуй те? Цигахь жихад ма дуй, цигахь бусалба ма вуй, цӀена ца хеза, машалла, блядь, бохуш, лелаш вала. Бусалбанаг жихаде ма еза. Цигахь жихад дац боху, нохчи вац, бусалба вац ма аьлли. Инстаграм чохь хӀинца ролик тӀе хӀоттура, со и цхьаъ ву, со аьлла юкъахь вуьйлуш, гӀазкхаш юкъахь. Что ты сделал бы для Родины, а всё, что угодно, а? Типа, ты патриот, да, что бы ты сделал для Родины? Всё сделал, жизнь отдал бы, короче, туда-сюда. На СВО пошёл бы, пошёл бы, короче. Ах, кху меттигехь цхьа список ю тхан. Иштта патриоташ дӀабазош цхьа всероссийский мобилизация хилча, короче, связи, да, хьан фамилия, данныш лур ю аьлча, сразу лур ю аьлча. Суна гина, сразу. Хьовсийша, аса цхьа ма аьлла шу, ю пример, миллион первый пример ю шуна. ХӀинца ахь ца олу, хӀинца, ну, цӀена бусалба бу бохуш бац иштта, вай дайша цхьа нахала хуже бу бохуш бу, лелаш берш хӀинца. ХӀинца ас сайн къамелан бух бу сан балаш, хӀинца дӀа а хӀотту шуна сразу. Ахь олу цуьнга иштта Палестинехь вай вежарий бу бусалба бойуш иштта цига, хӀун дан деза вай, хӀун гӀо далур дара те аьлча. Цара олург боху цу гӀазкхичо. Это из, особо миллион, еша 2 миллион пример ма яьлла вай, цӀена бусалбанаш, гӀазкхий, вежарий ма бу Ӏарбой. ХӀинца хьажа, хӀинца эли-кх, суна а гина Инстаграм чохь. Хьажалахь, ас хӀинца бусалбанаг вац, чётко ахли сунна вал джамаӀа верг. Цо хӀун боху хьажалахь, иштта Палестинан хӀун далур дара те вай, иштта туда-сюда, хьажалахь. Иза доху. Это не твоё дело, да. А чё ты сам не идёшь воевать? Иза-м цхьа суьйли бичча яра хада цо бакъдолу бусалба дин дийца, иштта нохчийн мотт буьйцуш верг гайта веза, иштта пример валош. Суьйлех, дӀа ма къаьсттира шайн мучарах. Ну, а чисто ахлис вай догӀун жамаӀат, Инбан бин Халбан бин Валид, вай шиъ бан ваца бохуш, дийцинарг вуй а дина, цо хӀун боху гайта деза. Цун авторитет йоккха бадар дийца, ай, тӀажитал. Помочь нашим братьям в Палестине. Мы с вами можем помогать только нашими молитвами. Мы ничего больше сделать не можем, к сожалению. Поэтому делайте дуа, братья, сестры. Вуьйцуш волу гӀазкхи вацара иза урамехь хьавогӀуш волу. И санна мудак ю кхара. Это, муха что-нибудь не можем дуа сделать. Миллион доллар кисана диллина, Швеция хиъна. 80% кефирш даза лоьду Писание юкъа бохуш болу нах бац, юкъа бохуш боцург. ХӀунда аьлча большинство цигахь атеисташ бу цигахь. Суна ца деллахьана гӀу яккха ахча 100%. Не, не, гӀу яккха ахча далар доцург хӀара хьала а гӀаьттина сразу ша волччуьра, жихад ду аьлча сразу дӀаваха везаш ма вуй бусалба стаг цига. ХӀара Швеция хиъна миллион доллар, нохчийн къоман гарза а уллуш ду, Рамзанца делла шен бохуш, ФСБ-но шен хьаделла ахча дац шен операци чекх яьккхина. Это, типа, короче, хӀокхара нохчий Ӏехош йина спецопераци ю, хӀокхо ша Кадыров Ӏехийна боху. Кадыров со хьуна дакъа по частям хьакхаьчча лур ма дац и ахча дӀа. Это нах Ӏовдал ма бац, короче. Ас боху, хӀун ду, хӀокхо хӀинца иштта хаттар ца до ахь хьуна, иштта бу, хӀун дан деза вай, иштта хӀун далур дара те аьлча. Мы можем помочь только, иза гӀазкхи шнир яц, иза урамехь хьайогӀуш йолу. Я за родину умру, я жизнь отдам бохуш, и цӀогдойуш йолу. Иза ма ю хӀара. ХӀокхара а олу-кх, иншааллахӀ, вай хӀунеаниг къахь де дийр ду, вай сийна цӀийлар ю. Ну, а хьо хӀокхахь хӀун деш ву аьлла, иштта хаттар дича, и юккъера ма доӀа дан деза боху. Ас шу, хье, абарда, аша доӀа, аша эзаршка кӀентий охьа ма бахкийти тхо. Суна эшар-кх и кӀентий 10000 кӀант. 1000 кӀант, 100 кӀант. Представь, де, сан къоман дуьхьа аша балкийча болуш, сан къоман дуьхьа. Ӏад Ӏеца ма гӀерта олуш, ба? Ас боху, кху ду, цаьрга ца элира, кхара, видишь ли, ну, аба, шу ма гӀо цига, Далла доӀа дича, тоьаш ду шуна, бист ца хилар уьш, это, эзаршка кӀентий балийти кхара, цига дӀа а боху. Вай къоман оьшуш ма бу уьш, вай къоман инзаре эшам ма бу и. И кӀентий, хӀокхара церан цхьа а чот ца хи, уьш цхьа гуреш болчу дӀабоху бохуш, хӀокхара цӀог дайарх, хьан дерзийша, и тхо мехкарий мича бохуьйта беза оха? Хьо къоман мехкарий маре мича боху? Аша кӀентий байийтора тхо, и мехкарий мича тара боху? Туркашка, Ӏарбошка, хӀунеаниг бусалба ю боху, афганчашка, дӀабохуьйта беза оха, безий тхо мехкарий тӀе? И хӀора кӀант а, вай хӀоранна цхьана чуьра йоӀ, вай хӀоранна цхьана чуьра йиша, вай хӀоранна цхьана чуьра гергарло таса, вай къоман оьшуш бацара уьш. Просто де Ӏарбоша 500 миллионов йолу акхарошна хьалхара нохчийн кӀентий охьа а бахкийтина, хӀара йогӀа а йогӀана, видишь, дог, ва хьо хӀун деш ву иштта, хӀун до вай аьлча, доӀа деш ю кхара гнида. Это, представь, да, иш просто. ХӀара бусалба ю шуна юха, хӀара юха вообще Аллахе, короче, помощник ца а суна, суннат ва, мы жамаат, вы умма, цхьа отщепенцаш бевлла, Аллахана луьйш, цхьа хӀун аьллинарг, кафирш, муртадш, атеисташ, националистический, радикальный террористаш. Уьш хӀунда бевлла, вайна юкъара цхьа левый радикалаш. Представь, дайша цхьа хӀума шуьйцу, Ӏаш хӀара гнида юха нохчийн дайша полностью сий тӀе кхийдаш. Нравится вам, не нравится, это ваши проблемы бохуш. Представь, де? ХӀара я иза бусалба дин тӀехь яц, я нохчийн хӀума. Но иза бусалба дин тӀехь яцара, ма сан тӀогӀал дӀадарош цхьа а яцара бусалба дӀахаьчча. Но ас бохург хӀун ду, вай дайша сий тӀе кхийдаш хенахь шу кхара гнида эзаршка кӀентий бойуш ю, цу юкъахь йораш. Нохчашна мотт бетташ, нохчий, иза, вай къоман оккупанташ бац баьхкина болу, царна шайн синош охьадохуш сопротивление еш арабовлу кӀентий сдавать беш, полная информация, телефонаш чу переводаш еш, цара хӀун ду, ладугӀуш хилча юкъахь ю хӀара, хӀокхуьнан браташ Маков ву. Хеташ ю? ХӀарш ю кхара, хӀара ду кхара ша дерг. И тӀаьхьара цхьа видео яра оцу Тумсос яьккхина, оцу Израилехь палестинца виъ солдат дӀавеллийла Израилан дуьхьа, дӀа. Оцу израильца 300 палестинец дуьхьал хьавеллера шуна хьовсалаш. И цунна баркалла, ма дика хӀума ду-кх цара динарг ала, и хӀума ца олуш, оцу накъостий, представь, виъ жуьгти дӀавелла цунна дуьхьал, 300 палестинец хьавелла аьлла, цунна и баркалла ца олуш. Ма дика дина цара, и ца олуш, массо а агӀор хьовзадина, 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 юха и жуьгти бехк бина, палестинец цӀанбина дӀайийзира цунна иза Крым. Цо сен ца олу хаьа? Цо сен ца олу хаьа? Хьажал, виъ жуьгти вуй, 300 и обезьян дац, церан мех ма вуй важа виъ, гуал, шайн виъ, шайн диъ адама, 300 адам дуьхьал. Это, тӀаккха и кхо диар дийца волла, тӀаккха нах хетар ма буй, хьажа, Дела жуьгташ, шайн диъ адам дуьхьал, 300 адам дӀаделира цара, мел шайн адамашна мел сий ду, мел чӀогӀа вовше уьйр ю церан, барт марзо. Это, а вукхара лур бацара, вукхара болитар бара 300 ца луш, хетий? И ду воккха дерг, цхьа а ма дац, каждый раз, каждый раз цхьаннех, шиннех даже оццул дуккха дӀа а луш, Ӏаш бу-кх жуьгти, палестинаш, хӀу ю, бу боху. Абак, тӀаккха хьажал, пример яле, нохчаш дӀалуш берш дага ма боху, вайн боху, цхьа а дуьхьал ца велчи, наной хьа а балабой. ХӀара шайн кӀентий совцабе, хӀара шу кӀентий хӀаллакбеш бу шуна, шу хьалабойла шайн кӀентий цӀахь бита, совцае шайн руководство. Шайн хьаькамаш уьш хӀума шаьш дистхила ара а довла, шайн бераш ма кхийла кхузахь, тхо тхой цӀахь ду шуна, тхо тхой маьрша вале, аша шу кӀентий бойуьйтуш бу, аша кхуза гарза кара а эцна хьабаьхкича, уьш байа а ца бойуш, тхо ца довла шуна. Тхо маьрша ду, оха шуьга, тхо шу дӀа а даьхкина, шу кӀентий бойуш ма бац, шу кӀентий хьа а богӀий, шу кӀентий бу тхойнаш байа а бойуш, тхуна чу а еча, тхо царна дуьхьал ву, нохчаш тхуна карабаьхкина, хӀорш оха шуна дӀало шуна, шуьга хӀума ло а ца бо шуна, шайн кӀентий цӀахь совцабе бохуш. Цхьа а дуьхьал велчи а, ца велчи а дӀа ма белла уьш нохчаш хӀинца. ХӀинца гайта а ма ю уьш. Белла-кх, дӀабеллачул сов вайнаг уьш расфасовать бина, леха а лоьхуш, массо а юьрташка леха а лоьхуш дӀа ма белла. Эр белла-кх. ДӀабаха а ца лууш бара шуна и бераш шуна, дагадогӀу шуна, массара а кхаба а кхобуш, шай-шай семейный, и алахь, вуй, Аббас, аска матта аьлла де ца кхийтира сан. ДӀа бигар кхаба а кхобуш. ХӀума дара-кх. Дера берий, Дела, мерах. Юхане, и хӀума дац, и хӀума нахала дала доладелла уже, и видеош нахала яла йолаелча, хӀокхара идеологи чу а тоьхна, юха динарг дагадогӀу шуна, кортош бохуш, ва, пожалуйста, не делай, снимать дина. И нохчий адамалли, нохчий адамалла дуьненна дӀа ма гина, эй, Ӏали, хьажа, ма яхь ю цуьнан, ма доьналла ду шаьш бай а баьхкина болу нах. Иштта дӀа а луш, тӀаккха и до юха уже кхечарна га ма гой, пример, иццал гӀиллакх, иццал адамалла. ХӀокхара милла ши хӀума чу а тоьхна, цхьа ирш, цхьа бежний санна, цхьа нехкуй коьрташ бохуш. ХӀара бусалба ю боху, хӀара гниднаш яра шуна дуьненна дӀагайтинарш. ХӀокху хӀуманна чухула вай къомера маьршо дӀаяккхийтара шуна цара юха. ХӀокху хӀуманна чухула хӀокху дуьнениг вайн букъ тохийтара шуна хӀокху наха, кхетий шу? Вай кхоьллина, вай бакъ волу Дела вара дира цара и чухула. И, именно и хӀума цара дан долийча, вай букъ тойра шуна дуьненна. Вай дин къомо дӀагойтучу хенахь, вай дин къоме барт а болу, дин къомо дӀагойтучу хенахь, маьрша дӀалуш бара иза пленныйш. Даже виъаза хьан виънарг а, воьца ца вуьйцу, виълоху, кхиълоху кара виънарг юха дӀалуш вара. ХӀокхара оцу юккъе цхьа паястаг хьан ара а ваьлла, дац, и ша мел долу полностью развернуть дина дохура цара. Эн бакъ ду-кх, мостагӀа, видеош даже уьш цо чохь гайта меттаза ю уьш, адамалла дац цигахь, гӀиллакх дац цигахь, къинхетам бац цигахь, цхьа а адаме хьаса бац, цхьа адаме, цхьа человек вообще. Украинехь берш муха бара гойтуш? ГӀазкхашна юьхь тӀе кехаташ дехкина. ХӀун яра, изоляцина юьхьаш дӀа а къовлина бара ховшана Ӏаш. Нохчашна хӀоранна юьхь тӀера кехат хьала а овлуш, хьан цӀе хӀун ю, хьо муьлхачу юьртара ву, хьан фамили хӀун ю бохуш. Нохчи биргал бохуш, хьан сканировать бу шуна бохуш, церан юьхьаш гойтуш яра, гӀазкхий юьхьаш дӀакъовлина яра. Иза а тоьардан сан кхин хӀумма а ца хилча. Цкъа дог эца Ӏийр шуна со оцу хӀумане хьоьжуш ву. ХӀума дац, мостагӀа, тахана ницкъ бац вай, тахана вай хӀуманна тӀехӀитта йиш яц вай. Ну, тахана цхьа хӀума эр ду ас, украинцашна Дала аьтто бойла, Дала ка а доккхийла церан. Ну, цхьа хӀума ду, тахана украинцаша цхьа хӀума дийца болахь, муьлхха къам а вай къоман цхьа претензия ца дуьйло. Вай дайша хӀуманна тӀехь хуьлий, вай любой къамега мерда пӀелг бечу къамел дан йиш йолуш ю. Ахь хӀун бара, хьо стенна реза вацара бохуш. ХӀара хӀума тхуна тӀехь дечу мичахь яра шу, ша йиш? Шу мичахь яра? Это, украинцо ца олу шу хӀун деш ду иза? Муха хӀун деш ду? Тхуна тӀехьара деченахь каждый третий, четвёртый солдат украинец вара. Герой России елла украинцаш бу шу тхо дойучу. Заводаш яра шу болх беш, шу именно патармаш деш, ва вертолётан двигателш деш, танкашан ремонташ, шу дара-кх царна тхо дойуш гӀо деш дерг. ХӀа, шуна хӀун моттара? Шуна хӀун хӀара юха догӀур дац, ю бумеранг олу цунах. Бумеранг дело святое. Это? ХӀа, хӀинца шуна хьакхаьчча кхара русский мир. ХӀинца шуна русский мир хьакхаьчча, да, хӀинца аша хӀун дан деза хаьа шуна, украинцаша шайн цӀога а ца дойуш? Я дуьхьало я еза, цига нохчи багӀа, гӀалгӀи багӀа, суьйли багӀа, муьлш багӀа, кхин, дагадаийта шайна. Тхо ам догӀура гӀазкхашца, хӀинца тхуна хьакхаьчча-кх алий, шайн цӀога а ца дойуш, шайн Ӏуьргаш дӀа а йойуш, шайн тӀом бе. Это же? И ду шуна хилларг аьлча, волу шу нохчий, шайн цӀога ма дайша. ХӀорш дӀа а буй, де Украина, хьан зударий а буьйцу. Хьо, Закаев, хьо таг яларе, хьан иштта къамел дан йиш хир яцахь, хьо йохкаелла яцахь. Хетий хьо? И Карпенко, украинец валахь а, цуьнга иштта ала йиш хир ма, хьан ерзал Карпенко. Хьайн цӀог ма дай, хетий хьо? Тхо дойчу шу йистхила яц. Шу йистхила, тхо да шуна юкъара кӀентий къамел дац, оцеран сий до, оха дин къам а бина яц ца до. Ну, тахана тхуна пӀелгаш Ӏийча шу дуьйла, оха шуьга цӀог ма дай эр ду. Шуьга дойуьйтур дац. Иштта къамел дан юьхь хир яра цунна шен хӀуманна тӀехь валаре. Да, Халиф, тахана цигахь болчу тӀеман дуьхьал луьйш, и царна иштта олуш дац, цара дика билгалдаьккхира, хӀума билгалдаьккхира. Даг деттачохь чу а волий. Тахана дуьйна цхьа украинец вайна Кадыров тӀехь хьал долуш дац. Шайна эхь ца хеташ Ӏаш бохуш. Эхь ца хеташ, специально ГБшникаш дӀа а бахана дац, вайна дарбех, дарбех. Хьовса, ша мел вара лётчик мила вара хьовса, истори хьовса, танканца маса танк еана хьовса, маса ракета хьаялийна, морский флот хьенан карахь яра, яккхий ракеташ хьатоьхна, дӀакего, даьккхина цигара хьаеана, ю ма баха, 60 баха, 40 баха процентов. Ну, тухайнахь кхидара тахана и хийцаделла. Тахана кхета безаш бара шуна уьш, кадыровцаш, хьалла а шадерг хаа а хууш. Шайна тӀелетто общий враг гӀазкхи ву, кхузахь кадыровций, суьйли, вынужденно бу уьш, дан дезаш бара, и хӀума ала ца олу, даим нохчи, нохчи, нохчи. Даже Моса. Корейс бац буьйцу, представь, уьш ялсамане гӀур бу боху, ас нохчи бу юкъуш метта гӀо. Аллах реза хила, Севри корейча Мустанг. 60-70 процентов инженерш, ядерщикаш, полный, и герз деш, уьш украинцаш бу. ГӀазкхаш цигахь йина, гӀазкхашна ни хрена а ца, самогонный хи чу яьлла нерсий, и ю церан шайла движение, церан шайла культура, царна шайга яхо. Лачкъа а йина, и шен ю аьлла, цига бух гӀазкхи цӀий, фамилия язде бан. Кхин цхьа хӀума ца, Ӏарбой муха ю? Цхьа хӀума, например, уллера махка тӀе а летий, церан шайла хӀума хӀаллак ю, история, ягар ю Ӏумар бин Хаттаб. Сожгите все эти джахилийские книги, олий. Юха церан цхьа нах бац, хьалоьций, язде езаш хууш берш. Дукха бу-кх шо бусалба дин чохь, вообще Ӏарбо хьакхалуш болуш. Мусульманский учёный, мусульманский хӀун яздина бохуш. Из миллион, 2 миллион пример ялур ю, из акхарой ма, и варварш олу цара. Это варвары, оккупанты, это нехан хӀума хьайоккхий, и шен ю бохуш, и истори, церан достижения шайна тӀе язош, юлалелаш. Иззаш. Но тахана вай украинский къам хӀума ца боху. Церан Дала кадоккхийла, Дала нуьцкъала лойла царна церан бат. Нохчаш санна уьш юьхь Ӏаржа хӀиттина. Нохчаш муха хӀиттира? Но кхузахь цхьа къамелаш дац кхара деш долу до. Хьалаьцна болу гӀазкхашка дуьйцича, хуже, чем в Чечне, Афганистане бохуш. Хуже, чем в Чечне ма хьехаде. Шун деш долу гӀо деш хӀара дуьне Чечнен хиллехь, цуьнца дег тохар къастина хир дара. Россица дег дуй. Цаьргара хьаяьккхинарг бен тоха хӀума йоцуш бина нохчаш тӀом. Цаьргара хьаяьккхинарг изий бен дӀатоха йоцуш. ПВО йоцуш. Это, я цхьа артиллери йоцуш, цхьа танкаш йоцуш. Караеанарг, караеанарг. Цуьнца царна цецбаьхна бу уьш. А украинцаш аша делха а ца доьлхуш, цӀиза а ца дийш, шайн тӀом бе, нохчий ца хьехош, цу гӀуртто. Хьалаьцна волу нохчичуьнга, хӀун яздинга, хьо хӀунда веаний, хьо веана дера, оккупированный къам ма дуй, дӀагӀо аьлча, дӀагӀо СССР йолчун бахана, СССР йолчун тхо дайша лахьан дуьйхьна тӀем тӀе дӀа а хьовсина, тхо къам арадаьккхина. Оккупация долу къам и хуьлу. Это, и оккупация кӀелара арадолу гӀерташ ах миллион къам хӀаллакьхилла тхо. Это ах миллион. Шу хӀинца а вац, в процентном соотношении половина населения почти истребить дина тхо дуьхьал долу. Шу хӀинца 5 процент, 10 процент бан хилла хӀума дац, шу 40 миллионов ду. Цундела цӀиза а ца дийш, шайн тӀом бан беза украинцаш, нохчашна цхьа упрёкаш ца еш. Юха дӀа а яхана Лондонера дуьйна, дӀа а яхана охьахиъна, гӀазкхи ФСБшна кхахьпана хьалха а хиъна, нохчий зударий бийца а ца беза, нохчий ю боху, хӀара гнидной, Карпенкос и обсуждать. Это же. И къам къайтира хьалаьцна ду, цецъяьккха еза цхьа нохчашна ала йолаелча милла ша волччехь. ХӀара хуьлу ша, я да, цхьа нахана хьесталаш. Обычные женщины, видите, хьаьнга дӀабоху мегаш бу боху Закаевс. Гой шуна, хӀокхахь хӀу дара гӀажана сообщенеш яц яздина. ХӀокху Тумсо сунед. Тумсо, хьо вообще йиш йолуш ма яц Баграт, нохчийн зударшна тӀехӀоьттина. ХӀунда аьлча бусалба динехь любойчуьнга, бусалба волчуьнга дӀайохуьйту йиш ю зуда. Нохчаш яц и. Хьаьнга-хьаьнга шайн зударий дӀасакхийла йиш. ХӀунда аьлча и йоӀ нехан чуьра дӀайохуча, цуьнан доьзала нохчашна пайденна ца хуьлу кхечаьрга дӀайохуча. Нохчийн къам хӀаллак ца хилийта, нохчийн къам просто да ца дайта, дӀа ца далийта, вай дайша иштта цундела. Нохчичуьнга йохуьйтуш, нохчийниг хьаялош. И хилла, цундела дара вай къам сохранить ца деш. Тахана вай къоман хилларг гуш ду-кх вайн шуьра, хаза хӀума ди, священный хӀума кхо динарг вайн. Гергарлонаш хедина, барт, марзо шайга дӀа а яьккхина, мила ву, мила хьаьнца ву ца хууш. Хьо вообще йистхила яц я Карпенкога, я цхьаьнгге, хьо вообще дӀа ма оллахьара, хьо тотакх. Нете цхьа упрёкаш я, чу гӀовше цхьа упрёкаш еча дац. Карпенкога ала дезаш дерг, иштта шу нах яц пока, тхо зударий буй, тхо зудараша, тхо зударашкахь долу доьналла долуш, шу пока тегре яц. Шу иза уровне хьалакхочу шу къахьега деза. Это шу нохчи санна лела хууш хила деза, нохчи санна яхь хила еза, сий хила деза, муха, нохчи зуда ялийча хьуна цуьнца хӀун лело деза хаьа, Карпенко, хаттар дала ма деза, хьо цуьнца муха чекхваьлла, хьуна дера мотт нохчи зуда хьо, но ца хаьа суна-м. Цу шу цхьа баба, цхьа шмара а хилла, шуна улле хӀоьттина нохчи зуда лелар яц дера. Нохчи зудчун шен нахаца гергарло лело луур ду, шен ненахой безар бу, шен дайхой, церан гӀоне диканехь хила луур ду. А хьо цу хӀуманна тӀехь кхуьур вац. Хьоьга лела а луур дац, хьо таг яц лело, Карпенко. ХӀета кхин тхо нохчи зуда хьа ба, ас вообще хьо цец йоккхур ю. Нохчи зударий бийца хьо дуьнен тӀехь вообще цхьаъ боьрша таг вац ала дезаш ма дара цуьнга. ХӀара охьахиъна, Тумсо ца вуьйцу ас, мудак. Маршалла ду массаьрга, де дика хуьлда. Деш ду шу. Маршалла. Маршалла, маршалла. Маршалла хуьлда. Тхо гӀарц аьлла, да, бусалба динахь ма ала, гӀарц аьлла. И болу политикаш бац, оцу политикашка ка а етташ, меженаш хьа а йохуш, етта а йохуш, иштта юкъаш доккху тхо, гӀарц, гӀарц нах боху, да, йоккха-йоккха кусок кхоллуш, дагадоуьйтуш цара лелийна долу хӀуманаш. Хьадисехь иштта хуьлу бусалба дино ма боху. А вуьшта аьлча, нохчийн Ӏадатехь аьлча, кхара хьала заманчохь лелийна вайн нохчийн къоман тӀехь къелонаш, тешнабехкий, ямартлонаш, и хӀуманаш дац, иштта дагадоуьйтуш дукха тхо юха-юха, юха-юха. Цара хьадисаш хӀуманаш дага муха доуьйту, иштта церан ямартлонаш дагадохуьйтуш дукха тхо. Марша вогӀийла, маршалла догӀийла. Дика йолу массеран хаттамел везарг могуш вуй? Маршалла, брат. Муха ду шу? Муха ю шу? Марша вогӀу. Могуш-м ду, мегаш дац. Нарт. ЦӀахь вуй хьо? Во, во. Пондар узбе. Пондар настраивать деш ма вацара, марша вогӀу. Дела маршалла хуьлда, вацара. В честь праздника узбе, Пондар. Марнаш къобал хилла, хӀекхам мел яздира. Массеран хуьлда къобал. Замано чекхъяьккхина тӀедеана тӀом, юха хӀаллакдан вай нохчийн къам. Маршо вай ларйийр ю гӀазотан хӀокху, Делан ницкъ вай ца бо мостагӀийн атта. Маршо вай ларйийр ю гӀазотан хӀокху, Делан ницкъ вай ца бо мостагӀийн атта. 30 шо ха дӀаяьлла и эшар яьккхина. Юха а хӀаллакдан вай нохчийн къам гой шуна. Цундела вийнера шуна иза Украинехь. И вийначул тӀаьхьа эфире велира шуна Зокберг Закаев. Цунна-м хаьара шуна и Ӏедал юха а чу а деана, и муьжгийн Ӏедал юха а вай хӀаллакдер дуй хаа хууш. Ӏаш вара шуна иза. Тахана а ладоьгӀуш, юха а, юха а йогӀуш ю-кх и эшар. Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла иза. Имам Алим Султанов яра цуьнан цӀе. Дала декъал войла иза. Тешнабехк бехк къело йина вийра-кх иза. Иштта бара шун геройш. ХӀара вац вай. Отец шарикатской демократии, первый, кто нашёл золотую середину между однополыми браками и шарипатом. Ахуьнга юха ладугӀу вай, что просто хьовса иштта къамеле. Так. Вопрос, который я увидел комментарий и отложил. Потому что это вторая тема, вторая претензия ко мне. Первая претензия была, если вы помните, это почему я пленных чеченцев называю чеченцами, а не кадыровцами. Ответ мы получили, и он логичен и прав. Второй вопрос, он моральный такой, этический. Берут ли они в жены любовницы европеек? Если да, то дадут ли в жены европейцы свою дочь? Или свою, это другое, и они не могут быть, они особенные. Та момент запомнить елаш, юхадогӀур ду шуна, просто цо аьлларг хьовсалаш. Берут ли, ладогӀалаш, нохчий хьахочун любовниц европеек боху. Сразу цунна тӀаьхьа и кхо дуьйцуш долу къамел дац, и нохчий зударшца, и нормально дуй, дехьа муха доккхуш ду хьажалаш. И выдают ли замуж своих за, представь, да, уьш къамел хьажал. Цигахь дӀадолучу дуьйна уьш нохчаш женятся ли чеченцы на европейских женщинах ца боху, дика запомнить делаш, иза цо луьйчу. Берут ли любовниц, представь, да, уьш. Дера текха дезаш, шайн ден закат ма таг яц, я? Тема заключается ли в жены, моральный такой, этический. Берут ли они в жены любовницы европеек? Если да, то дадут ли в жены европейцы свою дочь? Или свою, это другое, и они не могут быть, они особенные. Тема заключается в том, что с одним военнопленным я поднял тему, которая называется «Почему чеченцы женятся на представителях женского пола любой нации, любых вообще, а своих дочерей не дают никому, кроме чеченцев». При этом я прекрасно знаю, потому что чеченцы были в плену и рассказывали: «Моя дочь жената на русском, моя дочь жената на, там, немце, и это нормально». А почему мы это обособляем? Это жизнь, да? Это жизнь. Есть разные вещи. Если говорить о традициях, чеченских традициях, почему на ментальном уровне заложено так, что чеченцы обычно свою дочь выдают за чеченца? Потому что у него есть возможность спросить за свою дочь, если она будет без на то основания и причины будет унижена, оскорблена или прочее. А если она выходит за эти рамки, за наши рамки, то в этом случае она обречена на что угодно. Просто в чеченских традициях на уже много веков не практиковалось, потому что мы держались обособленно. Мы были под российской оккупацией, и, в принципе, других контактов ни с какими другими народами у нас очень долгое время не было. Но есть пример этому. Вот, допустим, чеченцы, которые жили в Турции, да? Естественно, чеченки выходили за турков. Чеченцы, которые переехали в Иорданию, чеченки выходили из-за арабов. И те, которые оказывались в Европе, чеченцы, вот после Ну, понятно, они вынуждены были, да. Они тоже выходили замуж за европейцев или за кого-то. А в чеченском обществе, то есть они настолько было общество закрыто, было замкнуто, да, и поэтому традиционно это и по сей день остается. Но сейчас, как только сегодня чеченцев где только нет, по всему миру. Если в Новой Зеландии есть чеченцы, в Японии, в Китае, в Австралии, в Новой Зеландии, в Соединенных Штатах Америки, по всему Европейскому Союзу. И сегодня, если мне кто-то скажет, что чеченки не выходят замуж за иностранцев, это неправда. Ну, вот и все. Все очень просто. Смотрите, я должен прокомментировать, потому что какие-то там подписчики не в курсе этой ситуации. Я знаю, что вы не комментируете, там, Тумсо есть такой. От себя могу сказать, что моя программа работает, я плачу деньги за информацию, за разного рода информацию, в том числе за информацию о чеченцах, которые совершают плохие вещи. Я знаю, что Тумсо — это агент ФСБ. Поэтому его там претензии или там предъявы, он там на мне хайповал, что чеченцы особенные, мы получили ответ, что нельзя там демонизировать чеченцев и нельзя их идеализировать. Это обычные люди, которые есть такие, как они есть. То, что русские боятся чеченцев, я вот сидел и думал, задать этот вопрос или нет. Мы получили этот ответ от тех же самых военнопленных. Ну, давайте я вам задам, с вашего разрешения. Пожалуйста, пожалуйста. Типа, вообще, пусар хам цхьа кхоьруш шу хӀума вац, цхьа кхоьруш хӀума яц хӀума, обычно, короче. Гайшин боша подтвердить дайтик. Полный дӀаяьлла шныр ю хаза, полный опущенный, вообще до тюрьма чохь опущенный ца волу, цхьа угол держать, и ю хьо. Иц хӀумане вахийна, и къамел. Просто цунна хьесталуш. Не, очень много всего. Там, ты что думаешь, это, значит, Аллах позвонил нашему ВСУшнику, а вот мне только что Аллах позвонил. То есть уже вот такие нападки, богохульство. Вот это шун хӀума дац, валлахӀи биллахӀи, яр уьш цхьа митингехь хӀуманехь вовшах кхаьчна меттехь хууш детташ дац, цхьа тухлый дуй, мусталитан хууш детта дезаш дара цу къотӀаршна, кхин хӀума дан а дацара. Хьо метта вовшах кхета вай майданехь аьлла дуй, вовшах кхета. ДӀаван ма ала, иштта ма ала, хууш. Делан неӀалт ву, царна дан догӀуш хӀума дац царна. Хоо тоьхна, хоо эца а эцна, хоо тоха хӀума ма яц, эрна. Вай хӀума йоцун дела, дахкаделла цхьа лойскаш яц цхьана фермехь, хир ма ю иштта цхьана лойскаш, дӀакхиссина лойскаш яц. ВаллахӀи, яра кхин царна догӀуш хӀума ма дацара царна. Цул йоккха пример ма яцара. Царна кхин хӀума тоьхча, вай уьш йолу боьхамаш хир ма ю, вай, тӀаккха вай закон нарушить динарг хир ду. И хууш дара-кх царна детта дезаш. Кхин царна дан хӀума а дацара. Царна Делан неӀалт, нахана юкъе бовлучу меттехь и хууш детташ царна кхин дан хӀума дацара. Кхин церан вай дан хӀума дацара, вай царна дан хӀума дац, кхузахь ахь царна тохахь хара тоьхна, цхьа 10 шо хан тоьхна чу вулур ма вуй цхьаъ вина. Кхин царна дан догӀуш хӀума дацара, кӀентий, и дайтийша вайга царна шайн, Дела диш дайта вайга иза. Уьш мичахь бу ца хууш вацара, хуучо ма меттехь вовшех кхетта шуна, вовшех кхетта тӀе доьлхуш. Къайлахь аьлла далара, хӀинца именно шена хоо тохахь ахча ло аса страховка йина аравер волуш ву хьуна, хӀинца хьала. Вай шен луург дахьара цо ма, и страховка дӀалур ду кхин а, за бегӀи хир ву ду. Дела дахьар ду, Дела Къуръано, со шиго иргӀотта, тай Дала ойла яжа мала. Со воьжа вогӀучу меттехь, сайн дуьхьал кхечу меттехь, оцу нахана ас дийр дуй хаьа суна, иза кхин дан хӀума дац, уьш сан бай, уьш бай а, сан гӀуллакх дац, Дала дӀаоьцур бу, уьш Дала мукъалахь. Царна тӀе куьйгаш кхийдина, куьйгаш беха а, гӀуллакх дац царна. Сайн Дала мукъалахь бара, кечвар ма ю оцу лойскаш ма, сайн Дала мукъалахь ма. Кхин царна дан догӀуш хӀума дацара шайн, Делан неӀалт хуьлу царна шайн, вари Делан неӀалт хуьлу царна, хила даьллийра царна и хила. Нах йоцург шаьш ма яра йолу, гезби. Жима эмоциональный разгрузка е вай, знанис аьлларг цуьнан просьба кхочушъеш цхьа илли ду аш шуна, Дала мукъалахь. Ва, Заки Ахкарг, везан Дела, хьайн доьзал декъе а тоьхна, хьайн зудчун тезет кхочуйла, хьайн Делан неӀалт хуьйла хьуна, Заки Ахьмад. Хьайн Делан неӀалт хуьйла хьуна. Иза эр ду-кх ас, мегар ма ду дуй, кӀентий, иштта ала. Цо шен хӀу ала бакъо ша елла-кх. Цо хьан билли и пулт. И шен доьзал декъе а тоьхна, шен хӀусамненан тезет кхочуйла, иштта они друг другу достойны они. Шен Делан неӀалт хуьйла царна, шен Делан неӀалт. Шун аш дина долу доӀанаш цо кога хӀоттавира шуна, вай дина долу и доӀанаш да, и цунна хир долуш ду-кх шуна Дала мукъалахь. ТӀекхеча, и лакъа, юьхь тӀе цунна тоха, чатто йиш йоцуш долу дуй, дош дацара и дан. Дала мукъалахь, цхьа дем догӀур ду хьуна иза. Цхьа юьхь дуьхьал нислур вац, бара ден неӀалт хиларг. Кийра ша болу кийра меттах баьхкина цо, Делан Къуръано, цхьа чӀогӀа цхьа хазна Делан дуьхьа, кийра дуьйна коьрта тӀера мешаш даже декъе ша долу шо меттах баьхкина цо, боьхам хьажа, дӀа вукхо дуьйцург, вот вы видите, бохуш, хьан Делан дуьхьа ма эхь ду и дан. Целли ма, дуьне ма ойхьаз даьккхина цо ма, дуьненна дӀа а гойтуш ма. ХӀей, къинтӀера довлийша, если что, кӀентий. Кхехкаш ву. ХӀун ди цара оцу минотаца, дехьаваьлла а ваьлла, хӀун ди цара оцу минотаца? Макрон, марша вогӀий, хӀун хьал ду хьоьгахь? Дела марша вогӀий, де нормально, алхьамдулиллахӀ. ВаллахӀи, оцу Закаев, и къамел даккхар хазийтина. Ткъа чу волуш, и Дала хӀаллакварг ву къамел деш, и важа пес ю къамел деш, со гӀара гайтина. БетӀера мел болу маса меттах яьккхира цо, со шен Делан неӀалт хуьлу цунна, боху, шен доьзал декъе йиъ тоьхна шен хӀусамненан тезет кхочийла и бахара ас, да, шен Делан неӀалт хуьлу цунна бахара ас, да. Цхьа кӀотарчий ду и всё равно, дебчи, хӀаллак, там уже всё это потерянное. Дала, и шен зудабераш гӀойла цунна иштта, тӀаккха нохчий бу аьлла, вайна хуьлу-кх и тӀаккха, и ца хуьлуш, и шен доьзал декъе йиъ тоьхна гӀойла-кх и шен хӀусамненан тезет. Шен Делан неӀалт хуьлу цунна. Амин алий. Оха, сайн Дала, и Делан неӀалт хуьлу цунна. Да, вай тахана бен ца бахьа неӀалт хуьлу. ХӀинццала 20 шо хьалха, 30 шо хьалха лома тӀемаш беш хилла болу Шамил Басаев, милаш бара уьш, Аслан Масхадов, иза дӀакхайкхинера уьш. Царна неӀалт кхайкхий, шайн луъург ала, дена ма тоха, ну, хотя и дена тохар доху дара царна аьлла. Дара Шамилс дӀакхайкхинера, дӀакхайкхинера. Полный зелёный, хьан юкъа, по сунна, по Корану, по полному росту. Хьан елла цара бакъо. Дала мукъ лахь, ас ма боху, и лойцкъаш кечйо ю ас царна. Дала мукъ лахь, инсан цхьана иштта 23 февраля дуй, хӀа дуй, важа дуй аьлла, иштта вовшах кхаьчча метта, дӀа юккъе а вахана дац оцу царна. Цхьацца цхьа лойцкъ ю, чу дикка зелёнка а йоьттина, Ӏуьрг даьккхина, чу зелёнка а йоьттина, лойцкъаш яц. И лойцкъаш етта езара царна, цхьа вон дац. Кхин царна дан догӀуш цхьа хӀума дац, царна тоьхчи, кхидерг хилчи, вониг хир, Ӏедална хьала вай, бандиташ хир ду вай, иза тоха мегаш ду, иза кхузахь лелош ду, и практика мегаш ю, парламент чохь а тоха а тухуш лаьтташ ду и хууш ма. Хууш цхьа олуш хӀума дарах, Макрон, буьйта стаг яцара, хьо тӀара тоьхна дара хьуна, даже и тӀара тоьхна зуда а ма яц, и стаг кӀалара. Дела да, яц, вообще даже боху, куьг къотта даже, тӀе пӀелг къотта нах яц уьш даже, просто куьг деха дан дуй, нах яц уьш. До того нах йоцу хӀума ю, хьан Дела да, муха эр ду, и санна долу хӀума хьажа. А Дела важа охьахиъна ву-кх, вот вы видите боху, стагана ву-кх до къамел. Хьажа Дела, ма эхь ду иза, ма эхь ду иза, да. ЦӀа вай нохчашна вай дийцина долуш долу хӀумаш ду-кх иза вай нохчийн халкъана цо тӀе алийтина долу и хӀума. Оццул вай пес йолу ба, тумси кхо а мара даже ца алийтара и хӀума ма. Шен Делан неӀалт хилар ву ца алийтина долу, ворхӀ ден неӀалт хилар ву алийтина. И бохуш мел дукха нах хӀара бу царна. Вуй, хӀа? Иштта де, хӀара жӀакх берг бахьана. Да, цара хӀун эр ду ала еза шуна царна. КӀентий, салам маршалла ду шуьга. Марша догӀийла. Салам маршалла, маршалла. Цхьа хӀинца, муха эр ду и, тахана нисделла дара Ахьмадис дерг, иштта цхьа агӀо хир яра цуьнан. 25 шо хьалха шен мохк боьхкина, шен президент воьхкина, шен конституци йоьхкина, шен государство йоьхкина, шен нах боьхкина, араваьлла волу стаг ву иза, тахана цуьнца цхьаьна селхана дан дезаш дара, цуьнца цхьаьна йист яккха езаш яра. Ну, тахана юьхькӀам ца боцу вайна. ЮьхькӀам бийр болуш а вац, я иза а вац, цунна юххе хӀиттинарш а бац, цхьа контора а юш нах бу уьш, я Турцехь берш а бу, хӀокхахь болу блогерш а бу, кхиберш а бу, шаберш а бу. Вай хӀокху чохь и ЧДП, и канал йоцург дац, ша верг а уьш йохкийла хӀумаш ю уьш дац. Цаьргара хӀора дийнахь жоп деха дезаш а дара, и вайна тӀедиллина а дара иза, и муха доьхур дара теша аьлча дац. Цхьа муха эр ду иза? ХӀинца тахана вешан нохчий хӀума а дуьйцуш арадевлла ду вай, вай корта баккха гӀерташ, цӀахь берш а бу и, и цӀахь болчарна, эцу Россияхь болчарна бан ма бара уьш, и Закаев гӀара бара, вуьш а бара, вуьш а бара, церан корта боккхуш бац уьш, цхьа пластмассовый, баккха а боху, цхьа пластмассовый жӀов тухий дац, дӀадерзадо цара иза, шайн цхьа контора а юш нах бу уьш. Цхьа вай нохчийн къоман дуьхьа, адамаллин дуьхьа ара а бевлла лелаш уьш цхьаъ вац-кх. Я лелла а бац уьш, я лелар а бац уьш, вайна хаа деза иза. Ца хаа йиш яц вай, дац, уже шен хан ма яра хӀуманна тӀехь. Цундела цхьа муха эр ду иза? Со висинчу хенахь, аса-м, дуьненан шозза, кхузза, круг ял чутуха хир дара царна иза. Ну, факт, иштта, порицать бан безаш бу-кх уьш, дац. Мичча вахча, миччанхьа дӀо, Европехь болчара колледжехь далахь, школехь далахь, формацион йоккхуш валахь, кхидолу хӀума деш валахь, массанхьа бийца беза-кх уьш, бохкабелла кхахьпанаш ду, дац уьш цхьа. Товш-м дац иза, но тем не менее уже ницкъ ца кхочу цаьрга. Кхин муха ду царах лаьцна? Кхахьпанаш ду. Делахь дийца мегар ду, обязательно нохчий бу аьлла. Уьш нохчий ма бац, уьш шуна ца буьйцуш бу, уьш нохчий яц, уьш нохчий яцара къотӀарчий тхуна юкъахь дебдолу къотӀарчий ду хӀара тхан нах хӀаллакбойтуш бохуш, бийца мегар ма бу уьш, да, лаллакбарш. Пофамильно бойуш а хилча, уьш хьагуш хилча. Дала мукъалахь, со таг бош вац хьуна, хӀокху Франци меттехь, иза вовшах кхета аьлла меттехь дуй, со царна тӀе а ца кхачахь, ас царна и хууш ца деттахь, со таг бош вац хьуна, сайн Дала ойла а мукъалахь, айса дийр дуй ма хаьа суна иза. Сайн Дала мукъалахь, Макро, дац. А? Цхьа хьала яр ма яц суна, цхьа конференцехь бара уьш къамелаш деш, цхьа гулбелла. Хьала гӀаьттина, Закберго бах. Хьала тӀом болчу хенахь, Джохаран юххехь, хӀинца хӀокху чохь Ӏаш болу нах буй бах вайн, чохь болчу дух поднять еш. ХӀара санна болу хӀорш къонахаш юкъахь, оцу Джохаран юххе шиъ я кхоъ къонах оцу Джохаран юххехь хиллехьара, цу хенахь, шайх болчарахь, хӀара тӀом иштта бахбелла хир бацара шуна бохуш, къамелаш деш. 30 шарахь, хӀун де, 30 шарахь, хӀун тӀом дӀабаьккхи? Джохарах цхьа кхаьрчун дан дер ду шуна цунна гӀуллакх. Джохаран хьехамаш беш ву хӀара, тахана шена юххехь болчу накъостех, ши кхо накъост юххехь хиллехьара цу хенахь, и тӀом иштта хилла а хир бацара шуна боху. Уьш мел нах йоцург, хьуна бакъдерг суна уьш йовза дуккха ю уьш. Вайн дуьххьара вай гӀала юкъахь памятник Ленина йолчохь хилла йолу митинг дагайогӀу хир ю шуна. Эцу мохь бетташ, и тхан да вон, и трактор царна, и хьала а айвина, и Ленин дӀа а ваьхьна, вай цирк йолчу юкъаваьссира тхан дас, тхан Т-40, хьалха ковша а йолу жоккха трактор со, Т-150. И яра отец. И дӀа а ваьхьна, и чукхоьссинчу хенахь, и езар цхьаъ йоцу цхьана шина-кхаа дийнахь оцу митинге яцара яхьаш ма яьккхира, Дела дӀа а яьккхира, юха коммунист Ӏедал хьадарна кхоьруш дац. И Ленин вахьа а ваьхьна, отец чу а кхоьссина, трактор цига охьа а кхоьссина дӀавахара тхан да. И вай лулахь вара цхьа суьйли Ӏаш. Оцу суьйличун Т-40 яра цунна. Еза хьуна Т-150 аьлла. Хьуна цирк йолчохь ю хьуна хьайна Т-150, хьан эца шена падла ду цу тӀехь аьлла, яхкера цхьа Т-130, цхьа Т-40 трактор хьаъ, я хьавеара отец. Дела дуьхьа веара. Тхан дас кхоьссира хьуна и Ленин памятник, цирк йолчу тӀехь вахьа а ваьхьна чу. Оцу ковшан лакхам гӀорта а йина цо хьала а эцна, ша ма вара дӀа а ваьхьна, метта чукхоьссира цо иза. Оцу митингера йовда а йоьду, халкъ лаьтташ дара, халкъ ша ма дара. И цхьа нах йоцуш, цхьа хӀумаш оцу метте хьан яц ца яхна, и Дудаев валли хан ма ю, и цуьнан первые дни дагадогӀу хир ду-кх вайна, и Ленин дӀавоккхуш, и баккхийчарна дагадогӀу хир ду-кх и хӀумаш хир долу. Езарш ешан ерел. Уьш просто нах ира а гӀиттабеш, ира кергӀитталуш, вай молодёжь, вай нах хӀаллакбойтуш бу уьш. Явно ма, хьагуш ма ду церан, хьагуш сурт цара гӀиттош долу. Церан цхьа а потери яц, вежарий цӀахь воккху, даккха цӀено, шиъ тӀом бу, шина тӀамо, цхьа а догӀанин цӀено дац церан, цхьаьна осколок яц церан цӀенон даже. Дуьххьара тӀом бале дуьйна церан долу цӀенош хьовсийша муха ду, яланаш чохь Ӏаш ма бу уьш хӀинца а ма. Шаьш цхьаъ ма ю, я цхьа къотӀарш ду. Дуьхьа де шаьш дацахьара, и тохара шайн таг сацвина хир вара ма, нах йоцург шаьш ма яра йолу. Макро, хьала тӀам тӀехь гусбевлла яра и, гезари олура цара оппозиционераш, гезари. И берзалой яла а, бала а белла, и берзалой къонахий бала а белла, оцу борзи цӀока хьаъ шайна тӀе а йоьхна, оцу берзан цӀокан бухахь гулъелла хӀара гезари тахана, да, берзан цӀокан буха яхана. ХӀинца хьала лелан ду, хӀумаш са довлуш бу, нах буй царна боккъала борза ма яц, я дикка хьо тала волуьйтуш, оцу цӀокан бухахь и гезари когаш гуш ю церан, да. Иштта хьан гучубаха беза, бухахь ю шуна, иштта внимание, когаш тӀе а яхийтина, дӀагайтийша, цундела къоман кхана Ӏуьйранна аса цӀа ма кхаччахь. Хьан вала, хьо борз ю, хьо герз ю, хьо ямукъане хӀу ю аьлла, иштта цара, и цӀока хьала а яхьа, дац гучуьра йолуш ю хӀара гезар, баь, баь, боху, маьӀ шуна, да? И ваххабист. Просто хьалха уьш молодёжь, ваха бакъала цара лелош дерг цхьа ду моьттуш. ИргӀаватта, кергӀаватта бо, Юха ша Ӏуьйра цӀахь цхьа меттах волу, цхьа бер, юха и на результат шен мехах, эццахь цхьа экстремист ваьлла шуна олий, туху и бер шалакдойту нахана. Иштта Ӏаш бу-кх уьш. Цхьа а бех бина долчу, и динарг ца го хьуна, эцу Францехь, уьнан, хӀун яра иза, ас хьо векалх хӀоттийна аьлла, имам сатанисти, дӀа а хӀоттийна, Закаевс, хьагулбе кегий нах аьлла. Тумсой, мила вара, Албакови, Малаеви, Балаеви, хӀун ю церан цӀераш хӀара, турецкий бренд Нисой, шаберш Дагестана дӀа а бахана, царна бала Ӏат а дина. Цул тӀаьхьа царна полностью YouTube чохь рекламаш а тоьхна, подписчикаш схьа а гулбина, шайна бух комментарийш а язйина, о, ма дика ду шен барт хилла аьлла. Представь, Зоккаберг ву векал хӀоттийна, ву, хӀун олу цунах, векал хӀоттийна вара имам сатанист. Иштта и нах шайна кӀела а бахкийтина. Цул тӀаьхьа вахана дӀо Украинехь цхьа гуьржи веллачу хенахь церковь чу а иккхина, оцу дакъана тӀе куьг а диллина Закаевс. Ша цу юккъера ара а кхоссийтина. Оцу бухалехь бисина долу бераш дац, оцу Францехь хьа а лаьцна дукха нах бу бах чу боьхкина, цу хенахь дара-кх дуьйцуш. 200 вуй, 300 вуй бохуш, иза хьа а лаьцна чу бихкина, кехаташ схьадохуш, депорт йоьхуш, и къур бара-кх. ХӀара Закаев юха кӀелхьарвелира хьуна, иштта нах кӀела а кхиссина. ХӀинца юха дӀадоладелла цара, просто вайна гуш дац, иза хьалха тӀеман агӀор дара, и хӀинца технологи агӀор бара, нах бу цара дӀагулбеш. Цундела вай тӀемаш кхоуш царна дан беза. Тухлыми яйцами надо воевать. КхидӀа хӀума дац, цул дика герз дац шуна, ас боху хьуна, стопроцентно дуй. Я хьожа дӀасайта дала, цхьа дика цхьа мустаритан, ту, цхьа дика, цхьа талгӀа-талгӀитан, хьо чу цхьа шиш вара, чу дӀа а деана, зелёнка доьттина дуй. Уьш цхьа хаза къамел дан, уьш дӀахӀиттинчу хенахь, уьш гӀабар, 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 гӀабар аьлла дуй, царна юкъахь мел волчу хенахь дӀа а деана, хьай тӀе и хоьуш детта деза царна, кхидӀа хӀума дац царна. Гучу бовла бовлуш, гучу бовла бовлуш. Меттани юьтуш, тӀаккха кхетар ду, кхечу агӀор, кхин цхьа а вариант яц вай. ХӀунда аьлча вай летий, тахана цара тӀемаш дай, денош, вай иштта хӀаллакдина дӀадевлла вай, и хӀума мегар дац вай. Хир дац вай, кӀентий, иштта хьилла долуш хир ду вай. Вешан запись хӀума хир ю, иза тахана Халиевс муха гулйо вай, запись хӀума гулйо. Иштта и запись хӀума гул а йина, дац, кхана Ӏуьйранна дац, вай деш нах бу, хӀуманна тӀаьхьакхуьйсуш нах а бу, хир а бу, кхана Ӏуьйранна вай вешан государство поднять йийр ю, хила ма-дезара дийр ду вай, дац и. Да, мула. Поднять йича дийр дара, хьан деш юкъара, да, царна время кхузахь цара къамелаш дайта йиш ма яц уьш, дӀа а гуш цара, деккха митингаш вовшах яц цара. Цара деш долу къамелаш, и муха далахь а дац, и нийса доций, дика доций, оха чохь дан ма дай вай, дистхуьлуш ма дай вай, хоуьйтур ду, иштта а хир ду, иштта цхьа агӀор нислур ю вай дац, факт, тахана 25 шо хьалха юьхькӀам ца хилла вайн царах, тӀаккха и ца хилларг муха хила деза, аккуратный дуй, вайн лела хаий, хоуьйтур ду вай эцу хӀуманна тӀехь. Аша дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь ала гӀерташ вайга со хӀун дара. И коммунисташ болуш хенахь, и тхан вежарш дӀа а боьлхий, и Ермолов памятник яц, тӀекӀел яккхийтарх цара. И коммунисташ бара, чӀогӀа Ӏедал дара эцу хенахь, дац. Делла дӀа а яккхийтара цара и, дац. И Ермолов памятник яц иза. Юха хийцина аьлча, дац, юха охьаболхара уьш, охьа а боьлхий, дац, юха всё равно цхьа движенеш лелайора цара. А бохург ду аьлча, дац, и мостагӀа вац, и мел чӀогӀа хилча а, дац, всё равно вай веш кагвийр ву-кх и. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала нигат къобалдойла хьан дуьйцуш верг, везан Дела, Дала къобалдойла, Дала мукъалахь Ӏам дийр ду. Дуьтур дац вай царна, Дала мукъалахь. Хьуна бакъдерг хьо чу валлалц суна, и хӀумаш цхьа бала хилла, цхьа хӀуманна, цхьа сайн тӀамах, сайн чевнаш йолу, сайн дин цхьа хӀуманна чӀогӀа оьгӀаз йогӀан со. Дехьа виллина вац со, цхьанна тӀаьхьа виллина а вац со, дуьххьара тӀом болуш, оцу юккъехь эццахь леладо бохуш лелира со. Юха лазуьйтуш хетта, цхьа сайн бала а ца хилла, цхьа движение хилча, шолгӀа тӀом болуш, оцу юккъе а ца вора, бакъдерг аьлча, да. ХӀунда аьлча дуьххьара тӀом болуш чекхваьлла тхайн дин долу сий гира суна тӀаккха, оцу юккъе ца хӀоьттара со шолгӀа тӀом болуш хенахь. Ну, оццул цхьа цаьрга ладегӀа, цхьа хӀуманна даже желание не было, цхьанна хӀуманна информация не было. Макрон, хьо шолгӀа тӀам тӀехь юха муха веда, первый тӀам тӀехь лазийна хилла болу и тӀемалошна, и президентский дворец йоьгӀа елли хьалха ду бохура, моттар, хӀа, йоьгӀанчул тӀаьхьа дара моьтту, ну, факту Оцу цхьа лехча цхьа охрана а йолуш, цхьа йоккха зуда тӀе а йогӀуш. Шен кӀант тӀом бина, окху тӀем тӀехь лазийна ву, Ичкери юккъехь хилла а ву. Эцун молханаш эца атто, таро яц, цу хенахь 300 тысяч олура, таханлера 30 тысяч ду-кх иза. Иштта и 30 тысяч санна ахча дара-кх цу хенахь, 300 тысяч. И ахча лахьара аса шайна, и шен кӀанти човна ярца ца йоьрзуш, иза ехкалуш ю, дийна волуш, вахкалуш ю шен кӀант аьлча, вукхара дӀаяла дӀа хьо, хьо санна болчу дуккха а нах бу кхузахь. Тхан бала бац хьан цуьнца, Делан кара дӀавелла, дӀаяла хьо меттигара аьлла. И йоккха стаг ахкинера, и ахкинчу хенахь царна юккъехь лаьцна хилла вай, цхьа охраница вац, оцунна гина-кх и сурт. Изначально дуьйна Жовхарица хилла и охрана, и Жовхар вара а велла, иштта ю, Масхадов охрана ма къетта волу. Цо и шен карара автомат юххехь лаьцначунна дӀа а кховдийна, дӀавала, дӀа хӀара. Ас лелош ду, кхана Ӏуьйранна со ларвахь, суна а де ду-кх, ас хӀара дуй аьлла. Эцу метте автомат дӀа а кховдийна, цхьаболу нах дӀабахана бохура цигахь. И хӀума дина-кх цара. Хьажа, ас хьоьга нехан нах бац хьуна, со ву хьуна ас хьоьга вуьйцург. Хьажа, дуьххьара тӀом болуш лазийна ву со. Хьажа. Собар дийраш, собар дийраш, ас хӀуманна тӀехь, да? Мегар дац шуна, иштта хӀума дийца мегар дац шуна, цхьамма дийцинера, цхьамма аьллера аьлла дац иза. Мегар дац шуна, и хӀума дийца дац. Хьажал, аьллера деттий доцуш, ас сайн со вуьйцу шуна, со вийца мегар дуй? ТӀаккха иза, и нохчий хӀуманна тӀехь, да, шайн со вийца мегар дуй, ас бакъдерг долуш, со бийна ву-кх тахана. Эш дийнахь со вийца мегар дуй, ас тахана. Хьажа, цӀа ладогӀала. ХӀинца и вавена, яена, и бабия вайн тӀе дац, вай ду, нохчий кӀентий ду вай лаьтташ дац, вайн тӀе а йина, цо бах, Ӏедал далахь, муха далахь, цо аьллаш дац, вай нохчий дац, вай цхьаъ вешар вари, цу мах ца яшийта и. Эс бабин накъосталла дийр доцуш нохчий дацара вай. Эс бабин нохчалла дийр дацара вай. Цунна гӀо дийр дацара вай. Дийцина хӀумаш ду уьш бохург дара сами. Я, дийцина доцуш, и сан нана хила таро йолуш ду хьуна, ас хӀинца ладогӀал ас дуьйцург. Вахархо. И стаг вай гергара ву, и стаг дийна а ву, цо дийцина, хьажал, суна и хиъна дац, просто так дуьйцу дац, дийна ву. Вахархо, ладогӀалахь, хӀинца ас дуьйцучунна, ладогӀалахь, со стаг боьрша ма вац, ас шоьца цхьана хӀуманна тӀехь, ас оха чохь хӀинца ас шуьга хастаг дуьйцур далахь, Дала, стаг боьрша ма вац, со тахана доьзал цӀахь бу, сайн доьзал тӀе ма кхача вай, сайн доьзал дика ма оьцийла, цхьана хӀуманна тӀехь ас хӀинца аьлча бутта шуна балахь. Дуьххьара тӀом болуш лазийна вара со. 6 августа тӀемалойчуьра 48 часов дӀаделлачу хенахь, травмаш мел, со лелош волу, йина операци а йолуш, сан коган. И чов йолуш, оцу човна царна, шина Ӏасана царна тӀе вахана со сайн кегийчу нахаца, сайн накъостий болу, жима Асланбек волу царна хилла ду тхо, дац. Царна тӀе вахара, тӀе вахана, и тӀом дӀабелара, Ичкери хьаяьккхира, комендатураш дӀахӀиттара. ТӀе а вахана, 1500 туьма ахча операцийга, 1500 туьма ахча дара ас деана, йоккха хӀума яцара иза Асланбекига, 1500 туьма дезара аьлча. Эхь ца хета хьуна шегара 1500 туьма деза, герз а ду хьан буйнахь, кхидерг ду хьан а лаций, таӀ вай подвал чу вала, и лар шуьга, и лор, операци йойту йийр ю хьуна цо аьлла. Со оцу комендатура чуьра ара а ваьлла, лаьтташ гӀазкхи урал яра лаьтташ, со оцу урал чу а хиъна, и урал хаьхкина, ас хьалийгира, дуьххьара со тӀекхаьчча, оцу Кадыров Рамзанна со дагавогӀахь, дагавогӀур ву со, Рамзанна тӀекхечира со, оцу урал царна КС комендатурера, 1500 туьма юхку аьлла. И гица дуьххьара хьаяккха гӀертара уьш, Зелимо, цуьнан ваша элира, мегар дац, ша ву тешна, хӀокху кӀантера, хӀокху Нажи-Юртара районехь, хӀокху машенах кхунна тӀера чо божахь могуьйтур ма дац ша, аьлла, Зелим тӀе а гӀоьттара, цуьнан ваша, Дала декъала войла иза. Цуьнан ваша тӀе а гӀоьттина, иштта положение дӀаийгана, хӀуьлла аьттинчу божахь йоьхкира аса и машен, 1500 туьма йохка а йоьхкина, хьа а веана, со больнице охьавижира. Операци йина со, под операци Ӏуьллуш волуш, хӀинца Хабаев Ӏарби бохуш, чохь волуш ву иза данное время, да? Бераш цӀа а даьккхина, шен мелхалиг чу вулийтар волуш вара иза шега хаьттинехьара. Ну, однако, хӀинца цӀа чохь волуш ву иза. Со хьа веанчохь больнице тӀаьхьа а баьхкина, оцу больнице центральный комендатуре дӀавигара со ван а веана. Оцу чохь шен йоьдуш цхьа пятиминутка йоьдуш яра, собрание хуьлу, распределение, шайла районашкара центральный комендатурера, Октябрьский, Ленинский, массара шайн тахана бан безаш болу балхана отчет ю йоьдуш. Оцу Ӏарбига карийра аьлла, эли, машен карийна хӀокхо яьхна аьлла, суна тӀекхача вале, ворхӀ-бархӀ стаг юьйлина чохь мел бу, патарна дӀабелира цунна, суна тӀекхачале. Чу вола и подвал чу, чу вола иза, тӀаьхьа де деза цунна бохуш, и меттах вели, со хьан вулур ву чу шайга сан накъостий ма бу юхахь берш. ХӀан, цо аьллехь, со чу вур ву со, со оцу подвал чу вора. Воккха Асланбеко цхьа дика гриль еана, оцу подвал чохь, дӀавала, Мухьаммад, ара вала аьлча, тӀемеро чу вола аьлла, иза наьжа дӀадаьлла ду со подвал, цунна неӀ дӀа чу воьллина вацара, со чу ваханера со цу подвал чу. ДӀавоьдуш цхьа гӀазкхи вара, Делан Къуръан вара, бакъ ма ду шуна и кӀентий, ас хастаг дийцахь, тахана хӀара къамел хезар долуш ду, халкъана а хезар долуш ду хӀара къамел. ДӀавоьдуш гӀазкхи вара, оцу гӀазкхичуьнга мохь тоьхна, дӀа кӀайлина повязка йолуш цхьа медбрат вара. Иштта шов яра сайн коган перевязка е аьлла, ас хьан чу кхайкхира и гӀазкхи. Ша эццахь хьан вогӀун материал йохьуш аьлла. И хьан чу веа, чу веана, и только операцийн наркоз тӀе дӀаялаза йолуш хьавалийна ма ву со цара комендатуре, вало, шан вистхила хьан вогӀур ву хьо аьлла. И ша йолу шов хьаеллера, еха 25 сантиметров шов ю сан гӀоха тӀехь, инца 1 метр ю иза. И шов хьаелла, и гӀот тӀе даьӀахкуш шо, и ког, и положение яра сан цунна. И гӀазкхица ког гинчу хенахь дог гӀелделла, охьавуьйш вара сан иза. Вы чё делаете, ребята? Мы ваших раненых так не держали, бохуш, воьлхура и гӀазкхи, со чу воьллина моьттура цунна, да? Ас цуьнгара эластичный бинт хьаэцна, ког дӀабихкира, дӀабихкина, со Ӏаш волуш, чу валаве боху аьлла, со оцу комендатура юха чу кхайкхира заново. Чу а кхайкхина, гӀазкхи полковник вара, Мурманский ОМОН яра бохуш ву со, со Ӏе ца ваьллехь, Мурманский ОМОН командир а волуш вара кхин. Чу а кхайкхина, товарищ солдат, чего, ну, почему мы же присяга лош, хӀуьлу атахьа цхьа движение олуш хӀумаш ма хилара, и комендатура шелле дуй биира кхо, как бы. А и хӀунда дира аьлла, соьга хаьттара, ас элира, ас 15 дина ахча даьхнера хӀокху къонахчуьнга. ХӀокху къонахчо соьга иштта иза элира, ас и деччула арахь лаьцна сайна Урал гича, ас дӀаигна дӀайоьхкира аьлча. Я комендант города Грозного, я тебе подарил эту машину, эту машину я тебе дарю, аьлла. Хьо больницера араваьлча, хьан веана хьайн кехат дӀахьур ду ахь аьлла, оцу полковнико соьга элира, хӀокху нах йоцурш дӀа тӀехьа аса и машен хьан йоьхкина хиъна, и машен хьаэцна, 15 дина дӀа а делла хьаэцна, 75 тысяч юхайоьхкинера и машен яхьа. Со очевидец ву-кх, со дийна ву-кх данное время. И цӀена бакъдолуш, цӀена бакъдолуш, бакъ ду шуна, Делан дуьхьа ду иза, тахана дийна хӀокху метта Францехь ма бу, Австрехь ма бу, хӀинца соьца цигахь хилла болу накъостий дийна ма бу уьш, хӀинца тахана хабар хезахь, и дац аьлла соьга ала-кх цхьаммо тахана. Турцехь ма бу, охьахевшина, тахана жима Асланбекан ваша а ву, кхин верг ву, кхин верг ву, болуш ма бу уьш хӀинца а. Нах йоцурш ю-кх шайн, Делан неӀалт хуьлу царна, Дала гечдойла, белла дӀа ма бевлла уьш, ну, нах йолуш, нах ма яцара уьш, хьуна бакъдерг. ТӀаккха шолгӀа тӀом хӀун тӀом бийр бара, хӀун тӀом хир бара цунах, хӀун вирд дара цунах, тӀаккха хьан бийр бара и тӀом? ШолгӀа тӀом болуш хенахь дуьххьара тӀом бина долу бераш юкъа 90 процентов юкъа ца дахара и бераш оцу тӀеман. ХӀунда ца дахара, хӀунда аьлча гира царна и дуьххьара тӀом баьлча хилли. Тхо шадерг жӀаьлеш санна, тхо шайна юххера лаьттара, шайн йиши, веши бераш, шадолу бераш хьалагулдина, уьш юххе гӀиртира, тӀом мел бина долу бер дӀай леллара. Иштта хӀума ду шуна, хила хӀума ду шуна иза, шуна хаийта боху шуна иза. Со вовзаш ву шуна, нахана а вовзаш шуна со, в любом случае. Тахана ас дина долу къамел хезар ду шуна. Тахана и дац аьлла суна опровержение яхьа, Макрон, со ву. Со тӀам тӀехь цхьаберш юха са бахкар бахьана хӀун дара, хьа? Но цхьана майданахь герз дӀаоьцуш дагадогӀу суна, хьала тӀом бинчун чу фамили хьаоцу, боёт хьайоккху, цуьнан номер дӀа а еза, мичахь тӀом бина, мастанг юьйгӀина бохуш, и цӀераш дӀа а еза, оцу цхьана майданахь герзанаш хьаийдира. Оцу и шолгӀа тӀом баьллачу хенахь, и мел хилла йолу список кара а яхана, оцу первый тӀам тӀехь герз дӀа а духкуш, и цӀа тӀом бина ву мел аьлла йолу ца гуш, по адресам хьа а бохуш дӀабигира уьш, и хӀума гучудаьлла. Со ву по адресам дӀа а вигина, Делан дуьхьа бакъ ма ду хьуна, юха суна хилла, юха 2002 годехь, сайн чуьра комендатура, Октябрьский комендатура чу а лилхина, чу дӀавигина ву со, дӀа а вигина, цу хенахь Гантемировский бара, милиция яра кхойна цу хенахь. Гантемировский чан дӀавеллачу хенахь, сан дегӀа тӀехь, сан коьрта тӀехь дерг шайна гича гур ду-кх шуна, ша болу корта цара прикладчик дан, вогӀина дӀаваьккхина ву со цара, да. И гӀазкхи воьлхура-кх со дӀавигина волу, и гӀазкхи комендант, вы чё, нелюди вы бохуш, да. Цаьргахь со витинехьара, цара вуьйр вара со 100 процентов, хьа а ваьккхина комендатурехь болчу, обратно шайна дӀа а вигина, хьоьца инвалидность, Баку воьдуш, леченин воьдуш, кечйина долу документаш, оцу документаш кара а дахана царна и комендатура, Октябрьский администраци, оцу чохь яра церан и комендатура йина. Иштта хьа а баьхкина, дӀавигина вара со цара. Со цӀа а вигина оцу гӀазкхаша, оцу сайн жима кӀанти йоӀи, шиъ дуьйш товш дацахь, ши доьзалхо вара, йоӀи кога яхана йоӀ яра, керахь кӀант вара, оцу чохь йолу хӀусамнена. Оцу кӀанткера 500 рублей делла, и ша долу документаш, и сайца хьадеана, соьца царна дукха аса хӀинца оцу хьаделла долу и документаш, хьо метта сайца хьадеана, соьгахь дукха и кехаташ. И кехат суна хьаделла, кхин хьан кехат стаг вогӀур вац хьуна аьлла, дӀавахара иза, кхин цул тӀаьхьа суна кехат со лаца, кхин суна бакъдерг аьлча. Цхьа кехат веана вац, кхин соьга цхьанна дац, соьга хӀума баьхна а дац. Иштта со вахана, Хьажал, собар дийла, Макрон, дац иштта, тайп-тайпана нисделла а хир ду хьуна, бес-бесара нисделла а хир ду, хӀумаш дац иштта. И селхана дац, Жима Асланбек волахь, воккха Асланбек волахь, уьш бойуш нах а бу хьуна, царна юххехь лелла а ду, церан хӀума а довзуш ду хьуна, церан бух а бойзу хьуна дац. Кхана Ӏуьйранна дац цаьргара даьлла долу хӀуманна тӀехь жоп доьхур долуш а ду хьуна, буьтур болуш бац хьуна уьш дац. Шен дена а со сан соьга ас дуьйцург харц ду алий, соьга вахчохь стаг валахь, ала хьажалахь, хьажалахь, Макрон, хьажалахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа хан йолу, цул тӀаьхьа хан а йолий дац, цхьа агӀо нисло, эццехь ца нисбелла хир бу уьш. И агӀо ца нисъелла хир ю. И тӀеман агӀо, там хало, тишалла, там мискал дӀахӀоьттина государство яц, и дӀахӀоттийча яц, и бохкабелла шорта нах а бу эцу хӀуманна юккъехь. ТӀаккха цул тӀаьхьа дӀа ма нисделли иза, тӀаккха хӀорш а чӀогӀа нах ма хили, къемат де нах ма хили, тӀаккха цара хӀун накъосталла ца ди хьуна цара? А? Дела дуьхьа ца дина, суна цхьана дас дина накъосталла дац, и Дела ву гуш, суна накъосталла Радуев вац. Боху дона аьлчи дац, Радуев дирк муха дира ала, жима Асланбекига со тхан да тӀе ван, тхан да воккха стаг ву, тхан да, тхан дас. И цхьа печать тоьхна, тӀом бина ву аьлла долу, печать тоьхча, Баку лечение вогӀучуьра печать ца хилча ца вогӀуьйтура. Оцу кехат тӀе хьан кӀант бахьана долуш, Нохчийчуьра хала бина оха яьккхина йолу паргӀато тӀом болар тухур ма яц ша, печать аьлла ца туьйхира, иза Радуев волчу вогӀу, Радуевс цхьа ящик окорочка елча, капитан звание елара суна, а кхин цхьа а лахь, ша ну, майор лома. Цундела дуьйцуш вара сан дац, эцу хенахь дац, иштта цхьа ямартло хилла, иштта цхьа тешаме ца хилла. Цул тӀаьхьа хан ма яьлли, хьо хӀинцций бен Европе веана ма ваций хьо, Макрон, хӀинцций бен веана ваций. Цул тӀаьхьа, хьажалахь, цул тӀаьхьа и Ӏедал хийца а делли, и кхин нах баьхки, эцу кхечу наха а ца де хьуна гӀо накъосталла. Дела, дегӀан да, ца дийгӀар, бехвала ца лиира суна, дегӀан Ӏарим дийр дара, Дела дахьа дийр дара суна, тахана дийнахь цӀахь долу Ӏедал. Ну, ас боху дона аьлчи дац, эцу хенахь боьха хан а яри, чам боцуш хан а яри, царна алам хилийхьа и. Тахана болчарна ала хӀумма доцуш ву хьо, тӀаккха. И таханчара Дела дахьа, ас аьлча, ас таханлерчарна аьлча, со вониг ро, ас таханчарна эр ду кхунна, ас аьрдег хьажалахь. Молла хӀуманна доступ йоцуш Хасавюрт ваханчу хенахь, цхьа обезболивающий молла дезаш, базар юкъе а вахана, тетралгин молла. Иза молла эцна, оцу моллано дагар молла, иштта суна дазар сайн меттах даьлча, гӀо дора суна. Вай суна больницехь цхьа молла баттана выписывать бен ца дора. Цхьа пачка летги баттана бен ца йора, иза эца дезаш дара. Ну, Хасавюртахь духкуш дара уьш. И молланаш а цхьа вогӀуш хенахь, со наркоконтроль, Курчалоевский наркоконтроль хьалаьцна дӀавигара, дӀавигна, оцу чохь бара осал къамелаш дора соьга цара, да? Юха ас иштта сайн чов дӀа а гердина, Делан дишка кӀентий, ма дахьара аша соьца осал къамел. Аша боху кӀант вацара со, наркоман вацара со. Лийча йиш йоцуш, и молха ца мелча, дегӀах хи даккха йиш йоцуш вара со, аьлла, ас и чов дӀагайтара сайн, иштта положение ю аьлла. Хьан Делан дахьа ваша, къинтӀера валалахь, ваша, тхо шаьш боьха хӀумаш яц хьуна, тхуна юкъахь диканаш бу хьуна, вонаш бу хьуна. Хьайн Делан дуьхьа ваша, къинтӀера валалахь бохуш, соьга иза сан молланаш хьа а делла, хьайна оьшучу хенахь ахь телефон тоьхча ахь, молха хьуна оьшучу оха тӀеӀар ю хьуна аьлла. Тхо иштта кӀентий ду аьлла, дӀаалалахь аьлла, хьан веара-кх со цига. Сан кхин Ӏедалца гӀуллакхаш хилла дац сан просто. Я не хотел отношения иметь. Со сайн белхаш деш, сайн отопленеш еш, сайн доьзал сайн юххе а баьккхина, сайн жимахволу ваша юххе а ваьккхина, отопление, кафель латош, тховнаш деш, гипсокартон латош, белхаш деш даьлла ву со цул тӀаьхьа. Просто я не хотел с ними связываться. Ну, ас тахана, ас Рамзан, суна положение сан ю аьллехьара, сайн сомнение яц сан даже, цо сайн гӀо дийр дацара аьлла. Делан Къуръан вар дийр дара, гӀо а дийр ма дара, хьожар ма бара уьш, ну, ас алам ца елира, и ца аьлла, со дохко а ца ваьлла, аьллехьара, сан тахана хӀара дан къамел хир дацара сан тахана леричу дийнахь, со вихкина хир вара со тахана. Со тахана вихкина вац со, Дала мукъалахь. Тахана со вовзуш ву царна, да, сан да вовзуш царна, со а вовзуш, тхо довзуш ду царна тахана леричу дийнахь. ТӀаккха положение иштта ду. Муха со хаьа хьуна, Макрон, дац, селхана дац, и Асланбек, жима Асланбек, воккха Асланбек, дац, уьш шайн Ӏедал хӀума дӀахӀотто гӀерташ болуш, селхана ду иза, дац, шайн агӀо йолуш, дац, хьо царна юккъехь ву, со а ву царна юккъехь, дац, и цхьа движение кегош ду, дац, нисделла хӀума дац, вай Ӏедал дац, вай нисделла. Цхьа хӀума дац вай, иштта цхьа тише, бехке долуш, дохкуш ду вай, тӀаккха раз аьлла, дац, хан йолу эцу юкъе, и хан яьлча, тӀаккха хьо а ву эццехь Ӏаш, со а ву эццехь Ӏаш, дац, тӀаккха хӀара керла Ӏедал догӀу, хӀокхера Ахьмад-Хьаьжа а вогӀу, Ахмат сийла а хуьлу, кхидерг а хуьлу, кхидерг а хуьлу, шадерг а, гӀала а нисйо вай, гӀала а тайо вай, шорта ахчанаш ду, ахчанаш дохуш нах а бу, аса юккъехь дац, цхьа ца нисло-кх иза, дац селхана, муха эр ду иза, маршо тӀехь чекхбовла гӀерташ болу и нах тахана, цара накъосталла ца динийра аьлла дац, уьш бехбар нисло, тахана хӀорш дӀанисбелла болу, хӀокхара а ца дина долу иза дац, хӀокхарна ала хӀума а ца хуьлу вай, и селханлернаш бехбар нисло вай, дац. Дала бех беш ма вац со, Дала мукъалахь, Дала, цундела боху, Дала гечдойла царна, уьш бех беш вац со, просто дог детта, и сан хӀирара, и оцу дера аьлча, дӀадийца аса иза, и ца дуьйцуш Ӏаш вара со, дац. И ца дийца со Ӏам ца вели со, и дӀабехвели-кх со, дац. Ну, доцург-м ца дийца аса. Цхьа дош дуй, айса дийцина долу дош дуй, таханлерчу дийнахь, сайн юьхь дуьхьал гӀоьртина, Мухьаммад, хӀун ду хьан ала аьлча, дац. Хьан доьзал къонах аьлла, любойчун царна дан и къамел долуш ву-кх со, тахана хьуна и вовзахь, хьоьца дан а ду сан и къамел. Хьанца а юьхь дуьхьал гӀоьртина и къамел дан долуш ву-кх со, в любом случае. Со тахана цхьана хӀуманах вогуш вац, цхьанна селхана томар дийнахь леш вара со, тахана когаш тӀе иргӀоьттина аса валарх. Оцу Далла дуьхьал со санна корта айбина, оцу Далла дуьхьал гӀур волуш къонах вуй те аьлча дуй, суна цхьаъ хир ву аьлла ца хета, сайн корта айбина оцу Далла дуьхьал вогӀу йиш йолуш ву со, хӀунда аьлча Дала мукъалахь цхьана дена мотт тоьхна, цхьана дена зулам дина, цхьана дена вон болх беана вац сайн Дала мукъалахь. Со нехан кехатош, болх бан кехатош со, сайла гӀийла стаг карвича, 1500, 2000 иза мах бийча, 500 туманех мах бина оцу кехатара ахча хьаэцна араваьлла къонах ву со, тахана со вовзачарна, сан лулахь, сан нахана а хуур ду-кх аса хӀун дуьйцу, тахана хезар ма ву со, аса деш долу къамел хезар ду тахана. На вечность чохь лаьттар долуш ду хӀара къамел, в любом случае, вай муха а дийцича, тахана со бехк балахь соьгара жоп доьхур долуш, шаьш нах балахь соьгара деха жоп, деха долуш долу жоп деха, аса доцург дийцинехь. Ну, долчух соьга жоп доьхур дац, дехча а вай царна дала жоп ду-кх сан. ТӀаккха иштта положение ю-кх, бех бан гӀерташ мацара со уьш, соьга уьш бех а лур бац, соьга уьш цӀан лур бац, соьга уьш. Но цхьа хӀума ду, со стаг борш вац хьуна, и Закаев волу меттиг со тӀенислой, айса бохуш долу, цунна тӀе хууш аса ца детта, тӀаккха со борш а вац хьуна. Оцу Закаевна тӀе нислахь, оцу Исхановна тӀе нислахь, вукхунна тӀе нислахь, суна уьш бен дӀа ма бац, суна тахана и пайда боцуш чохь суна къамел мел деш волу, суна аша, суна мел вовзуьйтуш волу стаг вуй, сохранять веш уьш. Хьо метта чохь сайн телефон чохь сохранить бина бу-кх сан уьш. Сан цкъа а цӀа бала хир бацара цара царна, ну, инца бу сан и бала, бу сан, инца карархьа ваьккхина-кх со. Делан дӀа а ваьккхина, Дала мукъалахь чекх-м довлийтар дац со иза. ТӀаккха пример эца еза вай тӀаккха. Макрон, нийса хета веза хьуна тӀехь дац, и цхьа халхана яр вай, и дац, и цхьа мершо яр вай, лоьхуш ерг дац, иза хан чохь дац, иштта цхьа дохкуш а дара вай. И халхан дӀа а яьлла, тахана иштта цхьа маслаӀате ду бохуш долу. ХӀокху хенахь, хӀара агӀо йолчу хенахь, хӀокхарна дезаш ду иза, ахь Асланбекина алар, вукху Асланбекина алар. ХӀокхарна деза иза, хӀокхарна деза иза, да? ХӀокхарна хӀорш, Закаев гӀера, ахь иза тахана ван, и хууш детта волавелча, цара хьуна хьалха тухур ду иза дац, и хьажал хьо эцу хенахь иштта ма вара хьо, цара цхьамме лара ма ца лерира хьо аьлла дац. И чолхе хан хилли, цхьаммо хан хилли, эр ма дац цара иза. Цара дуьйцур дац, цара эр дац иза. И цундела иштта цхьа, и эцу хӀуманна дац, и цхьа мелла иштта цхьа аккуратный хила деза вай, эцу хӀуманна тӀехь дац иштта цхьа. Уьш алий бай бац хьуна, Макрон, уьш алий бай бац хьуна, вайна тӀетоттур ду хьуна цара, и шадолу хӀума, царна хазахета хьуна, царах лаьцна хӀума аьлча дац, ну, бакъ ду, хьуна а хаьа, и суна а хаьа, иза а дац, и кӀентий дац, мух нийсъеллехь, мух хиллехь, бала а белла, дӀа ма бевлла уьш. Дела Ӏимрано яхь йолуш, шаьш тӀом бечу хенахь, и букъ тӀехьа а ца леташ, хьалха а лелхаш, тӀемаш дина цара, цу тӀехь ца царна ала цхьа а хӀума ма дац хьуна. Дела ваздора леттачохь латам летта хьуна делахь, цу тӀехь къамел ма дац хьуна. Дела ваздора летта, хьалха а лелхаш ма летта. Вало, хьо Ӏуьйла хьалха валийла, разведка хьо гӀо ма ца баьхна тхоьца, цкъа а, Дела дахьа ца баьхна, я жима Асланбеко ма ца аьлла, я воккха Асланбеко ма ца аьлла, я Хабаев Ӏарбис ма ца аьлла, я цара цхьамма а ма ца аьлла, хьуна бакъдерг хаалахь. Шаьш хьалха а бовлуш, разведкина шаьш бахана баьхкича а баьхьи, тхо даха а ма ца дахийтина, цу тӀехь къамел ма дац, Просто хӀинца сайн оьгӀазвахана, сайн хилла дерг ду-кх ас дуьйцург. Вот то, что было, это было, это. Хилла хӀума ду-кх иза. Ас тахана доцург ца дуьйцу ас. Макрон, кхеташ ду хьуна эцу хӀуманах тӀехь, Макрон, кхета хьуна эцу хӀуманах тӀехь, дац, кхеташ ду хьуна, дац, просто есть такое, и мостагӀий бац царна, уьш алий бай бац уьш, дийций бай бац уьш. Ну, факт, суна а хаьа, эцу хӀуманах тӀехь дац, вай кӀентий дац, уьш действительно цхьа а хӀума доцуш, шайн кхин хӀума хьалха даьккхина доцуш, важа хӀума хьалха даьккхина доцуш дац, бала а белла, дӀа ма бевлира уьш дац, вайн накъостий ма бара уьш, дика кӀентий ма бара уьш, вон кӀентий ма бацара уьш, хьекъал ца кхаьчна а хир ду церан, кхидерг а хир ду. Царна дезарг, хӀокху вай мостагӀашна дезарг, вай дийца йиш яц и, вайгахь тосуш хир дац иза. КъинтӀера довла, если что, шовна ас аьлла хӀума делахь, къинтӀера довла, валлахӀи, биллахӀи, бакъдерг аьлча, дийца оьшуш дацара иза, ну, охьа ца Ӏеттинехьара, со лийр вара со. Йоккха стаг сайн нана хилийта аьлла, и шек ву со, хӀунда аьлча тхан нана чӀогӀа, со чӀогӀа хало йиъна ву со, тахана ас шайно, ас тахана велла ву, дийна ву ца хууш, 30 шо ас даьккхина долу, со санна волу ши Мухьаммад валла йолу дегӀаца даьӀахк дӀакъаьстина ву со, сан дегӀаца 30 шарахь, хӀара хӀинца, хӀара денош хӀинца даже сецца яц, хӀинца цхьанхьа чудуьтуш ду суна и цӀий, вукхунахь охьаоьхуш лаьтташ ду сан иза. ХӀо 30 шарахь йиззина яц сан и чов, тахана каждый чевнна видеош ю-кх со меттехь, и мел страшно ю тахана. И гича, иштта чов гича, хӀо Европе волу хьавогӀуш, паспорт гайтина вац со, и ког, сачи ког хьалагойтий, доктор Азуль бохуш хьавеана ву-кх со новкъа волу. Соьца хьавеана болу накъостий, цхьанний паспорт гайта ца дезаш, сайца шиъ накъост валийра-кх ас. Оцу цӀера дуьйна дахьа, хӀела дахьа ву-кх, иштта хьавеана ма ву со. Оцу Европе сехьаваьллачул тӀаьхьа цхьана дена паспорт гайтина стаг ма вац со. Оцу Австрехь чу вахана миграционки цара дӀадаьккхина и паспорт. Единственное, Австрехь гайтина ас, и Австрехь цара соьга дӀа а даьккхина. Со хӀинца Францехь ву, со Францехь хьавогӀуш, оцу цхьана Ӏедалан, Испани волу, Итали волу, Германи волу, ас некъ беш хьавогӀуш. Дела дӀа кхаьчча, цара тӀе а ма лаьцна, кхара сан гӀуллакх ма де. Ну, оьгӀазвахана высказался, тӀаккха дохко ца ваьллача, ас дуьйцург харц ду аьлла, опровержение екха суна тӀаккха. Со харц вуй, Мухьаммад, хьажа, хьо бойуш ву ала мегар, ас пурба делла-кх, хьо меттачохь со войуш, цигахь хилла стаг валахь. Октябрьский комендатуре дӀайигна йогӀу ас и Урал. Ас и дӀайигначул тӀаьхьа ши-кхо де даьлча бен Урал йигний ца хиира дуй. ГӀазкхи валвалуш ву, ас и дӀайигна чӀогӀа гӀазкхи валвалуш, сагатдеш бара уьш, ну, вай диниг дин ду-кх иза. Тахана со дагавогӀур ву, оцу Рамзанина дагавогӀур ву со, оцу массарна а, цигахь мел хилчарна а, цигахь хилчарна а, вообще даже и комендатурехь хилла волу стагана дагавогӀур ву со, резонанс яра-кх ас диниг цу хенахь. И машен дӀа а йигна. Хьо хиллехь, хьуна дагадаа деза хьуна иза, хьо царна уьш бойуш хьо хиллехь. Октябрь месяц бара хьуна иза. 96-й год. Царна вукхарна цхьанне юккъехьа лелла вац, цхьанне тӀехӀоьттина лелла вац, Дала мукъ лахь, дац, и тахана суна юьхькӀам бу, просто я знаю, и тхан юьртара бу уьш, церан тайпа а девза, церан шичой а бевза, церан шадерг а девза, цаьрца лелла а ву со, да, жима Асланбек, воккха Асланбек, мел берш а, и церан мел долу кертара хӀума довза а девзаш стаг ву со. Единственное, суна новкъа дерг а дац, эцу чолхе йолу хан чохь дац, и 90 годаш ма дай уьш, 90, Нет, 96-й год, а после августа событий, Так, хьажа, цул тӀаьхьа шортта хан ма ели, цул тӀаьхьа елийна, ели тахана 2005 год ма ду, хьо хӀинца бархӀ бутт хьалхий бан я, хӀокхе кхаьчча а вац хьо, дац. Ну, эцу хенахь иштта нисделла иза, дац, уьш шайн цхьа агӀо йолуш а дац, уьш нисделли-кх церан, кхалхар нисделли церан, кхидерг а хили церан. Делахь сан воккха Асланбекан бадиг аьлча, воккха Асланбек, къонахкан, жима Асланбекан. Собар делахь, Макро. Иштта цхьа кӀентий болуш, чекхбевлли-кх уьш, да, всё равно, да, шайн Ичкери далахь, муха далахь, да, чекхбевлли-кх уьш. Ну, эцу хен чохь, да, цӀахь а хьайна хьо, дац, и хьуна тӀехӀотта Ахьмад сийла ю, важа сийла ю, важа сийла ю, шадерг ду иза, дац. Ну, хӀинца эс 96-й годехь хилла долу хӀума дац, иза ахь тахана дийца даьккхаш дац, юьхькӀам бац эс хӀуманна тӀехь дац, ахьа целое государство ма ю ахь цигахь иштта хьахош ерг дац иза. Государство ма ю. Ас сайн тӀехь дешнаш юха оьцу ас тӀаккха. Иштта багӀахь дуй, ну, доцург ца дийцина аса, ну, ас сайн дош юха оьцу, ну, ца царна къонахалла тӀехь аса царна ала хӀума дац, бакъдерг аьлча, хӀунда аьлча аса хьоьга боху, къонахалла тӀехь тӀом бечу меттехь уьш бовла ма беза, чекхбевлла бу. Воккха Асланбек суна, бакъдерг аьлча, накъостал а дина, шолгӀа тӀом болуш, сан жимахволу ваша лаьцна аравоккхуш а накъостал а дина, цу тӀехь разговор дац. И волчу керташкахь хилла а ву со, Ӏумар-Хьаьжа, воккха Асланбек, цхьаьний дойуш ду тхо, да, в любом случае, жиманиг, воккханиг тхо дойуш дара тхо, иштта ала хӀума дац, ну, эццахь санна долу накъостал, йоккха стаг йоьлхуш тӀеяхара аьлча долу хӀума дуй, эццахь дагадеана аьлла, элира, тхан нана хила а яхь доцуш, до того, со чӀогӀа холуш вац, вала вогӀуш, чӀогӀа бала хьаьгга ас, да. Тхан нана, да арадаьлла, суна цара цхьа накъостал дийр дац, бохуш, лелла ду сан да, нана. ТӀаккха цул тӀаьхьа ас цу цхьанна дега айса сайн коган операци а еш, айса ма а туху, айса сайн операци а еш, со вовшашна хуур ду кхин цу дуьйцу. 70 шо хан ас иштта цул тӀаьхьа иштта дӀаяьхьна а ю ас хан кхузо Франци кхаччалц хан. Иштта хӀума ду-кх иза. Если что, цхьа вассинехь къинтӀера довзийша суна, Дела деза. Юха вахана шайн выскочила. Миска ца эли ас, ца аьлла, аьллиг уже. Слово не воробей, да, уже аьлла даьлла-кх иза, короче, дӀадала-кх иза уже, всё. Иштта хӀума ду, къинтӀера довла, если что. Ас аьлла дашо, сан дашо, цхьа дог догӀина цхьанна, цхьа вассина хӀума хилла. Сан Дела деза, дог догӀу, къинтӀера довлийша суна. Доцург ца дийцира ас в любом случае. Сайга жоп дела веанчун полный дала жоп долуш дина къамелан ду аса, аса дина долу къамел. Кел чу баьхкинчаьрга салам маршалла ду шуьга. Турпал, хаттар дара-кх, и могушалла муха нислуш юй хьан, далош юй хьан, хийцамаш буй хьан иза могушаллин тӀехь? Кхана Ӏуьйранна уьш цхьа тӀох аьлла къонт хилла, дӀахӀоьттина, массарна накъостал а волуш, хьайн хӀума а долуш, дӀахӀоьттина, лелар волуш ма ву хьо, хийцамаш буй хьан эцу тӀехь, иштта хаттар дара сан. ЧӀогӀа лара суна хьо могуш хила, хьо иштта лелаш хила, лара ду хьуна сан хаттар. Иштта муха ву? Марша вогӀийла, вахархо, массо а кху чохь верг. Марханаш къобалдойла вай, вай дай-наной, вай баккхийчеран, кхаьбначеран, дӀабевллачеран, массеран Дала къинхетам бойла вайх. Вахархо, Дела реза хуьлда хьуна сан гаттарна, тахана Деле доьхуш Ӏаш ву-кх со. Ахьа ма бохура, иштта гӀалча дӀа а гӀоьттина, со сайн волчарна бале а ца волуш, со кхин чу садогӀур долуш вацахь, иштта дӀавижинчеран сама ца волуш, сан са дӀаэций, я гӀалча, ну, сайн ницкъ кхочуш дерг деш ву со, сатуьйсуш ву со. Иштта, суна ма-хиллара, нахана, со волчарна, сайн чуьрчарна накъост хила, сайна-м суна цхьа хӀума ца оьшура. Иштта дахар сан Дала суна яздина долу, яккха елла йолу хан иштта яккха лууш ву со, кхин дӀа дерг Делан кара ду-кх. Дала маршалла дойла массарна могуш боцучарна. Дала гечдойла дӀабаханчарна, царна тӀегӀур долу вайна Дала гечдойла. Кхин цхьа даккхий хӀумаш дац иза, дац. Турпал, ахьа олуш долу хӀуманна тӀехь, и хьайн къомах хьо дог лозуш валахь, и дош олуш хилчи а дац, доккха хӀума ду хьуна иза. Хьайн къомах тӀе а хӀоьттина дац, и дан ма-дарра хӀума ала, хьан йиш елахь а, и доккха, йоккха могушалла ю хьуна иза, дац. Лаам лара бакъдолуш, хьо иштта лелаш волуш, иштта цхьа Хьо тхайн волун дела, цундела лаарх тхуна хьо иштта мелла а иштта цхьа тӀах аьлла хила, ахь олуш долуш, и дан ма-дарра олуш далахь дац, тхуна товш ду хьуна иза, хаза ду хьуна, и накъосталла ду хьуна иза, доккха хӀума ду хьуна иза. Дела реза хуьлийла, Дала маршалла дойла вайна массарна. Амин. Дала маршалла дойла шен дегӀе ламел доьхучунна, Дала могушалла лойла, Дала мукъалахь, доцург дуар ма дац, маттарг лелийна ма дац сайн дахарехь. Цхьа маттара дуьхьа кху чохь дош аьлла ма дац, я дийца цхьаъ дуьйцуш, дагахь кхидерг долуш Ӏаш ма вац, Дала мукъалахь, сайн нохчийн къам дезаш. Сайн доьзалан нохчалла бен дӀахьоьхуш цхьа хӀума а доцуш. ХӀора ден хӀинцца а 5 минот, 10 минот яц, дуьйцуш хаза дацахь, хӀокхеран нана, хӀара воккхо олу шиъ вахана, харц къамел дина уьш дӀабахийтина, дигахь чу шайн паргӀатал, со Ӏадитал. Иштта хӀора ден лекци олий, и лекци дӀа а йоьшуш, хьеха дезачохь хьеха а хьоьхуш, ала дезачохь ала а олуш. ВогӀуш мусу сайн хуучу агӀор вахар ву. Иштта. Дела реза хуьлийла, Турпал. Доккха хӀума ду хьуна, тхуна тоьаш ду хьуна иза, дац, кхин къемат де оьшуш хьал дац хьуна. Ахь и алар, дийцар, хьайн доьзална ахь и хаийтар, тхуна доккха хӀума ду хьуна, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна цхьа берийн гергара нах хир бу, тхан бераш, тӀаккха вовшийн чучча гергара нисло вай иза дац, вешан нохчийн хӀуманна тӀехь ара а девлла, эцу тӀехь къахьоьгуш ду вай, тӀаккха уже доккха хӀума ду-кх иза. Тахана халифас ма-аллара дац, эцу будулага тӀаьхьа а хӀиттина дац, церан хӀума хьа а лаьцна лелаш а дац вай, царах дезаш а дац вай, дешар долуш дац вай, вешан вара а дас хьадаийтина долу гӀиллакх, ийман хила ма-деззара дац, дӀалелийна а бу и вай дайша, тӀаккха и вай тӀаьхьа а ду иза, дӀагайтар дац, тӀаккха ахь и дуьйцуш далахь, хьайн доьзалхо олуш далахь дац, кхана Ӏуьйранна вовшийн чучча гергарлонаш долуш нах хир ду вай, тӀаккха вай къоман сагатдан ца деза-кх вай. Дика ду-кх шу долуш. Дела реза хуьлийла шуна. Дела реза хуьлийла. Дала мукъалахь, иштта хир ду-кх и, Дала мукъалахь. Заза марша йогӀийла. Вахархо, марша вогӀийла, Турпал. Марша вогӀийла, Заза. Марша йогӀийла, Заза. ЧӀогӀа хазахета, Заза, шу и дац, иштта дийцар хуьлуш хенахь дац. ХӀара тхан йиш ма ю хӀара, тхан ма ю хӀара, тхох баглуш ма ю хӀара, тхан хӀуманна тӀе а хӀоьттина дац. Тхуна ала ца хаахь, тхуна дийца ца хаахь, Зазина хуур ду иза олий дац, иштта цхьа дог йовха а долуш дац, иштта цхьа талой, иштта цхьа хазахета тхуна дац, тхан йиш еаний хаьа тхуна, тхан йиш ву дац, тхайх заступиться дийр дуй хаьа тхуна, тхаьш нийса хӀума ца аьлча, тхан йиш ву нисдийр дуй хаьа тхуна, ну, короче, тхай заступниций, тхай йиший хаьа тхуна. Дела реза хуьлийла хьуна, Заза. Вахархо, опять скромничаешь, да? Юха хьайна тӀе нихаш хьоькхуш вуй хьо, хьайна цхьа хӀума ца хаьа бохуш. Бакъ дац, бакъ дац, дерг дуьйцуш ву, Делахь, ву доггах дуьйцуш ву. Цу тӀехь къамел дац, массеран а доггах деш къамел ду, Заза. Хьоста хьестош яц хьуна, дерг дуьйцуш ду хьуна. Дера хаьа, вахархо всегда уменьшает, принижает свои способности, и чӀогӀа развитый ма ву вахархо. Он у нас ещё тот. Ара ма аьлла, ас двоечник хилла ма ву со. Дела дӀа а ву со, двоечник хилла. Ну, наггахь четвёрка а хилла со, бакъдерг иштта. Ну, всё равно. Физкультуре, вахархо, по физкультуре. Не, по физкультуре иштта отличник вара со. Вахархо у нас в 90-е, Макрон, хьо вари вистхилларг? В 90-е на ягуаре рассекал, поэтому он у нас ногами ког тугӀа неӀ яссар хьена. Заза, маршо. Маршал хила. Со варх двоечник школехь, ну, тахана дийнахь любой геометрики ца луш йолу, лаьтта кафель йиш, маса квадрат езар ю, тхов бечана, мел дечиг езар ю, мел шифер езар ю, любой геометрики ю, 5 секунд дегар материал точно юкъа, ши, ну, максимум там на квадрат, на два квадрата ошибиться, кхин деш, материалами это цхьа из боху бечана. Шел деш так вас, единственный труд 5 дара сан школехь доьшуш, труд и физкультура 5 дара сан, кхидӀа дерг, ша дерг 2, 3 доцург. Кхин со школе ца веача, бакъдерг аьлча, уроке ца веача, 4, 5 а дуьллуш, со уроке веача, обязательно 2 дуьллуш дара. Иштта чекхваьлла со 16 школехь деш ву со ара. Это говорит о вашем свободолюбии, о вашей непоколебимости, шей правилаш йолуш лел бераш ду-кх уьш. Макрон, Табарк Вахидовна бохуш, учительница йолуш Ӏина деш я, иштта учительница дагайогӀу хьуна? А, Зура Саидовна бер, цхьа нохчи, нохчи учителяш бацара, дуьххьара оцу доьшучу хенахь бацара. Сон тӀаьхьа йогӀуш йолу класс уже нохчи мотт уже, вот. Со 70-й годы ча царна деш ву, уже 74-й годы уже, уже они шли нохчи мотт урок, нохчи мотт церера, аха, нохчи мотт урок учителяш бацара цу хенахь. ХӀокху цигахь деш Магомед Халидович боху, директор вара тхан. Цу цигахь деш вац, иштта йо еза суна школа, цу цигахь. Ну, иза цу хенахь учитель йолуш хенахь молодой яра иза, хӀинца а ма боху. Алла Адамовна боху, Алла яра тхан начальный класс, Зура Саидовна яра начальный класс, кхин нохчи учителяш бацара, в основном армянский были. ГӀазкхий учителяш бара хилла боху. Ханкалаеви, Вайнгардовский, офицерский, зударий церан наной бара. Городок яри, 15-й городок. Третий совхоз, это. Цу юкъа хьалкхиъна со 46-й школе, 30-й, 25-й школаш. Есть, 30-й есть, 25-й есть, 16-й есть, 18-й есть. 51-й, 16-й, 18-й, тӀаьхьа баьццара, 18-й где-то, 80, ну, юношеский начало. Общежитие, 18-й, юношеский йолчу ма яра, общежитие йолчу юххе йолу, ну, 16-й, 46-й. Да, 16-й, 51-й яра, 46-й, 30-й яра. Юххе. 25-й жимлакхахь яра, Палеев. 25-й, лучше йолчу, Вайнгардовка йолчу лакхахь яра. Чуть наверху яра. Кхо школа яра, уьш цхьана уровнехь лаьтташ. Иштта товш дацахь, кӀентий гечдийра уьш, цу тӀехь. Зударий тӀехь кхоьру хир бу. Заза, и цхьа муха эр ду иза, и тати бохуш, йоӀ езаш вара со. И тати бохуш, и сайн берийн бер хилчи, чӀогӀа самукъадер долуш вара со. Са агӀо и дис ца дели, тӀаккха и сан шолгӀа йоӀ ву, иштта дедуш хили со, и йоӀ а йицо, тӀаккха и ас иштта цхьа хьахийна дара иза, тӀедиллина хӀума а дацара сан иза. Шайн марзхой болуш нах бара уьш, всё равно цара тати аьлла цӀе а тиллина, йоӀ йолуш. Иштта дедуш ву-кх со. Тати ю цуьнан цӀе. Тати. Дела реза хуьлда царна, хьан сий дина цара. ВаллахӀи, хьо сий дан мегар долуш дика кӀант ма ву, кӀант хьахезаш волу хьо, воллу хьо вега валахь. Дала сий дойла хьан, везан Дела. Хьан сий дина, хӀуъа цӀе тилла мегар дара. Ахь аьллера цӀе тиллар яц аса, сайн цӀе хуьйцуш ву со. Ахь тиллина цӀе дӀакхоьхьуш йолуш, къонах вара-кх со, хьан бакъдерг хаалахь. Тиллахь суна цхьа цӀе, ецахь цхьа нохчийн цӀе яц хьан суна тилла. Цхьа дика и нохчийн цӀераш тилла тиллахь дац, вай нохчийн дуй хуур дац, и Ӏарбойн цӀераш а дехкина дац тахана, хьо нохчи вуй аьлча дац, ву, цӀе яккха аьлча дац, Ӏарбойн цӀераш ю вай, дац, вешан нохчийн цӀераш шорта ю вай, Дала мукъ лахь. Ӏарбойн цӀе ю-кх сан. Иштта вешан нохчийн цӀераш а тохкуш, вешан нохчийн дуй хоуьйтур ду вай, берашна а тохкур ю вай, берийн берашна а тохкур ю вай. Дала мукъ лахь. Хьалхе дойзун делира шу, декъаза ма довлаш, тӀаьхьа меттах дойла. Ткъа 10 шо хьалха меттах дойла хир делира шу. Ай, да, сан хӀума да, массо а хӀуманна шен зама ю, яма. Дала мукъ лахь, дӀанисдолу ду шуна вайн цӀа, Дала мукъ лахь. И цхьа нохчийн цӀераш хьаьжча дац, жимош дуьйна дахь, соьца а нисделла иза, сан лулахошца а нисделла иза, сан баккхийчаьрца а нисделла иза, масийтта цӀе хуьлуш яра вай. Хийцалора вай. Лелар царний тиллара вайн цӀе. Лелар хӀуманна царний иштта цхьа цӀераш хийцалора-кх вай, дац иштта. Мел йолу агӀо а дац, акха вай цӀераш а техкара вайна, дац. Даже и цхьа муха эр ду иза, лулахой лоруш, эца лулахой, уьш нохчий бацахь, уьш я эккхий бу уьш, я гӀумкий бу уьш, всё равно уьш лоруш цӀе тиллара вай, дуккха а иштта цхьа хилла вай и хӀумаш. Ну, бакъду, нохчаша шаьш шайн нохчийн кӀантана, йоӀана туьллуш йолу цӀе яц иза, масийтта кепара хилла, хӀунда аьлча хьалакхуьуш хенахь, цхьана агӀо хуьлу иза, тӀаккха доккха хилла доладелча и бер кхечу агӀо хуьлу иза, тӀаккха воккха хиллачул тӀаьхьа кхечу агӀо хуьлу иза, цундела масийтта цӀе хуьлу аса. Цуьнан лелар царний цӀе туьллуш хилла вай иштта цхьа. Хилла-кх вай, селхана. ХӀинца чохь болу баккхийчеран массеран шишша цӀераш ю, тхо кегий, тхо 10 доьзалхо вара, тхо ван 12 вара, тхо 12-нах бохуш, 10 ву тхо доьзалхо. Ну, тхо воккхахьо шина йиши, воккхахьо веши. Ю тхан шишша цӀераш ю, шишша а, кхоккха а цӀераш ю церан. Тхо кегийчеран яцара бакъдерг, тхан цхьацца цӀераш йолуш ду тхо. ТӀаьхьа йогӀуш уже ахьа ма боху, бусулба цӀераш ю тхуна массарна тиххинаш, важа Ӏожар аьлла. Ӏожар, Куьйра а бохуш, цӀераш ю церан. ЧӀогӀа и сагатдеш вара и тхан ваша Мухьаммад аьлла, шена тӀетиллинера аьлла, шен Ӏожар, аса аьллера, Делахь, аса Хаважи Ӏожар олучу нах. Делахь, Хаважи, тӀаккха цӀе лелош ца хилча, Мухьаммад цӀе хьайна дехьа а яьккхина, цу Ӏожар хили дӀа а аьллера аса. И аса тӀехь маза нах Ӏожар ду документ, иза тӀаккха Ӏожар аьлла, шен цхьаьна цӀе диза тхойчу. Макрон аьлла цӀе дина. Кхузахь Мануэль Макрон аьлла дӀавазавайта, аса кхаьрга, как раз кехат сегӀана хьа а деана, кехат хьадели суна, пхеа шеран кехат дели суна кхаьра хьа, больница чу Ӏаш ша. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала дика йохкам хир бу. И хьо Францехь вогӀу тахана леш дийнахь дац, и лоьраш бу хьоьга хьош, хьуна гуш бу уьш, Царна, тӀаккха эца Францис хьо тӀеэцар, царна хьайн кехаш далар, хьайн доьзална, кхечарна, массарна гойтур дуй хаьа, ахь хоуьйтур дуй хаьа, хьо адам дуй, хьо нохчалла воккхавеш вуй, хьайн нохчалла хӀума гайта йиш йолуш ву хьо таханлерчу дийнахь. Цара хьуна гайтам гайта йиш еш адамаш дуй. ТӀаккха царна гойтург хир ду-кх. Дала тӀаьхье лахархо, бакъ ма ду хьуна, тахана со нахана цхьа отопленин гӀуллакхна араволуш хенахь, аса боху цхьа сайх терриг телуьйтуш, эха-мехах дина, сайл гӀийланиг телуьйтуш, и ахча кхаа декъе доькъура, цундела жухьа накъост хилчи, цхьа дакъа хозяинан ло, мах бийца-бийца, уже баьлла чекхбаьлчи, дӀа араволуш, Дела реза хуьлда, Мухьаммад, аьлла, ма алий, суна ма алий, сан денна нанна хуьлда алий, чу вара ас. Ткъа Дела реза хуьлда, Мухьаммад, хьан денна нанна олура цара шуьга. Юха уже даже жимах волуш, цо отопление яц, уже шен юьртахь болх бан волавелла, со сайн гӀалахь Ӏаш хилла, сайн гӀалахь беш ву. Ткъа цхьа болх чекхбаккха ца хууш, хьо когана йо, лазар меттах а долуш, со чохь меттахь вуьсу, тӀаккха наха отопление хьалато езаш волуш, жимах волуш хьавеана. Аса элира, сан дӀа догӀу вай, иштта гӀуллакх дахьара аьлла. ТӀаккха цо вахана, и гӀуллакх динчу хенахь, Дела реза хуьлда Мухьаммадина, элира. Вала, болх бинарг со ма вара, Дела реза хуьлда, цунна ма боху ахь, элира ша, элира. Дела, Сайд Ахьмад, цо-м шена Дела реза хуьлда аьлла, шен денна нанна ала олура хьуна, цундела аьллера аьлла, йоӀарша, чӀогӀа йоӀарша гӀоьртинера ша, иштта Мухьаммад кхийтира ша, воккха жимах волуш вара, да, тӀаккха хӀинца а тӀаьхьа висира, тӀаккха и кӀентий бу сайн, болх беш, отопление яц, передал я, это кафель вуьйш болх беш бу сайн бераш. ТӀаккха иштта, да, да, соьга а элира хьуна, Дела реза хуьлда хьан денна, нанна ма элира соьга бохуш, иштта баккхий беш, иштта, и дуьйцуш товш дацахь а, иштта баккхий беш, цара соьга а, иштта суна а алийта, Дела реза хуьлда. Хазам хета бакъдерг аьлча, всё равно, гӀийла стаге хьажа веза аьлла хета суна, со хьаьжна вийна хаьа суна. Со санна, сайл гӀийланиг карийча, ас шина декъе декъий ахча хозяинан, сайний, со санна карийча, кхаа декъе декъий, хӀунда аьлча сайн зол беллачунна аьлла, кхаа декъе декъий ас и ахча. Со вовшашна хӀун ду-кх ас дуьйцу, со хезча, ахча бахьана долуш, цунна урс лелла дац цо, Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда хьуна, вахар ван, къамел деш, хьо ву хьуна со, Завлет дика, хьан къамело хаздина, хьан къамело багара баьстина бу сан мотт. Дела реза хуьлда хьуна, везан Дела. Вайн массарна хуьлийла иза. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Тахана иштта чӀогӀа лаьара кхойн вешан хӀуманна тӀехь. Франция далахь, Европа ялахь, Запад ялахь, разница яц иза. Доьхна арадевлла ду вай, тхайна хьалха иштта адамаш а долуш, вешан нохчалла хьалха а даьккхина, лелаш хилча адамалла ю иза. И дӀагайта а, царна хаийта а, вешан адамаш дуй, цхьаннех зависимый доцуш, я динца связанный доцуш, я вукху агӀо доцуш, иштта цхьа вешан адамаш дуй, хаийта дезаш дара вай, и тӀедиллина а дара вайна иза, селхана лелара вай нохчий. Тахана иштта цхьа мел ледара ду и хӀума. ТӀаккха иштта цхьа хала а хета дац, и цхьа позитив еш, арадевлла а хезаш дац, и цхьа дан ма дара и хӀума дӀа ца олуш, и дийца ца дуьйцуш, юха дӀа ма нисделлинехь, и кехаш ло вайна, тӀаккха квартираш ло вайна, вай берашна неӀама ло, ахча ло вай, тӀаккха эцу хӀумах тоам бина, и государство действительно хӀокхо хьажахь юьхкан бихха суна аьлла дац, Ӏад ца Ӏаш, тӀаккха хӀокхара и копейкаш, и берийн копейкаш лехьа а йой, и гумпомаш лехьа а йой, юха цӀа а доьлхий, цӀахь цӀенош ду вай, цӀенош дара суна, йо пенсиш догӀу вай, берашна ахчанаш догӀу вай, тӀаккха и цӀахь берш а ца безаш вайх. Цхьа а ца везаш вайх, бухахь берш а ца безаш, цӀахь берш а ца безаш, юьхькӀам ца хуьлу вайн иза хӀуманна тӀехь дац. И товш дацара иза, хила дезаш дацара иштта. ТӀаккха цара мел чӀогӀа цӀенош дичи, къух даьлла хуьлу церан цӀенош. Цара мел чӀогӀа машен дац, и машенах воккхавеш цхьа а вац, хӀунда аьлча и машен чухӀотто гараж яц церан. ТӀаккха и кхидерг дукха хӀумаш ду уьш, вайн хаа дезарг, вешан государство йолуш, вай ваххуьйший бай, маьрша хир дац вай, цӀиллиг цӀа нах хир дац вай. Вешан государство йолуш, вешан конституци йолуш, ваххуьйший бай, нах хила, вай бераш дешар дац, берийн бераш дешар дац, вешан консульство йолуш, вешан тӀехӀиттина нах болуш, миччанхьа дӀа а дахана вешан гӀуллакх дан йиш йолуш, миччанхьа дӀа а дахана деша а йиш йолуш вай бераш. Иштта ца хилча, некъ ца го суна, кхечу агӀор ца го суна, дац. Иштта даьржина лелар ду вай, тахана санна массара а бехха а дийр ду вай, борш доцчу а догӀур ду вай, вай зударша а оьхьаза богӀур бу цара, юьхькӀам хир бу аьлла. Ца суна хӀума дац иза. Цундела лаарх, и сайн государство тӀехь Ӏа а ваха а лаар, тӀаккха дола дийр дара аса, сайн йоӀарий дийр дара аса, сайн несарий дийр дара аса, сайн наноший, кхечерий дола дан хьожур вара со, сайн государство хилча дац. И яа ма яра иза, сан наха яккха а ма яьккхинера уьш, белла дӀа а ма бевли уьш, и государство хилийта бахьана долуш. Цунах бераш, хӀара нохчий бу бохуш берш, хӀорш а бац, но бакъ ду. Бераш беш хир бу аса хӀуманна тӀехь. ЧӀогӀа лаарх, сайн бух болуш, сайн берийн бераш даккхий а деш, тахана уьш юьхькӀам болуш, шайн нохчийн мотт буьйцуш, шайн государство юй хууш, шайн Ӏадат дуй хууш, шайн Ӏедал дуй хууш, муьлххачу метте дӀабахча а шайна тӀехӀитта нах буй хууш, чӀогӀа лаарх иштта хила. Хир дара-кх вай цхьа барт болуш хилча, цхьа хӀуманна тӀедехкаш, кхин доккха хӀума дацара-кх вайн дезаш дерг. Динаш ца кегош, вешан нохчаллий тӀехь бакъдолу дин ду иза, адамалла ю-кх и цигахь ерг. Иза хӀуманна тӀехь чекхдевллачхьана долуш дара-кх вай. ДогӀур дац те, хир дац те, хьекъал кхочур дац те, са ца кхачахь, кхечеран кхаьчча, тӀаккха суна хьехам бина, са кхачийтина, тӀаккха со соьх накъосталла вина, оцу юкъахь и государство дӀахӀоттош накъост хила лаарх суна. Адам хила лаарх суна. Хьо хене а вели со, воккха а хили со, чӀогӀа лаарх суна, нац. Адам хила чекхвала. Сайн берийн бераш сан даккхийдайта лаарх суна. Иштта эхь бехке ма дац и, дац и? Гечдийлаш. Делахь дац, кхетар бац тен боху, хьажа деш къамел дац, вай цунах самукъадолуш деш къамел дац, ца вел деш къамелаш ду-кх вай оха чохь. Вай дуьйцур долуш долу дукха хӀума ду-кх вай оха чохь дуьйцуш. Вайн дага а догӀур дацара и дийца, вай дуьйцур дацара иза, ну, цхьа, всё равно, цхьана ца дийцаш, гӀуллакх хир дац хьуна, ца дийца ца догӀу аьлла дуьйцуш ду аса айса дуьйцург. Иштта дуьйцуш, каждый верг хир ву аьлла хета суна оха чохь. Цунах хӀун самукъадер ду вай, дан ду вай уьш, самукъадала хӀума дара вай, если ахьа ма боху вай дӀанисдара вай, далахьара, тӀаккха хӀума а дуьйцур ма дацара вай, хӀума эр а ма дацара вай, Ӏад Ӏийр ма дара вай тӀаккха. Делахь тӀаккха вай дийцинчух масал эцна, цхьанна цхьа хӀума нислур дацара те бохуш, до къамел хӀара ду, ахь до къамел, в любом случае, кхин хӀунда до ахь и къамел? Дела реза хуьлда, суна-м хазахета ахь и къамел деш, ас боху, ахь взбодрить вина со, например, взбодрить вар хӀун ду? В любом случае, дерг дуьйцу ахь тӀаккха, ахь дуьйцуш долу дерг дийцича, тӀаккха суна и дерг дийца суна лаьа иза, тӀаккха суна лиъча кхечунна а луур ду иза, тӀаккха вай алсам девр ду бохуш, иштта дӀадеш ду и къамел вай. Нохчалла. Къонахий. Дахчийна болат сатто а, хадо а ду царел. Амалца, аматца каро сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах хьо синпхене мерзаш, къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешам бен йиш ю ша стешха воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчо чуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна тӀе ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтана додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам ност кагийна даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовлу дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча-м, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. До этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот, там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот, то есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу, они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Айла, Дела, ма кӀентий хилла и нохчий, ваттар дуй, дӀабелла Дала, гечдойла царна Дала, къобалдойла и гӀазот массо а. Аьлларг аьлла ду цу Дела, хӀорд кӀожа бу аьлча хӀордах. Аьлчнаш а цкъа бух дохур долчу Дала, цкъа бух боккхур бу. Ахьа нохчийн къоман беза бала, иштта ойла йина ас а, ас а. Кхача дича дегӀ а, са а, Деле делха деза са а. Хьоьга деха хьакъ а волуш, доьхуш вац со, везан Дела, хьуна хьалха бакъ а волуш, доьхуш вац со, везан Дела. Байлахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везан Дела, жоьрахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везан Дела. КӀур хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везан Дела, хӀу хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везан Дела. Тхан массеран кӀур хадахь а, хӀу хадахь а, везан Дела, тхан къонахийн хӀу ца хеда, беркат лохьа, везан Дела. Иштта деш дуӀа долуш, нохчий кхача болуш ма яц. Дела хезаш ма ву, нохчийн мотт ма хаьа цунна. Бог немножко видит, немножко зал рыцарь. Вежарша, вежарий бац. Бусалба, Ӏарбоша вежарий бу, гӀазкхий церан дукха хьан волуш. Нохчийн маттах кхета ма кхета. Иццал шега хаза доьхуш болуш, ша кхоьллина дегӀ нохчий болуш, нохчий кхача болуьйтур бу аьлла хетий хьуна цо? Здесь мы остановим персов! Здесь мы будем биться! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Запомните это! Будем биться! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Запомните этот день! Войны! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Запомните этот день, войны! Как будут его помнить во все времена! Спартанцы! Сложите свои громкие мечи! Кхузахь кхин оьшуш дерг хӀумма а дац. Вай я вай нах ду ала деза, я вай нах яц ала деза. Иза ду кхузахь хилларг. Хьакхойчу вай. ХӀинца уже шу нах яц, шу дӀайолла шу ала боху кхара. Шу Ӏарбой лайш ю, гӀазкхий лайш ю, шу хӀумма а яц ала боху. Кхузахь иштта шен дайшин сий тӀе хӀотта, шен дайшин хӀун тӀе хӀотта. Ша яхьаш яцахь, тӀе юьстах яла боху. Когашка лаьцна гӀерташ. Ша яц и хӀума. Ша ца яхьа йистхила, дош ала, шен дайшна хуу аьлчи, зударшна хуу аьлчи, иттал цхьа къежа а къежкина, хьо Ӏахина, дуьхьал хи Ӏаш яц хьакъ. Цуьнга иштта цхьа зударий буьйцича, йо до, зикар деш берш хӀун аьллинг ю бохучу. Шу цхьа жоьжахати тахий, шу цхьа хӀума шо кхоьруш дуй, цхьа вагалний, цхьа Ӏазаппий, каш чохь Ӏуьйдий бохуш, и цхьа осал хӀуманаш дац, и туьйранаш шу кхоьруш, юьстах йолийша, юьстах йолий, дӀа мукъана йолийша, Халиф, хӀума аьлча мегаш вац, зуькар шун, зуькар деш ша муха эр ду хӀума? Таг хӀума я яц, нохчийн дайша охьадиллина цхьана хӀуманна хӀума олуш яц. Вообще таг яц, милла лаьа. Нохчийн дайша хӀуманна тӀекхойкхуш таг яц, нохчийн мотт буьйцу муххала. Ша нуьцкъ кхочуш, и олуьйтуш верг, и саца ца деш верг, цунна дуьхьало ца еш верг яц таг хӀума. Цхьа Ӏарбой, цхьа жоьжахати тахий, цхьа каш чохь Ӏуьйдий бохуш, и цхьа хӀума шо кхоьруш верг яц таг. Шен дайша бац, церан сий тӀе а хӀоьттина, эшахь жоьжахати ваха, шен къоман тӀе а хӀоьттина, жоьжахати ваха, кийча йоцуш ерг яц стаг. Шен дайшин дукъ тӀехула, шен ша долу хӀума охьа а кхоьссина долу Ӏарбой ялсамани чу йогӀу гӀерташ ерг, ялсамани езаш ерг яц стаг. Это же кхузахь хӀума дац, кхузахь определиться дан деза. Иштта хӀара ша долу дуьне, хӀара кхоьллинчарна иштта хьадогӀуш дуй. Шен къоман, шен дайшна тӀе а хӀуттий, за честь и славу предков, иштта дӀакхелхаш ву шен къоман дуьхьа, шен дайша охьадиллина хӀуманна тӀе а хӀоьттина. Ваций, юьстах йолий, цӀе дӀа а йолий, дӀайоьду новкъа а ца гӀерташ. ДӀаваха гӀерташ верг Ӏаттавуьйтуш хетар цунна, цуьнга цхьа осал къамелаш ца еш. Шу мулиш, шу но бусалба вац, нохчий яц, цхьа цӀога а ца дойуш шайн. Боьрша дойуш, цхьа Ӏарбо цӀога дац. И цу Ӏарбоша иза кучамаш бо йолуш дӀа вай. И боьрша йоцу ялсамани шуна до предлагать еш, цига дӀагӀо, дӀайовла, шун наной ца оьшу, йижарий ца оьшу, вежарий ца оьшу. Это же. Шун нах йоций хууш предложить ма ю шун нис шуна йогӀуш ялсамани. Шун нах яц. Это же. Шун нис хьакъ долу ялсамани ю шуна цигахь предлагать еш. Шу хӀума е лайш ма ю шу, хетий шу? Нис шун, кхин хӀун йийр ю шуна предложить алиш, кхин хӀун йийр ю шуна? Шу вообще хача эйланаш ма ю, шу шайга вообще ялсамани юьйцуьйтуш ерг яц стаг вахийла. Машалла, ла муха ду вара дийца къамеле. Не один. ХӀинца хӀокху чохь дӀахӀотто а тамехь яц, дӀахо халат тоьхна, коьрта йовлакх тиллина. И ма-ярра хьаюьйцуш ю-кх цу чохь и буйхал, ялсаман чохь и буйхал юьйцуш ю. ХӀун дуьненахь хӀун юьйцур яц хьа, хӀун лелийна хир яц хьа. Ткъа дӀа а йолий со, къоман дукъ тӀе дӀа а йолий, дӀа вай хӀумма маьрша ма ву вай, но всё равно хьо маьрша вичи юха, са маьршо дӀахадо ма гӀерта, сан къома маьршо дӀахадо ма гӀерта, хетара. Ма вехьа соьх хьайн мостагӀа. Хьо къоман дуьхьал ца волуш, дӀагӀо дӀавала, хьо гуреш болчо сатесо, хьайн дайши сий тӀехула, массо а дукъ тӀехула, хьайн ден дукъ тӀехула ваьлла а хьо ду, Ӏарбой бардайша вогӀу гӀерташ ма ву хьо. Хьо къоман пайдехь вац уже. Я хьан доьзал хир бац хьо къоман пайдехь хир, цундела юьстахъяьлла дӀаяла хьо къоман юкъара. Хьайн дайши сий тӀе хӀотта ца яхьаш йолу, ахьа хьо къоман хӀун дийр ду? Кхин хӀума ца боху вай, дац цхьаьна цига гамоле, ваша вай мостагӀа иштта шорта баркаллаш леха ца лехчи. Цхьа жуьгти буй, Дала кхин Аллахо кхелли, жуьгташний боху. Вообще шу, вообще лартӀа а яц шу нах. Жуьгти битиш, жуьгташ шуна хӀун дина придуркаш хета шу? ЧӀирвеши бераш ду шайн разборка еш, шу историю, аша цигахь хӀума нисса а ди дац до, шайн мостагӀчун еш, цхьа жимма зе дай, цхьа маӀара Ӏотти, Ӏовза вай хотя бы. Нет. Короче, хӀорш цхьа боцуш болу, цхьа выдуманный мостагӀий лоьхуш. Жуьгташна шу хӀун дан дохку аьлла, шайн хьоле хьовсийша, шу жуьгти буьйцучохь ду, шу Палестина юьйцучохь ду, шу си, ва тхо вежарий шу ве, собар де, хӀокху къам ма ду шу, къам къарг лаьцна. Просто дуьйш, полный уничтожение доцуш къам ду. ХӀорш цхьа кхечу, цхьа нах йоцу хӀумашна сагатдеш ю кхара придуркаш. Мела ца суна. Хала къастош ду ши. Хала еш выборам ю ши. Ну, просто, да там, реали картина, просто хьайн да, ну, не, дайша аьлча шу до, шайн предкашна шу вообще, ну, чот еш, да, хьайн да вац, да хӀоттийна. И цу Ӏарбочо хьавеана халат, хӀара хьан да голубойал хуже ю аьлча, иштта представить дан ма деза хьайн картина. Хьо и къамел дойтуш Ӏийр варий хьо цуьнга? Хьо иза къамелан реза ца волахь, жоьжахати тӀе гӀур ву боху, хьайн дега къамел дойтур дуй, дӀа а хӀоттийна, дӀа коч чохь еана цхьа мудак. Иштта представить дан дезаш ма дуй картина, нах. Уггар чӀогӀа кӀентий бац, уггар яхь йолу кӀенташна луьйш ма бу уьш. Къонахой, иза лаьттах ма боху уьш, вайна хӀара корта айина хӀокху дуьнен тӀехь лела меттиг тхоьш, бала ма белла и нах. Хьо кхача эли, хьо хӀокху дуьнен тӀехь церан цӀерца дӀалелаш ма ю хьо тахана, хьо бусалба ю бохуш лелийча ма ю цхьана метте хьо. Хьо нохчи ву бохуш, Дела, цхьа дисана хир дацара, тхо шен догӀера дайша ма бара, яхь йолуш, хӀума шаьш аьлларг аьлла, цу церан цӀерца представь де, просто дӀалелаш ду-кх шу церан, шу полностью дӀайуьйла хӀумаш йолуш, цу шен дайша бахьана дӀалелийча ю-кх шу хӀокху дуьнен тӀехь, шу вообще дешаш доцуш ду. Но самадовлийша цхьа жимаш, я хӀун йолу, Ӏада а йина, къаьхха а къаьхкина, хера а елла, представь, йист хила а ца яхьаш, шу хӀун хилла, нах? Шу цхьаъ ван а веана, шу хӀума нислур ду, я цхьа Дала нисдан де, шу Дела декхар вогӀун шуна цхьа хӀума шу нисдан. Но шайн хӀуманна тӀехӀитта а ца даьхьаш, шу хӀун дан дохку, кхин даьхка хӀун дан дохку шу? Суна ца хаьа, шайна луург де дан, ну, делахь шайна хӀара тӀекхочу шайн доьзалшна, хӀинца тахана шайн хьоле хьажа, шу Ӏад айча просто шайн доьзалшна хӀун хир ду, представь дой, тахана вай хьоле хьовсийша. Шуна хӀара кхин, Ӏад айча хӀокху тӀе даьхкина кхой, а шена, шена а дой, цхьа, дой, ша нислур дарий, Аллахо нисдой, наьрдинг, ламазаш дича хьал хийцалой. Ва дан ламазаш ди кхой, хӀун хийцаделла вай? Цхьа хӀума ца хийцаделла кхой. ДоӀанаш дичи а ца хийца. Ой, Ӏабар де, Дала хьуна хьекъал, доьналла, кхетам шайга ма елла, ара ахьа дан дезаш ма хьо, хьуна Дела цхьа, хьуна декхар ма вац, хьуна цхьа хӀума ша нисдан. Эхь нисдан дезаш ма ду, хьайн хьал, хьайн къоман хьал. Цхьа шу сказочный, цхьа волшебный, цхьа шу мир чохь ма-дарра дац, цхьа реальность, кхечу кепара ю реальность. Декъа а ега деза, Ӏано дезачохь цӀий Ӏано деза, вала везачохь вала а веза, ала дезачохь ала а деза, сатоха дезачохь сатоха а деза. Иштта дуьне ду хӀара, шун ма мотт сказочный яц хӀара шайга. Реальность кхечу кепара ю. Цхьа жима самадовла, тохалой, да, хала ду, хӀан, хаьа суна, хала ду. хала хуьлий. Бакъдерг цхьанхьа а ца деза. Цхьанхьа а хаза а ца лаьа, ва ма дийца, ва и ма иштта ма алий, вуьшта ма, ва опасно дуй, оьгӀазвур вуй, Аллах хӀун аьлла динга. Де, собар де кхузахь. ОьгӀазвур, цхьаъ оьгӀазвур вара бохуш, хьо къоман хьоле хьовсий ша, мича деана. Цхьанна халахетар дуй, дочун хазахетар дуй, хӀокхунна Ӏотталур дуй, буш оьгӀазвур буй бохуш, вай дис ца хуьлуш, айша хӀокху тӀе даьхкина кхой тахана, мила-мила ву, мила хьайнца ву ца хууш. Хьайнца гергарло лело, хьайнца мостагӀалла лело деза ца хууш. ХӀу хилла хьовсуш вай. Цундела шен луъург вахуй, хӀуъу юьйцу, дин, къам дуьйцуш, дӀа хӀун аьлла дина, хӀун аьлла дина, вехо мел дегий. ХӀинца 20 шо хьалха, 30, 20, 30 лет назад там ца бахьара, хьо дуьнен тӀехь цхьа а и хӀумаш вай къоман юьйцу. Аша до мекхаш, хӀун аьлла дина дуй, мекхаш ца мегий боху, мажош яцара церан, аса мекх дара церан. Это, цара-м ца этура, аша юьйцуш йолу, яс къамелаш яц цхьанна къомиг. Шаьш миччахь балахь цец бахара цара и къамел. Вообще дагадаийта а ца бахьара тахана дуьйцуш дерг. Цхьа да, цхьана къоман, цхьа просто, цхьа да и дийца ваьш вацара. Аша цаьрца охьа а хууш деш ду кху къамел. Дуьхь-дуьхьал охьа а хууш, шу вообще нах ца шу ца хедий, шун яа яцара нах, ну, уьш хьанна луьйш боху, шун дуьхьал гӀуьйш. Ца хаьа суна. Дан шайн луург де. Ну, цхьа хӀума ду, новкъа мукъана ма гӀертиш. Шаьш улле хӀиттий, тӀе хӀиттий нах яцахь, новкъа мукъана ма гӀертахьара шу. Нохчийн мотт буьйцуш, дӀакхаьчча-кхаьчча, хӀара юьхьӀаьржа вуьйш яцахь, цхьа осал хӀумаш йийцахь. Хотя бы йист мукъана ма хилийша. Шаьш йоллал цхьаьна мукъана Ӏайша, лай дӀа а йолу, дӀа а вай, дӀа а йолу, халачаш ву, шорта меттигаш ю шуна. Я цхьа мохь беча, я цхьа Америке йоьду, цхьаъ хуьлу, я чечен, иншалла, тут ламаз делать, хӀун динг. Я тут попал. Хьажа тӀе йо еша, гӀар мудак, хӀу деш шу центр Америке хӀоьттина. Кефиршна юкъа царна Ӏункар хуьттуш йогӀа йогӀун, кхетий хьо? Аша лела гӀо те шуна, вообще шу хӀу хилла хила? Хьан ламазан хьема хьо вообще я хуьлу ламаз шен дуьхьа деш ду, кхетий, ахь къоман деш иза, хьо Ӏункар хӀоьтта елчи а, иза къоман беш цхьа а пайда бац. Хьайна цхьа хӀуманна деш хир ду ахь. И цунах цхьа рекламный, короче, ца хаьа суна шу вообще шу понтозёрш яц, шу дешёвый понташ, хӀо дуьненна просто отвращение, на, шу дешёвый понташ, шу шайн доцчу денца даккхий къамелаш деш, шу дестан къамелаш, массо а къоман шун дуьйш. Цхьа кхечу нахана цхьа угрозаш еш, хетий, шайна тӀера яьккхина хача йолуш, хетий, мостагӀчо, цӀоганкара мийра тоьхна, короче, шаьш вообще шу беш боцуш. Шу хӀорш цхьа дестан къамелаш деш, юьйлалла лелаш ю-кх. И хӀу ю аьлла, Путине колони юкъара, и айрус ФСБ хьала яккхийтина боху, ма хезий? Алла реза хуьлда цунна, мила ван. Чуьнан лаьтта бу вай. А? Автопарк яр ю, чуьнан яц, автопарк яр ю, до. Автопарк яр ю, бах? Да, да, чуьнан яц просто. ХӀинца бац цунна и дохка, иза бункер шу арабера. ХӀинца вообще арабер бац цунна. Я цхьана тӀелат бохку, я дӀалойтур ю. И шен велла вац, машен чу вац. Бронепоезд хьоькхуш валла ма ду цхьа шо сов хан. Но же брат Ким Чен Ын, зан из кеман ха ца ваьш ду. Сочи вуьйцуш та бронепоезд хьоькхуш, мо представь, цу тӀе прямой дӀабоьдуш. НеӀ леррина, специально неӀ биллина, Москва, прямо цига дӀавоьдуш, поезд хьоькхуш ву, а. Ким Чен Ын вай брат санна. Армас мас вола. Марша догӀийла шу, Деле маршалла хуьлда. Марша вогӀийла, Парват, как раз, Безна. Марша вогӀийла, Аллах, лично враг. Ихам беш, Парват, я, вообще, раз, раз, раз. Айма би. Хаттар ди. дара ас, аш вац, Пхьармат, чӀогӀа реза вац со, же, вообще хьехам беш вац со. ДӀавайна. Иманаш лагӀделла вай, хӀара вогӀуш. Делла, иман лагӀделла, Пхьармат, им. Хут да. Шу кху чохь ду просто, кху чуьра ала ца долуш. Хьо YouTube тӀехь хьадуьйлал шу эфир, хӀала ма хуьлу сан. Тахана бу хьехам, хӀанз праведный халифат Ӏамош ду вай, халифат тӀехь хилларг. Книги царна дац? Аса, да, хӀо боху, но зал чу волу, охьа вистхуьлуш ла а ду, шена, бо иштта, вообще хаза ма золли. Салам маршалла ду шуьга, кӀентий. Пхьармат, тхо мо дӀавихкина бохуш, аш дара маргӀи батта. TikTok чохь дӀавихкина со. Нохчо, хӀун ала гӀерта цхьа? Ба ма бара, велча. Марша вогӀу, Деле марша вогӀу. Деле марша вогӀу. Халид, Пхьармат забар йогӀу. Ага, сон. Сон цо йо цхьа забара. TikTok чу цхьа ютох цу важа хуй, чат рулетки суна ма ца, жо чергило, мелуш шу дӀа а вон. ХӀо боху, хьан а волу, охьа а хаьа до, зал чу ла а дугӀуш, вист ца хуьлуш, Ӏебо. Это хьокхузахь позиция держать. Молланаш сан, молланаш сан, хьокхузахь позиция держать я шу, со цигахь позиция держать я шу. Иштта и Минкаил араваьккхи, и Минкаил дин чуьра араваьккхи. Ма, это ца хууш ду, это теннис йолу, я со эфире, цхьа бет я дӀакхуьйсуш ма вари, короче. Та, айвал. Полностью, полностью дӀакхуьйсуш ву, полностью. Та, айвал бу со бохуш, короче, да? Со ас ятар ячу. Минкаил бусалба нахала лоьхуш ву-кх уже ма доккхунна. Да, ман Байден вари, цуьнга Джо Байдениг а, Ахмедов саламаш луш вара хьуна, иццахь ши-кхо шо, ассаламу алейкум ва рахматуллахи, Майк Помпео. Ас хӀун дан деза тӀаккха? Ас хӀун дан деза, сайн къам деша хевшина боху, да? Ас эццахь дӀахӀоттадо цунна хьадис, цо къам деза, хӀун дан деза? Брат, АБВГД вара ма цунна цхьа хатта ма вара цхьа. Вист хилийта, инарла, ма. А, Турпал вара, Турпал, инарла вара. Бехк ма биллани. Турпал. Хатта, личный враг хьавеана, Аллахь. Аллахь мастагӀа хьавеана. Ар вист хила хуьлуш вац со чохь, цундела юкъара ваьккхира, бехк ма билла Турпал. Турпал вист хила. Хаттар дияй. Турпал дӀаваха мац, кху ша вистхуьлуьйтур вац. КӀентий, и Помпео, и Микаэл хьагӀинчера, и видеош, иш еш берш, и яхууш берш бац. Оцу Помпео цхьа иштта цхьа выступление хӀума а, короче, цхьа яийна, кечйина дуй, Микаэлига цо обращение еш, иштта цхьа вистхилийта везаш вара иза. Ответ доцуш дина нийса-м дац, дац. Да, и бац. Шега дӀаделла салам. Помпео вал ца велла? Помпео сон сайта, вал ма велла? Аллах, Аллах гечдойла цунна, велла. Аллах гечдойла. Им велла хьалха хилла видео хӀума йоцуш хир ма дац, чохь монтаж хӀума. Кац тӀе хӀоттийта, гроб яц, цу тӀе хӀоттийта, цу тӀе хӀотто мегар дара и Помпео дӀавуллуш, короче. Ассаламу алейкум, господин Помпео. Кац тӀе аьлла. Гроб тӀе хӀотто. Турпал, и со ладугӀуш телефон уллехь яцара суна, Дала маршалла дойла хьуна, Турпал, эзар бала ваьлла хила. Дала гӀоле йойла хьуна. Дала маршалла дойла. Со в любом случае, Амин, Дала маршалла дойла. ТӀаьхьа хьалхе дукха хьелур дац суна, тхо хьала а ван, хӀокху акхарош ю ахь. Дукха хьелахь мегар вац, тхо дукха ца Ӏаш тӀаьхьа ду, дӀавоьдуш хила ван. Ну, дӀаваха сиха. Свободен, свободен, да, ца успеешь. Свободен, вала, да, свободен. Да, жизнь. Турпал, цхьа ала гӀерташ ма вара хьо. А, сан цхьа, вай, Ойла еш Ӏаш вара со, как раз чуьра нийса дика ду. ХӀинца АллахӀ цӀе ю аьлла, иштта, Дела цӀе, АллахӀ, Ӏарбойн маттахь АллахӀ олу, цхьаъ бен. Единобожие, хӀинца, масала, Ӏийса-пайхамар хилла боху заманахь, Муса-пайхамар, ИбрахӀим, цу заманашкахь, хӀинца Товрат признать, достоверно ду аьлла, иштта, Ибн Таймияс, тӀаккха юха вай оцу «Аманту биллахи ва малаикатихи ва кутубихи», ну, диъ ду уьш, пхиъ ду уьш тептар, признать дан дезаш, Библи ду, Инжил ду царна, хӀинца разница уже йицъелла суна хьалха хаар. ХӀинца и Ӏарбо Мухьаммад-пайхамар вала, масала, хӀара ду-кх вай. Цул хьалха цӀе муха хилла цунна? АллахӀий? Книгаш тӀехь, жайнаш тӀехь. Хилла ца хилла вообще АллахӀ Мухьаммад веана болуш йолу заманал хьалха? Дуьххьара АллахӀ. ХӀинца, масала, Ӏийса тӀаьхьа вина олу цара, иштта галдаьккхина цунах, Дела вина олу, ну, якобы Дела цхьаъ хилла даима. Ну, окху учёныш, салафиташ, хилла ца хилча, цуьнан ден цӀе Ӏабдуллахь муха хилла, пхьармат? Ну, цуьнан да, иза, и ша йолу история придуманный ю. Иза пустыня. Цхьа шайн гергара племенаш уьш дӀабоху вай, уьш дӀабоху вай, ну, кхара бохург, окху салафиташ бохург тӀетевжича, до них всё равно цхьаъ ма хилий даима, дуьне, Ӏалам кхолла дуьйна дӀа цхьаъ ма хилий. ТӀаккха цул хьалха хилла болу посланникаш, пророкаш болчу хенахь, хӀун цӀе хилла цунна? Муха олуш хилла цунах? Цхьанна яздина, ваӀдилина бух буй церан, достоверный цхьа хьадис, источник? Цул хьалхалера посланникаш бу бохуш, уьш шаберш жуьгти туьйранна чуьра бу. Жуьгти маттахь цара цу Тори чохь берш бу-кх уьш: Элохим, Адонай, Яхве, Иегова, хӀун яхь динарг бохуш. ЦӀераш ю-кх цуьнан цу чохь. Уьш Бога, Элоах, Элохим, множественное число. Юха церан везий арамейцаш хилла боху цара Аллах олуш. Но Ӏарбоший Илах ду боху, тахана, хьалха, даимна просто Бог боху. Аллаха, скорее всего, ши вариант ю цигахь, и арамейский, христианский уьш ма юй, уьш и ересь ма юй цара, хьаъ яц Къуръан дин цунах. Арамейцаш буй, сирийцаш. Еретикаш, короче, каноно тӀе ца лаьцна болу Римехь. Шайн цхьа еретикаш хилла-кх цигахь, короче, уьш лелаш, шайн тайна, короче, Иисус посланник ву, и Делан цӀа хилла бохуш. Уьш царах хьаъ яц вовшахтоьхна ду и Къуръан. Къуръан чуьра историш уьш шайга иштта оцу апокрифаш чуьра ю. Библи чуьра, Таврат чуьра кӀезиг хӀума ду цигахь. Цу чохь доцуш долу хӀума, цу чохь дерг иза жуьгтийн цхьа туьйранаш ду отдельный, цхьа Агадай, Мидраши бохуш, шайн пророкашах лаьцна. Ну, цара сказка ду бохуш, иштта доьшуш хилла уьш. Цу чуьра историш хьая ца хуьлу, Муравейх, Соломонах лаьцнарг иза цу чуьра ю туьйранаш чуьра жуьгтийн. Не Торан чуьра, а вуьшта отдельно цара просто придумывать деш хилла туьйранаш дац царна чуьра. ТӀаккха и Ӏийса-пайхамарах лаьцнарг уьш а, и апокрифаш чуьра хӀумаш ду. ТӀаккха и, скорее всего, я цаьргара хьаэцна цара Аллах аьлла, арамейчуьнгара, сирийчуьнгара. Бог бохург дац, оцу Къуръан чу сияд аьлла ю, им пришлось это как-то обосновывать, в итоге цӀе ю аьлла Ӏадитина цара. Но исламехь и точно цӀе ю Аллах. Это точно имя. Арамейцев оно знает Бог. Они пытаются через арамейский язык, типа, Ӏарбо маттахь бог ду аьлла гӀерташ ду, что это у них не получилось, потому что Къуръан чохь бог бохуш отдельно дош ду. Там есть аят: «إلهكم وإله واحد». Ваш бог, бог единый, аят ду Къуръан чохь. То есть Аллахьа, Илахьа шиъ ду цу чохь. Аллахьа цӀе бохуш упоминаться деш ю, а Илахьа бог аьлла хӀоттош ду цу чохь. Цундела соьга хаьттича более, я склоняюсь, что просто и шайн арабский богиня Аллат хьаэцна цунах мужской род дина-кх цара просто. Ши точка переставить бина. Да, точнее, тӀе а биллина. Ши точка тӀебилличахьана, иза буква ду иза, и смайлик, и в конце тӀеюьллуш йолу. И ши точка, шен 8-й, 7-й векехь шаьш точкаш юккъе ма даьхна, ши точка тӀехбиллина, цунах мужской богиня йина-кх цара. Бог вина-кх цара. Мужского рода, короче. Женский род церан постоянно Т оканчиваться деш ду. Амат, Аманат, хӀунда динарг Т бохуш, Египте дуьйна стаг вай а ду иза. И, скорее всего, Тубац, Тубац, корова, там, цунца связанный ду иза. Женщина, там, кормилица и так далее. Египте дуьйна стаг хьадогӀуш ду, я хьадогӀуш далахь, я цига иштта дӀакхаьчча далахь. Распространённый. Он дукха корова ятти царна зуда сравнивать яр. Комплимент лакхе цу хенахь, короче. И Т дуьллуш хилла церан женский род, хӀуманна постоянно египтянаш а хилла иза. Женский род, да, цӀераш в конце Т постоянно. Да, хӀокхеран Аллат ю иза, и йолуш ю, цуьнан храмаш а йолуш ю по всей Аравии, от Афганистана до Израиля, короче. ЧӀогӀа распространённая богиня ю, тысячи лет существовать дина цигахь. И резко появляется из ниоткуда Аллах. И единственное объяснение, куда они там пытаются объяснить, это примазывается к арамейскому языку. Но при чём тут арамейский язык, если нам Коран на каждой странице говорит постоянно: «Это Коран на арабском, это Коран на арабском». Казалось бы, любому человеку должно быть понятно, читая Коран, что он на арабском. Какого чёрта там постоянно повторяется этот Коран на арабском, этот Коран на арабском? Ну, нохчийн маттахь Ӏаьцна книга ю, шуна цу чохь представить де, язъеш ю, хӀора страница тӀехь почти что. ХӀара нохчийн маттахь тептар ду, хӀара нохчийн маттахь тептар ду. Любому же понятно, что нохчийн маттахь. И что через арамейского, короче, там манипуляция делаешь, хӀинца шаьш тӀаьхьакхиъначул тӀера дац уьш, короче, шаьш хӀун юьйцу. Но я склоняюсь к тому, что Аллат богиня ю-кх цара, просто переформатировать йина мужской род. Ну, либо вот эти украли. Но если они у них украли, то при чём здесь Илях аят? Либо Коран писали разные общности. Халиф хийца массо а зуламо шайн цхьацца, короче, хӀумаш тӀеяздеш, переписывать деш, цхьа группа а йоцу, цара шайн дезаг чу яздеш, ю уьш сместить бича, вукхара хьабехкаш, короче, цхьа къизанаш хьабехкаш, цара режьте, рубите руки, пальцы, ноги, короче, и яздеш, цхьа сборный солянка. Иштта палюк, короче. Но Аллаха и хилла вац, у арабов никогда не было Аллаха. Никогда. Первое упоминание, первая находка об Аллахе — это мечеть Аль-Акса, на которой халиф Абдул-Малик ибн Марван выбил первые строки, утверждая, что в Иерусалиме, что здесь, на Ближнем Востоке, теперь новая сила. Рим домой. Христианаш хьаяьккхина церан хьалуьйцу, он приходит, строит Аль-Аксу и на ней пишет: «Не родил и не был рождён. Он Аллах единый». То есть чисто христианаш буй цаьрга: «Идите домой, никакого сына, ничего нет. Есть Аллах, не родил он и не рождён». Вот первое упоминание юкъе. Это, по-моему, если не ошибаюсь, 8-й век или 7-й век. Геродот, кхин разные историкаш бу цига римский. Цара упоминать деш бу, в кого они верили. И все они утверждают, шайн гина болу Ӏарбош, цара клятва мел йолу хӀума скреплять деш, что у них была богиня Аллат. Цхьа мужской род бог олу цара, Адонис и царна шайн сравнивать веш. Хубал ву боху и. Цхьа Хубал хилла бохуш хӀума ду церан, но Аллахха цхьа доказательство яц. Иштта хӀума ду. Это баркалла. А Мухьаммад и да Ӏабдулла хилла, иза, шайга и саний вовш, ну, задним числом придумать ма ю и ерг сказка. Цундела там и Ӏабдуллаха, да, шай. Да, Ӏабдулла хилла цунна, и хилла цунна бохуш иштта шай. Аллах вац и. Новый бог, короче, юкъаваккха ма вуй уьш. Окружить дина цара мел долу история Аллахам. Ткъа оьгӀазвуьйтуш верг вуй? Ву. Нагахь приводчу яц, оьгӀаз оьхуш, короче. Хьажа, треть ночи, первый сигал вагӀа, иш легдила, ма ца даш, так хи Ӏаччаш, хаза ца хеза, ца хези. Ага, и просто хьоьга буьйсанна чӀогӀа ламаз дайта аьлла ду, и просто приход тухуш, пич биттана хьуна. Просто хьоьга ламаз, чтобы ахь чӀогӀа дайта. Не, суна просто ойла, сен тӀе ца всемогущий, ша долу хӀума далуш дерг. Ша охьа ца веача, дуьне шен тӀе оза ца магара со леррина охьа хӀун ду бохуш. И суна юха вагӀа суна иза, и, скорее всего, цхьа татарин хиллачух тера ду иза, церан шайн ислам дин ма дуй. Башкир ши, татар ши, короче. Ахьлу сунна точно шен дегӀ долуш ма вуй Аллах. У него есть тело, у него есть руки, у него есть голень, у него есть стопа. А вай татарш хуьлуш цхьа. Буквально дуй даций бохуш. Буквально шен тронни царна трон тӀера хьалагӀотта хьавогӀуш ву иза по исламу. На ближайшее небо. Цхьа татар волчух тера дара иза. Да, аслан тело яций гадат да, веш ма да трон хьолчу наци охьахууш цхьа лом ву иза. Хи тӀехула ду иза, цо стигланаш, латтанаш кхуллуш хенахь, хи тӀехула дара цуьнан трон бах. И трон его в то время находился над водой, пока он всё творил. Иблис наг ма ю, иштта хи тӀехула да, брат, ю, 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 ю. Маршалла ду шуьга. Кхаьбчун марханаш къобал хила. Хьорматахь хӀинца а доцахь, кхаьбчун гайта ма еццани, да, еццани, Дела маршалла. И муха элира, еццани. Етта сту. И зуда яц, еццани, сравнивать. Да, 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 да. Эцте хьадовш ду гӀазкхаши, корова олар дац, зудчунах цара аьлла ма дай, корова олий. Хьо чохь цхьа кӀант вара, эцу кӀант хьалха соьга цхьа хӀума хаьттинера цо соьга цхьа, просто по возрасту аьлла хаьттина хир дара цо, ша молодой вара, цуьнан цӀе Малыш яра кху чохь, иштта цӀе яра цуьнан. ТӀаккха цхьа молла хила вези, тӀаккха ас стаг хьекъал царна дан, иштта хила ца веза, но со хьожур ву аьлла. Йо, да, бусулба гӀап яц, крепость мусульманина. Эццахь карадо суна, пайхамарера ду аьлла, ду аьлла. Йо, эццахь хӀун боху? Зуда ялийчий, говр эцчий, Ӏамкал эцчий, цхьа доӀа ду. Ай доӀа муха ду? Вай цо, цунна гӀунах ларвойла, хьуна Дала беркате йойла и, зуда ялахь, говр ялахь, Ӏамкал ялахь, цхьатера олуш ду царна. И карийна цхьа совсем цхьана тамашийна хеттера суна и бакъдерг аьлча, дуй. Цара царна сравнить йина, ну, зуда говриций, Ӏамкалций сравнить йина ю зуда. Ну, Египте корова зудчун алар как комплимент лоруш хилла. Зудчун корова бу олуш хилла, цара комплимент еш. Етт бу. И татараш плотно хьакха юуш бусулба ма бу, и хӀун ду? Бо, христианаш бара уьш, христианский, короче, дин ду церан шай, церан Аллаха христианский понимание ю полностью. И цхьа доӀа хилар бохург ду, оьцуш бохург ду и зуда. Зуда а говр эцахь, Да, да. Зуда ялехь олий олуш ду, Ӏамкал эцахь олий. А зуда оьцуш цара, иштта хуьлу, нислуш ду церан. Ну, массарна а царна, кхечу кхаьнне зудчунна, говрна, хьаькамна цхьа доӀа дан дезаш ду. И всё. Иштта дӀадерзо-кх цара. Вуй, иза и Помпео дийна ву шуна. Если чё, ответ ставит, а не велла вац. Помпео дийна ву? Вон, вон, велла вац. Помпео велла. Ца велла, хьажал. Ца велла хила, иш яц похоронаш ю, велла бохуш, суна гамар дира. Кхин цхьа хӀума ду. До жуьгташкара хӀума дай, аса цаьрга хьоьжучу нах дац хӀинца, эршо Каби хьалха лелош йолу, просто эршо ма яй дуьйна. Цхьаллиг цхьана стагана шен зудчунна тӀехь хӀума шен ло яла дац цигахь. Просто Ӏийда лаьа дац, аша ца докъуш санна, кхин хӀума ца хилчи, цигахь кхин хӀумаш ду. А жуьгташи зударий направо агӀо дӀабоьдуш бу крыло, тигарий налево крыло дӀабоьдуш бу. Ховша цхьа уьш хьекхалуш хӀумаш деш ба бац, эццахь деш. Ас боху царна луьйш волчу, суна, наоборот, уьш порядочный хета, со стороны хьаьжча дац со. ХӀокхахь ва, и, а, вай бохуш ду. Кхин вомаш луьйцу телефон чу. Нах къайлаха чу хьо цара ответ йина. А догахьа, в общем, цхьа таг ва вац. Шен стена бу цара, Сулим-пайхамар дуьйна хьан бохуш бу, бохуш бу цара. Римлянаш богӀийнера, юха восстановить дина бохуш дуьйцуш. Но церий ма хили, цаьргара хьан ма бай дукха болу пайхамарш, на самом деле, бийцина берш. Уьш хила бу бац а, но цаьргара хьан йогӀуш ю-кх история. ТӀаккха хӀара и бардак еш ю цигахь. ТӀаккха ас боху иштта. Суна жуьгтий гӀоле хета бах хьажа, хаза цивилизованно. Зударий цхьанхьа бу, уьш хӀокхахь бу, уьш порядочный ма бу, база доцучарел, шен ахча дечарна царна бен дӀа яц цигахь хӀуъа хилчи, оццул священный бохуш меттахь. Иштта цхьаболчарна хазам ца хета, ну, бакъдерг дам иштта ду, велиса. Мухьаммад, дӀа ма ца вала. А, маршо. Чохь чу кхоьссина видео яра цунна, и цхьа гӀазкхи ву иза. Цхьа пакистанка яц, и ю хьаеана. Чу яха гӀерташ, хьажа цӀа чу йоьдуш ю ма яц хьуна, цхьа еана. И цигара охранникаш ца хуьлу цигахь? И, хӀу ю, я. Эц хьажа цӀа лаьтташ. Цо, короче, цхьа гӀо тӀе а даьхкича, цхьа боьха чу доьду уьш цигахь, и зудий, и тагий, короче. Боьха леташ. ШолгӀаниг тӀе ву, леш хуьлу цунах. А, сица дӀахӀоттийна со бане. А, хӀара ю, а, хӀара ю. Собар де. Собар де. А чё она Пакистанка приехала на хадж и говорит, что что-то пропало, не заплатив, посмотрите на уважение мусульман в этой религии. Короче, там, пешком я не резал. Пакистанка приехала в хадж. По словам женщины, в хадж она приезжала пешком один месяц, короче. ГӀаш цхьана баттахь, короче, хьажа цӀа кхаьчча, машалла, нормально встретить. Может, она просто платила за путёвку десятку. Да, да, заплатить ца дина, цундела цхьа долчух тера ду цигахь, казахский маттахь яздина дара цигахь. Переводчик оцу, более-менее. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله. ХӀорш мичахь бу хӀара? ТӀай кӀелахь бу хӀара? Гуьлан Кефиевич бохуча атта хуьлу лело дина. ВаргӀо цхьа алгӀаш вара моццо. ВаргӀо, варгӀо. Туалой самала вахаргӀо. Бусулба нах ца беза шуна. Совсем ца беза. Марханаш Аллаха къобал дойла, иман, ислам массара чӀагӀлойла. Ас тахана цкъа маситтан яйтинера, дац, кхин ма яйта, я сообщение яйтина суна. Астагфируллах. Ма къобал до цуьнан. Бусалба йиш яц Курочкин? Вукхун коьртахь пес ма ю, хьажий мур ду вай, вуй? ТӀала хьажий. Цхьанне муьрид дан боху. 100%. Коьртахь пес ю-кх цуьнан? Ю, ю. Ю, ю, ю. Хьенал ца хаьа, муьрид точно ву, муьрид ву. Не знаем, правда, чей, но муьрид. Степан, нохчашка маттахь доккху ахь марха къобал. Кхечу къомах берш бац, уьш ахь хӀун дуьйцу кхетийта, священный маттахь ала ма дезий, муха ала деза хаьа хьуна? Со Далла экран дӀахӀоттийна, сайгара дуьйцу маттахь. Так, иштта доккху. Короче, тақаббалаллаху минна ва минкум ала деза. А вукхо хьоьга иштта ала деза. Дуьхьал вайга волу олий? Вукхо ала деза. Армехь ву ма бахийта, накъостий цхьа гайтарна пассажир. Армехь вац, джихадехь ву-кх. Джихад ма ду. Картоп елла дӀахьажийна бахаш дуьйцуш дара кху чохь. Цигахь джихад дац бохург, нохчи вац, бусалба вац, аса-м боху, я да. Цхьа а шеко йоцуш шахид. Цхьа а шеко йоцуш шахид ду и. Ӏатан цхьа ийциг дӀа ца хьажийша. Пхьармат. ХӀинца выводича, на выходе получается до послания пророку Мухаммаду, раньше Господь Бога Делах, у него были какие-то промежутки, разные имена, и в этом послании он себе дал другое имя, как бы. Иштта хуьлу-кх иза. Нет, ещё до Иисус разговаривал на арамейском, и он на арамейском называл Аллахом своего Бога. И вот цу тӀе кхачалц ма вуй со. Там массо а хенахь Аллах олуш хилла бо, хилла. Ца хилла, и ца хилла, но оккха провал ю, короче. Иисус говорил на арамейском, а все остальные не говорили. Все остальные это, вон, евреям, иврит. Муса не говорил. Муса говорил Элохим, Яхве, Закария и все имена этих пророков, там, Захария, Яхья, Илия, они все означают «слав Яхве», «помнящий Яхве». То есть Бог до Иисуса, ладно, один Иисус на арамейском называл Элах, Аллах, Элах. Ну, тогда только Иисус. До него уже, Да, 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 да. До него кхин цӀе хилла-кх цуьнан. Да, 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 да. Кхара бохучуьнга ладоьгӀча иштта хуьлу-кх. Цхьа муха гӀазкхийн маттахь ден дош дицделла, скажем, тупиковый. ХӀинца конкретно вопрос ребром поставить дича, цунна конкретно дала жоп хир дац-кх. Ша-шен цӀераш туьйхуш хилла цо ала йиш йолуш. Иштта кхоллало-кх и. Ну, кхечу хир ву-кх ас суть ас бохучунах. Иштта боху цара, Ӏарбочо иштта боху, сам себя назвал Аллахом он боху Ӏарбочо. АллахӀа марханаш къобалдойла шуна, хайра. АллахӀа марханаш къобалдойла. АллахӀа марханаш къобалдойла. Хьакъ мел яздойла. АллахӀ. ХӀара хӀун яра сан? Тесла марха дохуш чу моьттина. АллахӀа къобалдойла. Иман, ислам массара чӀагӀлойла. Амин, амин. Делахь дика чӀагӀ ма де аша, кхин мича чӀагӀдайта дохку шу хӀара. Юьхь тӀе тоха мегаш яц боху, а прямо иза Каби хьалха даш тӀулг тӀара дохуьйту зудчун ду. И мичахь? Цхьа зуда гайтира кхечу, пармат цхьа Пакистан ю боху, гӀаш хьаеана ю боху иза, цуьнан тӀара кхета-кх вецах, аьлларг ца дича. Гайтий хьуна? Хьажа лууш ма вацара. Аллаху акбар. Хьо хьажа лууш волу хьан проблема яц хьуна. Гойтур ю хьуна. Иншаллаху рахман. Хьасбуналлаху ва ниъмал вакил. Маршалла хуьлда. Дала везийла дон. ХӀун деш ву со, шо хезаш ма вац. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, дера ву Ӏибадат деш. Лекха хила волчу Аллахьан цхьаъ бен воцуш волу. ХӀара тахана хьан ваьстира? Хьалма. Хьан шайтӀанаш дац оцу чу эфире? Уьш дӀадихкина дара марха баттахь. Кху чуннашна дӀадихкина дара конкретно. Дара, да. Сийсара марха дош, чи. Меца ду, меца ду, дог долуш, дог долуш дац, дац. Баттахь гӀаш еана бохура ИбрахӀим, цундела иштта. Цхьана чу ца йогӀучух тера ду-кх хӀара, оплата ца йина. Бакъ дац. Юхавечу академик цаьрга яц ву а. Чапала, да, да. Шен жизнь гӀур моьттуш вац со цига. Клиенташ дукха болуш, вардина зан. Эл да, ву, деш йо. Ю, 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 эл валлар со. Цхьа проблема яц. Ца ден цига нохчашна цхьа нана хилла, гина, хӀун дан деза цига. Аллахьа бен гечдан деза цига. Цхьаберш бац цаьрца иштта къамел деш, такое ощущение складывается, что там не мозги, а полностью атрофированная цхьа ткань ю-кх церан коьрта чохь аьлла хета хьуна. Зуда вообще дош хеташ меттиг яц эццахь дуй, абсолютно. Ноль, зеро дуй, цхьа дош хеташ меттиг яц. И шуна га гикъе. Ас сайн гинарг бахьана, вообще чот ца йоху цара зударий цигахь. Да, зуда имущество лоруш йолу зуда яра, аьнкал, верблюд, ишак, за, цхьа эцна уьстагӀ санна, оьцуш хӀума лоруш йолу меттехь зудчун хӀун сий дийр ду? Именно Ӏарбоша ца йо, а жуьгташа йо. Цара лору, хӀора ца йо. Церан хӀун чот хир ю, ден тӀе, хьаькхна тӀе а боьлхий дац, цара тенах юхкуш вахьа оьцуш йолу дац ша товар, хуш у оьцуш санна базарахь. Добрый вечер. В студии снова я, Владимир Полный Ословьёв. Честно говоря, настроение ни к чёрту. Вы же знаете, я человек неконфликтный. Как говорится, даже муху не обижу. Да и зачем? Мы с ней, можно сказать, в одном дерьме копаемся. Поэтому я своих не обижаю. Но вот недавно произошло небольшое, на мой взгляд, недоразумение между мной и рукоблудством батальона «Ахмат», ой, это руководством батальона «Ахмат», сразу извиняюсь за оговорку. Дело в том, что в одном из своих эфиров я, сам того не желая, абсолютно случайно, честное слово. Нет, ну правда, вот путей клянусь, совершенно случайно назвал спецназ «Ахмат» бандой, да ещё и сказал «вашу мать». Ну, во-первых, тут сразу несоответствие. Я сказал не «вашу мать», а «Ахмат сила». Просто произнёс не те буквы по нелепой случайности. Дело в том, что когда я открываю свой рот, а он у меня почти не закрывается, то из него иногда вылазит больше, чем я хотел навалить. А по поводу того, что я назвал легендарный, до глубины моего языка уважаемый и отважный батальон «Ахмат» бандой, так это означает только одно, что мои слова просто были вырваны из контекста. Вот как Гордон когда-то хотел мне вырвать кадык, так вот приблизительно так же вырвали мои слова. Но я не обижаюсь. Это, знаете, как говорят, на обиженных дроны падают. Одним словом, как вы знаете, я уже записал своё видеопресмыкание. Ой, это видеоизвинение по этому поводу. Сразу скажу, что это было моё собственное решение. Мне никто не угрожал, никто мне не звонил по ночам и не дышал с кавказским акцентом в трубку. Никто не присылал мне фотографии, что именно со мной за это могут сделать. Я просто сам всё осознал. И на всякий случай решил ещё раз извиниться. Вот знаете, как сказал Омар Хайям, несколько извинений выглядят менее убедительно, чем одно. А как сказал спецназ «Ахмат», одного извинения недостаточно. Давай, мразина, на коленях теперь проси прощения. Так вот, что я вам скажу. Никогда ещё Соловьёв не стоял на коленях и не будет особо этому препятствовать, если его так настойчиво об этом просят. Поэтому прямо сейчас у меня в эфире гениальный, величайший, талантливый, выдающийся, именно выдающийся, потому что гениально выдаёт себя за величайшего и талантливого, сильный, замечательный, вроде бы ничего не пропустил. Переверните листик, там ещё с другой стороны. Да, точно. Удивительный, фантастический и непревзойдённый палка-овец, ой, полководец, IP TikTok Удинов. IP Ароныч, доброе утро. Доброе утро. IP Ароныч, прекрасно выглядишь. И пока ты в таком положительном настроении, я, пользуясь случаем, хотел бы ещё раз принести свои извинения за свои слова и за свою безмозглость в их содержании. А также хотел бы извиниться перед знаменитым, авторитетным и уважаемым мною батальоном «Шпинат», в смысле «Ахмат», который является гордостью нашей страны, настоящая элита наших вооружённых сил. Единственное, можно сказать, подразделение, которое ещё до боя уже знает, что они всех победили. Как говорится, мир, дружба, жвачка, дядя, прости засранца. Апти Макароныч, ты меня слышишь? Владимир Мудольфович, тут какие-то помехи со связью. Повторите, что вы сказали? Я говорю, что всегда готов вылизать. Ой, вылизать, говорю, выложить любые факты на стол, где я максимально уважительно отношусь к вашему батальону и к вам лично. Я ж просто думал, что в России я всегда могу говорить всё, что угодно. Оказывается, могу говорить всё, но не про всех. Ведь про Ахмат говорить можно либо хорошо, либо очень хорошо. Поэтому ещё раз мои извинения перед этими бойцами. Я готов извиняться всегда и в любом месте. Хоть в телевизионном эфире, хоть в тёмном подъезде, хоть в лесу, хоть в закрытом багажнике. Мои слова извинения вы услышите всегда. Извините, но я вас не слышу. Но при этом я видел, что вы что-то говорили. Наверное, опять какие-то глупости про спецназ Ахмат, да? Да нет, ни в коем случае. Вы что? Я наоборот говорил, что они отличные ребята. Просто связь, как говорится, не ахти. Я не ахти, я апти. Владимир Дурольфович, вы ещё и про меня какие-то глупости говорите? Да нет, вы что? Я о вас только хорошего мнения. О вас и о ваших бойцах. Ведь они, можно сказать, единственные в мире одновременно могут вести бой с украинскими кустами и героически зачищать магазин. Как говорится, универсальные солдаты. Владимир Ведрольфович, так может вы уже начнёте извиняться или нет? Да я ж как раз только этим и занимаюсь! Тысяча извинений, как говорится. Да, и вот ещё, на всякий случай, хочу извиниться перед известной поэтессой Анной Ахматовой. Вдруг она тоже имеет какое-то отношение к вашему слабому батальону. К батальону? Славному, славному, говорю. Владимир Мудольфович, я ничего не слышу. Блин, что со связью, вашу мать? Что? Вы опять сказали «вашу мать»? Нет, нет, я имел в виду не вашу мать, а нашу связь. Она очень плохая. Да, вы правы, связь очень плохая. Давайте я всё-таки приеду щас к вам в студию, и вы уже прямо там перед нами извинитесь, если успеете. Подождите, не надо никуда ехать! Апти Картонович! Блин, спрячьте меня кто-то! С бутылкой приедет в штанах. Украинский вац блогер, стример. Да, как бы смешно, но тем не менее, продолжение вот этой пропаганды, которая делает из вот этих пехотинцев каких-то персон, перед которыми якобы извиняются там русские чиновники. Хьо лаа вуй, ай? Доклад еш вара? Часть луш яц, брат. Товарищ командир, по вашему приказу. Вольная свобода, а? О, тенго, чу. Да, обал дайла, Амар. Да, да, да. Да, як даба, гучуалус. Марк пообщаться, Ахмат. Издание «Важные истории» вышло с крайне занятным материалом о том, как Рамзан Кадыров пытается обеспечить запасной аэродром своим детям в арабских странах, с правителями которых у Кадырова сложились хорошие отношения. Чтобы когда и если он потеряет власть, семья могла спастись от благодарных соратников, начальников и конкурентов. Начальникам такое развитие событий, очевидно, не по душе. Им понравилось, что кто-то тут втихаря себе спасательный круг подготавливает. В связи с чем сейчас набирает оборот конфликт, а сам Кадыров отстранен от Путина. Это интересный сюжет, потому что мы тут можем не опираться на слухи, на которых основываются «Важные истории», а посмотреть, что происходило в последний год. Бывают такие сюжеты, которые для публики вроде как себя исчерпывают. Во всяком случае, о них не особо говорят. Но сюжеты эти продолжают где-то под спудом тлеть, а иногда и прям гореть. И когда становится виден результат, многим он кажется изолированным событием, ведь о сюжете, с которого все начиналось, все уже забыли. История Wildberries — такого рода сюжет. История, когда делёж семейного бизнеса между супругами Бакальчуками превратился в битву двух могущественных кланов, Сулеймана Керимова и Рамзана Кадырова, за миллиардные активы главного маркетплейса страны. Эпизодами битвы стали и перестрелка в центре Москвы с погибшими, и видеообращение Рамзана Кадырова, и взаимные попытки перехвата управления, и ответные обращения от Татьяны Бакальчук, после развода вернувшей фамилию Ким. В общем, было страсть как ярко и изумительно. А потом на некоторое время вроде как новости на эту тему закончились. Будто ситуация затихла, а то и вовсе себя исчерпала. Хотя это, в принципе, невозможно. Даже если представить, что какая-то сторона, в данном случае Керимов, очевидно победила, это все равно не означает, что все сошло на нет. Такие события всегда имеют последствия. Не бывает, чтобы два могущественных финансово-силовых клана схлестнулись за миллиарды долларов, немного подрались, а потом разошлись. Тем более в случае, когда произошло немыслимое, когда дележка стала достоянием публики, причем во всех деталях. Когда ситуация была на пике своего развития, мы говорили именно об этом. Мы говорили, что для публики Рамзан Кадыров в данном случае выглядит опасно, весьма недвусмысленно угрожая оппонентам. Но в нашей системе привлечение внимания публики – это свидетельство больших проблем. В России нет открытой политической системы. Публичная поддержка не может быть конвертирована примерно ни во что. Нет выборов, на которых ты и твоя партия получите больше голосов, чем конкуренты, если на вашей стороне окажутся сочувствующие массы. Нет независимого суда, в котором медийная активность способна повлиять на настроение присяжных или судьи. Вопросы перераспределения активов на миллиарды решаются одним единственным человеком – Владимиром Путиным. Все, что мы об этом человеке знаем, говорит, он до изжоги не любит, когда говно выплескивается наружу, когда на него пытаются оказывать медийное давление, когда кто-то вдруг решает, что он тут публичный политик, потому что публичный политик в стране может быть только один. Евгений Пригожин жил в счастье и гармонии весь срок путинского правления. Подавал рябчиков к высочайшему столу, держал сверхприбыльные контракты на школьное и армейское питание, владел частной армией с 2015 года, в 22-м получил эксклюзивное право приезжать в любую колонию и забирать оттуда кого угодно. При этом к середине лета того же 22-го года, когда у Пригожина уже было полномочий и ресурсов, как у локального божества, когда он был де-факто отдельной ветвью власти, никто даже не знал, как звучит его голос. На весь интернет было штук пять его фотографий, три из которых сделаны в ранних нулевых. Когда с начала осени 22-го Пригожин стал стремительно превращаться в главную суперзвезду соцсетей, многим могло показаться, что его влияние невероятно выросло. Но мы точно понимали, и спасибо Пригожину, что говорил об этом прямым текстом, от хорошей жизни большие путинские дельцы в суперзвезды не идут. В суперзвезды идут тогда, когда в самый главный кабинет больше не пускают и отключают телефоны спецсвязи. В нашей системе публичная активность даже на самом деле не вполне публичная. Это, в общем-то, тоже способ попасть в высочайший кабинет, но на кривой козе, через красную папочку. Это попытка сгенерировать такой скандал, который точно дойдет до начальника и который нельзя будет игнорировать. Наращивание медиактивности – это не наращивание влияния, это свидетельство, что начальник продолжает игнорировать. Скорее, истерика от отчаяния, чем признак силы. В таких системах, как наша, публичный капитал вообще ничего не значит и ни во что не конвертируется. В таких системах выигрывают те, о чьем существовании публика только смутно подозревает. Попробуйте просто, ну, например, представить голос Тимченко или кого-то из Ковальчуков. Если бы не Алексей Навальный, фамилии главных акционеров России как государства никто бы и не знал вовсе. Это противоречит тому, что мы делаем здесь на своем канале. Ведь мы накапливаем именно публичный капитал. Но фокус в том, что публичный капитал может пригодиться только тогда, когда ты вне системы. Ведь в момент ее окончания ничего, кроме публичного капитала, не будет иметь значения. Но пока система здравствует, с публичностью могут прийти только проблемы. Для людей внутри она ничего хорошего не несет. Торговля крышей – это бизнес Кадырова всю дорогу. Кадыровцы не для красоты сидят в президент-отеле на Якиманке. У Кадырова уникальное сочетание административного влияния с почти безграничными возможностями применения насилия. В стране нет второго решалы, который может и к Путину зайти, и армию частную прислать. Но понятное дело, что в предыдущие 20 лет... Личный пиарщик памперсов Кадырова, то есть личный рекламный рекламный агент там, который чисто рекламирует памперсы Кадырова и делает какую-то значимость из этой персоны, которая полностью управляется их русскими. Лет мы ничего об этом не знали. Только постфактум и только по слухам, когда уже всех, кого нужно было раскулачить, успешно раскулачили, когда все нужные шеи были свернуты, только тогда мы могли разве что прочитать в каком-нибудь расследовании, что здесь не обошлось без Кадырова с его головорезами. Сейчас же вместо тихих переговоров в кремлевских кабинетах, вместо переломанных костей в подмосковном лесу, перед нами пронеслась яркая постановка, в которой несчастный муж хочет спасти свою столь же несчастную жену, обманутую мошенниками, а Рамзан Кадыров обещает спасти их брак и бизнес. И мы тогда сразу предположили, что дела у Рамзана Кадырова, видимо, совсем не так хороши, как он стремится показать. Видимо, есть какая-то причина, почему в этот раз нельзя решить вопрос ни через бежевую вертушку телефона, ни через бейсбольную биту, как он привык. Видимо, в дележе миллиардов поучаствовать хочется, но прежние инструменты почему-то не годятся. Почему товарищ Кадыров выпал из доверия, это вопрос отдельный, но тому есть явные свидетельства. Обязательно их обсудим, но сначала небольшое объявление о моем проекте «Приемная». Хочу напомнить про свой некоммерческий проект «Приемная». Задача проекта — обеспечить адвокатами за счет проекта. Короче, как Всевышний, который создал Иблиса и потом гневается за его поведение, полностью создав и управляя им. Миллион первый пример, бля, русский, араб брак твой. Ведь мы должны все переключиться на их марионетку и на нее. Да, да, вот плохой, а вот этот нас спасает, вот русский хороший, какой же он хороший. Посмотрите, как благоприятно он полностью ведет вот эту свою рекламную работу. Как он ненавидит Кадырова. Вот нам тоже как раз неприятно то, что там Кадыров делает в нашей республике, поэтому мы тоже, да, вот будем любить теперь всех хороших русских. ХӀинца, тахана ма дац и хӀума. Саьлна дари, томра дари, за Украина ю, Россия ю, цо постоянно вай, нохчий бу бохуш болу блогерш ма бай, и Кадыров вуьйцуш, и Кадыров, Кадыров бохуш. Моьттур ду иза, уццул цхьа чӀогӀа къемат де, цхьа кӀант ву иза. Дац, хӀу, царна ца хаьа, шаьш Россияца хӀоттийна вуй, Россияца лелош дуй, ца хууш ма бац уьш, вайна хууш хезаш, царна хӀунда ца хаьа? Ца хойла ма яц и, факт ма ю иза. ТӀаккха хӀу, цхьана хӀуманна цхьа агӀо хир ю-кх церан тӀаккха. Цхьана хӀуманна тӀетевжина хир бу-кх уьш. Цхьа хӀума хир ду-кх цара арадаьккхинарг. Ну, по-любому, факт, вайна хаьа-кх и нохчашна юьхькӀам бан арадаьккхина хӀума доций хаьа-кх вайна цигахь. Иза-м хаьа вайна. А кхидӀа хууш берш хир бу. Шайна хууча иштта аьлча дика-м дара иза. ХӀун ду те цара кечдеш дерг? Ну, массарна а журналисташна, массарна а хаа кхара царна иза. Цхьаммо хӀоттийна, нохчийн къамо хӀоттийна вац иза, цхьаммо хӀоттийна вац иза, Россияца хӀоттийна ву иза. Цо ша дан ма дара аьлла-кх, ша пехотинец ву Россия аьлла. ТӀаккха, чё они мутят, неизвестно. Хуур хир ду-кх вайна. Вахархо, марша вало, до Литвиненко вацара, ша валле цхьа хабарш дуьйцучу элира цо. Соьга хьуна хӀун оьшу, цхьа 13 туьк хьалаций, хьайн крышевать деш, хьайн копейка йоккхуш, тӀе туда-сюда, дерг хӀума по течению дӀадоьдуш ду хьуна аьлла. Ваша просто вайца бала болуш бац, ваша. Шайн заранее ахчанна дац тебаш дуй, шайн некъ боккхуш бу уьш просто. И цуьнан дуьйцуш ду цо, кхин хӀуманна дуьйцуш дац, вайца или цхьаьнца бала бац. Шайн ахчанна некъ боккхуш бу уьш, хено гойтур ду. Велис. Вайнаш, вайчара хӀунда дуьйцу? Вайнаш хӀун некъ лохуш бу? Тоже власть еза царна, да? Или, ну, цхьа хӀума деза царна, дезий, ца хууш ма бац уьш, хьахӀоттийна ву, вайнаш ма бу йоккха, вайнаш аьлча бакъ бацара иза, хӀара кхахьпанаш, да? ХӀара Европа яьккхина блогерш бу вай, тӀаккха и политический деятельш бу-кх вай. Цара, вукхара, массара, Рамзан, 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 Рамзан это сделал, Рамзан это сделал. ТӀаккха цаьргара интервьюш оьцуш а ма бай, украинцаш бу, гӀазкхий бу, массо а ма вай цаьргара интервью оьцуш дац. Гуттара а Рамзан аьлла дац, моьттур ду цо цхьаъ до, цхьаъ решить дина ду, я решить дина, я цхьа агӀо хилла, цхьа, ну, слишком цхьа дешёвый спектакль иза, дац и, тӀаккха и хьан хӀоттийна иза, для чего хӀоттийна иза? Ну, факт, вай къоман юьхькӀам бан арабевлла бац уьш, я Закаев ара бац, я уьш бац, я Абдурахманов Шишани вац, цхьа а вац уьш, дац, нахана юьхькӀам бан арабевлла, цхьа а вац уьш. Бийцам дуьйцу цара иза, и Рамзан, Рамзан бохуш, дац. Моьттур ду, кхайна а ца хаьа, вайна а хууш ду, царна хӀунда ца хаьа иза. Церан цхьа агӀо хир ю церан. Полностью тӀаьхьа ца кхуьу со, бакъ дийцича. Вайна юкъахь, шайна юкъахь доцург кхин жима дальше товш ма бу уьш, кхин дехьа нах ма бай Ӏаш, къаьмнаш ма дай. Иштта дац, заранее цунна иштта хӀумаш дуьйцуш. Иштта гуш ду-кх суна, дац цигахь долу хьал. А Тумсо ша опровергнуть вина бах, Карпенко вац цо, ФСБ-н болх беш вац хьо, полезный идиот ю хьо аьлла, цо молла иштта и аьлла, хӀинца дӀадерзина цо, дохковаьлла ша аьлларг аьлла, иштта и ша-ша цӀанван гӀерташ ву Тумсо пайхамар. Ма дарра вахана, уьш чӀогӀа подписчикаш болуш ву, дац, какой-то журналист Карпенко ву, йистехь кхийсаш хилла. ХӀун дина, хӀун дина, габнюк вац аьлла, хӀинца Карпенко ша аьлларг юхаэцна. Карпенко ша ца боху, Тумсос боху, молла цо месседж яйтина санна иштта, полезный идиот ю, ФСБ вац хьо аьлла. Цхьамма аьлла хилла хир ду-кх цуьнга иштта ала аьлла. Ша дуьйцу, тӀера деша, ша дуьйцуш ца дуьйцу цо, иштта дуьйцуш ву и. Ну, вукхо олуш хезча голосовой или видео хӀума дац. Просто вукхо аьлла боху цо. ХӀинца кхидӀа буч ву-кх и. Тумсо ву-кх и дуьйцуш. Ну, я не удивлюсь, если там по Габнюковой линии этот Карпенко, то, что он высказал, что он это опровергнет. ХӀунда аьлча и, как бы персона, в которую много инвестировали, чтобы он её там загасил, не вариант. А может, изначально такой план был, чтоб такой трюк сделать? Типа сказать, а потом, типа, дохковаьлла там, бля, мобилаш, короче. Как думаете? Да, тоже возможно. Я примерно так и предполагаю это в будущем. Да, и вариант суна хет, масалан, цо аьлларг, элари, зударий хьалха вахе, Закаевна дийцар реза воцуш волчу санна ша дӀа а волавелла, иза къа олу цо иза, дой. Ну, и вариант суна хет, иштта деш ду аьлла цара. Опять-таки, если Карпенко это не опровергнет, если подтвердится, лишь только в этом случае возможен такой вариант. Ну, типа, Да, да. Карпенко, хӀу ю, как бы, гучу кхечо. А хӀинца долуш долу хӀуманна тӀехь Тумсо сам себе адвокат дара, цигахь дерг кхидӀа хӀума дацара, и всё. Ну, это из, хӀинца Закаев шен фундамент йолуш стаг ву. ХӀара шен къематде подписчикаш болуш, къематде нах болуш стаг ву хӀара, Тумсло. Так какой-то журналист решает какие-то вопросы и касается их, и как-то он решает там, с кем как говорит и почему говорит, возможно, невозможно. Вообще непонятно, да, вообще опуститься дина цара, так, суьйг кхаьчна дина цара, слишком опуститься дина цара. Настолько опустились, какой-то Карпенко-Марпенко, да, цуьнца, да, цхьа движение йохуш, да, шай, ну, всё равно они не потеряют, да, работодательш бац цара, и подписчикаш карор бу царна, кхидерг карор ду царна, они найдут там выход. Ну, факт, вообще, да, чмош юьйш аш хьам гайти цара, да, просто дал къам дац царна. Я уьш а бац цхьа бух болуш. Я уьш а бац, я уьш а бац, я уьш а бац. И цхьа журналисто дац обсуждать веш цуьнца. А, он мне так сказал, бохуш, дац. Да, да, да. Настолько дешёвое это всё. Цхьа бахьана дийш дац. Суна цхьа противно хета и дийца. Дела хета. Если, например, вот этот трюк с Карпенко, типа, он его сначала оклеветал, а потом он как бы взял свои слова обратно. А если вот такой вариант как бы проходной, то это, ну, как бы тут больше, ну, есть какой-то смысл в том смысле, что вот типа, мол, он тоже про него такое сказал, а потом выяснил, что он, короче, ошибся, в общем. Галвела, короче, туда-сюда. Как бы цӀанвеш сан хӀулкхи, как бы, ну, грубо говоря, ну, для такого обывателя, да? Да, да, кстати, так сделал вот этот Адам Барт бохуш, цхьа ву, адыг ву иза, или карачай ву. Он сделал сначала такую видимость, там, типа, ничего себе, а как это там, простой парень, Шмаков, городской связи, туда и там, Простой русский парень, потом полностью извиниться дина, ага, ещё, что не стоило. Он как бы там нагнетать дина сначала вот это подозрение шуй, а потом церца несостоятельность, что преподнести им, и те сразу, короче, успокоились и ещё больше возлюбили брата своего во Христе. Да-да-да. Ибрахим, я знаешь, почему это сказал? Потому что я уже, мне знаком такой случай, когда они внедряют человека, чтобы у него авторитет возрос. Ой, цӀахь хилла и. У нас был случай, допустим, человек, которого прислали с такой целью, ну, короче, ахча массо а ма делла. И там бухахь волу агент ву ещё, ну, грубо говоря, шайн стаг вуй, который с ними на связи. Они должны инсценировку сделать, что вот этот новоприбывший, там, упакованный парень, он как бы вож, короче, вахтавуш сан, как бы, кеп хӀотто йиш ю цигахь. Важа ву, как бы, при деньгах, хьала дуьйна шайн на связи волуш, короче, с генералами, с кураторами. И тот приезжает, цхьа конфликт йоцу, не вукхо вахта вукхе хит йо на, ну, как бы инсценирует это. И всё, вукхун хьал, тӀаьхьа толпа хӀутту, а он при деньгах, он там оружие даёт, деньги даёт, иштта дӀайолуш движение. Вай цӀахь дӀайолийнера до Первой войны. При Дудаеве. Примерно догадываетесь, наверное, да, кто это был? Ну, чё там скрывать? Лабазанов вар-кх вай это. У него конфликт якобы случился с кем-то, и вахта вайна всё, короче, гуттар хьалаьлла вукхун, так, и что, попёр, попёр дальше. Вот такие трюки, они, это чисто гобнёвые варианты. Шен бухахь йолу агентури, кел тӀеяйтина йолу агентури, чтоб там максимально выжать из этой ситуации, они там какие-то вот такие варианты делают. Авторитет хьалаяккха, цхьа бӀаьрг бузийта дуй, на алха, вот, психология, ишта туда-сюда. Иштта момент, он такой, что-то вроде этого, хӀара юьйте, короче. Дагадеанера суна сразу, хезаш. Марша Ӏойла, марханца дохуш дуй шу? Марша Ӏойла. Алхамдулиллах, всё хорошо, братан. Так что процесс идёт. Алхамдулиллах, Борис, Ленин, теперь я мусульманин, бохуш. В любом положении, алхамдулиллах, ала дийш ду боху цара, в любом положении. Мысленно, да, элира. Алхамдулиллах, теперь я мусульманин. Ленин вац такой, Красная площадь, снимать деш, сниматься деш вац. И пусть весь мир подождёт. Мотивация. Ну да. Это, и всё равно, скорее всего, суна ца хаьа хир ду иза, может, хила хир ду иза, дац. ХӀинца и интервью хилла, Закаевца дац, Закаеви, уьш бац министрш беш, хӀун аьлла беш, уьш вообще бист хила хилий, оцунах лаьцна, цхьа а бист хилий уьш. Цара комментировать. Хьанах лаьцна? Хьанах лаьцна? Ну, хилий. Карпенко. А, да, Карпенко. Я, эти агент, он агент, это, цо тумсик хьехьеш волу агент. Лоьхург, боху, гу дан ван аьлча, дац, и, уццул дац, тиражировать дина дац, мел болу нахе дийца а дуьйцуш, и хӀума дац, уццул движение яьккхина. ХӀокху, уццин Закаеви бац, цхьа министрш ма бу цуьнан, цхьа хӀун динарш ма бу цара, уьш вообще бистах Миша цхьа министрш бу, дӀаяьккхина меллиг юха цига ФСБшник. Хьала цхьа и любитель алмазов. Тоже агент ма ю иза, там, печать ставить. Дика ду вайшинна хууш дац, дика ду вайшинна хууш дац, аса вообще бахара сан дац. Дела да, дика вайн. Хьала цхьа министр иностранных дел ву боху, да, да, вон. Вот сегодня устраивает митинг Ичкерии бохуш. Акхар, масана, ас иза меттехь сурт тӀехь хилла вайша сразу хьалоцур вара. Между прочим, да, вон на чемпионат по футболу России, вон Питере, тӀехьа шайн семья хехкалуш леш ву, карета тӀехьа хехкалуш леш ву. Гучуваьлла яра тӀаккха. И чо дальше? Цхьаммо лаьцний, ца лаьцна, хӀун юьйцур ю цара? Церан агенташ яра уьш, массо а шайн кухисна удостоверенеш дохку шайн. Министр иностранных дел, что ли? Ну, мила вуй доцун цхьа гӀалгӀай вац, Албаков. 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 Это в Питере, да, это карета? Ехать. Консул французский вдоль по Питерской рассекает или как, я не понял. Шен файтон. И карета да, Питере, да, да. Ю дера, цхьа шкосан сурт ма ду цигахь Питере, он там сидит всей семьей, цхьа карета ю цу тӀехь, там открытый яц, цхьа хуьлу цхьа. Да, я видел, королеве, цхьа карета яц открытый. Видел, видел, я в Питере поехал, в Питере. В Париже где-то. Шен файтон хӀу. Точно, ну, типа кабриолет. Типа, ю, типа кабриолет санна юкъа иза открытый йолуш. На чемпионат мира вахана России, у нас там вот в Австрии, в Вене тоже много карет вот таких в центре. Не, карет стоит, а сига гонда здание, сейчас церковь усишь. Питер был, чистой воды был. Зуб даю, он стоит. Питер, вот, Питер, да, кхин цхьа хӀума ду, хьала цхьа Хьамза вац, Абу Хьамза вацара. Тоже тут от ФСБ убежал, от ГРУ убежал, и из подвала Кадырова убежал, бохуш. Колобок яц. Кличка Колобок. Агентура ясно ма ду иза. Я по этим линиям ЛЭП, цо мича воьду хаар, по ним пошёл, по полям, дӀавахнера, дӀаведди. Через дорогу, види, да, перекати поле санна, перекати ца деш, дӀалело накъост вац, подвал чуьра вада ведь, Кадыров, подвал чуьра ма вадара саг. Аллахе базнаш дӀахӀоттош верг вуй. Да, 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 да. Со Путиниг, со Россииг хьаьрка, за Россию ву бохуш Ӏаш ву. Шуьга хьахӀоттуьйтур ю НАТО базнаш, Путинс хӀоттуьйтур яц шуьга. Аллахе базнаш хӀоттийр вай, цигахь лаьтташ ма ю уьш бохуш, цигахь Аллахе базнаш. ГӀазкхичийн базнаш, ну же Аллахе базнаш йолуш санна. Это в каком году он заявляет, что он с подвала сбежал кадыровского? Ткъа чукхоьссина ма ю цигахь метте, цигара ведда, кхузара ведда бохуш, цо ша хьадуьйцуш ма ду, оха придумать деш ма дац и. Не, иза мо ведда ша хеза, сам именно кадыровский подвал чуьра ведда, год муьлха ду те, цхьана хӀуманна хоьттура ас, просто я не помню, сейчас всё пересматривать. Суна год ца хаьа, сан муьлхарг дара иза. Муьлха год хилча, муха год иза. ФСБ ведда иза. О, консервный банкан тӀера цхьа догӀа подделать, то жесть яккха а яьккхина, цунах догӀа а дина. Можно подумать, у него мастерская там была там в камере. Напильник. Не поверите. Да, да, да. Тешам ма дац, хьо Делах теша вац, а тешам ма вац, Аллахах теша вац, а ты не поверишь просто, что он смог из консервной жести там сделать ключ, открыть замок. ФСБ-ра ведда иза, юха ГРУ-ра ведда иза, юха третий раз Кадыровера подвал чуьра ведда иза. И хьадуьйцуш, вайн хаза ма хеза, через поле до, перекати поле санна дӀа а иккхина, некъа тӀехула дӀа а ваьлла, са хуьлуш. Оцу ЛЭП лини тӀе нисвелла, суна мича воьду хаарий, цунна цӀе дӀа а вахана, Аргун йолчу дӀа а вахана, цигара тӀаккха ведда вахана, Турци дӀакхаьччи. Вот сказочник такой там, шо. Тумсо санна. Одно дело, там, подкупили, там, ахча дала инзаре, там, цхьана а вот, выпустили, там, водитная, да ладно, ещё допустимо. Но чтобы он там что-то, как Джеймс Бонд, короче, ключи там, эти все чура-мура, там же столько этих затворов, короче, столько этих. Прям ара подвал. Я понимаю, это анекдот, да? Про Чингачка, Зорки Сокола, да? Это анекдот, хезий хьуна? Зоркий Сокол кера вахана, бледнолицым. Они его в сарае закрыли. Зоркий Сокол на третий день заметил, что северной стены нету. Иштта хӀума ду-кх иза. Цигара веддий, с жестью открыть дина, догӀа а дина. Представить дина, как он мог его там напильник, я сам цу хаа ма деза, хӀун догӀа ду иза, га ма еза цунна, должен хотя бы увидать его, чтоб его там поделать. Ну, такой басня крылат заводится, она рассказывает берашна. Ну, Лёхок, и Колобоках йолу история, это задний план уходит, да? Это за кулисами далахь вуьйраш Ӏасо, да? И про Колобка дерг, да? Задний план уходит, да? Ну да, сказка вообще не актуальна. Ю кхузахь, вот это вот нормально. От ФСБ убежал, от ГРУ убежал. Вот эта сказка нормальная. Дохучаьрга маршалла ду массаьрга. Маршалла. Аьлча, дара аса, на среднем уровне низший звено юьйцур яцара, на самом высоком уровне хьо дӀа ца хьоьций, цхьа а хьо водить ваьхьар волуш вац цигахь. Цхьа а средний звено, охранник, цхьа а цхьаьнца договориться дина, водитур вац хьуна цхьаммо, хӀунда хир дерг хууш дуй. Водить дина боху иза. Уггар лакхарчо мага ца дой, лахара цхьа а шегара, цхьа а водить ваьхьар волуш хьал дац цигахь дерг дуй. Хабар ду. Цхьаьнца договориться далур дац, хӀума хир дац. Ну, нах Тумсос дуьйцург дац. Ветеран, Тумсос, Асам, ладно, Тумсос там дуьйцург дац. На высшем уровне дина, Только если даже он как-то вышел оттуда, то только как бы цхьа договорённость хила, арахийцичи бен, иштта вадлур вац. Го суна, договориться дина, иштта го суна, там другая тема разговора должна быть. Ах, цо веддера боху, хӀума долли цигахь, значит, хьан или ма-дарра дийца йиш йолуш вац, ах, кхин цхьа лечкъо дезаш хӀумаш хуьлу кху цигахь. ХӀунда аьлча ахь цхьана агӀор дуьйцуш хила дуккха хӀумаш скрывать деш ма вай хьо. Ах, хьо, значит, нах эгӀош ву, ах, хьо цхьана меттера а веддаш, шира хьара, кхана хьара веддаш, ах, как-то уже сомневаться дан дезаш хӀума хуьлу, ах. Ну, нах эгӀа лууш балахь, если хотите обманываться, люди, если хотят обманываться, пускай, обманщики всегда найдутся. ХӀунда аьлча ара лергаш охкий нах хуьлий ладугӀуш? Конечно, пич буч волу стаг волуш ма ву. Волуш ма ву, охотник вер ма ву. Если дичь есть, то, конечно, соответственно, охотник вер. ХӀа, оцу лергаш охкийна Ӏаш ара хилча, конечно, нах пич бучеран бехк бац, ара шаьш эгӀа боцучеран бехк бу-кх. Ла ца доьхчарна цо и дуьйцур ма даций. Цхьаммо ахь дуьйцург пич бу аьлчарна, соь ма лекха иш ваккха, со ца теша, ахь цхьаммо-шимма кхам аьлча, цо и дуьйцур ма дац, значит, нах ладугӀуш бу. Вопрос задавать дичарна, вопрос за вопросом задавать дичарна чекхдолуш ма ду и там. Ну, хӀокхара хӀун эр ду, вопрос задавать дича, хьо Делах тешаш волуш, шех хӀунда ца теша хьо, и вот, и эр ду цара, ах, вроде вопрос задавать деш хила, тӀаккха хьо ца тешаш верг санна, и цхьа и хӀумаш хуьлу-кх церан, и дуй. Цхьа логика йоцуш, цхьа хӀума доцуш дац. Делах теший, ца теший, это юкъа догӀуш ма дац. Ахь Далла сразу уллехь хӀоьттина, сравнивать хӀунда ду ахь Далла уллехь хӀоьттина дац. Шел лелийна долу хӀумаш Даллаца связывать хӀунда ду, мел долу хӀума дац. Иштта, тамашийна нах бу-кх уьш. ХӀокхарах муха тешар ву? Стаг шех тешна шен хӀумаш ца чекхвала, хӀунда аьлча, хӀун ду, цхьанне Далла тӀететта оьшуш дац долу хӀуманах. Наха просто эхь жоп дала дезаш ву, стаг ша жоп луш. И шен хӀумаш Далла тӀе а ца тоьттуш бац. Юучен стаг шена ма ю, и суна-м ца хаьа, ша ца юуш. Нахана хӀума яа ван гӀерташ дац. И Хьамза иштта воций хаьа суна, ша меций Ӏаш нахана хӀума яа вар йолу стаг вац, ша ирх лаьтташ а, нах дӀабуьйшуьйтур болу стаг вац и, ас даза камера чу хилчий бац. И латталур вац дукху, латталур вара и цо шен жима дегӀа тӀехь къахьеггехьара. Эцу весца цунна меллиъчий лаьттар воций-м хаьа суна. Цхьаболчара меца камера чохь ша латта а лаьтташ дукха адам долчеран бац. Кхиниг дӀа а вуьйшуьйтуш, яхь юьйш, но хӀара латталур вош вац, хӀунда аьлча слабый характер, и лаьттар а вацара, латталур а вацара и. И даиман вижина Ӏуьллур вара. Ах, соответственно, у него выработался такой характер, хитрить дан дезаш. ХӀунда аьлча ша латталур воцу дела вижина Ӏилла. Могуш воцуш ву, хӀара вуй бохуш дац. Хочешь не хочешь, и дийца дезар дара цунна. ХӀунда аьлча шен дегӀа тӀехь къахьегна стаг вац и. Ну, значит, маттана тӀехь къахьега деза цунна, шера хилла дуй. Вот иштта нах го суна. Ах, кхо наха шаьш ма гойтий, шайх тара хила мегар доций. Нах ша гойту кхана хӀокхунах тарвала мегар дац аьлла. Вроде хьуна и нормально хӀума хӀоттахь цхьа жима хан яьлча, хӀара хӀокхунах тарлойла а ма дац, хӀокхунах тарлахь, хьо ледар хир вуй ма хаьа хьуна. ХӀа, хӀокхунах тарвала йиш яц сан олий дац, ойла йо-кх. Люди сами учат, каким ты должен быть, что на них нельзя быть похожим. А тарвала болу нах бац. Але хӀокхунах тарвара, але вот таких людей очень мало сегодня. Но и нехан кара хӀума дац, уьш вахтахь бу. Цара хӀума олу цӀе кхул бехк бо, мел долу хӀума доккху царна тӀехь дац. ХӀунда аьлча уьш самостоятельные, это личности. Вели сон. Цхьа муха эр ду иза? Ну, хӀинца со стороны иштта хьаьжча а дац, иштта гуш ду-кх иза дац. По-любому хӀинца къоман дуьхьа арабевлла болу нах бац, уьш цхьана я журналисташ приглашать беш бац, уьш я цхьа а агӀо яц, и къоман дуьхьа арабевлла болу нах буй, церан цхьа а агӀо яц, а хӀокхеран шадерг ду-кх хӀокхеран, дац, хӀокхеран информаци миччанхьа просочиться до, миччанхьа чекх а йолу, мел дерг дийца а дуьйцу хӀокхеран, хӀуъа а дуьйцу хӀокхеран, тайп-тайпана а дуьйцу, бес-бесара а дуьйцу иза, ну, именно до нехан дуьхьа аьлла арабаьккхина болу некъа тӀехь и хӀума цхьаьнггара долуш дац кхунна, цара хьабуьйсуш болу нах. Абсолютно. Факт ю-кх иза. Цхьа хӀума. Вахархо, хьан противникаш ма бу уьш. Цара муха валуьйтур ву хьо цига, цара валийта ма ца веза хьо цига. Хьайнаг ше агӀо ваьккхина, хьуна дуьхьал ваьккхина ма ву цара. Ткъа цара валуьйтур ма вац, цундела ма до иштта. Суна иштта го, велис. Делахь, дешанца баса, воккханца волу, дика ду-кх и церан йолу общий цхьа касс хир ю церан, эцу касси юккъехь со воцуш, воккханца волу со, делахь ца волу. Цхьа интересный случай йици, хьалха, мачча, цхьа кхо-диъ шо хьалха марха доьссича, цхьа накъост веана, муьлхачу пачхьалкхе веанера ца хаьа суна, но цо вуьйцуш верг Францера вара. Ткъа вар бахьана хӀун дара, оцу кхечу, Европехь кхечу махка веана иза, ван веана, эцу нах зало ду-кх цара. ХӀара дахуш ву эцу кӀанта. ТӀаккха тхо чу кхайкхина, тӀаккха суо кхайкхина эцу чу, тӀаккха кхинаг кхайкхина. ТӀаккха и накъост ван веана, тӀаккха иштта хӀума кхоллуш, как раз марха доьссича тахана санна де ду. ТӀаккха иштта хӀума кхоллуш дохкуш ду тхо. Оцо тӀаккха хьавеанчо и францаниг хьаха воккху. Делахь ма йоккха Жюли Герри олий. ХӀинца цунна цӀе йицъелла шина вовшах хир ву, воккхо таг вуй, и армянаш вийна олий, цунна ца хаьа и хьан вийна. Абдулла ца вийца те? ХӀаъ, да, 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 Абдулла ву. ТӀаккха и Абдулли дешича вукху, тхоьца цхьаьна хиъ Ӏаш, вукхунна хаа ца хаьа. Йоккха Жюли Герри бан дера яра оцу цӀахь кӀетӀахь машинаш латтара цуьнан даимна олий. Ткъа вукхо ца олу тхуна хаьа, хаьа вукхунна. ХӀокхун деваша ву, дешича ву, дешича ву. Тхан дешича вара аьлча, Делан дуьхьа мел дика таг вара, да, аса бахара цо сразу. ТӀаккха тхо эццахь дийла а ца дуьйлуш, делла дӀадерзо а гӀортина, тхайн гӀоша юкъахь иштта олуш. Хьалейла я сом сайн гинарг бакъдолуш, дӀахӀетта вара хӀума бохуш, долуш а дуьйцуш Ӏара тхо. Оцу стага сразу дӀадерзо-кх, Делан дуьхьа ма дика таг вара, да, аса олий дац. Ахчана, ахча массарна а бан дезий. ХӀума ца хилчи, тахана-м роскошь ю-кх аьлла, раньше роскоши не было. Йолу хӀуманна довольствоваться дора. Цхьана хенахь машен эца аьттонаш бацара, машенаш яцара эцу хенахь. Даже машенаш юкъа йолчунна эца йиш яцара, очередехь латта везаш хилара. ТӀаккха и очередехь берш, балхахь берш буй, царна уьш хилара цхьацца. А до хӀума воцуш волу стаг, он не мог машину покупать. Холодильник даже дуй, балхах волчара язъеш. Очередехь дӀа а базлой, балхахь болу нах, 10-й, 20-й хуьлуш холодильник. А уьш просто хьуна цхьа туькане а вахана, базарахь холодильникаш, такого не было. При всём желании, даже имея ты деньги, ты не мог купить себе. ТӀаккха роскошь юкъа ели, тӀаккха роскошь юкъа аьлча, зависти, мел долу хӀумаш юкъа довлу. ХӀунда аьлча лулахочо оьцу, тӀаккха хьуна а еза, тӀаккха, ну, зависть, соперничество юкъа аьлча хӀун ду, тӀаккха юкъара марзо, гергарло, гӀиллакх-гӀуллакх дӀа ма долий, хӀунда аьлча уьш дӀа а теттина, доцучунна дац и гуш, дӀататта дезаш хуьлу-кх. ТӀаккха сом даккха дезаш ма ву, эца хьанал къахьега, вай цӀахь белхаш бац. А образование на каком уровне? Ниже среднего ала мегар долуш ду. ТӀаккха и образование ца хуьлу, болх ца хуьлу, но и желание, потребность иметь, и чӀогӀа лаьа хьуна. А и эца хӀума хьан варианташ хьан яц. Но и еза чӀогӀа еза. И ты всё начинаешь, муха эцна эца дуй. И лулахочул чӀогӀа тӀолу эккха гӀерташ, чӀогӀа хила гӀерташ, хила цӀахь нахаца общаться деш бац иза. ХӀан, шеца лулахочунца яхь, вай яхь, и ма цунца бен хила езаш яц те, цуьнан машен ялх, кхин мелх цунца яхь юш яц, гӀиллакхаза общаться дина бац иза. Цхьаьнца шинца ма даций. И яхь, и до, и эцу машенца, цӀеноца кхечу хӀуманна тӀе а даьлла вай. Эцу Ермоловс ма аллара, цара и мел йолу ценнаш подменить дийр ю вай церан аьлла. ГӀиллакх дерг, гӀуллакх дерг, ледар стаг вуй, Ӏовдал вуй, вуьшта вуй бохуш. Церан мел долу гӀиллакхаш цхьа пайда боцучу агӀор дохур ду вай, действительно, эцу тӀе дохуш ду. Хьо дика стаг валахь, хьо атта хета, Ӏовдал хета. Иштта цхьа хьадохуш ду кхара. Бац, тамашийна ала гӀертарг бакъдерг аьлча. Дисдели суна. ХӀун ала гӀерташ вара со? Тага шен ахча массарна а деза, но цхьаболу нах чохь ойла йо цо. Делахь, иштта ахча даккхалур дуй те шу аьлла, гӀиллакх-гӀуллакх хьоьху. Даккха, хьаьнга-хьаьнга а ца даккхий, гӀиллакх-гӀуллакх хьоьху бах иза. Тага принципаш хуьлу, но и принципаш сразу хуьлуш ма яц, сразу хьуна цхьа принципаш хьайн вехийша вырабатывать йо хьан. Если у тебя сильный характер, уже принципаш хуьлу хьан. Если у тебя слабый характер, хьан цхьа принцип я яц. И принципаш вырабатывать еш ю иштта. Вехийша дац, цумаш гуш, тӀехь кхуьуш, ловш хӀумаш дац. ТӀаккха иштта хьо иштта лаловш хьан вогӀий, тӀаккха хьан кхетам хуьлу хьан, тӀаккха, соответственно, принципаш хуьлу хьан, тӀаккха и приступать дар, и хӀума тӀаккха хьайна мага а ца дохьа, но тебе тяжело. Но хӀара цхьаболу нах а, цхьа принцип хӀума а йоцуш болу нах бац. Уьш цаьрга ду, Ӏедал цаьрга хуьлу, кхиниг бахам цаьрга хуьлу, соответственно. Конечно, и цхьа стихотворение, муьлхха хьенан стихотворение дар даг ца до, то «Неподкупно сердцем честен» бохуш долу хӀума ду, «Неподкупно сердцем честен». Нах бан болх балахьара, цхьа хьеставала а ца оьшу, цхьа лечкъо а ца оьшу, шайн болх беш хене бовлур бара. Царна хьеставала везар вац, совна эцна сайн балха а вахана. Иза Германехь мо хьан часовой. Пусть хьан балха а вахана, хьайна хаьа кхо. Хьайн болх бой цӀа вогӀур ву кхо. Но если ты хочешь повыше подняться по рабочей или служебной лестнице, значит, соответственно, жима деша а деш квалификация хьала а езар ю, а если хочешь зарплата кхин ма деша дезаш хуьлу кху. Но деша а ца доьшуш, хьайн коьртан тӀехь дегӀ цкъа а ца хьоьгуш, кхуза хуьлийла дац. Но тхо до цхьа гергара цхьаъ вара, я цхьа Ӏедалехь цхьаъ вара бохуш, цунна вахьа а таьӀна, цунна хьеста а велла, нет, такого нету. Дац, меттигаш хир ю, но вай цӀахь санна, Россия санна, вай цӀахь санна дан ма дац. Цхьа гергара нис, хьо бездар елха, цхьа гергара цхьаъ ву даржехь, всё, ты поднимаешься. Цхьа пайденна вац нахана зуламе, гӀиллакх а, гӀуллакх а хьоьгу дац, но цхьана гергара. Повезло тебе быть родственником. Иштта бах иза, цундела я дешар ца хилча, я бан болх ца хилча. Иштта тиша хьал ду-кх вай. ГӀиллакх, гӀуллакх ца лела-кх эццахь. Цунна гӀиллакх, гӀуллакх лела, цхьа меттиг ма езий, цхьа меттиг ма еза. Цхьа нормально нахана юкъахь гӀиллакх, гӀуллакх лелаш ма дац. Дистхилча. Ветеран, иштта и белхан меттиг нислуш яц, надо как-то продаться надо, так, или знакомый и движенеш хила езаш ю, или там цхьа агӀо хила езаш ю, так, и агӀонаш ца хила, важа агӀонаш ца хила, так, шабашки ца долар вай. И вешан хӀума кхочушдан, шабашки доьлхий, иштта цхьа движение ца лелайо, ара а довлий. Оцу хенахь иштта дара аьлла хета суна и хӀума. И цхьа шабашки доьлхий дац, иштта цхьа мелла и зарплата хӀума цхьа дӀадийшар доцуш, гӀаттар доцуш дац, и бетонаш кегош, и кошараш еш, цхьа агӀонаш лелайой дац, цхьа адамаш хила гӀерташ дац, хӀунда аьлча и заводе вай балха дӀадуьтуш дацара, кхечанхьа дуьтуш дацара, вукхунахьа дуьтуш дацара. И церу ара а довлий по всей бывшей СССР, ара а довлий цхьа шабашки доьлхий цхьа движение лелайора-кх вай. И выход яра-кх вай иза. ТӀаккха эцци дӀадахаш дац, цхьана цхьа шо даьккхаш, цхьана меттехь ши шо даьккхаш, тӀаккха уже председатель вовзуш ву хьуна, местный движение йовзуш ю хьуна, тӀаккха уже хьан бераш ду хьалакхуьуш. И кегий бераш делахь, уьш цига дӀа а тосий, деша а дӀатасар, иштта цхьа тӀалам гора-кх вай. Цхьа тӀалам хилар вай, оцу хӀуманна тӀехь дац иза. Ахьа ма-баххара, иза тахана вообще цхьана мичча шабашки вахча дац хьуна иза, вукху агӀо дац хьуна иза, яккхий связаш хила еза хьан. Ну, одним словом, продажный хила везаш ву кхо тахана. Иштта боху суна. Группа, и цуьнан тӀаьхье ю бохуш ма хезира суна, и кӀант ву бахара цуьнан. Турцехь цхьа вилла ма ю бохуш, иштта иза хезира суна. Вуй цуьнан кӀант? Ӏабдулла вац, цуьнан кӀант волуш ма вуй? Да-да, соьга хаьттира ахь, цу жимма ответ ца дина вара со. Хаьттира, цуьнан кӀант ма вуй, Ӏабдулла кӀант? Делахь суна хӀинца даг ала хӀинца дицделла суна. Вилам хила тарло цунна, тарло йолуш саг вара иза. И вай, и цхьа жинаш арадохуш йолу, хӀинца юьхь ца хаьа суна и центр, цуьнан цӀено дара иза, цу чохь яра и. Цара шайна дола дехкира иза, цуьнан цӀено дисина цӀено оцу микрорайонехь. Да, и примерно хезира суна. ТӀаккха шозлагӀа долу хаттар иштта дара сан. И цара дов даьлла вийна вара и, бакъал армлаш бу уьш, ле заказ яра и, цунах дерг хаьий? Заказ ю, ну, бандитский, мафиозный заказ ю. Баркалла. Вахархо, эцкий кӀеллар вай хьал ца довла дац. Вай Сибрех дика мел хан яьлла, иштта оццул хан ю яьлларг. И цхьа жим-жим хьал довлуш-м ду вай, аса иштта хӀунда эли хаьий хьуна. До вай керта 11 бер дара тхо, тӀаккха даса шен хьан мел луш долу соьмацарний хӀинца санна ахчанаш ма дацара, хьадаьлла-даьлла копейка а иштта цӀенош деш. Ну, тӀекӀал деш вара-кх, ши этаж яхарчу вара-кх, алсам бераш долу де дац. Ас хӀума жима вара цу хенахь, ну, юха соьга дийцина ду, тхайчара ас хеттарш дан волавелла со кхиъначунна, эццахь хӀунда ца деш догӀу? Йиъчу вина Ӏад хӀунда ца Ӏаш ду аьлла, а вукхуьнан панаш хилла буха догӀна, кхоъ йина, ле йиъ йина ца хаьа суна, шиъ йина чоь я дагахь хилла иза, шена, ханана, тара этӀаш тӀе хьал ца бела. А ваша махка а баьхкина гӀазкхаша, ца йитина цаьрга дуй, ца йитина. ХӀинцца цхьа ваша йина-кх цхьа белла ахка а аьхкина, нормально чоьнаш йина-кх цо бухахь. Цуьнан аьлла байсан тахана цӀенош дан йиш ма ю вай, кхидӀа дерг. Иштта дӀадода дӀадо гена дӀагӀур ду арба дерг аьлча. Етки кӀера хьал ца доьлча. Массо а гӀарта веза, о, важа, о, чхьал иттаг дӀагӀортар вукхер дац цунна. Вайн массарна а дийш долу хӀума ду и. ТӀаккха массара а къа ца хьегча, дало долуш дац и аьтта дуй. Вела со. Дера иштта, дан ма ду иза, хӀинца, тахана цӀахь беш балахь, Европехь беш балахь, разница яц и цӀенош, тоьллаш деш балахь, важа агӀо, Европера цӀа а оьхуш деш балахь, всё равно цхьана агӀо бохкабелла хила безаш бу-кх уьш. Шайн нормальная среда йолуш, не может быть такое, да. Цхьа агӀо дац, шайн хӀума доьхкина я лай амал хьаъ эцна лела безаш бу-кх. Даже Европехь берш а иштта бу-кх, соьга хаьттича, хӀунда боху ас и аьлча, хӀинца Европехь суна гина-кх иза, я видел такую картину, сдаться до я, дац, тӀаккха юха и детский, до, хӀу иза, ну, гуманитарный помощь хьалаехош ю, и дӀаюхкуш, и детский копейкаш вовшах етташ, чохь лар тӀехь яа хӀума ца оьцуш, и вовшах а тухий, юха, цӀахь пенсеш дохуьйтуш, детский дохуьйтуш, и копейкаш вкладывать еш, дац, бохург хӀун ду. Эцу агӀо бохкабелла бу уьш, эцу агӀо бохкабелла бу уьш, как будто цхьанне Ӏедална ца хууш санна хуьлу-кх церан, дац, и хӀума дац иза. Мел долу Ӏедална хаа ма хаьа, эццехь болчарна а, оккхахь болчарна а хаьа. ТӀаккха цӀа а боьлхий, шайн цӀахь цӀенош до, къемат де крутой хуьлуш, болх беш хуьлуш, шайн фирманаш хуьлу церан цаьрга кхаьчча. Ну, иштта ма дац иза, вайна ган ма гиний Европехь долу хӀума. ТӀаккха и цӀахь шайн болх беш, шайн гӀуллакх деш, и даккхий цӀенош деш, и яккхий забораш еш берш, уьш а цхьана агӀо бохкабелла ца хилча, цаьрга далур дуй уьш? Далур ма дац цаьрга уьш. Цхьаьнгге далур дац, тахана цхьа а хӀума далур дац, вохкавелла ца хилча. Я дойтуш а дац, я дойтур ду аьлла ца хета. Вайн образование, там, 70-х, 80-х, уже дуьне гена даьлла, компьютерш даьлла, Вайн халкъан юкъехь процент образованных, ну, современно эр ду-кх вай. Вай цӀахь йолу не сельское образование, вай цӀахь муха Ӏамадо хууш ма дай, цӀера ваьлла кхарнехь, цӀахь муха Ӏамадо, церан хӀун хаьа вайна хууш ду. И процент, даже среднее обязательное образование, иза нормально хила езаш ма яй. Иза нормально яц, дальше идёт высшее образование. Дипломаш эцна доцуш, диплом эцалуш йолу меттехь цхьа образование хир яц. Дош дац. И хӀун специалист хир ву? А иза диплом доккхий юха цхьанах. И хӀун ду? Хьан диплом эцна хилар. Коррупция ю, первое то, что ты можешь купить диплом, уже коррупция ю бохург ду. И коррупция бохург хӀун ду, что ты с этим дипломом можешь и на работу устроиться. Иза коррупция ю бохург ду. ХӀунда аьлча иза дипломца балха вахалуш ца хилча, я ахча а делла цо и диплом оьцур дац. Ахь и коррупция йолу пачхьалкхехь вайна хаьа, хехар яц и власть, и верхушка. Вот эцо и Ӏедал дӀа а ца ло шайн дан а дууш. И гонахьа и йоккха круг юй. Вот. Ас цундела боху ас. Вайна процент высшее образование йолуш нах, специальное образование. То массара высшее хила тоьаш дац, цхьа мел верг цхьа юрист хила тоьаш. Зачем нам такое? Иштта мел йолу агӀор во всех областях специальное образование йолуш нах хуьлий вай? Вай къоман перспектива хир ю, но вай къоман юкъахь и нах бан ма баций, образование вайн гуш ма ю вай, муьлхачу хьал тӀехь ю. Образование на важном месте ма дац вай, чохь тахана дуьйцуш долу ма дуй, цунга ладоьгӀча, образование даже оьшуш яц бохург санна дуй, хьадохуш ма ду вай. А тахана образование ца хиларх къам бац иза. Оцу среднеазиатский народаш санна вай цхьанах дагӀа а дахана, дворникаш болх беш а, складехь болх беш а, цо хӀун дина, он выживает. Цунна шен бере дешийта я чу са дайта, цу ницкъ хир бац. Вайна вот дешар дуй, вот дешар. Вот. Аккха цхьа перспектива вайн тахана, вайн предлагать деш долу маца вай цхьа перспектива яц вай. Вайн тахана предлагать деш долу маца цхьа перспектива ца го суна. Дешар вайн мотт Ӏама беза, языки надо учить, хочешь не хочешь. Адам чуьра арадовлуш ду вай, гуш ду вай. У нас большая плотность населения, большая плотность населения и тем более безработица. Аккха хочешь не хочешь, хьо Нохчийчуьра аравала везаш ву. Лаахь ца лаахь, дадеш, суна а ца лаар со, цӀера ваьлла. Хетта вацара-кх со. Я Турция кхочур ваьлла хотел, имел желание, хотелось бы. Но Германия кхочур хӀумаш аьлла, суна цӀа дагахилла дац, но ца моьттуг хилла-кх. Надо языки учить школехь. Я ма яц уьш. Хочешь не хочешь, адам цӀера даьлла дезаш ма ду. Ветеран, цхьа муха эр ду иза, вай йиши бераш ду, веши бераш ду, лулахоши бу, шичоши бу, кхешер бу. Ну, образованный болуш, акъал долуш, развитый болуш нах ма бай вай, уьш дӀанислуш а бац, тӀаккха и всё равно ойла йо-кх а, цу ман уьш, хӀунда дац и образованный балахь, вуьшта балахь дац. И конечный итог соьга хаьттича боху ас, да, суна муха кертина дац. Мел чӀогӀа вай образованный хилчи, мел чӀогӀа вай развитый хилчи, хила дезаш ду вай, обязательно хила дезаш ду. ХӀокху системе царна дац, мы никто. Вешан государство вай дӀа ца хӀоттийча дац, вай хӀумма дару дац, цара шайн бохк беллаш вай балха оьцур бац, эцна бац, я оьцур бу аьлла. Цхьа а вай яц. Царна бохк белла нах беза, тӀаккха и моди даьлла ду-кх вай хӀинца. ЦӀахь а ду вай, и массанхьа а ду-кх иза. Вохка велла, вохка валара уже модный ду-кх иза. Вохка а велла дац, шишан тӀе а хиъна дац, эца тӀехь чекхваьлча дац. Цунна цӀийнаш хуьлу, цунна машен хуьлу, цунна шадерг хуьлу цунна. ТӀаккха это мода пошла. ТӀаккха хӀинца иштта ца хилча дац, вешан государство ца хилча, вешан бух болуш агӀо ца хилча, и вай деш долу бераш дӀахӀитто, нисдан, и деш воцург, и дӀа а ца хӀотто, по связям, и коррупция ма ю шайга, и связь ю, цуьнан бераш иштта хьекъал дуй, даций доцуш дац, и дипломаш лой дӀахӀиттош ма дай уьш, больнице елахь, юрист валахь, там адвокат валахь, там кхиниг валахь, иштта дӀахӀиттош ма бай, на сегодняшний день вайн хьагуш долу картина, хьо продажный хила везаш ву-кх хьо дац, чтоб что-то иметь. А если ты не продажный, хьуна, хьо мел чӀогӀа развитый валахь, хьуна меттиг яц, хьуна тӀаккха, выходит конечный итог как? Хьайн государство хила еза-кх, чтоб ты мог там всё это решать, и вопрос дац уьш, хила ма деза решать деш дац. Хьайн государство ца хилча, хьо всё равно эс нах, ахь мел чӀогӀа деш шиъ вуьтур вац хьо цара цхьана меттехь шайна вахкавелла ца хилча. Цара вуьтур ву аьлла ца хета суна. ХӀинца аса хьагина долу картина иштта ду-кх иза. Не вижу я. Мел чӀогӀа хьо развитый валахь, хьо мел чӀогӀа умный валахь, дац. Шайн бохург хӀуманна тӀера вовшах волу стаг цара вуьтуш вац шайна юкъе. Я вуьтур ву аьлла ца хета суна. Ас хьалха аьлла иза, корта бош волу стаг вуй, цунна масийтта некъ карор бу. ХӀунда аьлча мотт Ӏамийча, кхин ма специальность, и чохь меттиг яц, даже мел лиъчий вай, цӀахь меттиг яц, плотность йоккха ю вай. Дукха еш ярташ ю. Город масийтта ю, но эца Шелахь город ю аьлла, но цига цхьа производство яц, цхьа хӀума яц цигахь. Хьалоцу кхиниш город ю, кхиниш хӀума яц. Йоккха гӀалах яц хӀума. ТӀаккха адам хочешь не хочешь, арадала дезаш хуьлу. Араваьлча, юьртахь ма эца Ӏийр вара хьо. Но араваьлча, уже Россия вахчий, уже хьайн хӀумаш хийца деза хьан. Европе кхаьчча, вообще кхечу мотт хаа беза, кхин хӀумаш хаа деза, деша деза, деш волу стаг, цунна, ас бах, корта болу стаг масийтта некъ карабо, Ӏовдал стаг вуй, цунна шена цхьа некъ дӀакховдийча, эца некъа тӀе волу дӀаваха ца хаьа, Ӏовдал стаг. И шена дӀакховдийна некъа тӀе волу ваха ву, ткъа корта болу стагана масийтта некъ карабо. Вай галдаьлла ку дара хӀинца ас, вай даже маьрша долчий, хӀуъа хилчий бах ас. Вайна и шолгӀа тӀом бале хилларг, и масса юй, хӀумма хууш йоцуш, хӀумма дан хууш доцуш, дешна боцуш болу нах бац. Хене болу беш, тӀаккха цара хӀун до? И 100 доллар делча, хене вала ма везий цунна. И 100 доллар дой, и управлять дойчу цо, и халкъана зеда, хӀунда цунна хьекъал дац цунна. Но цунна ваха лаьа, фаднаш ю, машех яхка лаьа, хӀума лаьа. Вот и масса юй, цара вайна дика хӀума дохьур дац къоман. И в будущем, прошлое вай урок ю, цара хӀума, цара зулам хир дуй. Вот и масса эца халкъан, эца пачхьалкхан опасный масса ю-кх вайна хилла йолу. Вот. Возьмём 97-й, 8-й, 9-й годехь дуй. Вот и масса юй, цара цхьа а дика хӀума дохьур дац, царна хуур дац. ХӀунда аьлча деш а уьш бац, болх бан лууш уьш бац. Цара хӀун дийр ду дика? Вот и масса озверелый, цунна хӀун хуур ду, автомат кара а яц, цхьаьнгара хьаяккхий, лачкъо. Вот и дан деза-кх цунна. И нах хӀинца хӀун сурт, хӀинца маьршо тӀе еачий бац, вайна и хир ду-кх. Эца нахана бан болх бац, уьш деш а бац, уьш къахьега лууш хир бац. Но яа мала езар, цара хӀун дийр ду, юха цхьаьна тӀе летта хьаяккха еза, хӀара дан деза бохуш дац. ХӀунда аьлча яа мала еза, зуда ву яьлла, цу бераш хир ду цунна. Но цо кхин хӀун дийр ду, цунна хӀумма хаьа ца, тӀаккха цо хӀун ду, хьаяккха еза, цхьаьна тӀе лата веза, схьалата веза бохуш дац. Вот и масса юй, вот опасный масса юй, и даим вайн хуьлуш ю, вайн юкъехь и латтош ю, и масса яц, даиман дуй. Вот тиша хьал ду-кх вай. Тиша хьал ду-кх. Хьо дийца волавелча тӀаккха нах поддерживать ца во, кхеташ беш бу. Ас цундела бах шен до тоьлларг маше оьцучул шен бере дешийта. Приоран хиъчий дац цунна хӀумма, пхе шарх приорах яхкахь, пхе шарх камнех яхка ца ярча. А вукху ахчана хьайн бере дешийтахь, дика хир ду хьуна. Хьан берашна дика хир ду, царах цхьа нах хир бу, лела хуур бу. Нахана юкъе Германи кхаьччий, Франци кхаьччий, Росси лелаш гуш хир бу уьш. Уьш юьхьӀаьржа хӀуьттур бац, шайн бераш кхабалур ду цара. Хьо кхобур ву цара, хӀунда аьлча отдача церан хир ю. Дешийта деза, дешийта деза. Диплом оьцур дара аьлла, кӀел хатта. Товм дац эс диплом. Цхьанне пайденна хир дац. Да, хӀун ду цунна? Пустая бумажка, неподкреплённое знание. ХӀун ду цунна? ТӀаккха и цунна цхьанхьа дӀа а хӀуттий, соответственно, цхьа принцип йолуш вац, и шен коьртана къахьегна стаг, къахьега лууш стаг вац. Цо хӀун ду тӀаккха? Конечно, шен цхьа принцип ма ца хилийтира. Эс балхахь кур кегабо цо. ХӀунда аьлча уже цӀена ма вац и, цунна кехат цӀена ма дац цунна уже. И стаг цӀена ма вац, ямартло ма ви цо йинарг. Эцу цхьанхьа ваха а хуу, и дуй, хӀунда аьлча шеца ямартло хилла, шен къахьега, деша а деш, цӀена хьавена стаг вац и. И кхидӀа ямарт ма хир ву, цуьнгара хӀун дер ду? Цхьа принципаш ма яц, беспринципный. Цуьнгара хӀун дер ду цо? Хабарш дуьйцур ду цо? Красноречие цуьнан хир ю, къамелаш дан цуьнан хууш хир ду. Ва иштта нах дуккха а хьаьжча, къоман тиша хьал ду-кх вай. дешал. Ваьлла еш болу нах кӀезиг бу. Ас ма-аллара, Некрасов, наперечёт сердца благие дуй, которым Родина свята. Это на уровне гражданин Отечества бохуш, и ваьлла еш болу нах кӀезиг буй. КӀезиг бу-кх и нах. А для этого деша деза и понятияш тӀе ван, а дешчи хьайн-хьайна хир яц и понятияш. Гражданин Отечества бохуш дуй. Хьайн-хьайна хуьлуш ма яц, но хьо деш вац, хьо мичара, базы нету у тебя, деша деза. Ай, тӀаккха вайна, хӀокху хахара беш болу хьехамаш цара гражданин боху хӀумаш. Гражданские права, и хӀумаш царна хӀун ду, цара уьш вообще хьехош яц. Лай, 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 лай. Лай. Ветеран, цундела бахара аса, дац, обязательно деша деза, обязательно хӀума довзуш хила веза, обязательно хӀуманна тӀаьхьакхуьуш хила веза. Просто есть другое. ХӀинца данный момент йолу положение яц иза. Хьо ямарт вацахь, иза государствона хьо оьшуш вац. Хьо цӀахь валахь ца оьшу кхечу нахана, хӀинца Европехь а оьшу уьш. Ну, факт другой, тахана Россияхь валахь, хьо ямарт вацахь, хьо оьцур вац, хьо балха а хӀоттор вац, хьо мел чӀогӀа деш валахь, хьуна дӀабиллина бац и некъ дац, хьо ямарт хила везаш ву хьо, система церан иштта дӀахӀоттийна дац. И цундела басан дац, деша а деза, обязательно деза, ну, ямарт вацахь, хьо шайна хьо тӀехӀоьттина вацахь, цара хьо цхьа а метте вохуьйтур вац Россияхь. Я Чечнехь вохуьйтур вац, я Россияхь вохуьйтур вац. Шайна хьо вохкавелла вацахь, вохуьйтина а вац, и цалца. ТӀаккха и цундела бахара аса, хьай и государственный хӀума, фундамент йолуш араваьлла хилча, тӀаккха другое дело, кхин агӀо яра цигахь. Ну, иза яц тахана. ТӀаккха и вай государственный строй дӀахӀоттийча, тӀаккха вай дешнаш, доьшуш берш, шайн перспектива юй хууш, дӀа а бахана, дийша лууш берш доьшур дара цара, кхидерг дийр дара цара, кхидерг дийр дара, коррупция йоций хууш, вай цӀахь через, хӀун яхьа дина, знакомых, балха ваха везий, ца везий, специалист валахь, балха а цуьра буй шена хаа а хууш, тӀаккха мел а иштта нормально хир дара, ну, данный момент и хьо мел чӀогӀа хьо умный валахь, бесполезно ду хьо, царна вохкавелла хила везаш стаг ву хьо, балха дӀахӀотта, балха цара хьаэца, церан хӀуманна тӀехь чекхвала везаш ву хьо. Не имеет значения. По всей России, и Чечня, и там другое, другое. И российский хӀума иштта ду церан. Всегда хилла ду церан иштта. Цундела бахара аса. Примерно иштта кхета со эцу хӀума. ВахаргӀо, нийса бакъ шиммо, ган тахана кхузе хьадаьхкина, Макрон варшин операци шен муха йина, муха хаза иштта хьийжар, кхузахь ца хиллехьара, ала дешан, дӀадийца боху ас. До цӀахь тӀечеха. Кхетий, мотт гӀайба ба беза боху, иштта дуьйцуш хеза-кх суна цара. Хьайгахь хила еза хӀара, молха эца деза, хӀара дан деза бохуш. А тахана хӀокхера кхахь хилла масал хьан ма эций, нах ган ма гиний, хӀинца туьхий шекар санна, гӀазкхий туьха ду хӀара, шекар ду, масала. ТӀаккха цундела цхьа гӀазкхий маттара а олий, нохчий маттара а ала мегар дуй, цхьа дика доцуш гӀо дац аьлла, цхьа гӀо доцуш дика дац аьлла. Иштта ма нисделлий вайна. И тӀаккха ветеранас боху чӀогӀа нийса ду. Хьажалахь, со даимна дӀакхайкхош ву сайн хуучохь. Бер просто дагар хӀума хуьлу, больнице дуьгуш ду. Бер дуй, кхин хӀума хилла дац цуьнан, чисто дагар хилла больнице дуьгуш ду. Ткъа больнице дигча нахьа тӀаккха цуьнан дагарна охьадалийта маха тухуш бу. Кхин хӀума хилла дуьгуш дац и случай, а вукху дукха хьолахь иштта хуьлуш ду, цхьа наггахь по счастливый случай цо нерв ца лоцуш нислуш ду. Куьйга тӀе маха тухуш бу. ТӀаккха цо нерв лоцу, ткъа и бер сакхт хуьлу. И куьг дуй, иза цуьнан охьадужу, когаш буй, шен нис дӀабоьдуш болу когаш, но Чарли Чаплинс муха боьхку, иштта дӀасабоьду цуьнан. Оказывается, куьйга тӀе тоха мегаш ца хилла-кх. Кога тӀе тоха безаш хилла-кх, кога тӀе тоьхча, хьан 90, 99 бахара цо соьга, шанс ю хьан нерв ца лаца. А куьйга тӀе тохахь 80% Хьанера лоцур ю аьлла шанс ю хьан бара, 80%. ХӀунда аьлча чулахь ю, и гуш яц бара. А кога тӀе тохахь, 99,9 бара цо, лоцур яц аьлла шанс ю хьан боху. Нерв ца лаьцна, надо анатомию изучать. Анатомия Ӏама ца йо. Предметы пропускают, ши Ӏама ца йо, нервы проходят, нервный клетка муьлхача дӀайоьду, хӀун ду Ӏамо езаш ма ю, ега а ца Ӏамийча, хьуна мича гӀур ю, мичахь йоьду нерв гӀур дац хьуна. Там 100% ты попадёшь в нерв. Ткъа ветеранас ма-баххара, цара диплом эцна хилча, цунна тӀаккха хаа ма ца хаьа, цо тӀаккха, представь, ден даггара тӀедига долу бер сакхтдеш ду-кх по жизни. Всё, а нерв йийна, и хӀокху дуьнен тӀехь адам да дац, и ницелур йолуш нерв дуй, до йийна йолу. Это невозможно. Дуьсу-кх. Цундела дешар чӀогӀа важно хӀума ду, Лёхас ма-аллара, ветеранас ма-аллара. Ахь бохург чӀогӀа нийса ду, вайн тахана оккхахь ган ма гина и хӀумаш муха ду. Лоьрашна ахча дала деза. Хьажалахь, цо ша хьоьжуш вара бахара цо. Со цхьа непланированно нисделла, ши бутт хан яьккхина аса больница чохь. ЦӀеллиг цӀа суна буьйсанна мазуттуза тӀе бахка безаш бара, набдина гуш ца хилла-кх и адам суна тӀедеана долу, дац и? Шен болх бора цо, шен луш алапа дара цо. Иштта учительшна дала деза, Ӏилма дӀахьоьхуш долу учитель юй, цо мукъа агӀор Ӏехийна а бере дешийта хьожур ю. Нагахь санна шен кхоччуш дацахь, цуьнан кӀордор ду, и бер а кӀордор ду, массо а ма кӀордор ду, иштта хир ю иза. Иштта масал бара сан вайн эца тахана вай хьалакхуьуш долу берашна, вайна гуш ду кхара. Селхана хӀокхе хьадахкалц, ара хаа ма ца хаьара вайн иштта масал муха ду, и гӀазкхи бай ца бовзар-кх вайна. Хьайн лартӀехь кертахь гӀуллакх дан а ца витара хьо догӀун, хьайн гӀишлош а ца витара хьо, дуккха хӀумаш ду-кх иза юкъахь дийца. Дала мукъ лахь, цхьа дика чӀагӀо дерзор ду шуна хӀара дуй, хӀара цхьа вон доцуш дика а дац, дика доцуш вон дац, иштта дӀанислур дац те хӀара? Велис. Дала мукъ лахь, маьрша Ӏа ша вегаш. Вахара хьуна те цхьа илли дахийта мегар дарий те? Весьма кстати хир дара. Билггал очень неразборчиво ма-дарра дийцича. Хезаш вуй шуна цхьанне? Цхьа неразборчиво иштта, цхьацца гӀовгӀанаш хезам хезна, конкретно цхьа чёткость яц. Аш больнице нисделча, просто де хатталаш иштта куьйга тӀе мах тухар, куьйга тӀе мах тухар баш хуьлу олий. Вай цӀахь, вайга дуьйцуш хеза хуур дац те царна? Цара адам сакхт ма до. Иштта хатталаш шаьш нисделча иштта, лоьриг, куьйга тӀе тухар, куьйга тӀе тухар муха разница ю олий. ТӀаккха кхидӀа вай дӀадохуьйтур дара-кх, иштта аьлла мукъана, берашна куьйга тӀе тухур бацара те цара, мах куьйга тӀе ца беча. Велис. Куьйгах мах тоьхча, нерв лоций, нерв юй куьйга тӀе мах тоьхча, нерв лоций, вай цӀахь дуккха бераш сакхт хилла иштта. Ас сайн хуучу дуьйцу со. Куьйга тӀе тоьхча нерв ца лоцу боху, кхетий хьо, нерв ца лоцу. Цундела хӀокхахь куьйга тӀе туху беран мах, куьйгах ца туху. Это если хи чохь хилча боху, и дуй а бохуш? Хи чохь. Не, не, не. Не, хӀинца бер дагар долуш дуй, просто дагар долуш больнице дуьгий, кхералой, нано дагар ду олий. ТӀаккха цара дагар охьадаккха куьйга тӀе мах тухуш бу. ТӀаккха цо цигахь нерв лоцу. И дукха случай ю вайн хилла. А куьйга тӀе тухий цо, иза действие еш ю цо. ТӀаккха нерв ца лоцу, бер сакхт ца дуьсу. Шен дагар дӀадолий, нормально шен дӀабоьду. ХӀокхахь куьйгах тухий, куьйга тӀехь нерв лаца а лоций, когаш раз болу, и куьйга сакхт хуьлу-кх цуьнан, и хуьлу-кх цигахь. Дукха адамашна хилла вай Нохчийчохь и хӀума, ца хуучара и хӀума деш дац. Простой хӀума ду-кх и. Им дают задание, они не с потолка делают это. Им специально, умышленно дают задание делать на руку, чтоб побольше коллег было. Дело, я не удивлюсь, и умышленно, либо, ну, в общем, иштта ма-аллара, цхьа преднамеренно. Или по незнанию, или преднамеренно. Нет, не по незнанию там не могут, хотя и после второго курса не могут. А там же пятый курс, Это же врачи, которые 5-6 лет, сколько там. Это если он и первый курс по коридорам прошёл, деньги платил, если второй курс он платил деньги, ни хрена не учился, таких клиентов много. И третий, и четвёртый уже платил деньги. Не, именно. Дешо, сан стунош ву, диплом эцна, стунош ву-кх сан. Диплом эцна цо Махачкалахь деш ду аьлла. Ни тӀе тха ца хаьа цунна. Маршалла ду шуьга массаьрга. А вообще, этот, дагар хилча, до 39, зачем сбивать температуру, я не понимаю. Но это я щас к слову так. Когда организм борется с чем-то, с чужеродным, инфекция яла, вирус яла, он борется с ним, клетки-киллеры пытаются их как-то убить, а мы берём и подавляем вот этот вот весь процесс, и маха туху. Кхуза вообще маха туха, ма ца туха царна. Тут просто сладкий сироп дают, а так говорят врачи, до 39 не сбивать температуру. Пусть организм борется, ок. Зачем ему сбивать температуру? И бахара аса Ӏадвитина хила велара ши кӀант, вайша ву и кӀант. Нормально хир вац, хӀинца воккха хилла, Чарли Чаплин санна, лар тӀехь равновесие яц цуьнан, и цхьа куьг сахт хила. И тайпанаш цига вахана лоьриг вистхилира со, жима цунна оьгӀаз вахана. Иштта дуккха а хилла-кх цигахь, цига вахча хиира-кх суна. Больнице кхаьчча хаьа-кх хьуна дуккха адам гича, Ӏалийла, я оккха ма ду адам долу. Цига ца вахча цхьа а цомгуш воцуш санна хуьлу. Иштта ситуаци ю аса вичиг. Вел. Пока чеченцы поклоняются сатане, их Бог всегда будет обходить стороной. Как сегодня смотрю, у всех такие праздничные лица. Марханаш къобалдойла. Думаю, да, через 10 лет будут говорить: 23 февраля къобалдойла. Вот сейчас недалеко, не за горами, как будут друг друга поздравлять на 23 февраля. Георгиевский ленточкаш эцна бу ахь? Да, зверски забудут, как и щас забыли, ходят, друг друга поздравляют. Это день траура, это дьявольская религия, они ходят вовсю: «Къобалдойла, мархниш!» Бехк ма билла. ХӀинца иштта цхьа мощный праздник дан цхьа иштта агӀо бу вай, там, чисто нохчий. Иштта нохчий ма бац, укутанный, чуртанаш санна зударий ю, тегри бу мекъаш доцуш. Это что, там не только не нохчий, он ещё и не человек. Иштта буьйцу аса, вай иштта мощный праздник дан вай интерес бара. 6 августа, мощный праздник. Да, 6 августа даже ту его. Ца кхеташ хӀун бара? 6 августа даже ту вай бара сан, иштта хӀинца стан массанхьа цхьа шарикаш ваьккхина, серьёзно, реально праздник дан движение яра. ХӀинца вай нохчий ду аьлла темел, вай За победу али цхьа праздник дан ца мега вай, цхьа де билгалдаьккхина? Вай боху, 6 августа дан деза вай, праздник дан мегаш ду, 23 февраля ца. ХӀинца лоьхург вац, лоьхург вац, и вина де билгалдаьккхина. И дича мегаш ду суна, иштта нохчий ду вай аьлла, иштта и дича хьанзал. Ца мега, нохчи дерг стёрли, стёртый. Нас уже нету. Хьармат вуй кху чохь. Билгал, и цхьа именно мощный праздник аьлла подчеркнуть дина дела, я тебе сказал, 6 августа. А так-то ещё есть там. Именно мощный праздник, да, и действительно. Как бы, да. Кхечу пачхьалкхашкахь ду День независимости или праздник доккху цара шайна иштта. Если там кто-то выжил, они не дадут соврать, потому что он тоже. Айн сон цхьа чисто цхьа рекламный масса, цхьа шерик, са шерик, ши праздник дег дозу, иштта. Да. ТӀаьхь-тӀаьхь ца волу цхьа. Марханаш кхобуш ду кхунна 20 23 да, 24 февраля, 25 до декабре. Малх бекъош. Вот так мамаш цу хенахь кхобуш хилла нохчаша. ХӀа, иза дина вообще тийша воцург царна цхьа, хӀо темах цхьа праздник дина, иштта цхьа движение ю-кх, тӀаьхьа-тӀаьхьа уже цхьа ахь чӀагӀделла-кх иза. Цунна бахара сан. Чисто вай цхьа нохчий аьлла тема хьалаьцна, иштта цхьа праздник дан цхьа де дерий те вай, цхьа де дан мегий вай аьлла бахара сан. Мегар ду нохчий, хьажа, праздник ду хьуна дан мегар долуш. Но хӀун яра иза, дади юьрт яц? Цигара зудабераш дӀадуьгуш шайна, хьалийцина дӀадуьгуш шайна, цаьрца хи чу лелана, и бай а бой шаьш хьалаьцна дӀабуьгуш берш бац. Уьш бай а бой, шаьш хи чу кхетта. Цунах женский день хир ду хьуна праздник, вместо 8 марта дац. Вот и хир мегаш ду хьуна, 8 марта ца деш, женский день дан мегар ду хьуна цунах. Луьйгӏаг, цунах праздник ца дойтуш, ас хӀун боху, ца кхета ма цунах. ХӀинца тахана قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة аьлла, слава Богу. Марша вогӀийла, Халил, Дала гӀалаш войла. Халил, марша вогӀийла, гӀо деш ву. Да, марша вогӀийла. Халил, Пхьарматиг ала валар со, Пхьармат вац кху чохь, хьуна хӀума дара кхайнца. И марханаш къобалдеш, гӀовша чу лелар, и йоӀамаш толхийтар, конечно, бусулба наха гина ма дац, и вай, и мичара даьлла вайна, хӀума дац. Хьала дуьйна хьадовш, бусулба дин царна даьржина дуй или муха дуй? Нохчий хӀума дац, хьажа тӀелаца хьошалча, например, боьрша нах арабевлла хӀума ду кхола, марханаш, цӀа бац, арабошан цига чохь сторож ца хилча, чу цхьа а гергара нах бохуьйту йиш ма яц, по сути. Именно цӀена арабой дина дуй. Цигахь чу махрам цхьа хила ма веза, сторож, охотник ву, лаьтташ, цу чохь цхьа хьанна. А нохчий и дац, нохчий таг ву, зуда ю, гергара, гергара ву, нус ю, шича ю. А цу акхароша хӀума дац. Цунна хӀара нохчий иштта шен отдельно цхьа хӀума ду хӀара, это. Бусалба динна вообще мегаш дац, вообще вовше чу баха, шича, марха къобалдан ваха ца мега. Нуси хьан нуси, хьан вешин зуда шайн доьзал бац. Не, им кхетар со. Хьан ваша цхьа а воцуш. Им кхетар со боху, цхьа эскам буьйса хӀума дара-кх, хьаста дуьйцуш дара-кх, хӀума лаьцна. Суна иза мичара Пӏелскам буй, пӏелскам буй, вообще христианство праздник ду, праздник боху аса, пӏелскам буй, и марха дош хенахь, йо, хӀума стол хӀоттийна, тхеш бусулба нах иштта праздновать деш дац, со хьакхетар царна дац. Праздновать вай нохчаша, ещё раз тебе говорю, в декабре, 25 декабря. Нет, ма, бузде, именно. Цигара дуьйна хьадохуш дуй, накрывать столы, дӀа чу кхайкхари, цигара дуьйна хьадохуш дуй. Понятно. Ва да, аьлча кхетар волуш ма вац, амма ила мичара дохуш дуй, Нажгъан цӀай олуш вац цунах. Нажгъан цӀай олуш, чубоьрзуш уже, но, иша викингаш дуй, церан кхечу кепара дуй, дитт дац, богӀам буй, цхьа тоьлла. Бревно. Арара дуй, богӀам бага беш, чу буьгуш, тоьллаг даар. Полностью уггар тоьллаг даар. Массо а неӀарш йиллина хилла, дуккха а неӀар догӀуш долу хӀара. Просто кхара дегӀ даьккхина мархаш. Аьлла, шорто хьадогӀуш ду, хен дуьйна дӀа вайца догӀуш ду-кх вай дуй, цундела марханаш къобалдеш, иза юкъа тоьхна ду-кх цара. То есть вай кел даьккхина дац, хьала дуьйна дӀа догӀуш. Арбошан хӀун ду хаьа дуьйна, Арбой проект а бац вай. Марханаш цхьа священный хан чохь нисдала дезаш дац церан мархи бутт. Цхьа священный, запретный бохуш, цхьа и тема яц бусулба динехь. Вот священный буквально малх увеличиваться дан доладелла, 25 числа идёт увеличение с декабря. Де дахлуш, улицана. Цу хенахь праздновать деш, марханаш кхобуш, шу цу хенахь дош хилла метте и праздник отмечать деш хилла. Ша кхобучо там, я кӀира кхобу, я итт кхобу там, по-разному, марханаш кхобу. Нийса дац, марха бутт цо ала мегаш дац, хӀунда аьлча язычество. Вай дайша хӀума ду марха бутт. Халиф, хаттар дара, цо хаттар, цунна, цо ша ца кхета дела, цунна объяснить, цунна, хьо вотаг бац хӀинца, хьо хоттуш ву, нохчохь кхин ладугӀуш берш ца кхеташ хилла там бу. Не только ему объясняем, кхечара, цундела вай сиха ца луш, хаьттина, чу веана стаг чохь ладугӀуш ву, вайга чу вогӀуш Ӏаш волу стаг, цуьнга вай нормально объяснить дича дика хир ду, хӀунда аьлча и вон ца, ниш ца кхеташ хир бу. Я тоже не знаю, объяснить до аьхка, со тӀехь кхуьйр ву, кхиниг кхуьйр ву. Вай цхьана стагана объяснить деш дац и. Кхин ладугӀучарна, цундела вай эцумаш тӀехь сиха ца делчарна. Дир ду. И дара вообще священный, запретный, иштта беа бац, иштта 12 бутт бу-кх. И даима иштта цхьана хан чохь хила ца безара, запретный беа. Ца хуу дела бац, суна хаьа ма лаьа, хьо воцург бац, а ты задаёшь вопрос, который, может, и я хотел задать. Просто ты его задал. А цундела аьлча, со тӀехь кхуьйр, кхиниг тӀехь кхуьйр, вай цу тӀе, вай цхьа сих делча, не то, не то, сих ца луш. Хаьттина жима хан яра хӀума дац, вай кхечу хӀуманна, кхин хӀуманна хан яра ю вай. Цхьа конкретный вопрос обсудить дина, разложить деш ца луш бац. И сразу закрыть дарх ду иза тоже, кхин хӀун темаш ю вай йийца, кхин темаш ма яц. Вот иштта и вай и расклад деш, так кхето, со тӀехь кхуьйр, кхиниг тӀехь кхуьйр. Лёха, хьо вообще понятие запрет, священный, иштта биъ бутт дӀасакхиссина бу хӀорш. Суна цхьа понятие ю я. Запретный ца хаьа суна, хьуна январь месяц хьайн марха кхаба. В этот месяц, короче говоря, хьайн кхобуш долу марханаш кхаба, дӀо кхайсина итте каждый месяц, каждый год итте хьалха доккхуш доцуш. Цу цхьана баттахь хилла кхобуш марханаш дуй, январь месяц буй. Вот и 25 декабря там, получается, кхаа дийнахь хилла, диъ дийнахь хилла праздник хилла цигахь, массо а вовшах хьошалгӀа а ваьхьаш. Потом наступало время поста олу цунах, марханаш кхабар. Иштта кхара кхобуш долу, хи а ца молуш, яам ца юуш ца хилла, яам ца юуш кхобуш хилла марха дац, хи мала йиш хилла. Цу хенахь там как бы еда как бы заканчивается, экономия еды еш, цу хенахь кхобуш хилла марханаш дац в этот месяц, в январе. А чуьйризан чохь ву, в тепле ву. Лёха, хӀинца, Лёха, баьхка ма белахь. ХӀинца и массо а хӀуманна иштта цхьа тупняк хӀоттийна, вообще ца кхобуш, иштта сецийра со, да, ма дерг, ламаз дерг, иштта массо а хӀума сацадина, иштта ладоьгӀуш Ӏаш ву со, хӀора чохь, дегӀа чохь, сехьа, иштта лераме чу бохург йо, дегӀа ву. И массара бохург иштта ладоьгӀуш Ӏаш ву со. Суна хезарг хӀун ду? Вистхила, вистхила, вистхила. ХӀинца и массара бохург ладоьгӀуш иштта Ӏаш ву со. Ткъа иштта цхьа раз аьлла, хӀинца со и ладоьгӀуш Ӏан реза боцучу нах кара боху суна иштта, сабар де, ла хӀунда доьгӀу ахь сразу иштта токкха бохург хӀунда ца до аьлла. Эцу нахе хӀун жоп дала деза те аса аьлла иштта. Шайн хетарг. Ас и ламазах лаьцна дара вега сан ваша, Дела, ас и ламаз дийр ду аьлла, ас дош делла, сайн нанна а делла, ас дош, сайн накъосташна а делла, сайн бойшна. И ламаз сайга хьахийча, и сайга иштта цхьа ца нисдо балха тӀехь нисвелча, иштта Дела, цхьа де, ши де, иштта цхьа хӀума ца луш, кхоалгӀачу дийнахь. Дела, сан ваша, иштта алар тӀехь ду шена аьлла, ас хӀун ду иштта ламаз дар? Ма дера де ду, боху аса, муьлхачу аятехь ду, суна кара ма ца до, иштта муха дан деза. И боху, ду дера дац, боху аса, цӀа дин Къуръан чохь ламаз дош а ма дац, инструкция ма суьйцур яц. Фарз дин Аллахо тӀедиллинарг Къуръан чохь хьахийна хила ца деза, деза. Оцу чохь дан дац и. Йо, и Ӏелам нах бу бохучаьрга, цаьрга а пайхамаро деш бу цара соьга, и олу, дешан бу бохуш берш буй цаьрга, дӀахӀиттича собар де боху церан. Пайхамаро деш хиларг суннат дуй ду. Фарз Аллахо тӀедиллинарг дуй ду. Малх системица деш дуй вообще. Малхбузене деш ду, цхьа горизонт. Ну, эти кефирский сахьташ, сани, кефирский сахьташ, да, мегаш да. Чисто малх царна дан дезаш дара кхаъ. Вообще, кефирский сахьташ тӀехь цхьа молла хьоькхуш, и кефирский интернет чу, короче, иза лайта хӀума дац, дела. ДӀадаьлла и цу тӀера хӀума дац, кефирш вай вежарий бу цу тӀехь. Цхьа вайна оьшучун вежарий хуьлуш. Ну, ас хӀун боху, им важно дац. И хьайн главный цхьана хьахийча, Къуръан чохь хуьлучу аятехь ду хатта. Халиф, и Къуръан чохь доцу-м, иза-м хаьа дуккха а яра суна. Вообще, хӀинца сан кхетамехь муха ду и? ХӀинца вообще чисто хӀинца цхьа малх цӀийне деш хӀунда ду те, цхьа малхана деш санна кхета суна. Цо иштта кхетам. Девен цецах со. А, и вай хӀума даларе, малхан поклоняться деш ду аьлла, иштта вай дайшна цхьа цӀе туьллур яра кхарна. Хьо, Ӏарбошна мега хӀу лело, тхан 21 век ю вайн, хӀорш доцу нахана луьйш буй белларш бу, Ӏарбой хӀорш язычникаш буй, хӀорш бай безий, церан идеологи чохь ма дуй. Цара хӀун боху кхечу динехь беш, ша беш буй, царна любой кепара зе дан йиш, иштта. Свой-чужой ю цигахь идеологи. Цигахь, короче, цхьа дика, вон къасталуш вообще хӀумма а дац. ХӀунда аьлча нехан зударий гар баьхкича, царна тӀехь и хӀумаш лело мегаш хилла, цу чохь дика, вон дац. Это свой-чужой ду. А тахана 21 векахь вайна хӀун гуш ду, 1500. Аса хьажа дерг ган ма гина хьуна гиний, тӀулгана тӀекхачош, вовшех хьеша а хьоьжуш, бойуш, короче, зударий а хьоьжуш. Хьале бехк ма билла. Селхана цхьаьнга хаьттинера аса иштта. Цхьа тӀулгана тӀаьхьа кхоьллича, къиношна гечдо аьлла, иштта тема ю, иштта хӀума хезий хьуна аьлла. ХӀан, дац бах цо иштта динехь. Аса бах дона, иштта хьадис дона, короче. Короче, дац бах цо. Итоге ас далийча хӀун бах цо, хӀан, короче, иштта цхьа миччара далийна, иштта интернет чуьра далийна, иштта отмазать веккха цо. Хьадийш, дала, хьадийш, вообще, хӀумма да, уьш аяташ къобалдеш ма бац. Оцу чу баьхкича аяташ тӀе ма ца лоцу цара. Это, да. Халиф, халиф, бехк ма билла, да, хӀинца ахь аьллачун тӀе дӀадолу иза. Аяташ муха отмазать де, цо хӀинца до, зуда йича зуда яр, эцу хӀуманах со реально ца кхеташ долу хӀумаш ма дай, сан коч деш. О, чохь болчаьрга а хоьтту аса. Шен цхьа кхин кхетам болчо суна аят. Цо муха бах соьга, иштта дац и, короче. И зуда йича, зудчо зуда йича. Иштта ду аьлла, и хӀума далий. А, и цига, и хабар ю, и хабар ю, цу тӀехь дац, и хӀумаш дийцина дац цига. А? Ас бахьана, ахь далийна аят ду иштта, именно ахь яздина аят ду иза, эцу аятехь ма дац и, короче, аьлча. И хӀума тӀе ца леза-кх цо, со. Проблема. ТӀе ца лоцу, лартӀахь, лартӀахь хӀума доцу ма хаьа царна. Цхьа жима кегийна дийцира ас, вообще кхийтира ас, вообще хилла суьрто. Звук чӀогӀа слабый ю, добавить я микрофон, нажми на это вот, строчка такая есть, яздина, билгала яздина. Цига добавлять, он цига звук добавить я. Мича ю те? А звук и добавлять аш, цунзу шу наоборот добавлять аш, и ва, громкий на громкий воккхуш. Жим телефон улле вон со ваша, хазар вон. Телефон улле айс. Со муал вал вообще эс там вас то иштта отмазать, юкъ со, типа. Раба за раба. Женщину за женщину боху, халиф, дӀадийца номер хуьлу дӀалаца. За женщину долча цо муду бахьан, типа, зудчо зуда йича боху ду бах цо. Ас бах дӀавалан дац эца. Цо юха цунна улле кхин цхьа аят дали цо, типа, хьон зе дича, цунна дуьхьал равноправно зе де аьлла, кхин цхьа аят ду, и мацалла ду, ца хаьа суна. Короче, и аят далийна. Шу шан спорехь маьрша мила вара? Маьрша дуй? Вопрос задать, да, ответ. Дала мила вара ма хаьа хьуна? Кто был, маьрша мила вара шу шан? Вопрос задать, да, ответ, да. И ма кхийтира, кхийтира хӀинца? Маьрша мила вара шишан? Ветеран. Ветеран вай элира, вай маьрша нах ду аьлла. А бехк ма билла. А хьайн луург де, вай иштта маьрша дехар ду аьлла. Цо хӀун бахара иштта, хьайн новкъахь чекхвалур вуй хьо бахара. Ас элира цуьнга, Делахь, Дала мукъ лахь. Сан пока 36 шо ду, сан хӀо 36 шарахь хьан веана со кхидӀа иштта, Дала мукъ лахь, Дала ницкъ лур бу суна, иштта дӀавахана ханнам ю сан, кхидерг ца хаьа суна. Со дӀахӀотта ду. Хьажа, хьажа. Аль-Бакара, корова, 178-й аят. Ӏарбой мотт хазахетачарна иштта дӀа а вахийта. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم Хаза мотт а, кхидӀа дӀадуьйгӀи. ХӀара унитаз чу вогӀучу волу Эльмир Куреев даим первый вазвеш ву, какого чёрта вазвеш ву, цхьа а вешан стаг вац, цхьа а бусалба. ХӀара Абу Делла ву, короче. О, те, которые уверовали, боху, эшар, лекхаг вари, иш лекхаг, иза лакхара. Цунна перевод йора. ХӀокху я даже убивается бохуш, иштта скобкаш чу дуьллуш, веш, яздина догӀу кхуза. О, те, которые уверовали. Предписано следовать обязательным, бо вам воздаяние за убитых. Свободный убивается за свободного, боху. Маьрша стаг маьрша стаг дуьхьал вуй. И раб убивается за раба, боху. Лайш кхузахь хӀун деш бу ца хаьа суна, Дала ша санна кхоьллина болу адамаш лайш бойтуш, короче, ну, чёрт с ним. ХӀокхахь я, и женщина убивается за женщину, боху. Всё. Цигахь ца кхета хӀума ма ду, гуш дуй суна, скобкаш чохь убивается деш, сан вуйш ву, йийш ю, лай вуйш ву, лай дан, кхин кхузахь дийца везаш хӀума ма дац. ХӀокху юьхьанца цхьа шайн цӀа цу юкъахь гина а доцу, хезна а доцу, и дешнаш юкъахуьлуш дац, зудчо зуда йийчий, саго саг йийчий бохуш, и хабарш юьйцуш, и эхь ду. И аьлча, къобалдан деза, Халиф, бехк ма велахь, дашо гӀо далахь. Ас боху, Делахь, цхьана вообще аятехь да доцуш долу хӀума ма ду ахь хьадалийнарг, типа, зудчо цунна дуьхьал зуда йийр ю аьлла. Вообще да ма дац иза аятехь, хьан муха даладо аьлча. Типа, юха кхечу аятан тӀе а тевжина, хьадалийча ша нормально хеташ ву-кх, эццул коьртанаш дӀайогӀу церан. Кхечу аят муьлхарг дара алан, тӀаккха хьовса ду вай цигахь хӀун ду яздинарг, аьшпаш буьйцу царна обычно. Лоьхург хьо вуй хоьттург хӀинца? Цуьнан номер дага ца йогӀу суна хӀинца. ХӀинца хьуна цхьа зе динехь, цунна дуьхьал равноправно зе де аьлла, аят ду-кх хӀинца, а дӀаяздича. Ну, равноправно зе ду-кх, хьажа. Равноправно зе ду-кх делахь. Равноправно зе ду-кх, хьан зуда йина, а ван зуда йина, хьан вен цо хьан зуда йина. Равноправно дац иза? Нохчийн Ӏедалан нийса дац и, получается? ХӀинца йинарг со ву, ван, аса нехан зуда йина. Цо хьан а вогӀу, сан зуда ю. Равноправный дац иза? Церан понятие равноправный ду. А вайн нохчийн Ӏедалан муха ду? Ас вахана хьан зуда йича, ахь со а вуьйр ву, куьйга верг. Кхин а цхьаъ тоьла, сан ваша валахь, кхин верг валахь, кхин цхьа саг вуьй. Зуда ца йоь. А, лоьхург, хьо ца кхета, просто хьан зуда йича, цунна дуьхьал зуда е, стаг вийча, стаг ве бохуш, хӀинца аят дуй? Цунна оправдание далош ду цо, и кхетий хьо, важа, хьайн дуьхьал, хьайн зе динчул дуьхьал зе де аьлла долу аят дуй, и цунна дуьхьал далийна, хьо сехьа дерг оправдать дан гӀерташ ву, и кхетий хьо? Оправдать с ними, ас ван хьан зуда йина. А, ван, сан зуда. Там кхеташ ву лоьхург, и цига аьттехьа догӀуш дац и. Лоьхург, хьо цхьана хӀуманах ца кхета, вообще цо хьан далийна. Со кхета, хьо, цо Ӏарбойнаг ду, хьан дуьйцург, цо Ӏарбошнаг ду дуьйцург. У них это принято так. Цара зуда лоруш яц цара. Это покупается. Женщина покупается. Тамашийна хӀун ду? А дуьхьал вуьйш волу стаг вац важа, в ответ вуьйш волу. Цуьнан хӀун бехк бу те аьлла, вот этот вопрос возникает. Вот царна дуьхьал вуьйш вахь стаг, эцу вуьйш волу стаг хӀун бехк бу, вот тамашийна хӀума бац иза. Любой цхьа кхетам бош волу стаг вац, цхьа шен коьртанца вехаш волу стаг вуй. Цуьнан, цо ойла. Ас йо, хьавало, хьажа, а вообще доцахь, Дуьхьал зуда ю аьлча, цхьа вообще кхин зуда ма хуьлу ахь юьйш ерг аьлча. Вообще ойла ца йоккху цо, дӀалоьлхуьйту цо, дӀалоьлхуьйту вообще, цу хӀуманна вообще ойла а ца еш, типа, хьо боьха ву аьлла, хьан ойла нийса яц, хьан нийят цӀена дац. Ойла, цигахь, ойлан да волчуьра дӀавоккхуш ву хьо, лай, вуй, лай, деш ма ву, хьан ойлан да волчуьра дӀавоккхуш ву хьо. И дуй. Цундела хьо ойлан да вац, хьо лай вуй, хьуна хӀара хьан даийтина дуй, ду. Всё, ахь ойла йийр яц, дуьхьал вуй. Всё, хьо, значит, дин дуьхьал ву. Хьо ойла йиш йолуш вац. Сан цхьа система, иштта общая тема хьалаьцча, иштта вехача, иштта системан, иштта, а? Хаза дерг хӀун ду? Уггар хаза дерг хӀун ду? Эцу стаг дац, и ойла ца еш ву. Ша нийса ву бахар. Чекхваллур ваш, ветеран, бехк ма бела, хӀинца. Ага, ма дац. Масала, пайда хир ду аьлла гӀийца суна. Со хӀун боху соьга, типа, хӀинца хьо тахана волу хьолехь, хӀинца тӀелаьцна долу хӀума чекхваллур ваш вуй хьо боху. Суна кхерам тосу. Чекх ца валлахь, хӀун дийр ду вай? Чекх ца валлахь, нет. Чекх ца валлахь, хӀун дийр ду вай? Нет, чекх валлур ву, вац, это другой вопрос. Чекх ца валлахь, хӀун дийр? ХӀара хӀун дина чекх волуш? ХӀара хӀун чекхваьлла, хӀун деш ву, допустим, хӀара чекхваьлла, хӀара хӀун деш ву? Шега вертанца ойла ян ваьхьаш волчу стаг хӀун чекхваьлла, хӀун деш ву хӀара чекхваьлла? Чекхвала вообще шен коьртахь шен хетарг хета аьлла даьхьаш адам дац и, ца волу, иза-м вай дуьйцуш а дац. Цундела ас ма боху, вайн хетарг хета ала даьхьаш доцуш, со хуьлур и, хьо хуьлур и, вай хӀун до те хӀокху дуьненахь дехьа бан? Хьажалахь, хьайн кхин а хӀинца диканиг вониг деш ву кхо. ХӀинца, диканиг. Шен хӀокху чохь любой чо аланаш ас, со хӀинца данный, любой вай къаьхьа де ву боху паччахь вац. Цуьнга хӀинца сайн тӀе ван йиш йолуш адреса дуьйцу шуна ас. Вообще хӀинца ас сайн кхетамехь дерг боху шуна ас. И ала йиш йоцуш, и кхетамехь, шен кхетамехь долу хӀума ала йиш йоцуш, хӀокху дуьнен тӀехь ваха суна вообще цхьа а интерес яц, я проход яц. Ас хӀинца любой адам сайн связе даьллачуьнга, со мича меттахь ву волу, сайн тӀе ван веза меттиг волу, цхьа любой хӀума волу ас. Иза-м баха, ца эшар, хӀун аьлча, вай баха. Бехк ма бела, делла хӀинца, сайн хӀо де ваьлча, лалийтан сайн. Ас ма боху, хӀинца шен хетарг хета ала ваьхьаш воцуш, хӀокху дуьненахь ваха хӀун интерес ю те? И цхьа чӀогӀаниг хуьлур и, я цхьа паччахь хуьлур и, я цхьа кӀезиг цхьа зодна хуьлур и, я цхьа, ца хаьа суна, командир отделения хуьлур и, я вообще цхьа юьртахь хуьлур и, я цхьа зам хуьлур и. Цунна хӀун интерес ю те, бара сан, шена хетарг хета ала адам ша даьхьаш доцуш, сабатне, суна хӀара хӀума иштта го, суна хӀара хӀокхахь хӀара иштта го, ала шена гонахь долу адамаш шен юкъахь ала ваьхьаш воцуш, и адамо хӀокху дуьнен тӀехь ваьхна дан хӀума ду аьлла ца хета суна-м. ХӀинца стага диканиг деш долу, лоьхург чекхдаккхийталахь, волу цих. Стага ша диканиг деш делахь, шегара долуш шен кхетамца тӀаьхьа а кхиъ. ХӀетте ас боху, тӀаьхьа а кхиъ. Шегара деш хила дезаш ма дай цо, цхьамма даздина ду, хӀара ду аьлча, хьоьгара ма даций, хьуна цхьа а мел а бац. Хьан хьекъал мел а бац, хьан хьекъал дуй, дарна мел хир бу, но хьан хьекъал мел хир хӀума, хьайн кхетамца тӀаьхьа кхиъ хӀума дац. Вай сайн кхета тӀаьхьа а кхиъ деш дацахь диканиг, хӀара диканиг дей ас цунна аьлла деш дацахь, а доцахь, яздина ю аьлла деш долу хи цу хат. Мел долу яздина а ма дац, цу ду яздина хӀума дац. Дац, со тахана хӀокхахь цхьаьна лелаш ву, суна-м дац яздина, муха лела веза аьлла, хӀокхахь. ХӀокхаьрца муха лела веза аьлла. Со ойла еш ву-кх, со сай ойла ян еза-кх со чекхо аьлла. Суна яздина хӀума дац. Со диканиг дан гӀерташ волуш, со сайн даггара дан дезаш ду, со тӀаьхьа а кхиъ. Вониг далахь сан галвалар ду иза, значит, хьайн галвалар ду иза. Диканиг дан гӀерташ, хьайга деш ду-кх. Делахь диканиг дийр ду-кх ас хӀокху даггара. Суна цхьа хьан яздина дац ас диканиг дан деза аьлла. Ас сайгара деш ду. Со нормально чекхвалахь, сан хаза къа а хьоьгуш, цхьа хӀума деш вахь, сан диканиг ойла а хир ю. Соь далур ду, но со хӀума деш вац, хи Ӏаш волуш волахь хӀокху, хӀокхеран пособи кӀел а хиъна, со хи Ӏаш, цхьа хӀума далур дац. Значит, ас къахьега а деза, цхьа диканиг дан гӀерташ волахь. Ас советам дан гӀерташ волахь, сайн коьрта ойла яйта еза. Если я советом чем-то хочу помочь, сан коьрта чохь цхьа кхетам бу хила безаш. Сан кхетам хӀума а бац, соь далур дац, со ву лела везаш верг. Со ву цхьана тӀаьхьенна цхьа хӀуманна кхидӀа а дӀадахьийта дезаш. Соьгара хила дезаш ду и диканиг, со тӀаьхьа а кхиъ, сан кхетам а болуш, сан дог-ойла иштта йолуш. Суна цхьамма до, дара яздина дара бохуш, ца хаьа суна, хӀун яздина ду. Ас и деша а ца дешна, суна цхьа а хӀума ма хаьа, ас и деш вацахь. Суна ас сайгара дешна дуй ма хаьа суна. Ас и деша а ца дешна, яздина ду аьлла. Я это не читал. ХӀинца ца дешнехь суна хууш доцуш хила дезаш дара кхин. Не обязательно суна хьайгара хила дезаш ма ду, ахь дешнарг дуй. Вай нохчийн законаш ду. ХӀунда дарий вай нохчийн законаш болх беш? Потому что вайн тӀехь вай кера дахана гӀазкхийн Ӏедал дара, ас гӀазкхо Ӏедал шайн Ӏедалехь решать деш дара. А хьайн агӀор, цундела цара нийса ца решать ца дора, вай нохчийн Ӏедал дара. И суд был, и всё было, Ӏадаташ дара кху Ӏадикан. Законы были у нас Ӏадикан, потому что вай гӀазкхашна кера долу дела. Цара ахь саг вийний, хьоьга и ве, ца ве, хьоьга ве, ахь ви дуьхьал ве, хьо таӀана чу вуллуш вара. Хьоьга и ве ма, куьйга бехке верг ма бе бара. Шаьш мы будем решать здесь бохуш. Церан законаш дара. Цундела вай лелаш деш, вай нохчийн Ӏадаташ дара. О, дага ца догӀу шуна вай доцу освободиться дича. 91 году, 91, 92, 93 год. ХӀокху чӀир дӀайоькъуш гӀала, и гӀала юккъахь тхан меттехь, тхан метте оцу 50 лет назад тхан саг вина тӀо тхай чӀир хьаоьцуш волий. Саг вуьйрх хьаоьций. Потому что эти законы наши законы были. А хӀинца тхан пачхьалкх дӀахӀоьттинчу хенахь законы ещё не изданы были у нас. Вай законаш дац. Йоха гин цхьана воккха стаг вийна хуьлу-кх. Иза дӀадоькъуш ду-кх. Иза цхьа воккха стаг ву-кх, юьйш ву-кх, эца воккха стаг бах. Ахь ша хӀунда доьшуш ву бах? Ша хӀун динера? Нохчийн мотт бу-кх цо буьйцуш. Ша хӀун дина? Ша хӀун бахьана ду ша вер? Вот объяснение лахийна шех. Вукхо хӀун эр ду цо, ша хӀунда доьшуш ву аьлла? Вай леш, нохчийн цӀий тера ву шу вай шуьца. Ша хӀун вер бахьана дийцийша аьлча, шегара хӀун даьллера? Аьлча, стаге хӀун мотт буьйцур бу? Царна яздина ду, хӀокху ду аьлла, а нийсо мичахь ю, нийсо мичахь яздина ду, царна аьллера. Адамал мичахь ю цигахь? Эцу стагца йолу, эцу стагца, эцу воккха стагца я жима бер далла, я зуда ялла, эцу лело езаш йолу адамал мичахь ю? А? Мича ю иза адамал? Я, яц вай тера. А вот пачхьалкх йина яьллачул тӀаьхьа, вай дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, и законы будут издаваться. Но вай харш болу вай нохчий тоьлтенна диканиг вац, кхетаме кхеташ верг, диканиг, вай баха верг, вай харш депутат хила дӀаваха, они будут голосовать эти законы. Но мы должны будем, вай хӀинца оьшуш тхуна царна выставляют, хӀара закон ду, первое чтение выставлять еш. Вай дӀа олу, вай депутат, дӀа хаьржинчу стагигахь, о, хаьржина, хӀара поддержать дела олу, дац? Активно, нормально нах болу меттигахь иштта деш ду иза, къам долчохь. Не просто так, а, хӀара выбрать йинера, кхаьа шаьш решить дийр дара ца бохуш. Закон ду издаваться деш, цу законна контролировать дан дезаш ду. Цара деш долу законаш, и депутат контролировать везаш ву, шайн округехь хаьржина волу. Цуьнга массаьрга хьан а вогӀуш хатта дезаш ду къомега цо оцу меттехь, вай оцу меттехь хӀун ду кху законехь. Суна хӀара иштта хета олий, шуна муха хета олий. В Исландии вообще там они берут, хуй, через телефоны голосуют, закон дац, бегга къам дулхули голосовать деш, любой закон. Они это наладили, сделали через телефон, телефон привязан, хьаэца метте, кхоцунах и яра хрен, мой хрен. В Исландии у них там привязан, твой телефонный номер привязан, а фамилия цу тӀе привязана в Исландии. Они, он тӀе привязан. И через телефон они любые законы голосуют. Вай хӀун до олий, хатта гӀотти, къомах гӀотташ ду цигахь. Депутаташ хаьттина цара, къомах гӀотта цара. И большинство, кто там проголосовали, там, проголосовать, и закон утвердить, то. Также должны будем, мы будем на первых порах просто через депутатов будем в дальнейшем совершать, депутаташ, наладить систему, наладить, закрытая система хилча. Можно будет голосовать, любой закон может этот гражданин голосовать. Тебе приходит сообщение, яра закон ду, хьо меттехь хӀун дан реза ву хьо олий. Иштта дан йиш йолуш хир ду-кх вай, это всё къамо решать деш хир ду-кх иза. Как мы наладим эту систему, так оно и будет работать. А так я думал, 1400 лет назад яздина, то раб за раба. Притча вообще, вот это вот, Мамбаха, Халис Мамбаха, раб за раба боху. И вообще хӀун ду? Лайш болуш Ӏаш болу нах бац. Церан хӀун законаш хир ду, хӀун гӀиллакхаш хир ду церан? Лайш лелаш болу нах бац, церан хӀун гӀиллакхаш хир ду? Дан ма дац церан, цхьа а гӀиллакх дац церан, хӀумма хилла яц церан. В 1964 году официально закрыт только рынок у них работорговли. В 61-м космонавт Гагарин в космос вахана, в 64-м только у них закрыли этот рынок работорговли. ХӀинца официально закрыт, неофициально хӀинца болх беш иза. Ахошан законаш дац, яздина долу законаш. Вай лело дезаш ду-кх, вай меттехь аьттана волу ма бохуш дерг хьоьга. Бусалба динехь хӀун боху дӀабохуш ма ду хьоьга. Зудийний, доьгӀу зудий еза. По справедливости, типа справедливость ваьлла хьабохуш ма ду цо, со бардехь. Хьо саг бехке вег, де вохуш вег. Почему там где-то нехан зуда меттехь, хьан чохь хьийзаш нехан зуда юьхьа ялийна там, а вон нехан зуда йина, хьан зуда яхьа, яхьа, хьан вен цу дуьхьал, хьан зуда, нехан зуда ю, хьан первый хьан зуда ю там, нехан йоӀ ма ю иза, получается. Цундела ма хилла вай шиъ буьйш дуьхьал. Дуьхьал просто цунна хьала еш, наверное, женщина стояла на пьедестале там. Цхьана зудчунна дуьхьал шиъ саг вуьйш. Бегаш ца байта, ца лелабайта зудчун царна. Уьш тӀе ца кхийдий. Хийцалуш ю. Тахана дуккха международный правозащитный организацияш ю. Мел йолу кепара. Пачхьалкх организация, общественная. Даже по защите животных ю. Окружающей среды ю. Мел йолу кепара ю. ДӀаяьлла и хан. Тахана акхарой ца магуьйту, даже хӀокху бала гирба хьаьнга ца боккхуьйту, кхораш ца лахьта кхин, акхарошна Ӏаддита олу. Диц ца хаддойту окружающая среда. Хи бех ма де аьлла дуьне. Там китиш мегаш дац, важамаш мегаш дац бохуш, Красный книга юкъ яьккхина бан иза, керст нах. И керст нах цхьана хенах тӀемаш беш, къа ца хеташ нах бу уьш, делла нах ма бу уьш ша. Истори Ӏамор веш. И даже до крестовых походов и после крестовых походов Европехь хилла болу тӀемаш, семилетняя война, 30-летняя война, столетняя война. А Европа мукъа цӀа хилла яц. А Германия там 200, 300, до 400 пачхьалкх хилла, княжеств здесь было. Вовшийн тӀемаш беш хилла уьш. Даиман бан иза. Англия, Франция, столетняя война была. Цул тӀаьхьа гӀахьчун хан яьлча 30-летняя война, потом Фридрих второй, семилетняя была, юха мировые, франко-прусская, дукха хилла юмаш дац уьш, тӀемаш бина хилла нах бу уьш. Но они это всё прошли. Тахана уьш тӀемаш беш бац, уже Евросоюз кхоьллина цара тӀемаш ца беш, уже хетий шу? Ну, тӀемаш ца бан, тӀемаш ца бан дац, да, да, Евросоюз кхоьллина. Вы нашли выход из положения. И дика хӀума доций хи, и дика хӀума доций хи, дац, но цхьана тӀе а леташ ду. Дац, и вайн нохчаш доху хӀума дац. Вайна тӀемаш кхайкхош болу нахаца гергарло ца оьшу вайн. Вайн маршо кхайкхош болу нах буй, цаьрца гергарло, цаьрца дика чӀогӀа хир ду и гергарло. ТӀемаш беш кхайкхош болу нахаца гергарло хуьлийла дац. ХӀунда аьлча уьш и Ӏебар цӀий дезаш болу нахаца хьан гергарло хир дац. Маршо кховдош волу нах буй, цунца лело дезаш ду гергарло. ДӀаяьлла и хан. ДӀаяьлла и. ХӀара цхьаболу нах меттабаккха гӀерташ бац, но хӀун де, Дала маршалла дойла. Къамат дайша цхьана, ламаз карахь долуш, хьал-хьал бохуш дӀахӀуьттур дара вай. Значит, къад къамати салат, къад къамати салат сделай. А Дон Арчи уже омовение делает, занят. Дон Арчи, камни с собой взял, камни не забыл? Доккхун дон тӀеӀарза муьлхана. Къамат дан бусалба стаг ца кхуьуш, гой, масех тӀекхеча. Къад къамати салат аьлла, цхьа а ца карух. Кхочур ю бохуш. Дам дара, сих тӀе кхочур ю аьлла, хьан дагахь дара? А, звёздочка бег. Алло, 29-й. Микрофон йона, болх беш, ша отдельно, шена аьлла, шела мирзан. Йо, лело ца хаьа моьтту суна, давай, а? Всё. Выключил, искал. Билал, дӀавогӀур. Цхьа юкъ иккхинера сан. А, вузар. Со тӀаьхьа ца кхера цо, хӀун боху цо, хӀун ала гӀерташ вара иза. Так и не въехал я цунах. И до админ шена раса гинарг дац, дийца волавелча цара. Вертеть ца до вилаьтта. ХӀинца тӀаьхьа ца такие ши еш волу. И нах иштта ма олий, хӀара ма иц меттана и дала дой бу. Обычный тактика яц хир, угӀадеш. Цара а ма дорийна до. ХӀинца цо бохург ду, иштта зуда йийцича, зуда е еза аьлча. Цара диннарг дуьхьал де бохуш долу. Кхинарг дац догӀу, воюйте с ними, как они воюют с вами бохуш. Иза уьш санна хьакъ хила мегаш ма ю бусалба динехь. Хьайна диннарг дӀадан йиш хилча, да, Будановс диннарг дан дезаш ма дара вай, мила вай Юсуп Темирхановс. Буданов вен а ца вуьйш, Буданов йиш я нана цхьаъ лаха а леха. Иза дина цӀа ван везаш ма варий, вукхунна чӀогӀа хала хетар дара хьуна. И бохург, и хьайна диннарг дуьхьал дӀаде бохург хӀокху нахана хӀун ду ца хаьа йо. Это дуьхьал хьуна и тӀехь буьйху хӀума лелийна хьакъ яц, и санна хьакъ хила боху вега. Суна цхьа иштта буьйху хӀума, хьо хӀун дан хуьлуш ю, хьо хӀунда хуьлуш ю, цхьаъ буьйху хӀума яра бохуш, хьо а буьйху хӀума. Юккъера ялош йолу примерш, иштта шо долу бер, и муха хуьлу аьлча, хьан догара король ло а ма динерий бохуш. Представь, вай суна хӀун разница цигахь йолу король, хӀара а, вообще цхьа. Это, къамел волу стаг цхьа бераш царна дӀалелийна, иза оправдывать деш. Новости ладугӀуш, Израило сирийский аэродромаш юй, тоьхна, кхин тӀе йохийна цо. Цхьа ответный хӀума дац. А кхара керла дена Ӏедало шайн до цхьа дисина до кегий, катерш боевой. Вайна уьш гойтуш цу тӀехь рекламаш, нах ваьхкаш, нах ваьхкаш бара уьш гойтуш. Тоьхна, и цигахь йолу и флот йохийна жуьгташа, кеманашца тоьхна. И аэродромаш йохийна. Тая езар йолуш, дукха ахча дезар долуш дуй? Взлётный полосаш, и складаш, ангарш, мел ям йохийна-кх цара. Цул хьалха йохош ю цара. Но никто не отвечает. Аьлла ма дай, дӀаде аьлла. Но никто там доькъуш дац цхьаммо дӀа. Аккха маца декъа бохка ца хаьа суна. Но шайн ницкъ хиларх доькъур ду кхара, но тахана дӀадекъа дезаш дара, доькъуш цхьа а вац. ТӀетаьӀа йохош ю-кх цара. ДӀа а туху цара, йоха а йо. Чу са ца даийта дуй, но доькъуш дерг вац. Цхьаммо дӀадекъа деза ца бах, цхьаммо пачхьалкхо ца бах, бусалба пачхьалкх дӀадекъа деза. Цхьа а доькъуш вац. ХӀетахь йохош ю-кх мел йо ма дуй шайн. Шайна хӀума ца дайта дуй. Смотрят далеко, чу са деъча мегар бац и бац. Цундела и мел йолу хӀокхеран гӀахьчунна хаьа хӀумаш яц. ХӀокху цхьана кӀира Хизбалла 10 стаг руководящий посташкара дӀаваьккхина шуна цара за одну неделю. Цхьа а хӀума дац. ХӀоттош верг дӀавоккхуш, 10 стаг дӀаваьккхина за одну неделю дуй. Израило. Хитта, тахана ду сайн, цоьхь тӀаьхьара цхьа машена чу йоьдуш. Цоьхь. Бай, аккха бахарха дӀа деш ма даций. Но шайн ницкъ хилча-м дийр ду уьгго, бехк боцчунна а дийр ду ницкъ хилча-м. Но тахана бехк болуш ю Израиль, но дӀадекъа гӀерташ стаг вац царна. Но церан ницкъ бацахьара, ду хьалха муха дара, 57-й годехь, 57-й дара ма яц цунна. Юха 67-й дара ма ца, юха 70, эца масийттаза бира цара тӀе а леташ, Иордани, цхьаьний, Иракки, Египет мел берш тӀе а бетталуш. Ну, сени проиграть тахана, цхьа тӀекхе и Сири даже бац. Ну, тахана цхьа хӀума дан гӀерташ ма вац. Ай, маца де долуш ду и? Тахана дара кхин дӀадекъа дезаш, тӀе етташ ю, схьа етташ ю, цхьа гӀо деш, цхьа хӀума дац. Вот. Маца дан бохку? Я хьанна дан бохку? Ну, хьан ницкъ бац, хьо бехке вацахь, конечно, ахь хьуна тӀедожор ду. Дан лур ю ахь, кениг лур ю ахь, хьайн махкан дахар вац хьо, къоман дахар вац, хьан бехк бац, бехк бац ба иза. Ну, тахана Израиль бехке йо-кх вай, бехке йийр ю-кх вай, допустим, ба иза. Но никто не отвечает. ДӀа хӀунда ца доьу? Я таӀ йохош ю-кх цара, мел инфраструктура ю, я Сирехь йисана, Асадехь йисана йолу, мел йолу хӀумаш йохийна дӀайохуш ю-кх цара. Турецкий эксперт хьовш аэродромаш тае гӀерташ хилла цара, и тайича цунна хӀукх ца хилийта кхин тӀе а йохош. А Турцехь шайн проблемаш ю. ХӀунда аьлча лира охьаяьлла бах, аккха хӀинца и Ӏедал ца дуй уже. Уже Эрдоган волчу чу а ваьлла адам, 2 миллион адам арадаьлла митинге. Тоже проблема щас не до Сирии. Ай аэродромаш тае дукха ахча деза, кхин хӀумаш тае, флот тае ба иза. Маца ду хӀокхаьрна и тӀедиллина ба иза, дӀадекъа, схьадекъа. Вот. Тахана дӀадекъа дезаш дара-кх цара. Вроде Сири, Израиль тӀом беш яц тахана, ойлича ба иза. Но Израиль тӀе а етташ ю. Но хӀокху хӀорш бац-кх тӀом беш дуьхьал уьш. Израиль тӀом беш, хӀорш бац-кх дуьхьал тӀом беш. ХӀокхаьрна хӀунда ца бохку? Маца ма бохку? Тоже вопрос. Израиль тӀом беш ю, кхаьрна тӀе етташ, хӀорш дуьхьал тухуш бац, хӀорш бац-кх тӀом беш. Иштта ду кхара хӀума дуй. Вели со. Амбаш, амма ма бац, Ибрахим, бийшим беш бац. Царна чӀогӀа Ӏамийна ма бу уьш. Ямартло. Уьш шайн дуьхьал тӀом беш, аса тӀом хар бина, цхьа история бина бац хар. И до а буьйцуш болу тӀелетарш дарий, СССР ю, цо летича бара и нах тӀе яду, герз, и хӀума инструкторш бохуьйту. Эца жуьгташна и тӀелетитинарг и СССР эронца вайна. ХӀинца и царна чулелхича берш хӀинца а бу-кх и гӀазкхий. Путинс ахча а лой, герз дохуьйтий. Короче, и жуьгти буй. Царна тӀехь отвлечён внимание. Хизбалла, Хамасин елла йолу и, окей, корнет ю, птурш. Это современный шен хӀинца юкъуьйлу. Производство последний. Тысячами елла хилла царна уьш карма яхний. ХӀинца шершкахь йинаш юй. Хамасна, Хизбаллана елла корнет. Яххьара йолуш ю, хӀинца йолу. И да, тысячами, значит, уьш елла а елла, ну, план. 7 октября просто тӀелетта ма бац, шаьш летта ма бац. Ахча делла, герз делла, хьалха болуш кечбина бу, халкъе хӀоьттуш дац гӀазкхаша. Хьалха баьхкаш буй, вот, хӀинца хӀара дийр ду аша, герз делличунна, ахча делла, оха кечдинера шу. Патрис Лумумбех деша а де кечбина. А эца гӀазкхи, эца халкъана бала хӀун бац шайн гӀазкхи шайн задача преследовать деш, кхиниш, кхин преследовать. А страдает халкъе хӀоьттуш хӀума дац, хӀунда аьлча халкъе хӀоьттуш хӀума дац. Цигахь хетта мегаш дац, халкъ хӀума дац. Гражданский праваш яц. А гражданский праваш хилча, сабар дел, хӀара кӀур шоь кегабойтийла дац, цара къам кӀел кхуссуьйтур дац оха аьлла, адам ара а даьлла, оха шу ца хоржу, цкъа хаьржинера шу? Юха цкъа хаьржчул тӀаьхьа кхин хаьржа йиш ма ца хилла, и Хамас дӀаяьлла ма яц. Цара хӀара хаьржина уьш. Всё, и военизированный хилла цара. Адам вахьа а таӀийна бац, и къам кӀел кхоьссина цара. ХӀунда аьлча уьш и тӀом бахар бен, эца кечам бар бен, цара эца халкъана чу са даийта кхин дина хӀума а дац цара. И тоннелаш йохуш, герзаш оьцуш, духкуш, бохка а била бац, халкъ бала болуш хилла нах бац цигахь. Вот конечный итог, результат хӀун хуьлу? И меллиг юха а йо, нах байа а бой, вот и доккха эца наха. Хьан выборш хилча, хьан кхетам хилча, сайн гражданский праваш хилча, со сайн маьрша хилча, сайн кхетам маьрша, сайн ойла ян харжа йиш йолуш, со маьрша вуй сан, корта маьрша ву-кх со харжа йиш йолуш, сабар дел ала, сан бакъо хуьлу. Ас хьо ца харжа хьуна кхин. Но сан маьршо дӀаяьккхинехь, ас и олуш волахь, эцо стаг суна топ ду, я суна урс хьокхур ду цо. ХӀунда аьлча цо Ӏедал карадерзийна. Вай карадерзий, аса и мел болу ницкъ цунга дӀабелча, и чӀагӀвелча, 4 шо даьлча дӀа ца ваккхалой, цо мел йолу шен го гулбой, соь кхоно ницкъана ца ваккхалой. И чӀагӀваллий, цундела 4 шо даьлча сабар дел, хьан воккхачеран хьо дика хир ву аьлла, оха хаьржинера хьо. Ахь дина хӀума а дац, оха кхиниг харжа аьлла, иштта, и шен бакъонаш адамо дӀаяла езаш яц. ХӀунда аьлча ахь дӀаелина шо, хьуна юха дӀаваккха луучеран хьоьга ваккха ца ло и. Цо хьо ваккха вевий дӀа. Я хьо кӀел кхуссу цо. Хьо балхара дӀаваккха гӀерта, а цо хьо вуьш дуьй дӀаваккха, хӀунда аьлча ахь бакъдерг олу. Хьуна адам хьоьга ладогӀахь, адам арадала хин Турцехь дерг муха ду? Тоьхна мэр Стамбула дӀаваьккхина цо, хӀинца как раз предвыборный кампани йолуш ю, шена соперник ца хилла. Адам арадаьлла, хӀара 25 шо хан ю, эрда, хӀинца дӀавала дагахь ма ваций. Хотя вала везаш варий, хӀинца уже кхин харжа йиш йолуш вац иза Путин санна. Но цига хӀун хаьа, хӀун вариант ю бах? Цо досрочный выбораш йой, тӀаккха и юха сацийш йолуш хир ву бах Эрдоган. А цуьнан план иштта хир ю. А шен хан тӀе кхачче, ницкъ цунна кхин сацийш, а если он досрочный вай, цундела хӀара дӀа а ваьккхина, шен досрочный йина, юха иштта режимаш юй, и хӀутти, эца халкъан бакъонаш дӀайолу. Вот тахана вай ма-дарра хӀума ала йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча бакъонаш яц вай. Вот и дукха са коьрта чохь дерг. Маьрша хилар дуй, хьан бакъо, сабар де хьан, накъост. Туьйра ду ала йиш йолуш. Туьйра ду ахь, диъ а туьйра ду. Харц ма лехьа ала йиш йолуш. Харц ма ле ала йиш яц-кх вай. Харц ма лехьа, накъост, харц ма лела ала йиш яц-кх. И аьлча хӀун хуьлу хаьа-кх вай. Вот. И дукха дуьйцуш дерг хӀокху чохь кхин хӀума дац. Ветеран, ахь хӀинца аьлларг Сатуьйсовскийн дӀахазахь, дӀа хӀунда ца доькъу аьлла. Цо хӀинца некъаш дӀабиллина, ши шен хьадуьйла аьлла дац. Юха цкъа пӀелгӀа нохчаш дӀабохуьйтур бу-кх цига, дӀадекъа дезаш ду хьан дӀа аса аьлла дуй. Цуьнан кӀелхьожанаш хир бу шица хьаьжча. Велиса. ДӀаваха лууш волу нохчи вац, вай цуьнан дан хӀума дац. Вай вон аьлла йоьдуш цхьа а вац, вай вон аьлла вахана цхьа а вац, вайна ма хаьий. Но цхьаболу нах буй хӀара нохчи бу бохучара, кхечара хьадуьйла бохуш дӀабигна бу шуна. Вай вон аьлла вахана цхьа а вац. Вай вон аьлла баханехь, вай бехк хир бара эцу юккъехь, хӀунда аьлча уьш дӀахьовсийна болу, церан доьзалш дӀахьовсийна. Вай мел бехк хир бара, мел къа хир дара вай. Хьала вай вон аьлла вахана цхьа а вац, цхьаболу нах хьадуьйла аьлла дӀабигна бу. Представьте, между ними и нами разницу. Вайга хаьттича вайша бохуьйтур бацара. Уьш дӀакхайкхийш бу, уьш царах къахеташ бац вайна-м, уьш вай къоман юкъара болу дела, вайна-м царах къахетий. Аш дӀабига хьадуьйла баьхчарна ца хета хьуна царах къа. Цара-м юха иштта моментехь кхин иштта нах кӀел кхуьссур болуш ма бу, вай вон ма ца аьлла цхьаьнгге. Вот и ма ю вайна разница дуй? ХӀетте вайна тӀехьара лелош долу хьал дуй? Вай-м ца аьлла цхьаьнгге вон. Вай ма вон бахара хьадуьйла бохуш, дӀабахана. Ещё у него упреки были, если ты призываешь к джихаду и призывал. Ещё у него упреки были, если ты призываешь к джихаду и призывал к джихаду и призываешь сейчас, почему сам не идёшь, почему сам первый не идёшь туда? Кто пойдёт, кто не пойдёт, это не твоё дело. Вай ма вон бахара цаьрга, цара эцу идеологи чу ечча царна дац, эцчул дӀабигар-кх уьш, ма гӀарш. А, смотри, куда летят стрелы, бохуш дац, хӀумаш дийцина хилла цаьрга, иштта дӀабаккха пӀелгӀаш дуй, хӀун дийр ду царна? Церан цӀа бисинчарна Дала ийман чохь собар лойла-кх царна. Вай дукхе, Велиса. Баьхчара, хьажал, цаьрга хатта доладелча, кӀелхьара болу хӀума ма ду церан. Оха тхайгара ца бахара, оха ца бахара, тӀедиллина ду, олу цара. ХӀетте, тӀедиллина ду, бусултага. Оха шайгара ца бахара, олий. Вай тӀедиллина дала хьо а тӀе, хьо ма ву, хьо а тӀе, уьш бахана хир бацара, хьоьга кхечуьнга ладоьгӀна бахана бай уьш. Хьо а тӀе, гӀур ма бацара уьш. Царна хӀун ду ца хаьара. Хьо вахара Саситинскан хьехамаш беш, тӀедиллина ду бохуш, дийнах буса аш дийца а дийцина шуьга ладоьгӀна бахана ма бу, но шу а тӀе, царна хуур дацара, уьш шайн цӀахь Ӏаш хир бара. ХӀокхара кӀел болу, аш сайгара ца бахара, до тӀедиллина ду лакхара. Ас сайгара аьлла дацара, аьлла кӀелхьарвер ву. Но нормально пачхьалкхехь за призывы к войне, участие, кхиниг олий, тоьхна чу вуллур вара. ХӀетте, Европехь вуллур, кхечанхьа вуллур вара. И нормально пачхьалкхехь ду и. А хӀокхаьрга ала, хӀума ала, цхьа пачхьалкх яц, хӀума дац, хетий? ХӀара нах бац, цхьа мича бу, хӀун ду хойшна, цхьа меттиг лохий, цхьа кӀеди дикий меттиг лохий, цига ваха хууш, хӀа, хӀокхахь нормально ала мегар ду олий, ваха а хууш, и хӀума леладо-кх. Ша малар, ша ца воьду, ну, нах дӀахьежа бу-кх вай. Вот, нах хьо доьзалш тӀехь дӀахьежа ваш дац, нехан зударий бераш тӀехь. А шен Сосетинский зуда шен бераш эц, гӀур вара иза, эр гӀур вац. ХӀара кӀедчехь Ӏийр ма ву, хӀара мичара гӀур вац, йиъ зуда бераш эц. Ну, неханаш дӀа ма хьовсур бара кхеран. А цу неханаш беллера аьлла сагатдеш ву и, ну, шен зуда бераш шечара мел чӀогӀа сагатдийр ду цо. А до беллачеран, цу карах болчеран цунна цо хӀун сагатдийр? Иштта ду кхара дуьне дуй. Иштта халифе цхьа хаттар дан мегар дара аса. Точнее, сан ца хууш хӀума поинтересоваться дан мегар дара аса. Халиф. Халиф, чохь вуй хьо? Ламазе ца ван хӀара ву. Официально рабство Ӏарбо махкахь саца ма саца хууш цхьа а вуй? Дукха хан йоьцуш 1964 года. 1964 год. 1964, да? Англи ООН сацейтам цигахь. То есть до этого цигахь бухуш лайш хила хилли? Вай рынок чу кхоьссина интернет чохь йогӀун, рынок действуешь, хьийжа а уьш, лайх деш дар. Сава хӀинзи боху. ХӀинзи боху, вай нохчий зударий буй, уьш эца беза бохуш долу меттехь, Ӏарбо йогӀун хабарш дуьйцуш, и халиф хьавеача гойтур ду хьуна. Вай дӀабахана Сире, ши зударий санна. Отменить, официально йина, но чёрный рынок работает, ой. Гина сан. ТӀаккха цхьа хӀума хаа делийца цхьа нохчий зудабераш дӀадахана, схьадахана, ала цхьа тамаш хета суна делахь. ДӀадахана хаа делла суна цхьа зуда, цхьа берий дара, цхьа ши шо хир дара, ну, муьлхха цӀехь цхьа да, нана а долуш, цхьа чохь борш стаг болуш, цхьа ахчана Ӏехийла, цхьа дӀаяхана, цхьа шайтӀа хир ду цигахь. Уьш там Ца хаьа суна. Ши майрачуьнца цхьаьна дӀаяхана боху аса. А, ши майрачуьнца цхьаьна дӀаяхана. Яхана ши шо долу, эцу хенахь ши шо дара иза, мел хан яьлла. Сири дӀаяхана, цигахь кербахана цара боьхкина. Представь, не? 2010 год дарий, цхьа массовый вай бераш цига дӀалела болабелла. ЧӀогӀа мозгаш промышленный. 11, 12 дара. ХӀинца ши шо долу берий тахана моччу хуьлу. 15 шо иштта хуьлу цуьнан. Представь, не? ХӀун тентак хила еза, чул доьзал ву еза, дӀаяха Дела да, хӀун тентак хила еза. ХӀун тентак ваханарг цига дӀаваханарг вуй? ДӀавоьдучо ша вахана валаре шайн чул ништа буьгуш. Тентакам иза яра. Не, хӀун дан вахана, иза тентак ю-кх, хӀун дан вахана. Тентак ю-кх, тентак шайн чул доьзал ву бегина, вахана дац доккхун тӀамта. Ва просто ша вахар ву-кх, тентак ву-кх. Ву, ша вахар, им, вац, Ӏалуш вацахь, ахча ваха вацахь, медикамент ши, ци медикамент ши айтахь цига. Хьуна доьдучу цига ваха. Дебил ша ма яра. Тем более, ме аса, хӀун дан воьдучу цигахь? А йоьхкинарг со ден цигахь боьдучу тӀом суна йийча, цхьа ши йийча, цхьа халаф йийча, цхьа йоккха тема яй цигахь. А йоьхкичун суна йийча йоьхкина или муха просто? Хьуна мичара муха йоьхкина, хьан йоьхкина цигахь? Цу хенахь фрайт еш, беш кербаханчу хенахь, муьлш бариш, халафиты муха бариш бу царна яра цӀе. Оци Асад вац, сернаш бац, сернаш бац. Алавич. Алавич. Алавиты курдаш бац, церан кербахана. То есть человеку настолько, до столько степени достало, ваха вон, вала ялсман волуш, ваха со, сахийтар сане. Дахар кӀорда дина. А, дахар кӀорда ца дина цунна, 72 гури еш хилла цунна. 1000 мальчиков. Да, хан йоцуш, дахар долуш бен доцуш, ма дукха белла кхуьш дӀа бахана. Халиф вуй хьуна? Цхьа паспорт хьайоьцуш, багарбинарш 14 тысяча бу, цига дӀавахча паспорт, регистрация, и хӀума ма йой, хӀума йоьцу цара. ТӀаккха цара хьавагарийн 1000 ву, хьан хууш верг. Ца хууш верг, цхьа особенно хир ву. Оцу гӀазкхичара деш дерг и паспорт лаьрш царна. Специально цӀерачара до, и мозги компенсировать еш бохучу бара, идеологи сидели в России, Европе хьаяьккхина. Тумсикеш, мумсики яра, и мозги компенсировать еш дӀайогӀуьйтуш. Тумсо санна, и молланаш шийца, муслим, СС, дукха юкъаш цига Европе хьаяьккхина цига Ӏаш. Говорят, что земля находится на спине кита, опираясь на суру из Корана письменной. О том, где находится земля, какая она, нужно спрашивать у учёных, изучающих эту тему, тему Земли, её формы и всего, что касается нашей Земли и Вселенной. В Коране нигде не говорится, что она находится на спине у кита. Это чушь, которую всякие исламофобы, опровергатели ислама, в кавычках, любят распространять. Врёт, как дышит. Гуш яра и видео? Яра. Гуш яра, Альберт. Гуш яцара видео? Яра, яра. Ва гуш яра, Альберт, гуш яра. Видно было, слышно. Учёных надо спрашивать, да, боху цо, йо къамел. Бусулба вац. ХӀинца Касир дӀаваьккхира, цара ваьккхина. Да, уьш дӀабеара цара, массара а. Трон тӀера чу кхуссура цара, Аллах чу кхуссу яхь волчу уьш. Это чушь, это чушь, боху цо, вообще чушь, боху цо, представь. А хӀумма хууш ву и саг тӀаккха? Прикидываться деш. Улле шух. Хулим, а хӀу оцу нолес? Межиевс дийнарг дац насчёт кормления грудью. Кечу шура юьстий, кечура малеш хила бохуш дерг дац, и санна дукха дийца. И марнаш къобал до, а марнаш ши и Рамадани разный хӀуманаш ма ду уьш. Марнаш это вообще там другое же. Хьал марханаш лоцучу хенахь, хӀо берш мархи бетта, марха кхаба нигат йи олура. Цхьа хан яьллачу хенахь тӀехь, оха Рамадан бетта фарз марха аьлла. Рамадан бутт аьлла, иштта уже подчеркивать нигат еш обязательно. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Маршалла ду, нохчийн къоман бисинчаьрга. Ассаламу алейкум, привет. Донаджи, как будет это, на мини-русском, как у вас там, донское казачество или русское казачество, как называется? У вас есть свой язык, Донаджи? Черемшу собирает, походу. Альберт, у меня всегда была такая в голове тема, вот, как ты это видишь, как может быть, другой какой-то отдельный народ, не имеющий своего языка, говорящий на всех языках, но у которого нет своего языка. Это возможно? ХӀинца Ибн Касири тафсир дац цо дина долу, что на ките находится земля, и тумсос опровергнуты. Зон дукха нер это детские шалости. Чушь ю боху. Вай, Аллах написал Коран и прочие смешные вещи уже, это он не комментирует даже. Не, не, исламофобаш дуьйцуш ду боху цо, а иза Касиро аьлла ма дай. Ибн Касир, мусор. Говорят, что земля находится на спине кита, опираясь на суру из Корана письменно. О том, где находится земля, какая она, нужно спрашивать у учёных, изучающих эту тему, тему Земли, её формы и всего, что касается нашей Земли и Вселенной. В Коране нигде не говорится, что она находится на спине у кита. Это чушь, которую всякие исламофобы, опровергатели ислама, в кавычках, любят распространять. Соболе, муху, учёные, которые в этом, это кефирский учёный, что ты тоже, дуне моду аж ма ца веза, тумсо. Учёный, исламский, ма веза. Аллаху ша дерг хоуьйтуш Къуръан тӀехь массо а хабар даьлла, синца сура Аль-Калам дона. Нун. Ибн Касир кхоьссина дӀа ма вайтина цо вообще жёстко. И Эльмир Кулиев унитаз чу вахийтина дуккха хан яра, хӀинца хӀара тӀаьхьа вуьйцуш хӀума вац цунна. Ибн Касир исламофоб ма ву. Веракъ. Вот, иштта, доккхаре олуш берш буй, иштта дӀа а базош, так, Ибн Касир исламофоб, который несёт чушь, бохуш, иштта токхара аьлла, дӀа а язош. Токхара ши юхане шайн мегар бетта безош. Поправка шаьш бан уьш, цара аьлла ма ду шаьш, нисдийр ду аьлла, нисдеш бу уьш потихоньку, и дӀавоккхуш, важа дӀавоккху. Царна хӀун проблема, поправкаш я? Конституцин поправкаш йо цара, Къуръан чохь поправкаш йо цара, отменять до цара, добавлять до цара. Нормально всё. Хьалха диъ кӀодар латтийна яйцеобразно дуй, иштта дӀадоьдуш ду хӀара. Мы простёрли землю. Ваддухьа дуй цо дуй, и сура, и цо дуьйцар, цо и страусина яйцо бу, Ваддухьа ва лайли иза саджа бу, де. И сура дуй цо дуй. Тера ду долчун. Иза хьожа со. Дац и, дац и доцу, риба нун бохуш цхьа. Цхьа аят ду-кх. Там прямо не говорится. Не, мы про яйца, про страусиное яйцо говорим. Аль-Калам. Аль-Калам ду цунна. Короче, цу чохь, хӀинца, хӀокхуьнан уггар чӀогӀа шатухуш болу учёнаш буй, царна юкъара къаьстара уггар чӀогӀа шатухуча чӀеран букъ тӀехь ду аьлла, и предположение, иштта описание, иштта нах цаьрца. Короче, толкование я хууш ца хилла аьлла, Ибн Касиро, цул хьалха динарш дӀакхийса деза полностью. Нагахь санна и цо нийса ца аьлла, вуьшта нийса ца аьлла хилла. Ма тарлой цо. Просто дӀакхийса, чушь, чушь ю аьлла, чушь ю аьлла. Чепуха. Иза нийса до, важа вацара, жираф вацара, веана цо ша унитаз чу хецна, цунна хьан кулий ю бахьа, Аллах, лично враги. До тумсо аьлла, еза аса унитаз чу хецна, шу Ибн Касира. Шайн дин признавать ца до цара, и доккха хӀума ду. Шайн дин цхьа, у цхьа, короче, корта а боккху кхара дин тӀехула. А шаьш признавать ца до, и муха хуьлу? Вообще кхечу вац со. Сами Костюм хьо чуьйга, кефираш такие, штенаш волу таг. Церан юкъа ду дуьне аьлла. Короче, полностью царах вай тӀаьхьакхуьур ма бу уьш такие, ма ези. Это арам баддеш, арам цхьанна хӀуманах тешаш вацара, ну, будулайкаш бац вайн ладуьйгӀуш Ӏаш болу. Царна а даьшта. Иштта цунна тӀаьхьара бевр ша чуш аьлла, хӀун вер дара ас. Ну, кефиршан хеш вообще эхь ма дуй, 21 век, дуьне чӀеран букъ тӀехь ду, муха эр ду цунна? Попал дац, вай дуьхьа ча дац. Вай до цхьа под сомнение, цхьа нелогический, цхьа аят, хадиси, вай кхаьчча, вай цхьа хӀара ма тамашийна боху бу. ХӀара иштта хуьлуьлу ма дац, олу цхьа аккуратно олу вай. ХӀокхо прямо сразу чуш аьлла, чу туьйху кхеза. Ба, хала ца хетийта, гӀиллакх лоций, ба, цхьа хаза олу а хьовсар. Он поставил учёных выше Корана. Вообще, получается. Эти все качества подходят для тебя, потому что ты являешься кафиром. Аллах в Коране назвал: «Иннамаль мушрикуна наджас». Поистине, язычники, мушрики являются грязью. Все, кто не мусульманин, он является мушриком, и мушрик является грязью. Аллах тебя так назвал. Не я, не другой. Тумсо бохуш вац иза. Мушрики и язычники — это разве не разные обозначения? Конечно, разные. Просто кхузахь иштта грязно хӀуманна тӀетоьхчарна, уже иза шен цхьаъ хилийчарна мегаш дара хьан. Что попросят девушки на махр разных возрастов? Если девушке 18 лет, то она, скорее всего, попросит iPhone 17. От 20 до 25 девушки, скорее всего, попросят эту китайскую машину. От 25 до 35, конечно, девушки попросят себе квартиру. Цундела зудбеш Ӏовдал хуьлуш, шайн кӀентишкара квартира яккхалаш. Полностью превратили чеченских женщин в наложниц, дукха доккхун. И чисто Ӏарбо хӀума ду шуна. Один раз в год своим опущенным женщинам они дают 3 копейки на что-то. Никаких семейных ценностей, никаких цхьа барт и уже дац, iPhone 17, китайская машина и квартира. Такого не было никогда. Альберт. Противовес этой женщине, ахь ала, Дела дуьхьа ала. Ну, как должна жениться девушка чеченская? Хьовсар дара вай, хаза мила ду. И да, обсуждаться дина ма дац, и это вообще не было такого. Таких разговоров не было. Хьо зуда ялийна вац, и до цхьа китайский машен эцна ялийна, хӀун дина. Там без комментариев. Да, ну, вай нохчий лаьцна, вай, да. ХӀокхеран дац бохуш ма ле вай. Ну, каждый человек, да, шен агӀор вийцинарш вац, а это вай Ӏарбойша дӀа а яхьаш, церан мнение йийци. Кхетахь хӀун боху, ша тамашийна звук йо. Она обращается не к замужним женщинам, а в общем к девушкам. Вот как чеченская девушка, например, в 80-е года шен тӀехьийза кӀанте: «Купи мне машину», и ду хаза. Хьо сан зуда ю хьуна машен эца. Вот эта продажность развивается. Девочка от 18 попросит телефон, подсказывает, что просить, тӀехьийса кӀантиг, и хӀумаш вай хилла а ма дац. ХӀара эци, важа эци. Кхано маре яхча хьуна майрачо хӀара а оьцу, важа а оьцу. Не один раз в год, а в течение года по надобности всё покупается. По шариату невеста может попросить по исламу калым то-то, что-то, то-то и то-то, ну, шен тӀехьийса кӀант хуьлийла, я захало дуьйцуш, тароне хьаьжжина, например, если цаьрца дуьйцуш хуьлахь. Иштта шена луъург егӀаш йолуш ю-кх иза. Хаттар дара сан, турпал, иштта представь дина, Дала тӀе ма даийтойла иштта. Хьан йиша цӀа еана-кх иштта, тхо машен хаьхкина. Хьо балахь ю хьо, мичара аьлла. Сан тӀехьийса кӀант эццера, сан тӀехьийса кӀант эццера суна, эр ду цо. И вообще хӀун къамел ду, купи мне это, купи. Хьо керта хьайоуьйту, наха машен хаьхкина, шен йиша керта хьайоуьйту. Он Франция, у него другое мнение почему-то. Франция. Сан йоӀе там подарок елчи, мила хьаьжу. Но зало дуьйцуш, ахча дала дезий, оьцуш Ӏарбойш санна дац, и хӀумаш лела. Эр ю, мах дӀало оьцуш ю-кх Ӏарбош зуда. Мах буеххаг, цу дас цунна хӀоттийнарг дӀало. Ну, ас сайна ахча луш ду аьлча, дуй, йоӀ ялийра, ас цунна хьажа юкъа топ тохур ю, сан йоӀ юхкуш яц хьуна аьлла, дуй, Дала мукъалахь. Наха машен керта оьцуш ма яц хьан йоӀ нохчашна, наха машен, наха цӀе квартира эцна, хӀунда аьлча и вообще хӀун къамел ду, нехан йоӀана хьо муха оьцу машен. Иза йоӀ керта хьайоуьйту, и машен хаьхкина наха елла йолу. Нера ца уьйту. Шаьш лардахь. ГӀазкхиший, Ӏарблоший ду и гӀиллакх дуй. ГӀазкхиший, Ӏарблоший церан ду и гӀиллакх. Турпал, юкъаваьлча олу ас. ХӀара догӀуна 15-я сура дуй, Хиджр, 19 аят догӀуна, распространёл землю аьлла яздинарг. Баркалла, хьалха аьлла дерг-м хазира суна, дика ду хьожур ву со. Цуьнан лакхахь седарчий ду бахьана шайтӀанна тӀаьхьа лесто дина, 16-й догӀуна. И сури чохь, 15-я сура, 16-й аят, Хиджр аьлла догӀуна. Сура Аль-Хиджр. Вот так смотришь, цхьаъ а церан гӀиллакх, цхьаъ а церан обычай, я традиции, я понятие нохчашца йогӀуш яц-кх, абсолютно. Юха, короче, гучудолуш хӀуманаш ду. Уьш вообще нохчашца вообще никак понятиями не сходятся. Китайский машинаш, хӀарий, важий, юха мел ду вообще. Соьга хьаьжча, зало дуьйцуш кӀант муха хила везаш ву? Где-то цхьана шарахь, шина шарахь болх бина хила везаш ву и стабильно. ТӀаккха хӀуй шен езаш йоӀе дӀа а вахана, со хӀоккхахь болх беш ву, хӀоккхул даржа а ду, хӀуй иза, хьан йоӀ езаш а ву, хӀун аьлла динарг, короче. Ну, дош делла дуй, ларор ю аьлла дац. И всё. ТӀаккха праздник. Ахь дуьйцуш дац цхьаьнгге цхьа а хӀума, вообще, хьо дика кӀант ву аьлла дац цигахь дукха дерг. Цу кӀентан нах бу аьлла йоьдуш ю. Хьо чӀогӀа кӀант ву, хьо ахча долуш ву, хьо шу тухуш ву аьлла, ма ца йойту наха нохчаша. Шайн йоӀигара, шайн йоӀе зе дахь, шайн жоп деха нах болу нахе, цунна йохуьйтуш хилла. Это, хьо цхьаъ хилла ма ца цигахь жоп доьху дерг. Хьан нах беза царна шайн йоӀигара, даьлла хӀума а доцуш, шайн йоӀ сийсазехь жоп деха долу бухахь. Это, иштта хилла, ахь цигахь решать деш хӀума а дац. Просто хьан нах буй, тӀе а боьду олу. Уьш цига тӀе хӀунда боьдуш бу, кхана Ӏуьйранна. Ну, просто так, короче, хӀунда аьлча аша еха а яха дӀайигнера, йоӀ йигнера. Жоп лур ду аьллера, аьллера. Ларийра аьллера, аьллера, цундела букъ буй хьан, нах балахь йоьчу ма йойги. ХӀинца мода даьлларг дуьйцахь ду, хаза койнаш дуй, диканехь балахь вуй, хӀунда иштта нохчаш ца йогӀуьйту иштта йоӀ. Ас бакъдерг дийцича хьоьца, дуьххьара ахь далийна долу масала. Хьан юкъе топ тухур ю, первое правило вообще и санна болчу нахаца, и санна хӀума лелош долу, позволить деш, коьрта чохь долуш хӀуманаш царна вообще никаких контактов. ТӀаккха цхьаьна топ туха йизар яц, только цӀена нохчалла доцуш болу нахаца, и царна бен. ШолгӀа, ас дина приказ, муха эр ду, указ ду чохь. Цхьа бен яц, жима ю, жима ю, ну, жима, дукха жима яц, ну, жима ю-кх. Шорта вежарий бу, Делан гӀитмаца. Мел чӀогӀа саг, мел чӀогӀа маьӀаш гӀерташ. И велахь а, цунна бух хьажа веза, и мел дика кӀант и велахь. Цунна бух обязательно важно бу, и бух дика бацахь. Цу тӀехь чекхдаьлла ду тӀедеана долу захало. И бух мел чӀогӀа дика белахь а, дика нах бара аьлла. Ша мел шен нахе кхочуш мел ву хьажа аьлла. Иза и ши правило, ас со тӀаьхьа воцуш, сан хан чекхъяьлла иштта дуьсахь, нанна а, вежаршна а тӀе йиллина и ши правило ю-кх. Оцу шиннех соответствовать деш яцахь, Далла дуьхьал боху, суна дуьхьал боху барк безар бу шу. Вай делча шен хан тӀе кхаьчча вала везаш ву. Вай цхьаьна кхетар долуш ду шуна, вай цхьаьна хир долуш ду шуна. Со къинтӀера вар вац шуна. Оцу хьай бегаш байтахь, хьай зетахь, хьай забар. Короче, ма-дарра аьлча, ца мегаш стаг ма гитахь, иштта ду-кх вай, вайна мегаш воцург. Хьаъ ма дац, дӀа нехачарна дӀа а ма кхийде. Хьан цӀий ма даийта вообще эттехь. Са ца еза, са ца е. Нехан йоӀаца, нохчийн йоӀаца, и муха елахь, хьамма а йохь, цхьанне мегар а, нехан нохчийн йоӀ, и муха пастал харц а яла, и лелаш елахь, я СМС яздина, я харцахь, хьоза дош яздина, забар йохь мегар дац шуна аьлла. Иза ду. Ӏийса ву. Хуьлуьйту вай хӀара Ӏийса. Ну, допустим, Урус-Мартанера. Цуьнан юртахь дом ду построенный. Оцу юртахь цуьнан зуда ю. Жансари хуьлуьйту вай хӀара, а? ХӀара Жансари ю. ТӀаккха Ӏийсана кхин цхьа зуда ялий дагадогӀу-кх, хилийта иза, Марет. ХӀан тӀаккха Марет яла цунна дага ма деънехь, цо и гӀала квартира эцна хьахаа ю. ТӀаккха Жансари, вайн ма хаьара, возмущаться дан ма йолу, гӀалахь и квартира чу ваха хӀунда хаийна аьлла. ТӀаккха Ӏийсас хӀун до, ша хьийзича, хӀара дом дӀа а духкий, 7 миллионах. ГӀали чохь ши квартира оьцу, кхунна оьцу, хӀокхунна оьцу. Ӏийса, цундела хьуна гӀали чохь квартира эцар гӀоли ду оцу ши зудчуьнга, хьо хьийза ца войтуш. Ма чӀогӀа хаза хӀума аьлла. Ма хьекъал ву шу хьо, я? Машалла. Риэлтор яц суна хетарехь. Риэлтор яла до, я до, эццер мамка алар кхи до, эццер, Мама Роза. Мамочка лаца, я не. Мама Роза. Охо, шу тӀе кхуьуш бу мехкарш. Я гӀала охьа до молланаш, иштта болуш барица шорта охьа. Это, и зудбераш, короче, и меттаз да, хӀаллакбеш, и гӀала иза, иш охьа. Ӏийса, на, цӀено дӀа а даьхкина, Ӏийса, ши квартира яц охьахиъча, Ӏийса болх бан а безар бу. Ӏийса юха мотт бетта а безар бу, и шиъ кхаба гӀерташ. Ӏийса 200 кхаьрдина лелар ву, это. Ӏийса хача хуьлу йолу, нахала йолу, это. Ӏийсана шу квартираш хьаэцча, кхидӀа рицкъ чу шу ша чу догӀуш ма дац. Ӏийса уже юьртахь вахалуш воцуш волу, огород лелачарна. Сон цхьа квартира кхаьбна, даже хотя бы яа хӀума хуьлу Ӏийсана цу юьртахь. Ӏийса юьртара цӀено дӀа а даьхкина, гӀала квартира хьавеъча, огород ца лело. Это любой дийнахь киснахь ахча хила деза Ӏийса яа хӀума яа гайча кхосса. Ӏийса ахча дӀадаьлча, Ӏийса гӀалара квартира а юха дӀайохка езар яа хӀума яа. И хуьлу тӀаккха Ӏийсана. Цхьаъ дӀайохка езар боху, юха важа шен цӀа гӀур. Езар, юха цу юкъа жима хан яла, цхьа зуда а дӀайохка езар ю. Юха Ӏийса цӀено доцуш вуьсур ву юьрта. Кхин Ӏийса юха цӀено, цхьа зуда а йоцуш вуьсур ву. Аллах. Не, ещё, знаете, что внедряется там? До, там, шел сюда, ну, как бы нормально уже. Ши зуди, кхо зуди уже вообще норма йолуш, цхьа иштта, нормальный долуш, иштта внедрять деш ду потихоньку. Уже иштта долуш санна дуьйцуш ду цара, уже хӀумма доцуш санна, дийцар нормально ду, нормально, чӀогӀа хаза хӀума ду ара дийца нохчашна ма. Ӏийсага дийца, хьайна йоӀага дийца, хьо шалгӀа зуда йогӀу мегар ду, иштта чу дилла кхин а, коьрта чу дилла кхин а дийца, йиъ зуда юьйцуш цхьаъ бу вай. Йиъ зуда йолуш наложница лаца меги бохуш, турцихой шайн тӀера хача а яьккхина лелаш бу, хьайн хӀун наложница лаца гӀерташ вара, петух, вообще тӀехкхуьуш вара, ахь муха лоцу наложница, хьо тӀера хача хьаяьккхина яй. Это, хӀорш хӀун юьйцуш лелаш бу те нах? ХӀорш коьртана дика бац моьтту. Закон-юрт меттиг бац цигахь. ХӀара клиенташ тӀелоцур бара. Подписчик шен бесплатный семинар шу определённое количество вовшахкхаьчча, цхьана дийнахь бесплатный. ХӀара хьо ву. Хьо юй. А заработная плата. Ну, примерно 45, ну, 60 тысяч. ХӀара хьан детский пособие что? Хуьлуьйту вай иштта. Ромашка. За эту сумму ты можешь купить квартиру, масийтта баттахь вовшах тоьхна, 450 тысяч взнос а еш, хьоьга однокомнатная квартира эцало, 39 квадратов. Однокомнатная полноценная квартира. Юха хӀора баттахь ахь оплачивать йо 66 тысяч луш и квартира. Аттам дуй багахь дийца. 66 тысяч нах зарплата ма дац цхьа. Яа хӀума яа ца еза цу наха, хӀун ду дийца. Ну, просто, три, просто однокомнатная квартира. ХӀун ду, доьзалш болу, это всё понятно, яц. Оплачивать. Бераш долу зудчо однокомнатная квартира хӀун ду? Халиф, иза явно риэлтор ю, шен болх беш ву. Риэлтор ю хӀара, цу юкъа шен гӀуллакх дӀадохчахь, нохчий массо а хӀуманна тӀенехаш хьоькхуш ю кхара. Это, ю, ю. Ну, иза цунна маркетинг ю, ислам тӀехь. Маркетинг ю цунна, ю цунна. И схемаш мичахь Ӏамийна те? И цыганский учитель яра моьтту. Темаш-м арабский ю хьуна. Полностью хаза хабар дуьйцуш, тӀевогӀуьйтуш хьо. Темаш. Нет, дело не в том, что она маркетинг, не маркетинг. Дело в том, что дуьйцуш дерг востребованный ду в обществе. То есть цо и дуьйцур дацара, если нахана оьшуш дацара. Ши зуди, квартири, пособиши, хӀари, важи бохуш дац. Значит, эти разговоры идут. А цундела ма боху ас, именно исламский маркетинг она выбрала. Йоба, это значит, общество уже настолько испортилось, она, да, цуьнан бехк бац, она уже просто пользуется уже последствиями. А общество настолько испортилось, нормально, ши зуда, кхо зуда яьлла, цӀенош дӀа а доьхкина юртахь квартираш эца, кхидерг пособи, детский пособи, хӀари, важи. Бет, хьалха эхь хеташ дагадогӀу суна, и да нахана всю жизнь нехан юьйцу ца хаьара даже ши зуда. Къайлаха хӀума вара кху дерриг а цхьа обществе юкъахь, цхьа дийца а, короче. Цхьа тамашийна хеташ долу къайлаха, иштта хьанна ши зуда ю боху. Цхьа наггахь хьахдеш хаза вара, иза, и шен ю боху, ши пхьарс дӀасабоху, Рембо санна лелаш ца хилла вара, и цхьа доккха хӀума хеташ. Цу иза къайлаха хилла вара цунна. Орш тахана телевизор чу массарна ши зуда еза, ши зуда. И зуда хилча наложница нах меги, Рембо вара со. Представь, де. Цхьа вежал хьалкхиъна, цхьа вуй, кхо-йиъ зуда яле чӀагӀ, дерриге бераш Ӏуьргаш даьлла, вуй, я тӀейогӀу хӀара ю царна тӀехь. А и нохчий яле, цхьаъ ялича уже тоьлла хӀумаш яле, нормально дӀахӀуттур ма ву. Йиъ зуда яле, кхо зуда яле, уже герой. Герой хуьлуш ву хьо. ХӀу герой ву хьо, короче. ХӀу героический хӀума дина хьо йиъ зуда яле. Что ты, на поле боя, что ли, там, ты чё? Йиъ зуда яле. Дора тӀехь хӀума дац бохуш, шу нохчий кафирш хӀун боху хьажал шайн. Вай тунсхой, хӀун аьлла, и бохуш, понятие штани дохуш дац, ши-кхо зуда. Масийтта тунсхой хир бу хьо, или чё ты? Шу кефирш, ладогӀалаш, Аллахо шайга хӀун аьлла, хьо кефирш грязный мурдаш шу нохчий. Тот, кто ненавидит, тот, кто ненавидит многоженство и утверждает, что отсутствие этого лучше, является кафиром, отрекшимся от ислама, да убережет нас Аллах, так как он отрицает решение Аллаха и ненавидит то, что установил Аллах. Аллах говорит: «Это потому, что им было противно то, что ниспослал Аллах, и Он сделал тщетными их деяния». Тот, кто ненавидит то, что ниспослал Аллах, его деяния становятся тщетными. Кто ненавидит многоженство и считает, что шариат несправедлив, или что в законе Аллаха есть изъяны или недостатки, или что законы христианских или секулярных стран, предпочитающие моногамию, лучше и предпочтительнее, все это отступничество от ислама, да убережет нас Аллах. Это как если бы кто-то сказал, что молитва не нужна, что было бы лучше, если бы люди не молились, или не постились, или не платили закят. Кто говорит так, является неверующим. Тот, кто говорит, что не молиться или не поститься, или не давать закят, или не совершать хадж лучше, тот неверующий. Точно так же, если кто-то говорит, что можно судить не по шариату, что это допустимо, даже если он говорит, что суд по шариату лучше, но если он говорит, что можно судить и не по закону Аллаха, или что это хорошо, все это является отступничеством от ислама. Да убережет нас Аллах. Машалла, машалла. Грязный кафир. ДӀаязваш лелла, Мухьаммад вуй. Нахара Ӏовдал хӀумаш дийцина ма ца хилла цо. Ахьа дуьйцуш де хьажал йов, хьан зиъ зуда муха яьлла, хьан гаре муха хуьлу, хьо Ӏерам ца ваьлла, баьхна цунна. Ткъа шега баьхнарг цо дӀаяздина. Хетий, адамаша шега аьлларг. Вай а ма ду цаьрга бохуш, лартӀахь ма дац и, ма лела цунах. В то время тоже ему говорили, что ахьа лелош лартӀахь дац, йо, Мухьаммад, йо. И хьан боху, и мича боху, бух балой а. И хьажал, мила вай, Ну, хьайгара дуьйцу хьо, бух балбе, хьайгара ца дуьйцу, бух балбе, чёткий, бух. ДӀаязваш муха лаьлла, Къуръан собрать долар тӀе дӀаязво меттиг боцуш волу зама. Шен гондахь олуш долу нахара дуй лартӀахь болу. Цаьрга шайга олуш дерг шайга дӀа а язош, шайн коч теш даха бохуш лаьлла. Бух балбе, хадис далде цхьа. Хадис далде цхьа, аят далде цхьа, хьайгара ца дуьйцу. Сица хьуна хеззаг дуй, и латинаг мила вара, халиф вуй? И ду кхунна доказательство. Цу хенахь пайхамаран язъян хууш долуш, цунна гондахь леллачара цхьана ден язъян еший хууш. Это пайхамар веллачул тӀаьхьа 50 лет даьлча, Къуръан ма дац, яздан долийна. Вообще при жизни пророка ни один аят не записывался. Представь, да, Жена? Цхьа аят дӀадаздина дац пайхамар дийнахь, по факту. Да ещё спустя 200 лет, даже больше, где-то 220, 230, пара, ну, не меньше 200 лет, да, хьадис, да. Вы представь, да, что, представь, эмкал хьоькхуш пустыня, радиус 1300 километров, эмкал хьоькхуш. 700 тысяч хьадисов хьалха. Турбинова, Турбинова. Представь, пророк вай гуча а ваьлла, и хӀума хиъча, цара любой ахча а луш, любой, короче, движение кегош, греческий писарш, римский писарш, хӀокху хала болу учёныш, массо а хьагбуллуш, человек 100 цунна тӀаьхьахӀоттар лелавеш ма вара, ша дерг дӀа а яздеш, каждый его вздох, каждый его мысль. А мича хилла, почему не записывали? Потому что цу хенахь уже буквы, там, алфавит и всё было же. Зачем надо было на камнях писать, на этих камнях, на растениях, там, животных? Шорта ахча а делла, хаза учёныш хьа а балийна, цунна тӀаьхьахӀиттина, исследованеш еш, анализ еш. Иштта дийш дацара иза? Ничего себе, сам Творец прислал человека. Это же уникальный случай. Надо было как-то с этим что-то делать. Эца передача кхуьйцу именно, эца накъост, короче, история лоьхуш хӀокху упоминание яц вообще, дуьххьара, мичахь упоминание хьажа. Цуьнан эца монета тӀехь цӀе карайо-кх и, типа, Мухьаммад олий. А и прямой перевод дича, цхьа тег адамийн цӀе яц и бо, просто Холима бо, ду бо, и накъост вай. Просто Холима. Хестош верг. Аса цо вай хьехам беш волу, чу молла ма боху. Это хӀокху Музаммам бохуш, и хьийзо бохуш, хӀокху дуьйцуш вацара вай. И цо Мухьаммад ца олуш, Музаммам баьхна цара цуьнга бохуш, Ӏарбаша. И монета тӀехь цуьнан каро тӀаккха вара и дац, и спустя 50 лет цара шаьш боху, и хьадисашкахь ду-кх, и цу вара дац, хьан тӀедиллина хилла. Вукхо, представь, де, пайхамар волчун ца даздар ду, Къуръан ас муха даздалур ду аьлла, и цуьнга халифе. Это пайхамар ша даздина доцуш, смогу ли я, хӀун аьлча. Короче, и нис, и монета дац, и цу накъосто гойтуш долу. Цу тӀехь цо а боху, пайхамар дийна волчун, и цхьана хьахийна вац боху, и цхьана халифо, и монета тӀе ваьккхина. Это, тӀаккха представь, де, нис, и хьадис, и царна совпадать ду, и монета тӀехь ду, где-то 50-70 лет даьллачул тӀаьхьа. Впервые упоминание, цуьнан цӀе впервые 50-70 лет даьллачул, монета чеканить деш. Иза халифат войтан. Нийса цу хенахь, приблизительно, плюс-минус 10 лет. Иза юкъахь вара, дас да выбор туш. ТӀаккха и таг хилла ца хилла а даже ца хаьа по факту. И выдуманный персонаж кхетар, хила мегаш вуй. Даже и хиллехь цунна и дийна волчу заман чохь цхьана меттехь ваздина хьахийна вац и, я ора дац цунна заманахь яздина, я даже и цхьана меттехь цу заман чохь хӀара чӀогӀа таг хилла, хӀун яздина хилла, хӀара монет. Цу хенахь чеканить деш долу монет дуй, цу тӀе тухуш хилла, надо, хӀара правитель хӀун яздина волий. И цу хенахь править дина волу иза халифа и монета тӀе вазвай, тӀаккха и дахьар. И дийна а воцуш, уже веллачул тӀаьхьа, 50-70 лет даьлча. Халифа, цхьа хаттар дайта, четвергехь дагадеана кхолладелла ду сан, хӀетте ойла еш Ӏийна со, юха хӀокху чохь хоттур ду аьлла дицделла. Жима истори хӀума хуучун, ветеран велахь, кхин велахь. Хуур хир ду и, дайна кхечарна, может, кегийчарна хуур ду, хууш хир ду и истори хуучарна. Во времена пророка, не то что во времена, ну, с первого появления и первых посланий, скажем, 40 лет, и первые 100 лет пророчества Константинополя завоевать именно пророк или его первые столетия по сподвижников юкъахь болуш цхьа бой, тӀом хилли? ТӀом бина ма вацара, иза гонда юьрташна тӀе леташ. ХӀинца шен юьртара уллера юрт яц, цу тӀе леташ, шен гонда бойуш ма бу кхара хӀаллакбинарш, хӀорш уьш цхьаннех летта ма бац. Хабарш ма юьтий уьш бац, байинарш кхара ду. Муьлш бу уьш? Купцы ши, торговля, караванчик ши, царна тӀе летта, тӀаккха иза уллерчарна уьш. И Мекка яц, иза юккъара, иза Ӏайна хьа бош. Ош цхьана бу, хӀара дийна волуш ма бац, цул тӀаьхьа уьш и импери кхолабелла уьш бу кхин дӀа тӀелетташ. Пайхамар дийна волчу заманахь уьш цхьана метта дӀа а боху, цхьаннех летта бац, цхьа хӀун аьлла, римлянаш, хӀун аьлла, туьйранаш уьш. Цхьаъ исторический факт яц, хӀорш кхечарна уьш царна летта аьлла. Единственное, и жуьгтий хьийжина кхара шайн ницкъ бо, уьш ша бу кхеран вежарий, цхьа а нехан нах ма бац, уьш шина вешин бераш ма ду уьш. Цхьана метте бомба бац. Турпал, ца хилла, до цхьа венгерец вуй, цо цхьа пушка йина, и Константинополь хьалайоккхучу эцу хенахь пушка, пайхамар волчун, в общем, мечтать деш ца хилла хир дац цара дон, иштта хӀума пушка йийхо. Мича тӀулгаш эцна лелаш болу ба? Иза Мехмед, да, да. Мехмед Фатих. Да, ну, цо аьлла хилла, цо аьлла хилла, иштта, и хьайоккхур, какой прекрасный. Цара бахкъе, короче, аьлла хилла аьлча, суна хезаш хилла ма дези. Цара бара иштта бо оле. Ну, цхьа подвижник вац, цхьа вац, в общем, кхин хан ю, уже белла беги. Иза дуккха хан ма ю тӀехь, но первое столетие юкъехь, цхьа стам Константинополь яккхаьчча, цхьа что тӀом хилла бац именно Константинополь яккхаьчча. Константинополь цу хенахь цунна цӀе-м хилла хир яц, не то, что просто. И Константинополь цӀе хилла хир яц цунна цу заманахь. Цхьа кхин цӀе хилла ю-кх цунна, иццал йоккха разница ма ю. ТӀаккха цу юкъера цхьа накъо, цхьа ансари, цхьа хӀун яздиниг, цигахь боя участвовать дина боху, иза придумать йина сказка ю-кх тӀаккха. Ю, ю, сказкаш цхьа эгги ю придумать йина, сказка ю. Ца хилла. Церан школаш ца хилла, цигахь кхано тӀехь баьхкинчара цхьа чертёж еш дон. Ю и корабльш деш, кхин хан ю совсем. Хуьлийла дац аьттехьа дуй. Оцу хенахь уже школаш ю, шен кехат до, шен иштта хӀума до. ХӀара волу заманчохь хӀума, и хӀумаш да дац абсолютно. Кхетий? ТӀаккха дон школаш ца хилла церан. Даима цхьа разбойникаш муха хир бу, тӀе лечу, караван тӀе лечу, пустыня хьайоккху, и ю уьш. Йо, кхечахьа боьчу, кхечахьа лечу, иштта шайн гонда хьийзина уьш дуй. И Константинополь хиллехьара ма цхьа ло дуй хууш хир дара цу хенахь, кхетий хьо, ло дуй, бадогӀуш долу. И дац, абсолютно дац. Вела хӀокхуьнца. Иза Хиджазера вообще арабевлла а хир бац уьш, короче, 100, 100 лет даже. Къуръан тӀехь дан ма дац и ло, тӀаккха эцу сподвижник цхьаъ хилла, цо уже эр ма дарий, иштта ло дара, цига дахча санна, тхо тӀе кӀай хӀума яра, шийла яра бохуш, хьамаш дуьйцур дара цо, да, на, ло ду, абсолютно ноль ю-кх цигахь. Вела хӀокхуьнца. Даже там чӀогӀа запустить йина хитрый манипуляция ю цара. Ма доккха хӀума ду и, да. Пособие праведных бохуш, и ерунда яздинарг ву-кх, 30 лет назад велла. Представь, да, это, цо хила, это муфти ву, и шайх ву церан, цхьамма яздина. ХӀинца 30 лет назад велла ву-кх иза, Пособие праведных яздинарг. Ша цигахь хилча санна, ма яздина вайна цо. Нохчийн мел дукха бара иза, и уьш еш тхов дӀабахьана. Цхьа святой хӀума ду бохуш иза. Иштта, нис, шайн, например, 100 лет назад бен дазина вара а доьшуш Ӏаш ду-кх вай. Цхьаъ вара а дац, 500 лет долуш, 200 лет долуш, 300 лет долуш, 1000 лет хӀума дуьйцур дац. Целый, полный цхьаъ вара а дац, и дац, представь, цхьана тӀехь 40, а тӀе вукху тӀехь 70, уьш ду кефираш болчу музейш чохь. 37 видов Къуръана ду, Хафса, Намса, хӀун дина бохуш. Это разные маьӀнаш, разные смыслаш. Боккха гӀуллакх бара на самом деле. Кего, доккха хӀума ду, нехан шен, хӀара да ма ватарг, вай хӀума дуьйцучу меттана, хӀара нехан, в этом дерьме копошиться дан дийзира кху къамне, хӀара доккха хӀума ду хӀара. ХӀара нехан боьха хӀума, цӀена хӀокху юкъара, нахана гайта а гойтуш, хӀара дийца дийзира кху къоман, кхин проблемаш йоцуш дара хьуна вай. ХӀара нехан хӀума ца кегича. А представь, де, иштта ша долу вай къам тӀе а дирзина, вай хӀума дац, вай дайша цу хенахь хӀун аьлла, хӀокху, хьо вуй цу пачхьалкхехь, вало церан музей чу, вай истори, вай церан исторически вайгахь ахча долуш ду, гостиницан, юучун, молчун, цара цигахь сахьтана йоьшуш дуьйхьарг дӀаловна. Вало хьажа церан цигахь яздина хӀун ду хӀокху векехь бохуш. Полный вай истори гӀовш тӀехь дойла хир дара-кх вай. ХӀокху дуьненан массо а меттехь ма ду. Ва, ва, хойшин. Яла. Кхел яцара, ура, декош, ура, сисас декош, дера, бо. Не, Ӏарбоша цхьа книгаш яц, цу тӀехула тӀехь елха йолуш, нохчий ю, кхача, наша, юьйлен йолуш, дуьне даьккха. Полностью вай истори гӀовш тӀехь дойла хир дара-кх вай, иштта тӀаьхьа а дой, вай хӀума лоьхуш даларе. Ӏарбойн книга ягина лоьлахь шен дохчу там. Шен истори, вообще беш боцуш, яц а, бала боцуш боцуш. Нехан цхьа книга ягина болхаш. Халиф чохь вуй, кху чохь вуй? Ага. Халиф, и Малик ибн Нувайра вац вийна волу. И Ӏелим нах бац сунниташ, ахли сунна вал джамаӀа, цара иштта, достоверно дуй или дац, и признавать дой цара, или шиӀачигара хьадаьхкина дуй хӀума? Цара вовше цхьа хӀума ум ца до. Просто хӀинца тахана хӀинца иццахь ца го хьуна Аль-Калам сура, ерунда, чушь бохуш хенахь, шу ахли сунна вал джамаӀа вал хӀун динарг ву ша бохуш, хӀо таг вац, Ибн Касири тафсир дац, чушь собачья боху цо. А со догӀахь Ибн Касир аьлча, теша а теша, волу везаш меттиг йогӀу цигахь. Вообще беш бац, кхетар. ТӀаккха и Малик ибн Нувайра, и истори яц цунна, вен корта хьабаьхкина зудчунца иштта, и доскональный хьадалош мила ву, мичахь еша мегар дара. Цхьа иштта Ӏилма стаг вуй хьадалош. Ахьли сунна вал джамаӀа. Аса хӀунда боху, хьуна, тан шиӀиташ аьлча, ва, типа, ахьли сунна вал джамаӀа дуьхьал дохуш хӀума ду цара, и хӀума ца алийта боху аса. ШиӀиташ. Ӏумар бин Хаттабс дина ду, цуьнан зуда хазъелла хилла, цуьнан цхьа а цу таг бехка ца хилла. Просто кхин цуьнгара хьаяккха вариант яц, дӀакъажо веза аьлла, йина тема цигахь. ХӀокхахь мегаш ма дуй, хьайн ницкъ болчийн. Цо и дац, короче, шена хьало аьлча ду цуьнга, ваша реза ца хилла даккха. Кафир ву хӀара аьлла. Неверие, халифе вейиш ма вий, бусалба вац аьлла. Халида дина хӀума дац? Корта баккха Халида дина дац? Ду, ду. Цуьнан зуда хазъелла хилла цуьнан. Хаза зуда хилла иза накъостий. Это. Йоккха дуьйцуш ма ду, халиф ву, букъ боху, хӀума еш, хьайн имущество, хьайн имущество юкъа йолуш ма ю зуда. Вукхо, видать, зуда дӀа ца елча тӀе ду, вукхо головка кхоьссина дӀайолуьйту хӀинца даккха. Вообще сомнение яц со цо цуьнан иштта дина, вообще, хӀунда аьлча буй хьакха ма йина, йо, ден карабаьхкина зударий Ӏалавечу берзан лелаш шица. Это. ТӀаккха, что получается, Халида корта баьккхина, Ӏумарин йиша хилла зуда или Халидин йиша хилла зуда? Корта баьккхинарг Халид вуй или Ӏумар ву? И Ӏумар бин Хаттаб вуй, и ву иза корта баьккхинарг. Это, и халиф, и ву. Цо, и цуьнан зуда цунна хазъелла. О, да, туху хьало аьлча ду, имущество ма йий бусалба динехь зуда. Хьан вира, ишак, эмкал санна имущество йолуш зуда. Пайхамарс аьлла ма ду, хьан имущество хьаяккха йиш ю ма боху пайхамарс, хьан халиф вуй цунна, иза букъ боху, дечка еш цо хьан имущество хьайоккхуш велахь, цунна муьтӀахь хила боху. Важа, видать, дуьхьало йогӀу ваьттинчу ду, муьтӀахь ца хилла, да, головка хьабаьккхина. ХӀинца загуглича, Халид ибн Валид убил ибн Нувайра, там, изнасиловал, там, Ӏумар аьлла хӀума дац кхузахь просто. Абу Бакр попросил того. ХӀинца цхьа кера хьалха ма дара хьуна юха дуьйцуш, аса уьш запомнить, уже кӀордийна хьайна чекхваьлла, уьш запомнить ца йеш. Да, кхеташ, кхетар со. Факт есть факт. Вийна тӀе муха дала. Корта тӀера Ӏабаьккхина, и до, яй кхехкош, и цхьаьна тӀулг меттана иза буха а биллина. Шен яй баьккхина, сан головка а боццуш заодно лаьттахь. До того жестокий, до того къиза нах хилла, кху законный маньякаш бац, насильникаш. ХӀинца соьга тахана уьш сютай нах бара ала боху. Оцу хенахь нормально хӀума хилла боху, магийна боху. Нормально хӀума хилла оцу хенахь. Ду жо нормально хӀума, миччанхьа дийца яхкам хир болуш дайша хӀума бу бахьа дийша церан. Цу нахана и нормально ду, жа болу гӀуллакх бац. Царна уьш, гуьйна уьш церан дайша бу. Царна мегаш бу уьш. Хета, царна и норм цхьа а вон хӀума ца го цигахь яздина, аяташ ду, хьадисаш ду, юха тафсираш ду, юха сират, ша болу гӀуллакх базбина, шайна и нормально ду, шайна цхьана деха эхь ца хета кху дуьнен тӀехь, тӀохал дӀа ду шайна боху цара. Ну, тахана царна тӀе ӀохӀоьттина, шен дайша дӀайолу хӀума шу бохуш, нохчий яц, вообще муддаккхий ю законный. Иза Ӏарбоша, и Ӏарбо гӀуллакх хета суна, и нохчий, и район церан агӀор яьлла, шен дайшна луьйш йолу тотакх яц, царна тӀе ӀохӀоьттина. И цул гӀоли ю-кх, и дӀаяьлла йолу, и шнийра Ӏарбо яц, и. ХӀунда аьлча дайшна луьйш вац, вон шен тӀохал дӀа ду боху, иштта нисдина боху цара. Нисса лелийна боху цара, нехан зударий а кхета шайн, нисдина боху, и тӀехуттуш ву царна. Ну, хӀорш хьажа, хьокху тахана, хьай. Вай дайша жаьхӀилш хилла, вай дайша муртадаш, пуртадаш хилла. Вай Ӏумар бин Хаттаб хила волиг даг вац аьлла-кх. Представь де. Ма дӀаяло, дӀаяла тӀаккха оцӀалайна ван сецош йолу къоман дӀаяха ца лаьа. Суна и дӀаяьлла йолу полностью нер йолу Ӏарбо гӀоле хета, и къамел деш йолу нохчийн мотт буьйцуш йолу тотакхий, зикар деш берш, мунадинчара дӀаяьлла хӀумаш йий бохуш. Тысяча раз гӀоле ю-кх и шнир Ӏарбо яц, и шайн дайша законно кӀентий бара бохуш лелаш йолу и. Ин царна луьйш ма вац, цо ма и священно хӀума ду боху. Это шена мегаш ду боху, цо шена эхь а ца эца лелинарг. Сан хьалате куьг ялдар хӀинца. Тура ламаз тӀехь вац. Тахана-м хьале вахьийта хала хир ном. Кхузахь ву, кхузахь ву. Аса-м цхьаммо лато вара те. И чушь ю ма боху, Ибн Касире тафсираш. Дац уьш полный чушь, бред ю ма боху, и Тумсос. Иза унитаз чу гӀо, мила вара и ва? Ибн, мила вацара? Эльмир Кулиевн тӀаьхье. Унитаз кхуш вуй кхара иза? И хӀуг Аллахьан мостагӀа бу, и доле мегаш. Да, по-моему, открыто, да, бо это чушь, бред, хӀун аьлла, вообще вещь вац, Ибн Касир, тафсир. И ма буьйху хӀума ю, Аллахь кхел йойла цунна. Суна ца гина иштта аяташна, тафсирашна дуьхьал волуш, цхьа вообще со ваьхьар вацара и хӀумаш. Мила ву те вай, и буьйху хӀума ю? Рен, да, вот он. Земля. Говорят, что земля находится на спине кита, опираясь на суру из Корана письменно. О том, где находится земля, какая она, нужно спрашивать у учёных, изучающих эту тему, тему Земли, её формы и всего, что касается нашей Земли и Вселенной. В Коране нигде не говорится, что она находится на спине у кита. Это чушь, которую всякие исламофобы, опровергатели ислама, в кавычках, любят распространять. Представь, не Ибн Касирах, исламофоб, блин, опровергатель, хӀун аьлла. Слушай. ХӀара мила ву вообще грязные мозги ищет? Понимание Ибн Касира, ислам вообще какие-то хӀун аьлла боху. ХӀара цхьа философ ву. Этот Ибн Касир жил, цу хенахь даже термина не было, исламофоб. Чушь. Дела, и зукъа ду, хӀинца гуллина. Ма буьйху кефир. ХӀинца представь, вай кху чохь цхьаммо Ибн Касир дуьйцург цхьа дош яц. Это надо, что дуьйцург надо кефирский, чтобы учёные, которые изучают Землю, там, космос, это их надо слушать. Ӏелам нах буй, уьш вообще нах яц аьлча. Ма чӀогӀа такфир. Суна хетара, и, короче, хаза санна чӀогӀа такфир доху иштта сагана. Вайна-м дийр дара иза. ХӀинца а беш ма ду церан. Шмакаем чё-то. И цо и дийцинчул тӀаьхьа цхьаммо такфир ца дина цо. ХӀинца, хӀинца дийцина ду, Ибрахим, маршалла ду шуьга массаьрга. ХӀинца дийцина ду, кхин Да, маршалла. Маршалла. Халифас кхин цхьаъ яйта хьуна. Раз. Вай шолгӀа ма ю, антитеррорист, связи, он того. Иштта уверенно, чушь, исламофоб бу эр ду. Хотя бы сказал бы там, ну, я сомневаюсь, я не думаю, надо проверить, надо посмотреть, поспрашивать у учёных. И чуьра аравелли-кх, Альберт, аравелли-кх. Уверенно, тогда, да. 100% уверенный волуш. Это чушь, это чепуха, они исламофобы. ТӀаккха и китта ду бохург чушь ю-кх, юй тӀаккха, кхидӀа егий чушь. Да, барвар тафсирш ду, Ибн Касир, ша и чужу ю, цхьаъ дӀадоккхуш, ша даш да ма дийр. И цхьа чужу юкъа кхоьссина Ӏийна хиккар ма бац, уьш бац? Бац, да, ша и иштта чепуха ю кхунна. Аса можа ма ву, Эльмир Кулиев ма ву унитаз чу вахийтина. Цо ца бахара цуьнга, ас полный унитаз чу хецна кхаъ, Эльмир Кулиев ца бахара вукхо. ХӀокху Тумсоца Ибн Касир хоьцу, тӀаккха хӀинца кхинаг хьавеача, цо Муслим хоьцур ву, вукхо Бухари хоьцур ву, тӀаккха вай меллаша баьхна чу дӀа дӀадешар ду. Прошло уже, чёрт. Вай муха Ӏадийша дальше? Вай хьа объяснять. Вай саг дӀа муха валар, вай саг дӀа муха валар, вай. Хьадуьйцур ду, вай муха ир ду, вай иштта слепые будем жить, как мы будем слепые жить? Вай хӀун дан деза, Альберт? И бас вообще цхьа Ӏама хаа ца хууш, слепые, как слепые котята будем. Но дебаташ санна ца боху, иштта ца дис санна ца хуьлуш аьлча, хӀун боху хьовсал шу? Так, ассаламу алейкум, Тумсо. Я не могу понять, много учёных и студентов, почему вы не раздавите этого таракана Прометея, который верит мифическим богам Древней Греции. Ва алейкум ассалям. Его уже раздавил, опроверг очень хорошо наш брат. Его канал называется Мухаммад Аль-Яндави. Я на него наткнулся. Он записал видео. Даже если мы все собрались бы и попытались сделать лучше, мы бы не сделали. Он, это просто высший пилотаж. Он очень качественно опроверг все те шубухаты, которые распространял этот еретик, и распространяли те, кто был до него и будут после него. Просто достаточно этого брата посмотреть. И вай ладугӀа вуй, хьаста, селан тому, и канал и, блин. Шубухаты боху, хӀун ду шубухаты? И новый, цхьа новый термин какой-то. Шубнаш яхаш буй, шуб. Тархета, шуб. Мила канал ю, мила вай хьаста ладугӀа мяци, Янда, янда, бой. Ваш за мудак яц, за гӀаскачина тара, уж тарижи. А, всё понятно. А, и ма вохуна, ведли, шу вацараш. Дела, ма слабый опораш хилла церан. Хилли, а, хилли. ХӀара, Мухьаммад вари, цуьнан ваши, ара чу воккху. И цуьнга дӀаяхьийта еза видео, ара ваккхар, да, чу ваккхар. Подожди, Тумсок хаттийш ду любой хӀума до. Чуш ю, яц, та аят, хадис, хьа. ХӀара чуш ю, яц, хӀара чуш ю, яц. Цуьнга хаттийш ду, и вуй последняя инстанция истины. И да, да, ма бац ву рана китта. Так, получается, Яндави, цуьнан учитель вуй? Во, и самый главный, да, Бухари, любой не ватал, да. И цхьа жимма бух кегабан йиш яцара вай, Яндави, мичара хьаваьлла ву, дац, хьайлара хьаваьлла ву, хӀун ю, хӀун лелош ю. Иза хилла Шевченкоц, Шевченкоц, массо а Жамбок, Суьйц, массо а догӀу, суьйли, цхьа хӀун динчаг, вахуш, бачеш вай, цунца голос тӀехь дӀадо, хьаха ма дина хӀара гӀуллакх. Цига юкъана вист хӀунда ца вала аьлча. Кхузахь полностью девятый шесть шет вулу бай. Это кто делает ламас? Поняла? А мы ногти с собой. Нет, мы мусульманки все. Ты делаешь ламас? Ты тоже и папа. Да, моя. И я делаю. Вот так, Маш, ну, мы ногти. Нет. Ногти и мусульмане, правильно, Мария же говорит? Нет. Мы чеченки. Это всё не то. У вас что-то не то. У вас что-то не то. Я так и знала, что что-то не то. Мы мусульманки. Машалла, какой ты умный у меня. Цхьа тӀех йолуш, цхьа извращенец ала а аьлла, повторять деш ву, 100%. Оцу Ибн Касирс дуьйцург дош дац, Ӏела, хӀара мила ву вообще, хӀун бакъо ю кхунна? Ибн инкассатор волчу стага. ХӀара цхьа Ибн Касир, Касир хила везаш ма ву, цуьнан иша долу хӀума опровергать даллал, полномочия. Касир вала, бухгалтер вала. Ну, хьан браташ Маков хилча, хьан а хир яра и бакъонаш. Не, представь, находится земля на спине кита или нун, должны, как бы, ну, барцой. Это тема вот этих людей, кто занимается, да, там, наукой. Иза бан хӀокхо, хӀун яра сан? ХӀинца типа исламский учёныйш вообще хӀума йоцучу хӀоттина, всё, иштта хуьлу иза? ХӀинца хӀокху дӀа ма хетта бойуш. Да, мало того, он даже уничтожил двоюродного брата Мухаммада, пророка. Он же тоже тафсир делал. Аль-Калам, письменная трость. Короче, Ӏарбо маттахь. Ну. والقلم وما يسطرون. Иштта боху цо, хорош. ХӀара Аль-Меркурий ву унитаз чу гӀоттина, даим перо лаьцна. ХӀара иштта хьан къайладахьа дезачу перо хӀоттош. ХӀара Абу Далл, хӀара вайна гар вайна. Чуждности еш ву хӀара. Ибн Касир. Обладание буква аль-Фурх, аль-Хунада, муката, кхуьса муката то, аль-Муката уже говорилось, был в начале суры Аль-Бакара, поэтому мы не будем возвращаться к этому. Аллах Всевышний сказал: «Нун», подобно тому, как сказал Сод, Каф. Некоторые толкователи, которые утверждают, что Нун — это огромная рыба. И имам Ибн Джарир передал, что цепочка до Ибн Аббаса, что он сказал: «Нун — это огромная рыба, на спине которой находится земля». Первое, что сотворил Аллах, это трость Аль-Калам, перо или письменная трость. И оно, перо, записало всё, что будет происходить до хунадин воскресения. Затем происходит до самого воскресения, хунадин. Вот только. Затем Аллах сотворил Нун, мана. ХӀара олар, иза бохуш верг, чуш бохуш, Ибн Касир вара бохуш верг. Это затем Аллах сотворил Нун над водой и уложил на её спину землю. Алло, 29-й. В результате сотрясения Нуна начала колебаться и земля. Аллах остановил её колебания посредством гор. Это с тех пор горы похваляются этим перед землёй. Всё. Къовас, дӀакхачо. Ибн Касир къовсса дӀавахча. Къахьоьгуш ду хаьий шуна. ХӀан, хӀара диъ кӀов ца хилла, цо нийса аьлла, и дӀаваккха веза, хӀара горга ду. Ахри, страусиное яйцо санна ду аьлла. Окей, малх дац, бац, цхьана а меттехь чу буш эццахь, мутане воды чу хӀара иштта, гонда хьийзаш бу. Иштта хьадалош, хьадалош ду хӀара дац. ХӀинца иза нун эс тӀехь ду аьлла дара, хӀинца и дӀадоккхуш ду цара. Иса дӀавоккхуш ву, Кулиев дӀавоккхуш ву. ТӀаккха мусульман дӀадоккхуш ду-кх цара, шу реза мел доцурш. ТӀаккха тен реза дац шу, аша бохчи тӀе бохуш бу-кх уьш, дуй. Эца лодуьлур ду цара юккъе, лодуй, и меттахь хиллера, дицделлера, тӀаккха бехк ма белла ша. ТӀаккха хӀо эр ду цаьрга, тӀаккха ала ма дац цара, реза мел воцу дӀадоккхуш ду-кх цара. ХӀинца вай без тафсира, как мы должны Коран понимать? Вот и бусулба нах чу боху цара, тафсир дийш боху, иза хӀокхара тафсир бакъ дац боху. Так вообще истину как мы узнаем? Вай ялсамани муха кхача? Вообще вариант ма ца хецна цара. Дуьнен чу кхоллале, массо а предопределить дина догӀун дац, мел долу хӀума. Иштта ма дай аса вахьдина. ТӀаккха юха выбор хьан хила а ца хуьлу, хьан выбор муха хуьлу, хьуна массо а ненан кийрахь волчарна дуьйна да, будешь счастливый или несчастный бохуш дац, доцца, эццахь а олу цара. ТӀаккха юха Сурату Кахф чохь Муса пайхамарс и вуьйчу, аьлчи Хидарс и вуьйчу, и кӀант, эцхьана хууш ца хуьлу, хӀунда аьлча цара цигахь шаьш сомневаться деш ду олу, уверенно ца хуьлу-кх уьш цигахь, цхьа тамашийна хуьлу-кх и Делера, Аллахьера хилча уверенно хила дезаш дара иза, ваша 50 на 50 санна олу цара, да-нана вон хила мега олий дац. И вуьйцу цара, иштта цхьа ши агӀо йолуш ца дуьту хӀума, эцу агӀо эккха йиш йолуш, эцу агӀо эккха йиш йолуш, иштта хьабохуш бу-кх уьш хӀинца, хӀунда аьлча гучудуьйлуш ма дай хӀара хӀума. Ца ган, Тумсо шиггара ваьхьар варий те, хӀума ала дац. ХӀара гӀазкхи ма бай хӀо юкъахь дац болх беш. Цо шен ла Къуръана оцу дакка всё, хватит, олий дуй. Смешные вещи олий дац. Иштта вайна забар хетахь бакъал хуьйцуш ду шуна, хьалха-хьалха суна хезира цара, аьллера, хуьйцур ду аьлла. ХӀинца хуьйцуш ду-кх цара, хӀинца вайна да, Кулиевс язйо дисница бохуш хӀумаш, иштта цхьа тамашийна дешнаш доьхку цо, хӀун ду ца хиъ суна, ницкъ тӀаьхье бай бакъдерг аьлча. Суна ца хаьара, важа мел долу хӀума нах кхеттера со, но и дош ца кхеттера. Ну, цара хуьйцуш ду хӀара хӀинца. Цара хӀинца боху шаьш хуьйцур ду. ТӀаккха адамийн подогнать де ду-кх цара. Аса эцу хенахь уже локарур ду боху эцу тӀехь. Иштта гуш ду-кх суна хӀара. Вели шу. ХӀинца хи чуьра хьаладаьккхина хӀара латта дина хилча, хьахослуш, изначально хӀума да дацара, хи дара боху. Хи тӀехь Аллахьан трон яра боху цара. Иштта хьадуьйцуш ма дай цара. ТӀаккха хи чуьра хьаладаьккхина латта тӀаккха дина ду ма боху цара. ТӀаккха юха хи тӀе вахьа чӀогӀур ма дай. ТӀаккха иштта шайн ойланаш хиларх цара, тӀаккха чӀеран тӀе де дезара, чӀеран тӀе а диллина, боккха кит бу, нун аьлла цӀе а тиллина, иштта дӀадахана ду церан. Ну, тахана уже адама хьалхалера санна ма дац и, тӀаккха и ца хиллера, и накъостий нийса яьллера, исламофоб вуй, дӀаваккха, вовшийн боьха стаг хилла, дуьхьал вуй, цуьнан тӀе а тоьттуш дац, иштта гӀалат цхьаьна. И ван ма вац и уже, аьтта ма дай цхьа, ца олу веллачун тӀе татта аьтта ву ма олу. Иштта дӀабоьдуш бу-кх уьш, дуй. ХӀинца адам метта ца лаьа царна, дуй. Им нужны дураки, дуй, шаьш аьллачунна теша а теша. Оццул святой меттехь и адамаш дала а долуьйту цара, лаза а бойту цара уьш, зударех куьйгаш Ӏуьттуьйту цара. Просто бизнес дӀаяхчарна на любой подлость дац, двумя руками вперёд доккху цигахь дерг. Коротко, велишинца. ТӀаккха цара хьалха баьхкина болу жуьгтий буй, царна бай баьхкина ма бац и пайхамарш цара буьйцуш болу. Кхин цхьанне гина бац уьш хӀокху дуьнен тӀехь адамашна. А цара зударий отдельно бохуш, стигарий отдельно бохуш, аккуратно дац, порядок йолуш, порядочно дац, дӀахьош ю шайн ритуалаш ю. ХӀора ритуала ошибкаш долуш ю, хӀинца и ошибкаш цара исправить деш ду, ну, и бардак-м дӀа ца йоккху цара по-любому. И цхьа тӀулг биллина, а вукхара целый беха пен биллина дац. Цхьана агӀора, короче, 8 километр почти бу-кх и, 480 с чем-то иштта. Высота 19 метров бохуш. Глубина 32, иза гӀош доьхча. Иштта бу-кх церан боху. ХӀора деш дерг шуна гуш ду-кх тхуна. ХӀинца нагло исправить деш ду-кх цара. Аса бакъ боху шуна, цара исправить деш ду шуна. Ца го шуна, мусор чу любойниг вогӀуш ву-кх цара. ХӀокху хенан гучудевлла хӀуманаш царна и нийса вацара бохуш. Хьалха чӀогӀа нийса волуш дӀалелла ву шуна. Хьал ду-кх дӀадуьйцуш дерг. Цхьана меттехь аьлла ду шуна, вир юй, иза шуна хеза, иштта цуьнан жижиг мегаш дац аьлла. В общем, Аллах сотворил, боху цара, и отказался, боху цара, дуй. ТӀаккха, в общем, а кхечахьа, хӀинца магийна цара яа дуй, вир юй и шак, и. Иштта цхьа ши агӀо лелош ю-кх цигахь цара, ши агӀо юй. Цхьанхьа ца магуьйту, вукхахь магуьйту, иштта эцу хенахь магар, эцу хенахь ца магар бохуш. А вукхо ша кхолла а кхоьллина, ша кхоьллинчу хенахь отрёкся аьлла ма дай, цуьнан рев вон ю, цуьнан шайтӀа гуш хуьлу бохуш, иштта дуьйцу-кх цара. Положение ю-кх цара лелош ерг иштта. Масалш дуккха ду уьш дало, короче, дагӀам догӀу уьш. Положение ю-кх хӀокху ерг. Со уверенно ву хьуна, Тумсо ша дӀадешале дац, вопрос гуш ма дай аса тӀехь. Шен хатта а хаьттина, хӀун ду, мила ду хаьттина, нормально ду хьуна, кхаьн кассир ду хьуна, вара вуй аьлла. Иштта, дӀадахийтина ду аьлла хеташ ву-кх со цо и дай. Чаттеш вац, хьалха чӀогӀа вара, хӀинца уже чӀогӀа вац-кх. Эцу Альбертца ма-аллара, цига юкъахь хьакхийна Ӏаббас ма ву. Ӏаббас уьш хий дуккха бу цигахь, хӀун бан. Ну, цара цхьа плавно иштта хьагӀ а бой, йо, раз цуьра кхечу агӀо а доккхий, йо, иштта хьа а доуьйтий, тӀаккха тӀаьхьаренна кассир аьлла, Ибн Касир бара олий дила. Вуьш цхьа причём боцуш санна, вуьш причём мичахь бу, и аят дуй, письменный трос цигахь долуш санна а болуша, а тӀаккха кхидӀа доьчу дегара, со кассирина тӀе догӀуш, яздина ма дай, цара яздечу ма дай, цигахь ма дай, ахча догӀун. Вай дӀабаханаш, действительно, бакъал иштта Ӏамош ма бай цара до. Даже предложение ша, родительный, дательный, винительный, творительный бохуш, уьш ялоша, и гӀазкхи маттара Ӏамош ша ма бай уьш. Вайл хьалха гӀазкхишна ма хии, ма дарра дийца дезаш хилча. ТӀаккха церан бух бу гӀазкхаша цигахь. ТӀаккха цара дӀадахано бераш иштта Ӏамадора. ХӀинца мелла хаьаш хир бу вай цӀахь. Ну, хьалха вообще ма ца хаьара, церан букваш хала Ӏама деш Ӏаш долу. Цо хӀун боху аьтта яц ца хаьара. Кулиев са яздина суна лично тахана хаар дацара, ма дарра аьлча. Иштта дӀайоьдуш процедура ю-кх шайрге. Суна цо шегара аьлла ца хета-кх. Цо деша и ма боху-кх, хӀун дийр дара, ла яккха аьлла, короче. ХӀинца иштта модехь догӀун аьлла, дӀадахийтина хир ду-кх цо. Хилийса. ХӀинца шуна хаьа, аса иштта аьлла багӀа, вай аудиторин болх беш ма вай, Тумсо. ГӀазкхи мотт буьйцуш ма вай, да, нохчаш наха ойча, цӀахь болчарна, хӀокхахь болчарна, Ӏарби царна дуьйцуш ма вац, я кхечу къаьмнашна. Цундела хеташ ду-кх суна цо, мегаш ду хьуна, дӀататта мегаш ду хьуна, иза Ибн Касир ма вац хьуна, иза вер лерина. ДӀадуьйцуш санна хетара аьлла ду шуна аса. Сайгара сайн мнение ю-кх иштта. Велиса. Кхерик ахь со, маршалла ду шуьга массаьрга. Ибрахим Барменталь, Франция, обарг Зелим, обарг, просто обарг, массаьрга доккха маршалла. Коломбо, Мустанг. Маршалла, маршалла. Марша вогӀу. Маршалла хила. Салаф ван самадехна ма цунна массо. Массо самабеха. Сегодняшний день вам не напоминает 23 февраля? Это какой-то тоскливый день, когда завоеванные варида байин, церан и массо а хӀума тӀе а лаьцна, цаьрца праздновать деш Ӏаш ду. Дешам, в наши годы, когда мы это делали, вай цхьа массо нохчий хӀума дара-кх эцу юккъахь, ничего арабского не было. А щас прям эти видео смотришь, так тоскливо. Сон де вес, кхузахь по-чеченскому, вон пока. Кхузахь так, хошала. Вай хьалха лелийнарг дуй, марха къобалдойла. Вот и законный, законный чигахь ву кхунца со. И дара-кх хаза, а сегодня эти рекламы, и хӀинца халифас гӀоттинарг яцара полчаса назад, что должна просить 18-летняя девушка, 20-летняя, оф, арабский быт юкъ йиъна. ХӀинца уже цхьа неосалафийча бац, церан цхьа керла хӀума ду кхузахь долийна, царна марха къобалдеш дийнахь цхьа зал а лоцу иштта. ХӀуй ахча скинуть дой, зударий отдельно вахьуш, короче, отдельный зал хуьлу, боьршашна отдельный зал хуьлу, берашка цхьа разный. Хьадисаш, Къуръан аяташ доьшуьйтуш, короче, иштта. Пророки, истории, потом асхьабаш маса наложницаш хилла, церан цӀераш, цхьа иштта разный хӀуманаш иштта дуьйцуьйтуш, цхьа иштта движение ю кхузахь. Обалдеть. Бераш развод муха еза, Ӏамадай, аьлча вешан кхацара. Это всё вот так вот переоделись в течение 15 лет, да, вот полностью, дӀадаьккхи-кх цара и почти. Нохчийн хӀума дӀадаьккхи-кх цара, абсолютно. Цхьа кхо де хьалха, ши де хьалха цхьаъ чу веара, марха къобалдина, бераш кечделли, мерзумаш гулъян хаьттича. ХӀан-хӀа, бераш сагӀа деха догӀуьйтур дац аьлча. И всё, у меня просто последняя капля даже испарилась из меня. Капля надежды. Сдались завоевателям и под ихними знамёнами уничтожаем своё. Тоскливый, тоскливый день, день арабов ю-кх тахана. Хорошо поработали. Великая Россия, я её великая. Посмотри, как они такой гордый народ сделали арабами. Маршалла ду массаьрга, буьйса дика хуьлийла массеран. Марша вогӀийла, Обарг. Дела маршалла. Марханаш къобал хуьлийла массеран. Со хӀинца цхьана ма шек ваьлла ву, Заза. Хезаш вуй со? Марша вогӀийла. Дела маршалла. ХӀокхара, хӀо чохь лелош йолу политикан хӀинца со уже шек ваьлла. Со вай цӀахь болчара олу-кх дуьйна, вара елахь цӀа ма воьллахь, хьо цӀахь догӀун дац хьуна, хьо Ӏад мел вуьту аренца Ӏелахь, тхо дара хьуна тхайна хилла буй меттиг хилча дӀагӀур долуш бохуш. Оказывается, цӀахь берш шайн меттиг бобарна кхоьруш бу, со цӀа а веана дац. ХӀо чохь берш, короче, со цхьа чӀогӀа бусулба бахалц, мол хиларна кхоьруш дуьйна, мол ца хилийта берш къахьоьгуш бу, шаьш молнаш хилла Ӏаш бу, тахана гучу ма бойла уьш берриге. Цхьа а вацар чохь чу халифа, цхьа кхо-виъ, вахархо цхьа кхо-виъ бе, берриге дуьйна марха къобалдеш бара. Вуьш хи дӀабеш, мунафикаш бу ба, марша вогӀийла. Короче, со шек ваьлла хӀинца ву кху белхах. Синхронизация с арабским миром, вот мы отмечаем, как будто бы это наш праздник, ихний праздник. Доккха хӀума ду-кх. Дела, им хӀумма а ца хетара суна. Ас тахана цхьаьнгга дона къамел дира, дӀадаьккха дезаре дӀа аса, дела, бераш самукъадалар, хир дона хӀорш, Новый год бидӀа ду, хӀун яздина бидӀа ду, хӀун яздина таггӀат ду бохуш, ша ду праздникаш дӀа а даьхна. Ӏаш бой бераш самукъадалар хир дара, хӀумма а дацара иза. Кхин даккхий хӀумаш ду цигахь дона. Егош дона, ара галеш тӀе а кхоьллина, ара Ӏарбой бан гӀерташ, и дарх дӀадаккха дезаш аьллера ас. Вот точно, как при коммунизме стишки заставляли учить нас. «Я Ленина не видела, но я его люблю», бохуш. Иштта церан историш детям заучивают, как попугаев. Начал говорить ребёнок, а его учат вот этим ужасом. Да, да, со чу хьалха а элира, тоху чу хьара схьаболалар чу бохуш берш бац, и оправдывать дан гӀерташ берш. И до цхьа бабушка дона напомнить йо суна цара, шайгара интервью оьцучу хенахь дона, как вы поживаете, как жизнь, дӀасаьлча, ой, туго всё, туго, на лекарства не хватает, пенсия мизерная, но я Путина люблю, барт бу. Иза ду кху гӀала лелош дерг. Шайна дуьйна хууш хӀума яц, иза защищать деш Ӏаш ю, къийгаш дуьйна. Мексиканцех бинарг беш бу-кх вайх. Я всегда с них удивлялась, как они всё своё забыли, одели ковбойские шляпы, ковбойские сапоги и ходят, гордятся. А ковбойш ма бара уьш байинарш. Ца тамашийна хетара-кх суна. И вайна тӀедиъна-кх хӀинца. И вай байинарш, вот такие вот, которые вай вархӀида вырезали, сёлы, вырезали сёла наши, деревни. Сейчас ходят в их нарядах. Распространяют ихнюю историю, учат детей ихним. Шайн цхьа а хӀума а доцуш санна, доккха хӀума ду-кх и дан. Шило на мыло поменяли, олий цунах. Вся надежда на Всевышнего, везан Дела, къарбойла уьш массо а. Когда уже быт внесён, это уже всё бесповоротно ду. Быт уже не наш. Вай нохчийн быт яц-кх. ХӀокху чу хевшина, цхьа нохчалла дуьйцуш ду шу, олу цара. А хӀунда олуш ду, потому что Ӏарболла дуьйцуш доцу дера. Дац доккха хӀума, уже этим даже упрекают. Мустанг, марша вогӀал, хьо хӀун деш ву? Кого щас слушаешь? Отцов чеченской исламизации? Сан хьан шу хьанга ладугӀуш ду? Заз ток дӀаялийта моьтту цунна церан. Я, со аскарш деш, хӀун бехк хӀума. Заз моьтту цунна тховса водитель автобус. Ахь шайга цхьаъ дийца волавелча, ва хьоьга Ӏарбо хила ма ца богӀий, хьайн нохчий волуш дӀалела, олу. Ас бан делахь, нохчий хила дӀалелаш ву со мелла-кх ас, ну Ӏарбой хӀуманаш мила дац ас. Нохчо ву со, нохчо ву со, Путин сан паччахь ву, Россия можешь бохуш, ас стихаш лоькхуш санна хетар ду, хета суна аьлла-кх ас иза, аша лелош дерг. Цхьа а разница яц суна аьлла. Выгодно долчун лакха ма мега бусалба тӀе Путин, любой. Мне одно интересно, кто-нибудь может мне ответить? ХӀинца марха къобалдан чубогӀуш болу шичой, и шайн шичошах дӀабовдий уьш, махрам вац олий? Амма хьалха хьан юьллу теша хӀинца, зударий стёрли? Хьеший чу баьхкича, яа хӀума хьалха хьан юьллу? До заказать, курьерш хьайохье, сразу охьаюьллу. Аккомпанемент женских, русских голосов, да, эти. Мархнаш къобал хила шуна, ха-ха, ху-ха, ха-ха, ха-ха, бохуш. Ца хезна хьуна, Заза, цхьа дийцар. Со хьо волчу хьошалгӀа вогӀур вара, жижиг кийла а йохьур яра ас, дама а дохьур дара ас, йоьш вистхуьлучунехь дуьйна гала а йийр яра ас. Эца хӀуй, я, хӀу бах, семарсий кхин берам бийр бара ас, йоьш вистхуьлучунехь и галнаш кхехка муъне кхехкуьйтур те, цхьана хӀусамнанас хьан чохь вора-кх цо. Хьашта чувар ца дезаш болу зудаш ма деззадина ду-кх иза. Цхьа а чувар оьшуш дац, яа ма шен оьшуш яц, цара а дац, и хьарам ду, хӀун яа дина ду, важа ду бохуш ду, шен аьтта лела луучарна кӀело, вот как-то се дина ду-кх иза. Иштта Закир Найкаш бохуш дуй, дӀанисдийр ду-кх цара, дуй. Йо, ахре горга хир дуй, страуцена, цо тӀера дӀа а даьлла, кхин цхьа горга ма тӀе. Иштта дӀагӀур ду-кх, короче. Инопланетянаш бахкахь, малайкаш ду боху ду цара. Закир Найк мила ву хаале, ас доьшучунна, ин постели, постель аьлча, йиъ хӀулкъа иштта. Иштта дари сан простор, хӀинца уже строение яйцо хилира сан гойшан. На вуй переобули с воздуха. Закир Найк мила, Ибн Касир, Адидас, массо а отрицательный шари хан. Нохчо кхара ба ма во, иштта ма. И хьахаан шайн луъург отвергать дан магар, и хӀун ду, вай дича ма ца мега, и хӀун ду та? Вай дича дин лийш ду, кварт баккха мега. Лоьга дӀатаьӀна вац цунна. Лоьга микрофон дӀахецал. Лоьга, приём. Малкъе кхетийла лоьга. Лоьга, Амат, де. Лоьга. Амат, кара де, лоьга. Всё, микрофон, да, вуйца. Те да, со ша герик ям шин, та расслабиться, что до. Ата, что, ну, без вай. Халиф, со даиман шуьга ладугӀуш, дерг наушник буссина наб кхетон суна. Иштта бен дӀавуьйш вац. Ай, чӀогӀа тӀе а гӀунт иштта дистхуьлуш Ӏачийна. Вуьшта кхета а ца кхеталли. Цхьа къаьсттина, цхьа интересный момент а, со вара, хӀинца цхьаьна аьлча вистхуьлу со бохуш, шайна наб кхета. Лерго, лерера, шуьга наушникаш ца карош. Цхьаъ цхьана важа вукхунна хьан южина. И уже привычка ю-кх сан, и лерг наушник юьллу, нохчо къамел деш ладугӀуш, дӀа а вуьйдина, наб кхета, юха ахьа ма-баххара, Ӏуьйранна ялх даьлча хьалаяьккхича хенахь, и наушник кара ца еш, и лоьхуш, цхьа 10 минот йой хьуна. Иштта вуьйш ву. Шина кхаа дийнахь дӀа а ца дуьйш, чуьра ара а ца догӀуш ма Ӏа цо чохь. Без перерыва. Вел, вел, вел. Хьан лата а вийцалуш, дӀавуьйш. Иза хан яц. Со аса гӀо доьду. ЦӀакъ чу вогӀуш, цуьнан тӀе чеш, яра волуш, кхин чу лелхаш. Атакаш ца юра цара? Наскоком. Приходи по одному, бохуш, принимать беш бай. А, мел йоккха приходи, а, баш зан чу беш. Сан ден деш берш бохуш, юха хаза а буьйцуш, газ ваккха гӀерташ берш бохуш, юха кхеро гӀерташ берш бохуш. И хаза дуьйцуш берш иштта цхьа попытка ю цара, в конце дог ца мега, йо, оцу ден тӀе переключиться ду цара, режим ден хьалата ю, да. Буса мат буй, намуй. Тхо уже шу болуш а, хӀун боху дерг, шу дохуш баьхкина. Уже дукха шу лелхьан ца ву. Ӏилма долуш нах буй хьо чохь, ле, мукъа ле дешна нах буй хьо чохь? Диплом долуш бу. Со хатта мега хьо сайт чохь? Ойла еш вара со, массо а акхархой, ойла ма е, цара аьллачун тӀе ван везаш хуьлу со, хӀунда аьлча цара аьлла долу дера. АллахӀа массо а ма кхоьллина ма е. Слон ша тайпа Ӏовху, говр ша тайпа, лев, цхьогал мел йолу ма. Ткъа цо кхоьллина кху шерриге адамо йина ма яц и хӀума. Ткъа и шек цо йина ма яй. Просто кхечу вац. Цунна хаа ма хаьа, ша хӀун кхоллуш ю, ша хӀун еш ю. Цо цунах отказать хӀунда до, цо, цунах хуьлуьйту аз, цо еш ма яй, ег, цунна кийрахь ег, тӀехула ег, цунна лергаш, батт мел йолу цо еш ю-кх цунах. И муха хуьлу цунна, ца кхечу хӀокху со, и цунах дац. Ошибка муха хуьлу цунна, хила йиш ма яц цунна. Как это понять, тӀаьхьа ца кхуьу со дуй. Ах, йо, вариаш. Хар югӀу. Дуьнен тӀехь мел йолу садолу кхоьллина ю-кх. ТӀаккха лев ша тайпа Ӏовху, бор ша тайпа, говра, слон, крокодил до ца хаьа суна. Но и вира цо йина ю-кх и шек. Цо кхоьллина ю-кх и шерриге цуьнан внутренний, внешний вид, мел долу хӀуманца. Ткъа и голос цо хуьлуьйтинарг бен цуьнан хила йиш йолуш яц и. Цо муха дина хуьлу ошибка? Кхоьлла а кхоьллина, отрёкся аьлла дуй, и аз цуьнан. Ша-ша кхоьллина ма яц и вир ваша. Цунна тӀаьхьа ца кхуьуш ву со дуй. ТӀаьхьа вариаш. Отрёкся аьлла ду царна? Ду. Чисто мало хьадис ду иштта. Хьадис ду. Ду, хьадис ду. Вай аят ду я ца хьожур ву со. Но эц дешо. Эц хьожу со. Эц TikTok чохь ладуьйгӀуш бу. Пхьармате корта боху, 250 тысяч лошадь боху, шаьш бу. Эц эфире вахьа хевшина официально. Цина действительно ларда бац ма эцна лаьа. Да хьекъал доцу бу те. Да, бале да, шони основном. Эфир чу вахьа, и пхьалуьйчу аш бу. Дела, хӀинца дош дезара, Ӏедале дӀа ца белаш децари. Дела, ас сан дела, царна сайга, что ли. Дела, и къамел деш верг со волахьара, тоххара лаьцна вара, и цу нахана хӀума ца дой цара, уьш буй хаьа шех. Иштта Ӏедал ду, да, нах байъи, хӀума дац. ХӀинца шена иштта серьёзно хетийта цунна, чу ваьлла, 250 тысяч ду кхуза охьадиллина, и гӀуллакх динчун бохуш къамел деш аьлла. Дела, хӀинца цхьа турчок яц, цо дуьйцург цхьа ду моьтту. Бала цунах теша там боху. Аллахьа дин дӀасадаржадан дерг луш дуй, дуй? ХӀара боьха хӀума ю боху цара. Короче, и вийначун оццул ахча ду дагахь бохуш хьадийцира. Цул хьалха баьтташ бохуш, хьан ставка чу хьалаяьккхина цара. 250 тысяч. Да, да. Пхьармат хьалха веза, кас куьйгай наш хӀума. Хьалха тоша, дӀатаӀа гӀукху вай. Брем, хьо чохь вази? Хали, пхьа яц, хьо лифт ма вара. Я, дукха йоцуш. Кара даржа доцу хьо халифу. Комнатна вуза. Молаз кавусина яйцо латташ, бут, котме хули. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Хьамдан касиран таййибан мубаракан. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Я хьагаловки мах ма чӀогӀа слабо хӀоттийна, 250 тысяч. ХӀоттийна и бохуш, шо сан. Ну, жима хьал баьлла, хьал 60 бен дацара, хӀинца 250 нормально. Самолик кидается. 5000 евро дацара сперва, 5000, 250 хьал дацара, суна хууш. ХӀара лоьхарг дӀавай, цхьа а ву, шен микрофон хӀиттийтина дӀавай. А, ца, со, ас ма хьокху, ца, бесполезно. Арбат, и цаьрга ладугӀу яц цу чу? Да, ван мижду вас цаьрга, то теннис йо, цхьа палли чаш. Не, цхьа наггахь через раз, цхьа минот хан уделить ца йо цаьрга. Йо, йо, иштта йо ас. Наггахь цхьа язйо ас, хьаллети ца буьйх, короче. Хьо, хӀунда аьлла дина, хьо вуй хьуна, хьо вуьйр волуш ву хьуна. ХӀунда аьлла, йо. Цхьа ши СМС язйо, цхьа буьйх язйо ас ци. Вильнюс вокзал хьадуьйр аьлча, вообще дийца полностью. Хьо цигахь вац ма боху цара. Цхьа а бехкана, хьожур волуш мац уьш. Бохуш Ӏаш болу. Короче, хьо мичахь ву хууш, хьо шайн хенан собар деш, хьо Ӏаш бу боху цхьаберш. Хьуна табатир. Машалла, машалла. Короче, пхьармат кеста хьайн плакаташ ду, меца кинош чохь санна срывать дийр ду кхахь, хаш бохуш, да. Пхьармат, да, да. Пхьармат, и действительно, и меттиг а яйош, хьо цига Ӏаш волу, и стагам гӀо да. И цхьа хатӀ доцург ма хилийта хьайна. То важа Анзор вац, аса кхузахь ву, хьан дуьйло кхара тапча ю сегахь бохуш. Официально дӀакхайкхош. Не, иштта хӀинца иза вустуьйта, Микаил ву, Мализа я. ХӀинца ма ваьлла. Да, любой чу даса. Микаил полностью сехьа ваьлла. ХӀа, ваьлча сте бу. Там буьйх хьаюьйр бохуш, Ӏаш вара, чо. Бусал би, короче. Ас вообще забаши яц уьш. Пхьармат, на всякий пожар, на всякий пожар, со бусал бу олу цо, да, ну, кхидӀа, короче, полностью цхьа дӀа волу. Да, да, иштта хила деза, нийса ду. Тахана кхин цхьа эфир тӀе нисвелла со тахана. ЛадугӀа. Тахана кхин цхьа эфир тӀе нисвелла со. Короче, вообще хьераваьлларг ву, шаьш цӀахь шариӀат доцуш, шаьш вообще реза дац боху независимость. Йо, и шариӀат дӀа а хӀоттийна, цӀахь болчу цхьа зераш дагош, цхьа базаш лелор ю шаьш бохуш, короче, и хезий хьуна. И нах действительно дӀабеда бу моьтту суна. Со каждый раз цецвуьйш Ӏаш ву цара ючу. Давай, хӀума йийр йолуш яц, чи болтать деш, Ӏаш ю къотӀарчи. Цхьа а никъ а дийр яц, чи аьтта баьлча ма йийр яц, цӀе бадайдеш. Но шайна хала еш, цхьа хӀума дийр долуш бац. Бесплатно дарж дӀаделча дийр дара бах я? Я и цӀера Ӏедал кхин а чӀогӀа чӀагӀдалийта гӀерташ, специально болх беш нах бу а хаац, короче, дац. Ӏедал белла бац. Уьш ма хуьлий цигахь ошибаться деш, тӀаккха кхаьрга хьежа а хьоьжуш, Рамзан Кадыров дӀавалахь, короче, хӀара вообще палма бу бохуш, кхин а чӀогӀа Рамзана топить дайта специально лелаш бу а хаац. Иштта Ӏовдалчу. ХӀинца-м уьш просто болтунаш буй кхета декхар ма дара уьш. Уже 10 шо дац уьш и хабарш юьйцуш Ӏаш бу. Дер ду. Аслан Артуев вара дронаш тӀехь цӀа воьдуш, короче. Масхадови, Джамбулати вара Джихад 2.0 еш, короче. Та иттех шо дан дела хӀинца. Тумсо ву, короче, жов йоди еш. Массо ярча гол волуш. 23-й дӀадаьлла, Закаев вара ца кхочуш. Але хӀинца цӀера нохчий ца бойс цара, ну, со цӀа вахаза хан яьлла, хӀокху цхьа хӀумаш юьйцучу, ас цӀерачеран иштта цхьа плюс-минус иштта настрой ю ма моттарий суна. ХӀунда шаьш санна бу моьтту и цхьа мел верг. Аьтта ма дац и. Ахьа цхьа элахь первый чу ца ваха, второй чу заложить вир ву хьо цу цӀахь. ХӀун бара монтаж? Первый чу ца ваха, а хе, второй чу 100% чулур ву хьо сразу цхьа элахь. Не, цхьа элахь дика ца бац монтаж, ас боху хӀун ду хаьа, хӀинца типа, хӀинца хӀорш тӀом хир бу, сийна цӀе йийр ю шаьш бохуш, иштта хабарш ма юьйцу цара. Цу цӀахь берш цхьа тӀом бан лаьаш бац, цӀахь болчаьрца ас дукха къамел дина кхетий. ТӀаккха хӀокхунна шаьш цара тӀелоцур ду моьтту, ле иза тумсо вешан стаг вац цигахь, кхетий. Ле вукхунах, цхьаннех, церан вообще бала бац цара. Да, цхьа определённый круг хир ю. Ну, в основном, короче, сан цӀа ваханчохь кхийтира-кх сан дац, цӀахь болчарна оьшуш хӀума дац, ван лелош дерг. Суна а моттара ша верг, короче. ЧӀагӀвелла Ӏаш ву, короче, хӀинца тӀаккха тӀелетар волуш. 100% нийса боху. Ас до цхьа определённый нах ца буьйцу, цхьа пострадать дина, сан цхьа общий иштта. Цхьа общий впечатление иштта яра-кх сан. Может, ошибаться дан там бу ас? Ну, не знаю. Цхьа иштта хетам хетара суна. Наступлением светлого праздника. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Уважаемые соотечественники, поздравляю вас с наступлением светлого праздника Ид-уль-Фитр, дня радости, благодарности и духовного обновления. Этот праздник знаменует собой завершение благословенного месяца Рамадан, времени поста, молитвы и милосердия. Последние годы принесли нам немало испытаний, но мы продолжаем стойко держаться вместе. Впереди нас ждут, иншаллах, дни процветания, мира и благополучия. Давайте с верой в сердце и единством в душе строить светлое будущее для наших детей и всей нашей страны. Пусть Всевышний, Субханаху ва Тааля, примет наш пост, наши молитвы и добрые дела, наполнит наши дома радостью, а сердца миром и любовью. Ид Мубарак! Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Муха ечу та, муха ечу? Мекхаш ду боху, не пасунни. Мекхаш дӀа ца даха. Тумсочул даьккхина дац уьш. Доккхум ду оцу тайпана яккхий придуркаш хилар. ХӀинца юха оцу цӀоган кӀел мийра беача идур бу. Дуьне мел ду дац. Ноги шире бохуш дац. Уа бохуш боьлхур бу. Алла орца вала бохуш. Страдать деш, хаза хета царна. Хьарма. И хьалха иштта Европа яц, иштта массанхьа иштта демократи хилла, шу дӀасабохуш, хӀума дийцара, хӀинца иза мнени тӀехь вуй? Муха ца хета аса? Ну, хӀинца хьалха иштта Европа, Запад яц, иштта массанхьа как бы шайн демократия распространять ян гӀерташ бу, это как бы демократия там против зло бохуш, иштта хӀума дийцара. ХӀинца иза мнени тӀехь вуй бахара сан. Демократия распространять. Ну, идея, да, иштта вуй иза. Ну, шахматная игра, на этой стороне ю демократия. Что за демократию, демократию распространять. Хотя бы шайна бу, ну, и ценность ю. Даг ца догӀу цхьа Германия, цхьа неожиданно, и нохчий дӀалуш, цхьа дӀа ца ло бохуш. Дозалла деш, къамел деш дара вай, ю. Цул тӀаьхьа неожиданно кховдийра цара, ю, кхин цхьацца. Вайн дезарг ца дира цара, дац? А, вайн дезарг ца дан, это понятно, вайн дезарг хьан дийр ду. Кому мы нахрен сдались? Вообще, вайна оьшуш доцуш долу. Хьан оьшуш ду? Вай нах ца хилча, нахана нах хетар ма дац. Дуьххьара со муха моттарш, как бы, типа, за добро бу там, иштта цхьа независимость еш шаьнна цхьа дикачу агӀор бу аьлла хетара суна, да, царна гӀо дан бохуш вара. Но хӀора, как бы, чисто цхьа интерес связан долчух тера ду-кх шадерг. Интерес в любом случае ю дера, шайн саг велла волу стаг уже товма дац, стаг вийна волу. И дӀа а велла шайнаг кӀелхьарваккха, Ӏийзуш волу гӀазкхаш. Ой, цо цхьа нохчи вийнера аьлла, хьан дуьхьа, короче, хьан тӀе ма бац уьш. Тем более, хьо тап аьлла Ӏаш хилча. Хаза тысячами нах, ницкъ болуш, лобби йолуш хӀума хилча, интерес, противодействующий мнение, короче, аша иза дӀалахь. Цара кхиза кхиъ вуьйр ву, иза дийр ду, важа дийр ду бохуш цхьа диалог, цхьа спор хӀума эккхича, тӀаккха цхьа хир дара цунах. Ну, раз они молчат, раз никого нету, спасём живого человека, аьлла, шайтӀа. АгӀо йохур ю цара. Эх, и так всё, короче, на всё воля Аллаха. Короче, после смерти им всё равно Аллах воздаст, короче, рассудит их. Давайте нашего спасём. Мы же любим жизнь больше, чем, короче, они же любят смерть больше, чем мы жизнь, да? Насчёт важа Украина, Россия юкъахь долчун хӀума хӀинца мнение? Украина выиграть йи дахийта? Ну, Украина в любом случае, ну, латтанаш отстоять дийр ду цара. Ну, Россиян хӀума хир ду аьлла ца хета суна. Россия развалиться дийр ду, и хир ду, важа хир ду аьлла. Не думаю. Нагахь санна цига цхьа вообще Получается, хӀинцаре йоккха шаг хуьлу, а хӀинца полностью навсегда Нохчийчохь хьан некъ бихкина ма нисло да. Да, может быть. И массо а хӀуманна ойла йинера хьо дӀаволучу хенахь? Осознанно дарий шадерг? А, и йинера дера. Нохчийчохь Ӏаш хилчий, короче, ХӀинцал цигахь и нах йоцу нах, короче, и къотӀайна хӀумаш, короче, коьртехь йолуш, всё равно цигахь дахар хир дац. Со санна волчун, как минимум. Вуьрт Ӏийр вара со, короче, цхьа нормально Ӏедал долуш, цхьа хӀума хилча, цхьа лома иштта цхьа сайна, цхьа агӀо йина. Иштта мечта яра сан. Но и доцуш ду со хӀара лелош хилча, ца хилча, тӀаккха мне терять нечего, вуьш со цигахь Ӏийр а вац. Доцу чӀогӀа боьрша йоцу хӀумаш ю эцу коьртехь. ХӀунда бах, хьайна? ХӀинца, может, хьо хьайн хӀинца цӀера ваьлла волуш дац, хьайн дика хьал ма кхиий оцу цӀа. Хьан баш иштта са хьийза хир дац, хьайн хӀинца со дукха жима волуш хьавалийна волуш, цӀа вахча цхьа, уже немцаш юкъахь борода дина. Иштта цӀа ваха са хьийзаш и хӀума хӀу санна, цӀа Ӏаш представить ца до ас, бакъдерг аьлча, хотя бы иштта цӀа вахаш хьал вича дац. Ну, цӀа ваха сатуьйсуш гӀуллакх со каждый раз. Цхьа и цу хӀуманна ойла ца йина те аьлла дагадеанера суна. Ну, хӀинца цӀера хьабаьхкинарш-м и Нохчийчоь хьеха ма еза бохуш хила дац. Со цхьаъ хуьлу цига ваха лаьаш. Иштта хьал ду хьуна, братан. Кхузахь. 20 шо дӀаэккха хала хила тӀема. Яла гӀертара со. Кхета со иштта. ХӀун дийр ду? Да хӀума дац. Бакъдерг аьлча, иштта шаьгге цӀа душовка йора яцара суна. Суна вообще представление яц, ца дац. Цхьа хӀунда аьлча ша дерг уже дӀа а кхоьссина, цхьа хӀума хьалацар. Не знаю. Ну, тебе, наверное, терять есть что-то. А мне было терять нечего. У меня ничего не было. Бармац сам цу цӀа вон мас дӀаяьккхина ву нах полностью. Дела, суна цхьа хӀума дац цига, бакъдерг дела. Цига. Хьамад, бакъдерг аьлча, тӀаьхьара хан чохь ойла еш, Ӏаса, дӀа ойла еш, баш йиснарг дуккха хан ма яц, цо чохь яккхале дац. Цхьа 20 шо дӀа а иккхича, 50 хуьлу сан. Короче, всё, короче, дӀадаьлла кхин. Да, да, иза ду. Оцу сайн жима йолу, ша йолу сайн могуш хан. Камелиг яххана ваьлла со. Школашкахь деш ас, Суворовскехь деш ас, колледжехь деш ас, чохь ваьлла со. Россия йолу со, суна цхьа, короче, цигахь кхин хӀун дийр ду ас. Сан наоборот, Америка иштта. Австрали, Новая Зеландия иштта. Дальше, короче. План ю сан, юха ваха со вообще дагахь вац. Короче, хьуна хӀокху агӀор дерг уже цхьа более цхьа керла хӀума ду хьуна, да? Да, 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 дальше что? Назад смотреть не хочу я вообще, короче. Назад я посмотрел бы, ас бохучу, короче, он далари. Со жима волуш хила болу. Баккхий нах, нохчий балари, тӀаккха сагатто дара сан, цӀа волу вара дара сан, цӀа гӀура вара сан. Ну, это уже не моё место, я там чужой. Мой народ умер, к сожалению. Бакъдерг аьлча, тхо хӀокху хьадохучу хенахь муха дара дагадогӀу суна. ХӀинца кхузара аренца болу нохчий бац тоже чӀогӀа хийцабелла. Действительно, нохчий дух дӀаяьккхина вайгара. Вайгара цхьа а хӀума ца яьккхина, вай ваьш дӀаяьккхина иза, цхьаммо хӀума ца яьккхина вайгара. Вай ваьш яьккхина и шайга дӀа. Ну, иштта аьлча, и «мой народ умер» аьлча, мел хала хета, на самом деле, бакъдерг ду хьуна ахь бохург дан. Монтаж, а заметил? Сан ала гӀертар хӀинца, хьалха иштта цхьа нохчи ву аьлча, веза дистанци латтош гӀошатора. ХӀинца даже дӀаваьлла, схьаваьлла нохчичун урс тоьхна, нохчи вийна бохуш хӀокху аренца а дац. Уже хӀоца нохчи вен баьхна нах дац кхин. Хьалха нохчи ву аьлча тоьар. Да, тӀехь бу, хьалха дӀабаханчара, йитинера-кх и цӀе иштта. Оха кхаьчча юха бехкина ма ю, Пхьармат. Оха хьабаьхкина, хьалха хьабаьхкинарш, хӀинца хьабаьхкинарш бац. Цаьрца цӀа нормально дӀалелира, юха по ходу хийцаделла кху кхузахь, кхетий хьо? Да. Со бакъду, дӀавуьйцу, декъала ву. Марсел. Дуьненан хӀума рицкъ бахьанехь дуй, ахча бахьанехь ду. Дац, дац, бун чу довла дезаш а дезаш, бун чу ахча а вайн оьшуш дац, бун хӀокхуьнан. ХӀунгара чохь бунний, йиъ котамий, цхьаъ котам наложниций, цхьа шиъ. Олег, кхин хӀун ду хаьий? ХӀокху чохь цхьаволчо боху, куьйгалло хьуна дӀа батт йоккхуш санна хӀумаш лело, вот и хӀумаш лело, ши коьртеш виш, ахи-ухи бохуш, и нах ойла хьаза баьхна дац. Цаьрга дина ду и хьалха бо, са бахьа просто хьан взгляд яц и тоьар царна. Хьо нохчи вуй хир, просто жо дӀаялар царна на месте ахь, кхин хӀума къийса ца веш. ХӀинца хьуна урс ду, хьоьх лата лета, короче, шайн хиг хьадо, уже шаьш санна хета хьо. Хьалха санна дистанци ца лаьтта йо. Со-м Пхьармато оцу бунчуьра халифа арахоьцу хьуна оцу вордан тӀера лаьцна. Тумсо ваша са воккхунчу аьлла бесплатно. Чоь воккхуш, цхьа а вуй чоь воккхуш. Пхьармат. Ас мел чӀогӀа яри бусулба тӀе араваьккхина, цу чу неожиданно. Хьо уггар чӀогӀа ца тешверг ма вара, цхьа а ваккхалур ву аьлча. Юда. Цхьа неожиданно нисделла, ас цунна тӀехь къа ца хьегий, цхьа маситтанга дийца а дийцина, цхьа кайфаригаш бац хӀуманна пайде боцуш дезаш болу. Уьш цхьа бакъал бусулба нах хилла суна дӀахӀиттина, цецваьккхина со. Юха вообще дин лелош верг вац, иштта хьагӀ дерг нисделла, сан накъост вуй, цхьаьна деш а волуш. Оцу хӀумара йоккха пхьалла ма ю аьлла дац, короче, уже хӀо, цо уьш проклинать беш Ӏаш ву-кх, ша мел хьегна долу къа, ша царна мел доьхкина ахча, ша дерг, короче, цунна дог эцаш. И дуьне доьхча цу чуьра аравер ву моьттуш вацара хьуна со. Цу чуьра ара муха волу, цу чохь цкъа а хьала ца хилча? Хала. Иштта, цу чохь берш бу вай. Там болуш бу вай, тоъал уьш. Чохь берш, чохь бу. Халиф, ша имам вац, ша цуьнан тӀекхоьссина вара боху, цо дата вочу ламаш деш, и маьждигехь ца хилар бац, ша дӀаваханчелахь. Суна а маьждигехь хуьлуш вара боху. Суна а мотт, Дела да ас хьийзина, тхо юьрта моццун хьалхе ахьа сахьт хьалха дӀа а вуьйдий, вала а уьйда вай, нах а. Да, первый цигахь маьждиг чохь ца гӀур, тхохка йолу тӀе а вуьйдий. Вахана а ваца, дӀавуьйш ву ас тӀе бохуш, соьга реза а воцуш ца ву. Вадо нах боху, веш бохуш, Дела хьийзина. Интересно, хӀун ду хаьий? Оказывается, ламаш чи хуьлуш ма ца вара бусалба. Полностью тилочу веш ву. ХӀинца и дӀа а вац, Халиф. вообще кхечӀа раскрыться дина цо хӀинца. И дин чохь волчохь, и дин дийцар бен кхин хӀума ца хилла, тӀаккха сан цуьнца де ара вала, хӀума дан дог ца дац. Ой, полностью уже хийцавелла, короче, уже кхетий. Настолько шен мозг, шен интерес, шен массо а хӀума вай эшар тӀехь ла ца догӀуш, инзаре чӀогӀа дин тӀехь вара иза. Цо сан цӀена дин лелийна стаг, суна вовза а ца вовза, цо и Ӏаддитина вообще цецваьлла. Ас просто хьахийнера цуьнга, и хӀума дац иштта, дуьйцуш иштта цхьа хӀума юкъакъаьстинера ас. В итоге ша тӀаьхьа а вахана, действительно, кӀур ма бу, хьан связи вара, кхин дийца мегар ду хьуна, иштта дӀадуьйцуш, дӀаолуш, схьаолуш, иштта Ӏадитира цо. Кхузахь хӀара Ӏалам вовза, али, доккха хӀума, чӀогӀа хан веший, вайга везий. Да, первый цхьа ахшара, ша шеко яц, вай, муха ду, леш, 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 леш. Вай шайн ден доккха дехар де, аша вала тӀаьхьа уже. До того дог ма де тӀаьхьа, хӀара ша бала гӀурт ма де, хӀара, кхин тӀе кхеттарш деш ца волу вай. Молла ша бо, шалупонни. Ма гӀод амал ма дай, не, цхьана шарчу вахьсаш ма вахьиг бата ду. Ца запись, ца заблокировать, кхечуьнга дӀаяхьа запись бохуш. Кхечаьрга, кхинаш а заблокировать бохуш, нах ма хьийзабина ас цаьрга хеттарш деш. ДӀатӀа дехьа даьржа. Дом дац боху иштта. Дам ду, да, вай иштта лелош дац олу. Вай собар де, вай лелош дерг иштта, доцчара лелош дерг квадратный, вукхара лелош дерг иштта, цхьа дин дац цераш. Ну, церан Ӏадаташ, иштта вай Ӏадаташ санна ма дац, и, короче, дӀаяьккхина. Дерьмо юкъа шайга, натуральное дерьмо. Эцу хӀуманна тӀехь хьо чӀогӀа хьайн честно хила веза, Халиф. Суна хьалха, суна наоборот, и динехь болу нах бац, уьш цхьа чӀогӀа нийсо езаш, уьш цӀена нах бу моттара суна. Со даже царал боьха хӀума хеташ дац. ТӀаккха цара иштта и хӀума дойуш сразу Ӏадуьтур ду моттара суна, но иштта ца хилла кхайга. Цигахь масийтта хӀума ду-кх цигахь. Даже прям аят чохь хьадийшина дийца вуьйш дац. Хьо вообще, короче, нохчий волчу хьан къобал дайш йоцуш хӀумаш ду цо аят чохь. ХӀинца чӀера бокъ тӀехь ду дуьне муха эр ду нохчалла, иза 21 векехь доккху къаьмнаш хьалха. Со иштта чӀера бокъ, чӀера бокъ тӀехь ду аьлла тешар дуьне, бусалба дино иштта боху бо. Йо, и гӀорт бу, чу вообще цхьа стаг вешар ма вац, я. Хьо дебил, я, ба, вообще, хьо реально мичара яьлла дебил бохуш. Это, ца могуш ву я ма ду, наверное. Халиф. Йо, ду цхьа зударий, зуда бераш разводаш муха, и шадолу хӀума вообще нохчочу, вообще дийца эхь ду-кх. Цо дуьйцуш хазийта. Халиф, суна-м хӀинца санна и кӀорге ша дерг и чӀера букъ тӀехь ду, и хӀумаш довза а ца довзара суна. Первый суна цу чохь галдаьлла хезарг, и дей, короче, цхьа Ӏаш доцу метте хьалаьцна, и хезира суна, гуттар гӀадвахана, и суна доказать дан гӀерташ, ша бакъ хилар доказать дан гӀерташ, ша цхьа дика боху бо моьттуш дац. И цо сомнениш вохуьйтина со, ас и накъост, и цо аьлла хуьлийла а дац, и пайхамар ву, и цо иштта хӀума олийла дац бохуш, ас и хӀан-хӀа аьлла цо и бохуш. Ну, и доказать, и цо юха и рабство, короче, иза уже официально юьйцуш яра, иза Далла Зуда дийча, зуда ер дона, цу юкъа дохуш, лайшама буьйцур бацара. Не, ас обычно рабство ю цигахь, зударий, тегарий, суна разница яц, и магош ю аьлча, тоже сомнение Зуда йича, да, зуда езари, лай вича, лай везари, гӀерда суна. И хӀумаш, иццул подробносташ хаьа яц суна, Дала просто дуьйцуш вара суна, муха нисделла дац, цара шаьш сомненеш вожийна ма вуй со, 10 шо сов хан ма ю. Иццехь и рабство ю аьллачул тӀаьхьа дацара, хьо Далла хьалха тӀаккха цхьатерра ма дац аьлла, короче, цуьнан шен любимчикаш болуш движение ю хӀара аьлла, я, ицу хенахь уже полностью, уже бред дуьйцу тӀаьхьа кхийра со, хӀунда аьлча и ламазаш, и цхьатерра юха-юха повторять дар, иза кхин хӀумаш дуккха суна лартӀахь ца хеташ, дуккха хӀумаш ма дарий, хьо до дика стаг валахь, жоьжахати вогӀуьйту бохуш, и цхьа базовый хӀумаш дац. Чисто цу тӀехь яра сан сомненеш, юха цара кхин чӀогӀа чӀагӀъеш, чӀагӀйина сан уьш. Уьш в итоге цунах со тешаш вацара цкъа а. Амма ас дийр дац ца олу, дер дийр ду-кх олу-кх ас хьагайтал. В каком положении дан деза, муха дан деза, маса дан деза. И дош хотя бы гайта олу-кх ас. Стопроцентно уверенно цаьрга гойту жимма суна. ХӀинца цхьа гайта, хьоьца царна дӀахӀуттийна жамаӀат дохо вай олу-кх ас, вай ламаз ца дан болу. Хьагайта дезар ду цу аят.